КхойтталгӀа корта. Гусарийн полкан капитан. Оьрсийн царизмо халкъашлахь лело политика маршонна, халкъашна дуьхьал, демократина дуьхьал, белхалойн классана дуьхьал, адамаша дуьйцу а ца хезначу зуламийн, уггар боьхачу, сий доцучу интригийн еха цхьа зӀе ю. Ленин. Сатосучу хенахь бенара арабевлла берс гӀар, Ӏуьйранна кхеттачу малхо яьссина аьрру агӀор лаьтта лекха дукъ къагийча, цунна вукху агӀорхьарчу сесан коьрта, басара тохийчу когаш хецна Ӏуьллучу сесан кхечира. Кхузахь лакхо гу тӀехь, ширачу кешнашкахь дӀавоьллина ву нохчийн къоман маршонехь къийсаман гӀараваьлла баьчча шайх Ташу-Хьаьжа. Кешнашна юккъехь айделла го, тӀулгех дина тӀекӀай эчиг тоьхна, тхов болу диъ ков зерат. Хин аьрру агӀор тӀехь лакхара схьа тӀе а кхевдина, кхозу саз лаьттан, гӀамаран стаммий чкъоьрнаш долу лекха берд. Оцу берда тӀера дӀа хьалхабузехь доьду 20 шо хьалха гӀарабевллачу нохчийн наибаша инарла-адъютант Воронцов вохийна коьжалгийн дукъ. Цуьнан къилбаседе агӀонца ю лахо хи йистехь, лекхачу берда тӀехь, Ӏаларара дукха хан йоццуш хьалабаьхкинчу наха ехкина ерташ, Ӏисин-Юрт, ТӀуртиг-КӀотар. Дукъан къилбехьарчу агӀонца боьра халу хьала малхбузехьа боьду некъ Шоьнахула, Ялхой-Махкахула, ЖугӀуртахула дӀа БӀачи-Юьртахь аренна тӀе болу. Сесана кхаччалц цхьаьний веара Болатха а, ШоӀайп а, Берса а, Маккхал а, Аьрзу а. Тобина кхидӀа ца вахархьама а долуш, Болатхий, цӀа кхача воллалц Берсий накъост хин волу ШоӀайп кхузахь сецира. Шаьшшиъ зерате хӀуттуш, делкъалц собар а дина, тӀаьхьавогӀура аьлла. Ясил дехьа ваьлча, мармара а иккхина, дӀасакъаьстира важа, кхо доттагӀа. Аьрзуй Маккхал хин аьрру йистаца охьа, ткъа Берса Шоьнахула хьалабоьдучу новкъа. Накъостех къаьстина, цхьа а висча, ойланаш дӀалецира Берса. Некъан шина а агӀора тӀекхевдинчу пепанийн къеначу хьаннаша бӀаьстенан кечдала гӀертачу Ӏаламо регӀний басех летта, чӀегӀардигийн баннаш санна йохкучу кегийчу мискачу ерташа кӀорге лоьхкура цуьнан ойланаш. ТӀамо масийттаза йохийначул, ягийначул тӀаьхьа хӀинцца халла са уьйш денъяла гӀертачу цара, шаьртанца асанаш йохуш доруш охьадуьллуш санна, Ӏийжадора цуьнан дог. ДегӀа тӀехь гуш чов яцара цуьнан. Берсийн нийсарой кху хьаннашкахь мостагӀийн дендаргаш эгочу буьрсачу шерашкахь, винчу лаьмнашна генахь хилла иза, Ӏалашвеллера оцу эрчонех. Берс кхуза кхечира тӀамехь летта, ницкъ эшна, лечов хилла йоьжна Нохчийчоь сийначу цӀарах йогуш. Тоьлла мостагӀа цуьнан тӀаьххьара дуьхьалонаш кегъеш, кху Ӏаьржачу ломан кӀорге воьлча. Амма Берсийн дагахь яра чов, даьлла гуш цӀий а, тӀехула хьаьвзина мо а боцуш. Оцу тӀамо ца дийнера цуьнан да-нана. Нанас цуьнан дена бина йижарий а, вежарий а ца хилла Берсийн. Амма кху некъаца хӀара хьаннаш, регӀнаш мел ю даьржина, гӀевланга аха тӀулгаш хӀиттийна, Ӏаржаделла хӀолламаш махо а лоькхуш, тӀаьхьара даьлла, цхьаммо куьг ца хьокхуш, байлахь диссинчу кешнийн баьрзнашна кӀел Ӏохкуш, цунна шен йиша-ваша хетара. ЖугӀурта кхоччуш Берс тӀаьхьакхиира гехь дечиг геннаш такхийна вогӀучу, лержина вакъийча санна векъинчу воккхачу стагана. Цунна тӀекхача иттех гӀулч йисча, говрара охьавоьссира хӀара. «Ассаламу Ӏалайкум, гӀоза дагор хуьлу дӀа», — элира Берс меллаша воьдучу стагана, тӀаьхьа а кхиъна. «Ва Ӏалайкум салам, Дела реза хуьлда хьуна», — жоп делира вукхо, юьхьара ваханчуьра хьала а ца таьӀаш. «КӀадвеллий хьо, воккха стаг?» «Дера, бакъдерг аьлча, дегӀехь гӀовра ма дац». Мохь соьга а лой, говр ваьлла хьайна, сацийра иза Берс. ХӀан-хӀа, ирс хуьлда, гӀолахь дӀа, охьа а вон воьссира хьо. Схьаалла ахь, ас цӀа кхетор ву хьо. Берс ша ца вуьтийла хиъча, гира мохь охьа а тесна, букъ нийсбина, куьйцо хьалатеттича, гучуелира тӀехь цхьа а чо боцуш, хьацаро къагийна лепа коьрта аха. Дерзинчу дегӀа тӀе дуьйхинчу эттӀачу чоин юккъера схьакъедара екъаелла меженаш. КӀоргге хьех чубоьжна гӀайгӀане ши бӀаьрг баркалле хьоьжура Берсига. Воккха стаг говра а хаийна, цуьнан мохь шен белшаш тӀе а биллина, тӀаьхьаволавелира иза. «Йожа сту хӀума яц хьан?» — хаьттира Берс. «Дера дац со да волуш цхьа къена газа йоцург, беа кога тӀехь хьайба. Хьо хӀунда веана, дечке, кӀант вац хьан?» Воккха стеган юьхь цӀеххьана кхоьлира. «Ялх вара». Берс валлал дохковелира и хаттар ша дарх. Уьш ялххий дӀо кешнашкахь воллу. Воккха стаг лахчуьра гу тӀера юкъа хӀолламе хьун хӀоьттина кешнаш гайтира пӀелг а, хьажий. Шемал заманахь суна улло ваьлла лелаш вийна пхиъ, тӀаьххьарниг Бойсхара имам ваьллачу шарахь. ГӀаж санна висина со ву-кх хӀара зовкх хьоьгуш. Эвлисте кхаьчча, Берс вухаверзо гӀоьртира воккха стаг. Амма Берса, цо бохург ца деш, гихь мохь болуш юьрта вуьйлира. Гонах ледара керта лол тоьхна, агӀош баьгна, гаьннаш тедда, чолакх динчу стоьмийн диттийн беша юккъехь лаьттачу лохачу лаппагӀе хьалха сецира и шиъ. Керта девзиг хьоькхуш жима зуда а, воккха стаг йийцинчу къеначу газанера кхийрачу кеда шура яккха гӀерташ йоккха стаг яра уьйтӀахь. Лаьтта хӀуттуш еха, тиша гӀовтал а, чорх а тӀелаьцча санна, йистош яаелла боккха куй коьртахь, берзинчу когашца гӀаш юкъе гӀургӀа боьллина. Цунна сараг бетташ, кертахула го туьйсуш лелара 6-7 шо хенара кӀант. И беркъа духар цунна деха диссина хилар гуш дара. ХӀара шиъ кеха чоьхьа волуш гиначу цо шен дин охьа а тесна, ведда тӀевеана говран урх дӀалецира. ТӀе а еана, маршалла хаьттира шина зудчо Берсига. «Цхьана кӀанта бен зуда ца ялийнера сан», — элира воккха стаг, лержина кӀанте хьоьжуш Берс а тергалвелла. «Цуьнан ву хӀара кӀант. Сан йоккха стеган дуьненан дерриге самукъе хӀарий, кхуьнан наний ду. ХӀа, валол, чоьхьа валал, мала шурий чай хир ду, цуьнца Ӏовша сискал юьхк карор ю. ХӀан-хӀа, чу веана Ӏийр вац со. Баркалла, вай дера вохуьйтур вац, цкъа кхаьллина а тхан рицкъех ца кхеташ». ГӀоза йоуьйла, кӀентан керара урх схьаийцира Берс. «ХӀун дийр ду ткъа, воккха стаг? Белларш ирсе хетачу кхачийна-кх вай гӀуллакх. Церан къахьо а хӀара Ӏазап лан диссина-кх вай. Дала собар лойла шун, Дала аьтту бойла шу, марша Ӏайла». «Дала дукха вахавойла хьо, Дала ирс ма дойийла хьан, марша гӀойла, аьтто хуьлда хьан ахь дагалаьцначунна тӀехь». Говр ца хууш, цуьнан юьхь лаьцна эвлахь ваьллачу Берсина хьалха схьахӀоьттира шера аре, кӀез-кӀезиг лахлуш, арена тӀе хӀуьтту хьаннаша хьулйина еха лаьгӀнаш. Юьхь тӀе бетталучу меллачу махо дегӀан там бора. Хьаннашкахь декачу олхазарша лоькхура бӀаьстенан цӀена хӀаваъ. ХӀинцале а заздаьккхинчу хьаьрса хьечаша юкъ-юкъ кӀацйиллича санна кӀаййинера хьаннаш, ма хаза дара кху тийначу, къеначу хьаннашкахь. Хьалха санна, хӀорш маьрша елхьара, нах кху мехкан дай белхьара, Ӏедало лелхийначу кху хьаннашкахь леташ, лелаш эзарнаш адамаш дацахьара, дерриге а халкъан дегӀа тӀехь йиллина лазийссина хала чов яцахьара. Амма и ерза тигац-кх, иза ерза йитац-кх, цхьана минотана цхьана хӀуманах Ӏехавелла валлахь а, цунна юххерчо гойту дагатосу баккъал ша юккъехь воллу эрчо. КӀентан докъа тӀехь кийрара мохь ца болуш, тийна йоьлхучу къоначу ненах Тардоьллачу оцу исбаьхьачу Ӏаламой, хӀинца ша керта хӀоьттинчу мискачу доьзалой, дӀо генахь, шерачу арахь, гучуяьллачу винчу юьртой, цкъа а кхин юха ца яа, дӀаяханчу бералле ваьхьира иза. Дагавеара ша цӀийх схьаваьлла да, хӀара шен хӀусаме мосазза вогӀу, цунний, Берсиний юккъехь маслаӀат дан гӀерташ, даим данчашца де къамел дагадаьхки, цкъа данчашца шега тӀаьххьара аьлла дешнаш а. Мухха велахь а, хьан да ву-кх иза, Берс. Берсин дахаре хьаьжначунна моьттур дара, цул ирсе стаг Нохчийчохь тахана а ван а вац. Берсин дегӀа тӀехь дац ша санначу боьршачу нехан догӀмашна тӀера шеддаш хилла лаьтта чевнийн моьнаш. Амма цуьнан даг тӀера чов чӀогӀа ю царел. Цунна хетарехь, хир а вац и санна кийрахь боккха бала болуш стаг. Оцу дерригенна а бехке цуьнан да ву. 25 шо хьалха ерриг Нохчийчоь гӀоттучу, цара имам Шемал шайна коьрте хӀотто кхойкхучу, халкъан кӀентий шайн даймахка маршо ларъян хӀиттийначу деношкахь ведда Соьлжа-ГӀала вахара цуьнан да. ХӀаъ, вахара. Шен жимачу туьканара 20 туьманан меха баккхал стерчий вордана а йоьттина. Царна тӀе зуда а, хӀетта 15 шо кхаьчча, Берс а хаийна. Берс ца кхетара дас лелочух. Даймахкан оцу халчу муьрехь, цунна хӀора боьрша стаг оццул оьшучу деношкахь, вина юрт хьовха, шен халкъ дӀа а тесна, ведда мостагӀашкахь хӀунда ваьлла иза? ХӀун ду цуьнан цаьрца юкъара? Цунах тӀаьхьакхийтира Берс. Соьлжа-ГӀала уллохь, Рохьмат санна, бевдда баьхкинчу нохчийн кхин а масех цӀа дара. Уьш бара, Рохьмат санна, хьал ӀаӀо гӀерташ, муьлххачу некъашца лелийна а, оьрсашца йолу шайн гӀуллакхаш зӀенаш ца хадийта лууш нах. Дукха хан яра Рохьмат совдегаралла лело. Шелахь даим цхьана барамехь лаьттина цуьнан бахам иза, Соьлжа-ГӀала веана ши-кхо шо далале, адам цецдовлуш, стамбала буьйлира. Амма Берса хӀумма а цец ца олура ден ахчанах. И кхета воьллера дас лелочу харц некъех. Оьрсашца совдегаралла лелор бихкинера Шемал. Росси ваха а, цигара товар да а бакъо лора. Нагахь оцу совдегаро дохка лам чохь къен долу эчиг дахьахь. Цундела Рохьмада Нохчийчу духкучу товарах коьртаниг эчиг дара. Нохчийн ярташка а вахана, ша юха гӀопе вирзича, шен хӀусаме ца вогӀуш, хьодий, оьрсийн эскаран штабе воьдура иза. Цо лелочух юьхьанца ца кхетара Берс. Масех шо даьлча, Берсина хиира, шен да халкъана халчу дийнахь юьстах иккхина, ведда цуьнан мостагӀашкахь ваьлла. Ямарт хилла ца Ӏаш, ткъа оьрсийн эскарийн командованина доггах гӀуллакх деш шпион хилар. ХӀан-хӀа, шен халкъана ямартло йина ца Ӏара иза. Цо ямартло йора ахчанах ша эцначу паччахьан Ӏедална. Цо ахчанах юхкура шина агӀорчийн тӀеман къайленаш. Амма наибашна цо юхку оьрсийн къайленаш цхьанна а маьӀне йоцурш яра. Берсин хьекъал ца кхочура дас бечу эхьечу некъан бакъ мах хадо. Дас гулдинчу хьоло ирсан неӀ йиллира цунна хьалха. Рохьмадан аьтто хилира шен цхьаъ бен воцу кӀант гӀараяьллачу Петербурге прапорщикийн школе вахийта. Мила-мила а ца кхочура оцу оьрсийн столице. Амма ахчано ца деш хӀун ду? Дуьненан кӀеззиг ойла еш яьккхира Берс цигахь и шен дахаран уггар ирсе кийсак. Шен халкъ цӀийх доккхуш, дас цунна тӀехь кхуьйхьуьйтура шортта ахча. Самукъане столица, къоналла. ТӀамах, мехкарех бен къамел дацара, къаьсттина дукха хьехайора карзахе Кавказ. Цигахь яра церан массеран а дог-ойла. Къоначу дворянаша сатийсара, школа чекхъяьккхина, сиха къилбехьа акхачу ламанхошца тӀаме баха. Цига оьхура Россера хьовха ерриг малхбузе Европера къийбелла, шайн бахам кехатех ловзийна я зударех хийцина тайп-тайпанчу къаьмнех дворянчикаш. Цигахь ламанхойх оьху цӀий, деши хуьлий, церан бух боцчу киснашка, Ӏенар, орденашка доьрзий, накхош тӀехь хьеска ужаллаш хуьлий бераш тӀехь лепар. Амма хийланна карадора цигахь шийла каш а. Великодержавни хоршано сацам байинера школерчу къоначу нехан, сатуьйсура кавказски романтике, турпалчу хьуьнаршка, хастамечу совгӀаташка, чинашка. И ун кхетаза ца виссира Берса. Амма шовкъечу кегирхойх дӀакъаьстича, цхьанхьа ша висча, дегӀа тӀера и хорши чарп айаелча, цуьнан ойла дерриг са а генарчу, хьомечу лаьмнашка дӀадоьдура. Дерригенна а тӀехь толам боккхура даймахке, халкъе болчу бовхачу безамо. Дог лозура цуьнгарчу инзаречу бохамаша бӀарздинчу шен жимачу халкъах. Куралла йора цуьнан турпалчу хьуьнарех, сатуьйсура сихха цига вухаверзаре. Ткъа хьуьнарш, хастам, цунна уьш кхечу ваха карор ду, къонаша цунна ца хаьара, муьлххачу халкъан Ӏенийн цӀий шена тӀехь эхьанна томмах хилла гуттаренна дуьссур дуйла, цо цкъа а синтем ца буьтуш, диллина шен дог огур дуйла. Ткъа масех сахьт даьлча, хьоло а, къелло а сийсочу столицан кӀорге вахча, и дерриг дицлой, дворянски импери даймехкан йийсаре воьдура Берс. Амма оццу шерашкахь малхбузехь даьллачу революцин буьрсачу дорцалла нисвелла иза, цигара вуха Россин кхин стаг хилла вирзира. Кхолламо вигна европейски революцин буьрсачу цӀера куьрка кхоьссина Берс теш хилира 1849-чу шеран 13-чу августехь Венгрин революцин эскарийн коьрта командующийс инарла Гергеяс оьрсийн, австрийски эскаршна хьалха Виллагошна уллохь герз охьадуьллучу тӀаьхьечу дийнан. Цо гӀалгӀазкхийн дошлоша цхьаьна конвоировать бира австрийски императоран Ӏедале дӀабала буьгу йийсаре баьхкина Венгрин эпсарш. ТӀаьхьо цунна хиира оьрсийн паччахьо ямартлонца дӀабаьллачу оцу эпсарех исс инарла ирхъоллар а, веанна тоьпаш тохар а, 346 набахте кхоссар а. Венгрехь ша яьккхинчу кӀеззигчу хенахь Берсина хиира дуьненан халкъаш шайн къоман маршонехь турпал къийсам латтош хилар а, оцу турпалшна юккъехь турпал шен жима халкъ хилар а. Ткъа маршонехь къуьйсуш мел гӀаьттинарг цӀела карчош, Ӏаьржа ун санна хьийзаш, Николай Хьалхарниг коьртехь а волуш, европейски паччахьийн цхьаьнакхетта гӀера хилар а. Цунна хиира дуккха а оьрсийн эпсарш а, салтий а шайн паччахьо лелочу оцу къизаллина реза ца хилар а, цара революцехь дакъалацархошкахь даггара гӀо доккхуш хилар а. ХӀаъ, дерриг адамаш дацара адамаллин дегнаш кийрахь доцуш къиза. Цара нийсо лоьхура шайн даймахкахь, кхузахь, нехан хийрачу махкахь. Церан даймохк бара адамалла дерриг, церан Ӏалашо маршо а, нийсо а яра. Ма бӀаьрга а негӀар ца тухуш, тӀеоьцура цара къиза Ӏожалла. Ткъа стенна дуьхьа? Шайн даймехкан сийна, шайн халкъан маршонан дуьхьа. Масане вара царна юкъахь цуьнан дуьхьа шайн ирс хьаладитина, я харцонна тӀехь толам баккха, я луьра Ӏожалла тӀеэца кечвелла, герз карахь араваьлла. Цунна цкъа а ца дицло ехачу набарх ша самаваьккхина цхьа де. Иза дара Венгрин революцехь дакъалаьцначу полякашна гӀаттам хьаьшначул тӀаьхьа шайн даймахка бухаберза къайллахь гӀо дина гучубевлла оьрсийн эпсарш лоьцу де. Царех цхьаъ Алексей Гусев. Гергара доттагӀа вацахь, Берсина вевзаш, безам болуш, оьзда, догдика стаг вара. Гусев лаца хьовсийначу эпсаршна юкъа нисвелира Берс. Кхерам гергахь хилла тосаза далаза волу Гусев шен накъосташца цхьана паргӀат кехатех ловзуш Ӏаш тӀехӀиттира хӀорш цунна. «Господин капитан, командующийн приказца лаьцна ву хьо. Хьайгара герз схьало. элира цуьнга тӀеваханчу полковника. Капитан цуьрриг ца вуьйхира я кхера а ца велира, схьахетарехь, цунна хууш хиллера и де цкъа шена тӀехӀуттург хилар. «Со мича баьхкина лоцу хаа мегий?» — хаьттира цо шен керара кехаташ ваьшта а тоьхна, стоьла тӀе бертал охьа а доккхуш. Цуьнан воккхаллий императорний, даймахканий ямартло ярна. Гусев, хьала а гӀаьттина, ши седа санна догӀу Ӏаьржа бӀаьргаш полковникана тӀе а доьхна, курра вистхилира: «Со реза вац оьрсийн паччахьан правительствон къизачу политикана. Амма со даймахкана ямарт ву бохург данне дац иза. Со кийча ву сайн даймахкан дуьхьа муьлххачу минотехь садӀадала». «Господин капитан, со хьоьца политика йийцаре ца веана, командованин приказ кхочушдан веана», — баттара даьккхина шен тур гоьла тӀе саттийна, каг дина, полковнике дӀакховдийра Гусевс. Капитан Барзоев лаьцнарг гӀопе дӀавига, цигахь цунна гонах чӀогӀа хаа хӀоттаде. Шеца шиъ гӀалгӀаз хи а эцна, лаьцнарг хьалха а ваьккхина, гӀопе дӀавахара Берс. Цигахь набахтин камера хилла лаьттачу цӀенойх цхьана неӀаре кхаьчча, цуьнан тӀам а лаьцна, цхьана секундана соцунах хилира Гусев. «Господин капитан, ахь пурба лахьара хьоьга, хьайга масех дош ала лаьара суна», — элира цо Берсига французийн маттахь. «Къайлаххий?» «ХӀаъ, гуттар а къайлах». Берс дӀасахьаьжира сенечухула хаддаза дӀасалелаш гораш тапа эпсарш. «Кхузахь адамаш ду. Соьца чуван тарлур дацара ахь?» Берс воьхна хьаьвзира. «Иза муха хир ду?» «Бакъо ма яц, дукханна хаьа вайшинна юкъаметтиг дика хилар. Ойла е ахь тӀаьхьа хин долчунна». «Делахь, хьо кхерахь, дӀагӀо хьо». Гусевс, неӀ схьа а йиллина, боданечу тӀуьначу камере чу ког тесира, амма Берсас катоьхна пхьарс лаьцна, озийна вухаваьккхира иза. «Господин капитан, сан пхенаш чохь кхехкарг нохчийн цӀий дуйла хьуна хаьа моьтту суна. Ткъа цара шайна кӀилло бу ала меттиг ца йитина дуьненна». Гусев кӀоршаме вийла къежира. «Берс, хьуна ма-дарра хаалахь, со-м хьо баккъал нохчо вуйла хьажа воллура, хӀунда аьлча со даим шек ву хьан пхенашкахь кхехкар нохчийн цӀий хиларх». НеӀ сагӀий тӀехь ах вуха а вирзина лаьтта Гусев чу теттина, цунна тӀаьхье чоьхьа а ваьлла, неӀ тӀечӀегӀира Берс. «Сан майралла зе гӀерта хьо? Вада лаьа хьуна, Алёша. Гой хьуна, со хьоьца ву-кх, сайн герз а, сайн са а хьан дола дӀало ас». Гусевс къевлина, мара а воьллина, бесин тӀе бовха барт баьккхира Берсина. «Суна ца оьшу хьан герз а, хьан са а, иза оьшуш меттиг хьо винчу лаьмнашкахь ю, Берс. Майра кӀант ву хьо, Берс. Амма я сонта ву хьо, я юххеца къонах вац хьо». «Господин капитан, ахь со емал во. Сан дешнех хьайна ма-луъу кхета пурба до хьуна, Берс. Ахь боху хьо нохчо ву, амма миччахь ду цуьнан тоьшалла? Муьлххачу а халкъан тешаме кӀант шен халкъана бохам хезаш цуьнца хуьлу, ткъа хьо мичахь ву?» Оцу дешнаша, дуьхьал цӀий дина хи тоьхча санна, ягийра Берсин юьхь. Иза воккхавера шен йогу юьхь бодашкахь Гусевна гуш яцарх. «Берс, хьуна новкъа ма далахь ас бакъдерг дуьхьал дӀаалар. Гой хьуна, кху Европехь хуьлуш дерг. Халкъашна кӀордийна феодальный Ӏазап. Халкъашна кӀордийна монархи, церан гӀераний лаьш хилла даха. Гой хьуна, цара герз буйнахь шайна маршо, нийсо лоьху. Адамашна адамаш хилла даха лаьа, ткъа иза паччахьашна дезалац. Оьрсийн императоран коьртехь цхьаьнакхеттачу монархаша, хьаьшна французский, испанский, неаполитанский, немецкий, итальянский революци. ДӀадаханчу шарахь цӀийла карчийна Париж, Вена, Итали, Германи. Кху шарахь сийначу цӀарах ягий хӀара Венгри. Хьуна гой паччахьашна дуьхьал цхьаьнакхетта халкъаш. Кхузахь, Венгрин эскарийн могӀарехь, церан салтийн белшах белш тоьхна, лета полякаш, немцой, австрийцаш, французаш, итальянцаш, Гирий хьуна? Уьш бара хьуна къонахий, шен къоман тешаме кӀентий. Царна хаьара венграша толам баьккхича, и толам шайн халкъийн толам буйла. Царна хаьара шайн массеран юкъара мостагӀа, иза Цхьаьнакхеттачу паччахьийн союз юйла. Ткъа вай, 140 000 оьрсийн салтий, церан чалтачаш хилла, схьадаьхкина. Уьш эший вай. Ма доккха хьуьнар ду иза. Вай, схьа а лаьцна, церан инарлаш, эпсарш австрийский императоран кара дӀабелла. Цо уьш ирх ухкур бу. Шу толам баьккхина цӀа доьрзу, чинаш, орденаш яьхна. Хьанна оьшу и эхье толам? Кхузахь оьрсийн эскарша баьккхина толам оьрсийн халкъан историн агӀонна тӀехь эхьа томмах хилла буьсур бу. Сени чохь когийн тата а, тӀаккха комендантан девза аз а хезна, Гусев цхьана минотана соцун хилира. Амма оьрсийн эскарша лелийначунна оьрсийн халкъ бехке дац. Эзарнаш оьрсий, со санна дог лазарца хьуьйсу дуьненан халкъаша шайн къоман маршонехь латточу къийсаме. Оьрсийн империна дуьхьал 60 шарахь турпал къийсам латточу хьан халкъана а моьтту хир ду, шена тӀерачу къизаллина дерриг оьрсийн халкъ бехке ду. Шел лахарчун омра кхочушдан ца волу салтий. Хьуна ма моттийла ас берриг эпсарш бехказа боху. Дукхахберш, уьш акха дегнаш долуш, къиза адамаш ду. Сан хабар дахделла берс. Ас элира, хьо майра кӀант ву, амма къонах вац я сонта ву аьлла. Оха-м ца девллачу денна гӀуллакх дора тхаьш императорна, ткъа хьо мича декхаро валийна цуьнан эскаре? Гой хьуна, европейски халкъашна хаьа венграша латто къийсам бакъ къийсам буйла. Цундела венграша цхьаъ санна берриш шайн даймохк ларбан дӀахӀиттина. Царна гӀоьнна баьхкина дуккха халкъийн кӀентий. Ас хьуна бийца оьшуш бац греческий, польский, французский, итальянский халкъаша латто турпал къийсам. Царна-м кхечу халкъашший, пачхьалкхашший гӀо деш меттиг нислора. Амма кху 60 шарахь хьан жимачу халкъана ца хилла цхьана гера гӀо. Ткъа хьо хьайн халкъана кху халчу хенахь цуьнан мостагӀчун эскаран могӀаре а хӀоьттина, цо санна шайн маршонехь къуьйсурш Европехь хьоьшуш лела. Венгрин халкъо Австрийски империна дуьхьал беш болу тӀом хьан къоман гӀо дара. Кху гӀуллакхо Кавказски тӀамера 140 000 салти цхьана ханна схьаваьккхина. Хьан къомо шена тӀе паччахь дуккха а ницкъ озоро оьмар яхийра европейски халкъийн революцина. Вай лелахь, кхузахь революционни эскарех летча а, хьайн халкъах лета хьо, Россехь ахархойн гӀаттам хьаьжча а, хьайн халкъан аьтто бохабо ахь. Ахь хӀинца лелориг Кавказски фронтехь нохчашна дуьхьал летча а цхьабосса ду. Мила ву фельдмаршал Паскевич? Ермолов дӀа а ваьккхина, паччахьо цуьнан метта Нохчийчу хьажийнарг ву-кх. Ткъа Лиддерс хаддаза хьан халкъан цӀий Ӏенийна, амма Далла бу хастам, нохчаш масаззе йиттина гӀиба ваьккхина инарла ву иза. Ткъа хьо, кхин эхь ца хеташ, жӀаьла санна, царна гӀуллакх деш лела. ХӀан-хӀа, берс, хьо нохчо вац. Велхьара тахана хьайн халкъаца хир вара хьо. Хьайн халкъан цӀийх прапорщик хилла хьо. Венгрин цӀий Ӏенийна капитан чин даьккхина ахь. Киснар схьадаьккхинчу дадочу гӀутакхара схьаэцна, цигаьрка латийна, боккха баьккхина кӀур чутуьйхира Гусевс. Берс, мотт сецча санна, вист ца хуьлуш лаьттара. Цунна ца хаьара, хӀун аьлла жоп лур ду. Иза бехке вара. Цунна къера а хилла, кӀел сецира иза. Хьуна хезирий, берс, полковник сан бехке вара, императорний, даймахканий ямарт хилла бохийца? ХӀан-хӀа, берс, иза иштта дац. Уьш кхетац сох. Даймохк. Амма император цуьнан хьадалча, иза Росси яц. Иза бац сан даймохк. Росси иза миллионни оьрсийн халкъ ду. Цкъа а цхьанне а дохкалуш, эцалуш доцу, боданий, миска оьрсийн халкъ. Дагарш, шаданаш, мангалш кара а эцна, татар-монголаш польский, немецкий, французский мехкаш дӀалецархой, нана Росси махка тӀера дӀалихкина муьжгий. Со дворянин ву, амма со уггар хьалха сайн халкъан кӀант ву. Со цунна тешаме хилла, цуьнан маршонна, цуьнан сий дуьхьа, цуьнан ирс дуьхьа со гӀоттур ву сайн императорна дуьхьал хьовха, сайн дена дуьхьал. Со тешна ву сайн уггар луьра таӀзар дийриг хиларх. Делахь а со вада гӀертар вац, я къинхетам боьхуш дехарш дийр дац. Ткъа хьо, берс, маьрша вуьсу, дика гӀуллакх де ахь Николай Хьалхарчунна, Паскевича а, лидерса а аьлларг нийса кхочушдеш, хьайн вежарий байа гӀо де. Кеста инарлийн чине кхочур ву хьо. Хьанна хаьа, графский титул яла а мега хьуна. ХӀинца аравала. Гусевс шега кховдийна куьг къевлина шина куьйга схьа а лаьцна, цӀе санна догӀучу бӀаьргашца цуьнга а хьаьжна, араиккхина берс цигахь лаьттачу гӀалгӀазкхашка неӀаршна дола тоха аьлла, вахара. Кхин ца гира берсина Гусев. Амма цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча цунна хезира тӀеман аренан суьра кхелаца Алексей Гусевний, цуьнан ялх накъостаний Минский набахтин кертахь тоьпаш тоьхна бохуш. Цул тӀаьхьа ша даймахкана генахь йоккху хӀора минот шарал яхлора берсина. Цо хаддаза дехарш дора ша кавказский эскаршка ваккха бохуш. Мел дог ца дагӀахь а, цо гергарлонаш тийсира Кавказан тӀамехь гӀуллакх динчу эпсарша. Ца кӀордош ладоьгӀура цара шен махкахойх лаьцна дуьйцучуьнга. Эпсарех наггахь волчо дуьйцура цигара хьал ма-дарра, хестайора ламанхойн майралла. Реза боцуш лела цигахь акха къизалла хӀитточу паччахьан инарлашна. Амма дукхахболчара емал бора нохчий, дозаллица дуьйцура шайн эхьечу хьуьнарех лаьцна. Ткъа мискачу берсас цаьрга ладоьгӀура цкъацкъа дог доккхадеш, тӀаккха дог Ӏийжаш. Ма ца Ӏебаш йоьшура цо Кавказах лаьцна Лермонтовс, Бестужев-Марлинскийс язйина произведенеш. Ма лаьара цунна и доггах нийса могӀанаш яздина оцу халчу шерашкахь шен декъаш чу халкъах дог лезна и оьрсийн бакъ кӀентий шен маракъовла, амма иза хуьлийла дацара. Паччахьан харцоне уьш хеназа эгийра оццу Кавказан лаьмнашкахь. Берс ша винчу махка вухавирзира шен халкъана уггар хала деанчу 1858-чу шарахь. Дийначу верташца паччахьан Ӏедалехь буьйлура даа рицкъа а, тӀеюху бедар а, берашна шура яккха бежана а доцу. 20-х шарахь цхьана сохьтана а ца хеташ, хаддаза хиллачу буьрсачу тӀамо гӀелбина, ницкъ кхачийна, ах сов божарийн тӀамо хӀаллакбина нохчий. Берсина шера хаьара толам паччахьан эскарийн карахь буйла, Нохчийчоьно тӀаьххьара са Ӏуьйзийла. «ХӀун де те ас?» — хоьттура цо шега, ша дуьххьара Нохчийчу походе воьдучу дийнахь. «Со сайчаьргахь валарх, уьш тоьлур бац, тӀаккха юханехьа некъ суна хир бац. ТӀаккха йову тӀеман карьера. ТӀаккха дуьненахь хаьдда таллархочохь хьийзо эха санна, лаьмнашкахула, хьаннашкахула ваьлла лела дезар ду сан. Нагахь со сайн меттехь Ӏахь, ахча а, чинаш а самукъане дахар хир ду». Дерриг къастийра оцу дийнахь Гелдаган уллохь хиллачу тӀамо. Берсина оцу дийнахь дуьххьара гира тӀамехь леташ нохчий. Царна юкъехь бара сирбелла баккхий нах а, мажмех далаза бераш а. Берсина хаьара паччахьо шен эскарш керла мехкаш дӀалеца, кхидолу къаьмнаш тало, дворянийн хьал-бахам алсамбаккха тӀаме лохкийла. Инарлаш, эпсарш салтий тӀелоьхкуьйту хьерабевлча санна, цӀийх ца Ӏеба церан сутара бӀаьргаш, тӀулга дегнаш. Тахана цӀий Ӏанорна царна чинаш хьаллур ду. Цаьргахь герз ду, шорта тӀедуха а, даа а ду церан, ткъа царна дуьхьал летачу къоьжачу нехан берийн. АхӀа, цара дуьхьал дӀа маршоне бен кхин хӀуманне са ца туьйсу. Уьш шайн даймохк, шайн доьзалш, шайн синош лардан гӀерташ оьгу. Уьш бац ткъа сан дай, сан вежарий», — хоьттура цо ша-шега, гу тӀера дӀа тӀаме хьоьжуш. Ткъа иза юкъахь волу полк цкъачунна тӀамна юкъа ца йоьдуш, резервехь лаьттара. Эххар зурмано хаам кхайкхийра, шен сотнина хьалха а ваьлла, хьалалаьцна тур долуш, гух чу говр хийцира Берс. Амма ойланаш цуьнан синтем байинера. Алёшка Гусев вацара ткъа оьрсийн дорийнийн эпсар. Цуьнга ца хьоьжура ткъа хьалхахь ирсе дахар, чинаш, тӀеман карьера. Шайна аттаниг лоьхуш эгна ткъа къийсамехь испански эпсарш Риего, Квирога, грекийн эла Ипсилантай, валах Тудор Владимирску. Шен ойла йора ткъа Шегош варена уллохь ша вийначу Шандора Петефис. Ткъа Гарибальди стенна дуьхьа лела дуьненахь маршонан байракх мел айинчохь герз буйнахь гӀийлачийн могӀаре хӀуьттуш. Махо шок еттара лерехь, молханан кӀуьро бӀаьргаш Ӏийжабора, лергаш къардора, юьйлучу тоьпаша, вовшех деттачу болато хьоьхучу маьхьарша, дечу узарша. Берсин хьалхарнаш хӀинцале лета боьллера, хӀара хӀинца а тӀе ца кхаьчнера, амма шера гора нохчийн къоьжа а, къона а, амма оьгӀазе, майра, Ӏадийна яххьаш. Дуьненан даьхнийлах чинашкахь хьалабовла баьхкинера ткъа паччахьийн къизачу туьркӀел цӀий Ӏеначу Венгрин гӀоьнна баьхкина полякаш, итальянцаш, австрийцаш, французаш, чехаш, сербаш. Горлера венский студенташех ма дера лийтира уьш цигахь шайн императоран эскаршна дуьхьал, ма безачу мехах дӀаделира цара шайн дахар. Цара массара а маршонан нийсонан дуьхьа шайн дахар дӀаделла, кхечу мехкашка а бахна. Ткъа со? Оццу минотехь цунна гира шена хьалха волчу полковникан тур тоьхна воккха стеган сира корта дегӀах къастош. «Нохчий, со шун ваша ву, со шуьгахь волу», — мохь белира кхидӀа са ца тохаделлачу Берсе. «Муха велахь, хьан да ву-кх иза, Берс», — декара цунна данчий дешнаш. Да-нана, ма доккха, дагна гергара дешнаш ду уьш, къаьсттина сий деш лоьруш нохчочо. Мел оьздангалла яйначу, мел акха дог кийрахь долуш кхиъучу кӀанта сий до шен ден-ненан. Цо и шиъ цкъа а дӀа ца тосу, дицдац ша мел боккхачу бале вожарх, адаме ца лаяллал йоккхачу халонга нисваларх. Берийн бераш а долуш, сирвелла воккха стаг хилла ша дӀахӀоьттича, тӀаккха а шен ден-ненан хьалха нисвелча, хӀинца 5 шо кхаьчна бер санна хуьлу иза. Цаьршинна дош цунна Дала аьлларг ду. Иштта ду дайшкара схьадогӀу цуьнан халкъан гӀиллакх. ХӀинццалц схьаваьлла вац и дохош кӀант. Амма Берсас дохийна иза. Кху тӀаьхьарчу 25 шарахь пхоьазза а ца гина цунна шен да, я хӀумма а иза гаре са а ца туьйсу цо. Иза къехка шен дех, цуьнан хьолах, лаьа цуьнан цӀе йоккхуш хаза а. «Бакъвуй те со?» — хоьтту цо ша-шега. ТӀаккха цунна хьалха хӀутту полковникан тур тоьхна, къеначу дегӀах къастийна, говрийн когаш кӀелбоьжна воккха стаг, сира корта. ХӀинца ша керта хӀоьттина, ялх кӀант тӀамо вийна, цхьалха виссина воккха стаг. Уьш эзарнаш бу цуьнан декъаш даймахкахь. «ХӀаъ, хьо бакъ ву», — хеза цунна шен дег кӀоргера. Оьздачу стагана шен даймахкал сийлахь, лекха а хӀума хила йиш яц дуьненахь. Цунна ямарт хиллачу стагана къиза Ӏожалла йогӀу. БайтталгӀа корта. Вежарий. Ярташ йогу, орца дац царна. МостагӀчо байина даймехкан кӀентий. цӀерийн меттанаш метеорех догу. БӀаьрг кхеттарг Ӏадавеш мархашкахь ловзу. Дера чу экханах цхьамзанаш буйнахь, машаре хӀусамашка толамхо лелха. Къена нах берашший цо къиза дою. Ткъа цӀеша цӀийдинчу куьйгашца цо къона наной а, мехкарий хьоьсту. Лермонтов, Исмаил-бей. Дукъаца. Лома боьлучу новкъа охьавогӀу аьрзу. Ӏаьржа хилла дехьа басахь. Ша ирзохь дезаш Ӏелий, чорий стерчий а гина, маккхал цӀа а хьажийна, цигахь Ӏела хӀун деш ву хьажа дагахь, дукъана аьрру агӀонца чухьа визира. Аьрзу шех дӀакъаьстича цӀеххьана сингаттамо дӀалецира маккхал. Кеста махках ваьлла ваха дезар а дацара иза кхолийнарг. Махках ваьлла-м дикка леллера иза. Цкъа Шемалан цӀарах туркошца дийцарш дан Стамбуле воьдуш сапарчу Юсуп-Хьажица вахана Турцехь бутт хан яьккхира цо. Шарахь герга оьрсийн йийсарехь Ӏийра. Махках валарна дуьххьара тӀе ца догӀура цунна. Цкъацкъа, де а бахьана доцуш, шен цхьалла санна еза ойланаш хьаьвзира цуьнан коьрте. Кху дукъа ваьлча, малхбузехь аренах бӀаьрг кхетча, мел иза къехкво гӀертарх карла юьйлура бералла, вина юрт. ХӀара ша волччохь вуьтий, тӀема айалой, цига дӀадоьдура са. Цуьнан ирсе а, декъаза а миноташ уьш яра. И гена яхана хан дагалецара. Маккхална халла дагабогӀура шен да а, кхо ваша а. Цуьнан 6 шо долуш цхьана дийнахь хӀаллакьхилира уьш виъ. Нана-м хьалххе еллера, йижарий хилла а бацара. Шен схьавалар Гермчигара дара Маккхал. Цуьнан да, Ӏабдурахьма, Нохчийчохь гӀараваьлла, воккха молла вара. Цо йиллинчу Нохчийчохь дикачу масех ханнах цхьаъ лоруш йолчу хьуьжарехь маьхза доьшуш дара къечу нехан бераш. Ерриге а шен ойла Далла тӀеерзийначу воккхачу стага веа кӀантана цунах цатам баларна кхоьруш, зуда а ца хьаьрийра, церан нана елча. Жима Маккхал теш хилира ден а, вежарийн а къизачу Ӏожалла. Оцу аьхкенан дийнахь шайн цӀенна гена доцучу Ӏинах лулахойн бераш луьйцуш вара иза. Юьртан малхбузехьа цӀеххьана тоьпаш, орцан маьхьарий девлира. Бераш шера хаьара царал тӀаьхьа хуьлуш дерг. Тоьпаш карахь ара лилхинчу божарша юьртал ара сихдира зударий, бераш. Цхьадерш ги тоьхна, вуьш марахь, кхечийн куьйгаш лаьцна тӀаьхьа ийзош, хьун йолчу агӀор дӀауьдура зударий. ЦӀоьхьарш хьалха а баьхна, цаьрца ведда тӀехвелира баккхийчех масех мутаӀелам. КӀелхьарбовла уьдучу зударийн, берийн могӀа хадале эвла юккъе эга доьллачу яккхий тоьпийн цӀийделлачу хӀоьанаша цӀераш ехкира аьхкенан малх кӀел кхарзадаьллачу цӀенойх, божалех, докъаран холанех. КӀелхьарбовла ца кхиъначу зударийн, берийн маьхьарша къардира хӀаваъ. Ловчу меттигаш лоьхуш маьхьарца тӀома уьдура котамаш. Эвлана го лаьцнийла хиъча, шеца кхузза стаг, цаьрца шен кхо кӀант волуш, хьуьжар чу къовлавелира къена Ӏабдурахьма. ЦӀеххьана динчу тӀелатаро бохийначу нахера дукха дуьхьало йоцуш, уггар хьалха юьрта иккхира московский гӀашлойн полк. Хьуьжаран цӀеношкахь къовлабелла нах буйла хиъначу майор Филипповс неӀ кагъян омра дира. Амма чуьрчу наха корашкахула ара нийса тоьпаш етташ, цӀенош хьалхахула шайна тӀе ца буьтура салтий. Дуьххьара йинчу штурмехь синметта топ кхетта вуьйжира майор. ГӀазотехь Ӏожалла тӀеэца нигат дина кӀелсеццера и 61 стаг. Кара дуйла аьлла, шолгӀачу эпсаро шайга мохь тоьхча, назманца жоп делира цара: «АллахӀ Дела, тхо хьайн делахь, хьайн гӀазотан орца лолахь, хьайна гергахь сийлахь делахь, сийлахь дарже кхача делахь». Буьйса йоцуш, Бода богӀу, марха йоцуш, кхолар йогӀу. Бехке доцуш, тӀом тӀебогӀу. АллахӀ Дела, тхан гӀо делахь. Велча гӀазот лийчор ма вац, цунна марчо хьарчор ма дац. Моллас заьӀам доьшур ма дац, лахьти чохь барт хоттур ма бац. И чалха хӀоьттича, массарна а вицвелла висина жима Маккхал, кхеравелла, ша хӀун леладо ца хууш, эвла юккъехула ведда а лелла, эххар а шайн керта нисвелира. ЦӀенна го бина салтий чуьра араетташ тоьпаш гина, лулахойн цӀийнан маьӀӀехь сецира иза. Цигахь Ӏадийна вогӀавелла лаьттачу цунна гира масех салтичо, тӀаьхьахула тӀе а вахана, пенаца йол а йоьттина, цунах цӀе тосуш. ТӀехула поппар хьаьхна дуьйцина динчу цӀенойн пенаш дага ца туьгура. Верстина лекха эпсар, баттара даьккхина тур а лестош, шайн маттахь салтий чехош, мохь хьоькхуш, хьаьдда лелара. Дукха хан ялале еа говраца такхийна ялийна лекхачу чкъургаш тӀехь йоккха топ хӀоттийра, цӀенна дуьхьал ерзийна. Цуьнан Ӏаьржа бага хӀоа молханах юьзна, кӀур туьйсуш йогу милта лерга Ӏоьттира салтичо. Чуьйнан стоммачу биргӀано, кӀегара эккхаш, цӀе тосуш, даьккхинчу татано лерга поттанаш хӀиттийна, Маккхал ша лаьттачохь голаш тӀе лахвелира. Цхьа хан яьлча, ши бӀаьрг биллинчу цунна хьуьжаран неӀарний, кораний юккъехь доккха Ӏуьрг гира. Юх-юха а юзуш, масаззе туьйхира цара йоккха топ. Амма цӀа чуьра араетта тоьпаш назманан мукъам ца соцура. Дуккха а дарж хилла, эпсар воьхна, дарваьлла, хьийзаш цига кхечира инарла-майор Волхонский. Эпсаран рапорте ла а доьгӀна, цо омра дира цӀе а латъей, туьнкалгехула чу йол а, дечигаш а кхийса аьлла. ДӀасахьаьлхинчу салташа оцу минотехь кхочушдира инарлийн омра. Алахь кегий цӀевнаш дина, цӀе а туьйсуш, уьш цкъа хьалха чу а кхийсина. ТӀе декъа дечигаш тийсира цара. ЦӀийнан корашкахула а, йоккха тоьпо даьхначу Ӏуьргашкахула а сийна кӀур тийса буьйлира. КӀез-кӀеззиг лалуш, севцира чуьра араетта тоьпаш. Оцу кӀур юккъера схьа илли буьрса аз хезара. Болата шаьлтанаш, баттара яха вай, къизачу мостагӀийн догӀмаш тӀехь кегъе вай. Делерчу орцанца кхолха го хада вай, мостагӀийн декъаш тӀехь ваьшна некъ билла вай. Я АллахӀ, я АллахӀ, маьхьарий детташ, буйна шаьлтанаш лаьцна, неӀарех, корех ара а лелхаш, салташна чухьаьлхира нах. Амма шек боцуш лаьттачу салташкарчу тоьпаш буьххьера деха ира цхьамзанаш пхьанаш юккъехула чекхдуьйлуш, шалха оьхура уьш. Чуьра арайилхинчаьрца вацара Маккхалан къена да а, кхо ваша а. Церан декъех чим хилира. Оцу дийнахь байлахь виссийна Маккхал Нохч-Махкарчу цуьнан ден доттагӀчо ша волуш дӀавигира. Ӏабдурахьманна къаьсттина дукха везара жима волу кӀант. Иза хьалхе ненах валарна а, хӀуманна тидам дика болуш, хьекъале бер хетарна а. Цунах яра ден ерриг а дегайовхо. Шена хуу Ӏилма цуьнга дӀадала сацам хиллера цуьнан. ДоттагӀчун ойла кхочушъярхьама, къеначу Чербис Нохч-Махкара уггар тоьллачу хьуьжарехь дешийтира Маккхале. Масех шо далале иза Ӏилманца лакхавелира шена хьоьхучу молланел. Цо ца Ӏебаш доьшура кермел деана жайна. Шерра карадерзийра Ӏаьрбийн а, туркойн а меттанаш. Амма Маккхалах молла ца хилира. Шен ден, вежарийн Ӏожалло диллина, дог огу иза цӀе яхханчу нойбархойн эскийн бӀаьнна могӀаре хӀоьттира. Цуьнан адамаллин даг чохь биллина лаьтташ беккъа цхьа цабезам бара шен да а, вежарий а байинчу МостагӀашка маккхал дуй биънера церан чӀир екха. Шен дуьххьарлера баьхначу къона аьрзу гиначу хьалхарчу дийнахь везавелира маккхал. Даим тийна, ойлане, амма майра, тешаме, къинхетаме. Аьрзуна а везавелира къона Ӏеламча. Цунна иза оьшура дӀа ког мел баьккхинчохь. Леш волчуьнга а, веллачуьнга а хьажа, наибашка кехат язда а, цаьргара деанарг деша а. Цхьа шо далале маккхал Ӏамийра аьрзу Ӏаьрбийн йозанна. Цаьршинна юккъехь тасаделла доттагӀалла чӀагӀдора тӀеман цӀаро. Аьрзу дуй биъна ваша вара маккхал. Аьрзус валийра иза оьрсийн йийсарера цӀа. Нийсса 13 шо хьалха Шемална ямартло йина наиб Хьаьжмурд ведда оьрсашкахь ваьлча, цунна вен кхел ян эвтар гулбира берриг наибаш, Ӏеламчаш. Кхайкхина цига ваханчуьра цӀа вогӀу маккхал мичка тӀехь оьрсийн отрядана тӀе а Ӏоттавелла, цаьрца хиллачу къийсаршкахь дагна лакхахула нехах чекхдендарг яьлла, йийсаре лецира. Маккхал Ӏеламча вуйла а, иза Шемала диванера вогӀуш вуйла а хиъначу инарлас барона Вревскис Соьлжа-ГӀобарчу госпитале а вигна, леррина дарбанаш а леладайтина, Псковски губернерчу Вревски уездерчу шен имени дӀавахийтира. Жимма нохчашлахь цӀе йоккхуш болу нах шайн йийсаре нийсбелча, лорий Ӏалашбора паччахьан инарлаш. Цкъа делахь, шайн именишкахь маьхза бацо лаьш бара царна уьш. ШолгӀа делахь, къаьсттина кху Нохчийчохь ца хуьлуш хӀун дуьсу? ТӀамехь шайн веза гергарниг нохчи йийсаре нийсвелча, цуьнца хийцархьама. Иштта меттиг тӀекхачаре веха хьешаш ца дийзира Вревскин. Дуй биъна ваша доьдочу вайна бӀаьрга сара кхетча санна хьийзара аьрзу. Цхьана баттахь лийлира иза цунах хилларг ца хууш. Кхин цхьа бутт белира, и мичахь ву ца хууш. Мосазза вахара иза, маьрша нохчо хилла оьрсийн агӀонан разведке. Мел ахча дайира доттагӀчо хилларг хаа гӀерташ лазутчикашна луш. Эххар цунна хиира инарла Вревскис иза Россе дӀавигийтина хилар. ТӀаккха ойланаш кӀезиг йира аьрзус. Хийла йоьхна буьйса ядийра цо, инарла я цуьнан гергарчу доттагӀех цхьаъ йийсаре лаца гӀерташ. Ӏелий, чорий, васаллий юххе а ваьккхина. Эххар цуьнан аьтто белира Вревскин уггар гергара доттагӀа, цхьа полковник йийсаре вало. Иза а валош, шаьш Гати-Юьрта дирзинчу буса, цу полковникан куьйга, бароне Дотс, кехат яздира цо. Инарла Вревский, 14-чу ноябрехь эвтарара вогӀу сан доттагӀа, дуй биъна ваша, хьан отрядана тӀе нийсвелча, луьра чов йина, вожа а вина, йийсаре а лаьцна, хьайн махка дӀахьажийна ахь. Цунна дуьхьал ас йийсаре лаьцна валийначу хьан хьомечу доттагӀчо яздо хӀара кехат. Хьайн паччахьан хьал хьовха, кху дерриг дуьнен чуьра паччахьийн хьал, хӀара лекха лаьмнаш, цӀедешийн дийна ахь суна дитарх, доттагӀа дӀа хир вац хьуна, ахь сайниг схьаваллалц. Цуьнан цӀе Маккхал ю. Аьрру куьйган пӀелгаш дац цуьнан. Йийсаре лоцучу дийнахь дагна лакха нехах чов хилла боху цунна. Нагахь ши бутт балале ахь сан доттагӀа схьа ца лахь, хӀара хьайниг дуьнен чохь хир вац. ХӀара кехат хьайна деанчу стагехула суна жоп даийта. Йийсархой хуьйцург бу вайша, ахь сан доттагӀа ваьххьинчохь мича йистехь. Гати-Юьртарчу Абу-Бакаран аьрзу. Цунна кӀел полковника шен масех могӀа язбира. Хьомсара доттагӀа Ипполит Александрович, со йийсаре валийнарг кху Ичкерехь лоруш тӀемало, 300-нан командир ву. Ша акхарой хӀух велахь а, рыцарский амалш йолуш стаг ву хӀара. Сан дика дола а до хӀокхо, оьшуш хӀума дац, вайша цхьаьна вацар бен. Ша эрна хабарш дуьйцур доций хӀокхо хаийтина вайна. Сан са хьан буйнахь ду, кхин дӀадийцар совнах хета. Кош верззалц хьан Саша. Аьрзус йиллинчу меттехь ши бутт балале полковникаца хийцина махкахал юха Гати-Юьрта вирзира. Оьрсийн махкахь яьккхинчу хено, Гуьржехула дӀа Турце вахана леларо цунна хьалха схьадиллира нохчашна къайле хилла лаьттина дуккха а гӀуллакхаш. Цунна шен бӀаьрг гира оьрсийн ахархошкара къел, лол, цхьана кӀеззигчу наха царна тӀехь латто къизалла, сийсазалла, муьжгаша шайн маршонехь латто гӀийла къийсам. Хиира оьрсийн халкъана нохчашца тӀом ца оьшийла а, аьтто нийсбелла салтий, водий лам чу хӀунда вогӀу, шен дай, вежарий Ӏожаллин бехке и салтий ца хилар. ХӀетталц ша туркхиллачу гӀазотан идейшна цигара цӀа вирзича, сацам боллуш дуьхьалвелира махкал. Нохчашний, махкарчу керста къаьмнашний юкъехь мостагӀалла латто гӀазоте кхайкхам дӀабаккхар. Россия миччахь Ӏедална ечу дуьхьалонах пайда эцар. Церан куьйгалхошца барт дахар. Кхечу къаьмнашца ма-хуьллу машар латтор хьалха хӀиттадора цо тӀеман баьччанашца. Оцу тӀехь цуьнан яккхий галморзахаллаш хилира цаьрца, къаьсттина цхьацца болчу Ӏеламчашца. Цара мунепикъ олий йоккхура цуьнан цӀе. Шен ваша Аьрзу воцург кхин шена тӀетевжа стаг воцуш еххачу хенахь, оцу шен идейца цхьа а виссира махкал. ТӀаьхьо кхоалгӀа накъост Берс кхийтира цу шиннах. Малбелира имаме болу цуьнан тешам. Мацах цкъа къона волуш, Шемалан цӀе бусалба динехь, маршонехь къийсамах ца къастайора махкал. Иза суждане оьхура цуьнан цӀарна хьалха. Амма тӀеман тӀаьхьарчу 10 шарахь къаьсттина Мухьаммад-Къедий, Сулиман-молла, Джамалдин имамана дуьхьал бевлча, Шемалх тешам байра махкал. Махкал цецвуьйлура Шемалх. Шен Ӏалашоне хьаьжжина, Ӏеламчаш ша Ӏораваккхарна а ца кхоьруш, шариӀатан низамаш цо шена товчу агӀор дӀахьийзорах. Дуккха а кхетара имам лелочух. Амма тийна Ӏара цхьаберш имаман Ӏалашо шайн Ӏалашонца йогӀуш хилар. ШолгӀанаш бекхамечу имамах кхоьруш. Бакъду, цунах ца кхоьруш бовлура, амма ишттанаш кхоъ бен вацара. Акуршой Къеда Мухьаммад, нохчийн молла Сулиман, Шемалан стунда Жемалдин. Халкъана хьехамаш бан ца беза, бохура Мухьаммада Шемале. Нагахь айхьа бечу оцу хьехамаша адамашна диканиг, пайдениг, оьзданиг, адамаллиниг лур ду аьлла хьо тешаш вацахь. Амма хьан хьехамаш адамаш адамаллех догӀуш делахь, церан дегнашна чу оьгӀазло йоссош елахь, цара зуламе тӀаьхье юьтуш елахь, иштта хьехамаш ма бе, шен кхоллам халкъах карло. ДегӀастанара доьхна хьелаш, тӀемаш, мостагӀаллаш хьайн зуламечу хьехамийн, хьан харцхьарчу некъийн жамӀ ду. Махкална хӀинца шена хезаш санна хетара Сулимин майра цӀена аз, харцонна дуьхьал нисвеллачу къармазечу, даим дӀа нийсо лоьхучу цуьнан хӀора дашах тешара адам. Цо Ӏорайохура динан, шариӀатан некъаш шена а, шен Ӏедалан а аьттонехьа хьийзош Шемала лело харцонаш, къизаллаш. Ша тӀарикъатан некъа тӀехь нийса ву боху Шемала, ткъа адамашна тӀехь шен Ӏедал герзаций, къизачу таӀзаршций латтадо цо. Шена новкъа верг хӀаллакво, шегара кхел а кхайкхайой. Шена тӀебеана мотт бух болуш бу-бац ца хьожуш, бехке вечу стеган бехк бу-бац къасто ца гӀоьрту. Адам кхерорца шен Ӏедал чӀагӀдархьама, бехке боцчу бусалба нехан кортош доху. Ткъа Къуръан тӀехь аьлла ду бохура Сулайман-моллас. Гамонца, хьогӀаца, бехк боцу стаг вийнарг абаде-абадаллалц жоьжахатан цӀергахь вогур ву. Ткъа имам хӀун до? Зуламхо ведда кӀелхьарваьлча цуьнан гергара нах бой. Иза нийсса дуьхьал ду шариӀатан. Бай, жоьра зударийн хьакъ, мулк ма лачкъаде, шен дола ма даккха боху Къуръано. Иза динчу стагехь эз-эзар шерашкахь ша жоьжахатан цӀергахь Ӏазап даллур ду боху Дала. Керстанаш дуьхьало я ницкъ ца кхаьчча, я кхерабелла, я адамийн цӀий Ӏано ца лиъна, я оцу тӀамал-машар безна керстанашна муьтӀахь хилла севцначу бусалбанийн ярташ ягайо, божарий бой, зударий, бераш йийсаре кхуьйлу Шемал. Церан бахам талабо цо. Иза дукхе дукха чӀогӀа доьхку Къуръано. Юьхьанца динан хьехамаш барца адам кхетош шена тӀаьхьа дуьгура Шемал, бохура Сулайман-моллас. Ткъа и цхьа хан дӀаяьлча, нуьцкъах кхерош, оьрсашца машаре хила дуй биъна халкъ шен Ӏедална кӀел нисделча, и дуй къарбойтуш, нуьцкъах оьрсашна дуьхьал доккхий, бохаме дожадо цо. Цхьана агӀор Шемал хьийзадо иза оьрсашца машар хӀунда бу хьан бохуш. Вукху агӀор оьрсаша хьийзадо, айхьа биъна дуй къарбеш, шайна ямартло хӀунда йина ахь бохуш. Шина хьалачара ярташ ягайо церан, бахамаш талабо, адамаш дой, йийсаре дуьгу. 41-гӀа шарера хьала мосазза а нохчийн наибаш, динан дай эца гӀоьртира паччахьан инарлаш, буьрсачу имама а, халкъо лоруш волчу нохчийн къарамазечу моллийн Галморзахаллех а. Уьш ма-хуьллу иръярхьама. Сулайман-моллин хьехамаш, кхайкхамаш гул а бина, «Кавказ» газета тӀетуьйхира командованес. Ӏедало шен ницкъахочо дерриг а дира иза шегахь ваккха гӀерташ, амма гӀуллакх ца хилира. Сулайман-моллица шен хиллачу къайлахчу дийцарийн жамӀах лаьцна инарла-адъютанте эла Воронцовга яздира инарла-лейтенанта Лабинцевс. Хьалха ас хьан сийлалле ма-яздарра, вай аванпостехь тхойшиннен хиллачу дуьххьарлерчу цхьаьнакхетарехь Сулайман-эфендас соьга элира: Шемала дӀакхоьхьу некъ, цуьнан Ӏедал Къуръаний, шарӀаний нисса дуьхьал бу. Цундела шен бакъо яц иза къобалван а, цунна гӀо дан а. Шаьшшинна юкъаметтигаш галъевлла, ша цунах дӀакъаста герга ву. Иштта шаьш цунна реза дацар шега хаийтина шен доттагӀаша, Шемала гергарчу Ӏеламчаша Джамалуддина а, ГӀаз-ГӀумкан къедас Мухьаммада а. Нагахь вай правительствос Макка дӀадаха шайна бакъо лахь, аьтто а бахь, шаьш Шемала дӀа а тосур ву, цо шарӀаний, Къуръаний дуьхьал лело гӀуллакхаш Ӏорадахарца халкъ юккъехь цуьнан сий дожор ду. Амма дӀабаханчу беттан 22-чу дийнахь буьйсанна 2 сахьт долуш тхойшинна шозлагӀа хиллачу цхьаьнакхетарехь Джамалуддинах, Мухьаммадах лаьцна сецца дош ца элира Сулайман-эфендис. Шена и шиъ ганза дукха хан ю, цаьршинна дагахь дерг хӀун ду хаац шена бохура. Шех дерг шина даггахь дерзийра. Шена-м дера Макка дӀаваха ма лаьара, амма цига воьдучу даьлча, ша вайгахь вала веза, ткъа иза кху некъехь шен дан йиш яц. Дийцарехь, Шемална цунна тӀе доккха жоьпаллин гӀуллакх диллина. И чекх ца доккхуш дӀавахча, цо а, наха а ша веддарг кӀилло, ямартхо лорур ву бохура. ТӀаккха ас хаьттира, хӀетталц нохчех, Шемалах лаьцна вайна къайлаха хаамаш бала реза хир варий хьо аьлла. Сулайман-эфендис иза аьттехьа а ца дитира. Ша цкъа а айкх ямартхо хилла вац, хила ойла а яц, элира цо. Ша Шемалца ийгӀина воьду Макка, ткъа шен халкъаца, даймахкаца галваьлла ваха ца гӀерта. Амма хьаьнца ийгӀича а шен ямарт хила йиш яц, элира цо. Сулайман-молла Мухьаммад-имамна дуьхьал бовларх цецволийла а яцара. Уьш-м кхечу къомах нах бара, тамашийна дерг кхидара. ТӀарикъатан вирдан бух биллархойх цхьаъ волу Шемалан стунда Джамаладдин ваьллера шен невцанна дуьхьал. «Ас дукхе дукха чӀогӀа дихкинера хьуна оьрсашна дуьхьал герз Ӏеар», – бохура цо Шемале. «Амма ахь ладогӀанца соьга, айхьа хьайна ор доккхуш хила тарло хьо. ТӀаьхьа делахь, ладогӀа сан хьехаре, сацабе тӀом. Иза дан ца лаьа-кх хьуна. ХӀета сан тӀаьххьарчу дешнашка ладогӀал, Дела а, пайхамара а неӀалтах ма волийла хьо, нагахь ахь я хьан мурдаша оьрсашна муьтӀахь хилла севцачу бусалба нахана зулам дахь. Делан неӀалт хуьлда хьуна, тӀарикъатан дагца къобалдина а доцуш, дуьне лоьхуш, Ӏедал дезаш хьох имам хиллехь. Делан неӀалт хуьлда хьуна, тӀарикъатан некъ къобал ца беш, дог цӀена доцуш, дуьненан бахаман, дуьненан Ӏедалан дуьхьа зуламан некъ лаьцна, ахь аьлларг деш хьуна тӀаьхьа хӀиттинчу мурдашна». Калугехь Шемалан гӀуллакхаш вон дац бохуш хезна махкахна. Шемална а, цуьнан доьзална а шарахь 15 эзар сом ахча ло боху паччахьо. Имаман дешица кхайрина тур а делла тов, эла Барятинскис Шемал шен ваша ву аьлла кхайкхийна боху. Шемалан кӀант Мухьаммад-Шепа паччахьан гӀаролехь гӀуллакх деш ву. Имамана а, цуьнан тӀаьхьарчу тӀаьхьенна а дворянийн даржаш делла паччахьо. Шемалца иштта къинхетаме, комаьрша хӀунда ву те оьрсийн паччахь? Цул хьалха ламанхойн дуьххьара хилла имам шайх Мансур оьрсийн махка а вигна, набахтехь вийна, Тайми Бийболат ямартлонца вейтина. Шемалал тӀаьхьа Нохчийчохь гӀаттаман коьртехь хилла Бойсхар ирхъоьллина, ткъа и Шемал, кара а эцна, куьйгаш тӀехь вазвина лелаво. ХӀунда? Гунибехь халкъана тӀе уггар хала киртиг хӀоьттича, ша нохчашна биъна дуй къарбеш, мостагӀчунна тӀе хӀунда вахана Шемал? Мухха делахь а, тахана карладийлира махкахна ша хаал хиллачхьана хилларш, лелларш, халкъана хиллачу бохаме бахьанаш лоьхура, юха а хьовзийта йоьдура ша йийсарехь яьккхинчу ханна. ХӀара нохчий цкъа а оьрсашца машар хир боцу мостагӀий хетара Россехь. Цигахь адамийн дегнашна чу ламарошка цабезаман дӀовш дуттура диллина дӀа. Да виссарг халкъашна тӀехь Ӏазап латтореш, цхьана дийнахь хӀаллакбан ницкъ белара, тӀаккха маьрша садоӀур дара халкъаш. Машаре дехар дара, тӀом боцуш, цӀий ца Ӏенош. Амма хьан хоьтту оьрсийн ламан халкъашка, царна хӀун лаьа? ХӀаъ, ткъа ламарошна ца лиира паччахьан Ӏедална кӀел даха. Мелла а яхь йолчу стага яхь йолчу халкъо дуьхьало йоцуш коча оьцур ма дац, олаллин дукъ. Цундела шайн ницкъ ма-кхоччуш дуьхьало йира ламароша. Мансура а, Бийболата а заманахь уьш тешара шайн ницкъах, шайн маршо шайга ларлур хиларх. Амма Шемалан заманахь и тӀом бахбала боьлча хиира, шайн дуьхьалонча мел нуьцкъала ву. ХӀеттахье къера а хилла севцехь, эхье хӀумма а ма дацара, оьрсашца тӀом бина, машар бина совцур бара-кх, хьалха санна машаре бехар бара-кх. Хьанна хаьа, хенан йохалла, Ӏедална дуьхьал къийсамехь цхьаьнакхета а мегара. ХӀинца а дац тӀаьхьа. Шен дагахь махкахь тешна Ӏазапехь далло халкъаш мацца а цкъа цхьаьна а кхетта, Ӏедална дуьхьал летарг хиларх. Цунах теша берса а, аьрзу а. ХӀокхарна дика ма хаьа кхечу динехь болчу дуккха а нах шайгахь бевлла турпал летар. Халкъаш тешош деза и маршо церан массеран юкъара гӀуллакх хиларх. Ламарой тешийна ца Ӏаш, оьрсий. Дуккха а шераш хьалха и идея дӀахьийра махкахь. Амма цунна гонах болу Ӏеламнаха и аьттехьа ца йитира, хӀара махкахь мунепикъ, ямартхо кхайкхийра. ХӀун дийр ду ткъа? ХӀинца Шемал а, цуьнан гӀоьнчий а бац, кхин зама а, кхин адамаш а ду. Цара гӀазотан байракхана метта юкъарчу маршонан байракх ойур ю. урх мел йитина махкалан говр меллаш чу боларахь йирт юьйлира. Тахана къаьсттина яс хийтира цунна Гати-Юрт. Наггахь кецахь гуьйригаш тӀе а хевшина, лохха вовшашка къамелаш деш, я лаьттан бӀаьра а бохабелла лелаш нах гора. Сингаттамо дӀалаьцнера массо а, дӀабоьлхуш, бухьа буьссуш. ТӀехволчунна олуш гӀалх доцуш, кевнашкахь кӀегар хевшина Ӏара кенах довла доьлла жӀаьлеш. Еккъа цхьа котамаш яра, хӀуманна а бала а боцуш, урамехь мӀарашца кхелли кегош, шайна таро ян гӀерташ. 40 шо кхаьчна дели сан, ойла йора махкал. Дина хӀума а дац, хьалха гуш ирс дац. Йиша-ваша хьовха, аттал сайн доьзал, хӀусам яц. Аьрзу гӀар вежарел дика бу суна, гатуьйртахоша сий до сан, амма къеналла юха герга гӀерташ, хӀун хир ду те кхунах? Ӏаьржачу кӀорга чу боьрна тӀулгийн бердех дӀа ког мел баьккхинчохь бухдуьйлуш, ша санна шийла сирла шовданаш ду. ХӀун ду вац, Ӏай мел, ткъа аьхка кӀеллаьцна куьг ца латталуш шийла хуьлу уьш. Шал дукъан коьртехь, зоьрталчу папан орамаш юккъехула кӀеззиг гучудолу Ӏаьрчхи. Лаха мел дели стам луш, хьеран ши тӀулг хьовззол хуьлий, муттанечу мичках дӀакхета. ӀинчӀу буссучу готтачу гомачу гӀашнекъана тӀекхаьчча, динар воьссина, урха нуьйран хьоьгӀах тесна, чуволавелира Аьрзу, дато луьйтанаш декош, безза ког буьллуш, наггахь Аьрзун букъах корта а Ӏуттуш. ТӀаьхьа йогӀура хьажа тӀехь сетта, когаш кӀай цуьнан расхо говр. Говре хи а ма луьйтуш, ша ламаз дан дагахь тодинчу цхьана шовданна тӀевирзина Аьрзу, хих йизина чӀужалг бай тӀе а хӀоттийна, чух чарий кӀел цхьа ког лаьцна, охьа а таьӀна, настарш юьллуш йоллучу къоначу зудчунна тӀе Ӏоттавелира. Цуьнан букъ буьззина охьахецна еха Ӏаьржа месшигича, шена а хууш, юьхь цӀийелла воьхна, настарш лехча санна, ког дӀа ца тасалуш сецира иза. Го баьккхина лаьтта къена, юькъа йоккха хьун, ша йоцург кху агӀор адам дац моьттуш, коч хьала а оьзна, хи кӀел шен кӀайн настарш ловзайо. Милла а ма яц иза, Эсет ю-кх. Ерриг Гати-Юьртана хаьа цуьнний, Аьрзунний юкъаметтиг. Аьрзу шагатӀулг хилча санна, вогӀавелла лаьттара. Хьалха дӀавахча а цунна уллохула тӀехвала дезара, ша ца гойтуш тӀехволийла дац. Вухавирзича, тӀаккха цунна гахь, хӀокху минотехь веана цхьаъ тӀекхача. И дерриг бӀаьрганегӀар тухучу юкъанна коьрте хьаьвзира Аьрзу. Меллаша вухаверза дагахь говран урх тӀе куьг кховдийра цо. Даим тешаме доттагӀа хилла схьайогӀучу говро оцу минотехь тешнабехк бира цунна. Говро тоьхначу хьоршах кхерийначу Эсета, коч сиха охьа а хецна, дерзина пхьаьрш букъа тӀехьа а лачкъийна, Аьрзуга иштта цецдевлла, цуьнан Ӏаьржа даккхий бӀаьргаш къаьрзинчохь диссира, хьажа юкъа хабош, айделла Ӏаьржа доцкъамаш гӀатта айдаделлачу чӀегӀардиго даржийначу тӀемех тера дара. ХӀетта шийлачу хица йиллина цӀебос бетталу цуьнан горга беснеш гуттар а йогура. Чу оза хӀаваъ ца тоьуш санна, ийлора лекха накха. Тахана дагахь доцчохь яьхкира кху тӀаьхьарчу деношкахь къаьсттина цо сатуьйсу миноташ. «Эсет, хьо хи тӀе еана?» — элира цул хьалха меттавеанчу Аьрзус. Хазахетар тӀехдаьлла Эсет, мотт сецча санна, йист ца хилалуш йиснера. Бехк ма биллахь суна, шена тӀе кхозаделлачу бӀаьлланг гена бухь кагбина, цунна тӀера схьайогӀуш буьйда чӀаьнгаш юьстах кхуьйсура Аьрзус. Ӏелолчу вогӀуш, ламаз дан дагахь схьавирзира со. Ахь хьайн гӀуллакх де, со кхечахьа вогӀу. Еша лаьттачу говран юххера урх лаьцна, Эсетан уллохула тӀехвелира иза. Аьрзу, ма гӀо, Ӏадийча санна, мохь белира цунна тӀаьхьа. Саца а сецна, вухахьаьжира Аьрзу. Эсета корта охьа а бахийтина, йист ца хуьлуш сецира. Жимма собар дехьа, халла къаьсташ, ши дош делира цуьнан багах. Цхьана кхузахь вайша цхьаьна гича, муха хир ду те, Эсет? — хаьттира Аьрзус, воьхна дӀасахьаьжна. Цкъа а кхерам хӀун ю ца хиъна майрачу тӀемалочун дахча делла дог тахана оцу къоначу зудчуьнца цхьа а висча, кӀилло тохаделира. Аьрзу, сан майра Аьрзу, суна-м тахана тӀаьххьара гой хьо. Хала дара Аьрзун езачу йоӀах къаста, шен коьрта чоьш Эсет маре яханчу буса къежделла хетара цунна. Оцу шарахь юьртахь ца сацалуш, шен ницкъ ма-кхоччу цунна генахь дагна хилла чов ерзо гӀерташ, нехан ярташкахула волавелла лелаш яьккхира цо. Хено и чов ерзийра, амма дагатӀехь ирчаш мо а буьтуш. Оцу пхеа шарахь цкъа а Эсете вист ца хиллера иза. Цуьнан эсала аз ца хезнера цунна. Аьрзус масех шарахь са детташ хала баьккхина толам херцош, юха а меттах хьайра безам, цунна хаа хууш, овдеттар хӀетта йирзинчу деган чевнна. Моьттура, Эсета бӀаьргех оьхучу сирлачу, дуьрачу хиша Ӏийжайора и чов. Уьш ма дийца, Эсет, уьш дӀадевлла. Хьо нехан зуда ю. Хьуна ца хаьа, ша цуьнга муха яхана, — мохь белира Эсета. Ас и ца динехь, шен доьзал мацалла белла хир бара. Цундела ас бехк ца буьллу хьуна. Цхьа дакъаза воккхуш бен ца хуьлу кхечуьнан ирс. Амма шайн доьзалера хьал соьга ца хаийтар бехке ю хьуна. Сайн ницкъ кхочу гӀо дийр дара ас. Хьайн дегӀал сов хӀумма а доцучу ахь муха дийр дара тхуна гӀо? БӀаьрхишна цӀийбина шен боккха ши бӀаьрг Аьрзунна тӀебоьлхура Эсета. ТӀехула де, бойсхарна тӀехь хӀоьттина лелара хьо. Ас ца яьллачу денна дира иза. Ас хьегна Ӏазап хьайна хаахьара, ма дуьйцур дацара ахь. Ца веза, майра, диллина хьоьга туьйсу са. ШолгӀачу дийнахь хьо гаре сатийсаро яц йора суна и еха буьйсанаш. Геннара хьох бӀаьрг кхетча серла долура суна хӀара Ӏаьржа дуьне. ХӀинца дӀадели, хьо гур ву бохург. Кхин хьо ца гуш, лийр ю-кх ша. Кхузара дӀадала вайша бохуш санна, тӀееана, Аьрзун белшах корта хьоькхура говро. Ерриг шен оьмарехь кхузахь Эсетаца латтарх кӀордор доцучу Аьрзун хӀинца яхъеллера хӀара масех минот, диллина дуьхьал лаьттара заьӀапчу гатийн гӀийла юьхь-сибат. Дала яздинчух девр дац вай, Эсет. Иштта хила доьгӀна хилла-кх вай кхоллам. Гати тахана заьӀап хилар цуьнан бехк бац. Цхьа иттех шо хьалха кху яьсси тогӀийца цхьа а йоӀ яцара, цуьнан зуда хила дуьхьало йийр йолуш. Тахана цуьнан дегӀ ца лела. Юьхь эрча яьлла, амма цуьнан кийрахь долу майра къинхетаме, тешаме дог делара хӀоранна кийрахь. И заьӀап хилар дац цунах сан дог ца латуьйтург, йоьлхура Эсет. Иза дашо дато хилла дӀахӀоттарх, шена хьо бен гур вац. Ас санна сатоха, ваьшшиммо хӀинццалц лардина гатин сий хӀокху къамелаца дойур дац вайша. Гатин чохь са мел ду, цуьнан тешам ларбе. Эсетан бӀаьргаш цӀехь ткъесах къегира. Аьрзу, ша лелаш ца до шена хьо везар. Шен майрачунна ша ямартло йийр яра аьлла дагадеана те хьуна? Иза-м хир дац, ша сийначу цӀарах ягийча а, кху махкара тӀаьххьара дӀайолуш, хьоьга йистхилаза цхьаъ елла, лела. Шена хьо дика вевза дела, хьох ша тешар, хьо шех теша моьттуш, дегӀ сацо-м хала дацара, амма дог сацалац-кх. Марша Ӏойла хьо, Аьрзу, Дала эхартахь мукъа цхьаьна тухийла вайша. БӀаьргаш тӀе охьаеана, тӀеда гужал корталлин кӀел а таӀийна, цӀеххьана юха а хьаьвзина, берзинчу когашца жагӀа а бекош, дӀайолаелира Эсет. ГӀаргӀа санна, цуьнан нийса дегӀ оцу минотехь букара хьаьвзина хетаделира Аьрзунна. Эсет, хала ма хеталахь, Хьуна моьттучу агӀор дацара ас аьлларг. ТӀаьхьа мотт йойра Аьрзус. Соьра яьлча, хьоьра ямартло ер йоцийла хаьа суна. Нехан меттанех кхоьру-кх. Йоха ма йолахь, со хьоьца хир ву хьуна, со а ву Хункара вогӀуш. Эсета настарш дегӀе хорш хьаьжча санна, цкъа егийра, тӀаккха голаш малъелира, дегӀе лазар деача санна, некхах ка а тухуш, ша лаьтта чохь меллаша охьалахь елира иза. ОьгӀазе шок етташ, къилбаседа дехьара схьахьаькхна шийла мох эцна дӀадахара Ӏа. Дешна, хи а хилла дӀаделира лаьмнашца Ӏиллин ло. ХӀора шара шаьш Ӏаминчу кӀордийчу хершнашкахула шайна хьалха нийсъелла хӀуманаш текхош, шерачу ара хьаьлхира Ӏоврий татолаш. Шийлачу, безачу мохьах паргӀатдаьлла Ӏалам сийна духар духуш, кечделла дӀахӀоьттира. БӀаьстенан бовхачу малх кӀел меллачу махо тулгӀенашца техкайора сийначу дитташший, бес-бесарчу зезагашший къарзйина лаьхнаш. Мотталора самадевлла зезагаш шайна дӀасатехкарца вовшашка кортош лестош, вовшийн хьоьстуш къамеле девлла. Оцу хазачу Ӏаламе хьажа, цунах марзо эца гӀерташ санна, го баьккхина дашо зӀаьнарш яьржийна хьоьжу малх эсала бела къежара. И исбаьхьа Ӏалам, и хаза бӀаьсте декъалъеш, цуьнга маршалла хоьттуш санна, шабарш деш, эшарш лоьхуш, шакарш етташ, хьаннашкахь декачу олхазарийн аьзнаш дуьзнера ламан цӀена хьаваъ. Массо а хӀума самадоккхуш, безамах дуссуш, оцу хазачу Ӏаламца Ӏехош еана бӀаьсте Ӏелин дагах ца кхеттера. Гуьйренан дохк санна кхоьлина, Ӏаьнан мархашла хьарчийча санна, шийла гӀайгӀане дара иза. Массаьрга а ирс, безам кхийдочу оцу самукъанечу Ӏаламо цуьнан даг чу сингаттам, къаьхьа бала буьттура. Шуьйра генаш даьржина лаьттачу зоьрталгӀачу попа кӀел хиъна Ӏара иза. Цуьнан ондийчу орамашна юккъехула схьакхийсалора ша санна шийла, сирла шовда. Акхадоша бехдарх Ӏалашдан цхьанна мелечу куьйгаша гонах керт йина, хьокха тӀе кхийра зока оьллина. Нийсса 39 шо хьалха кхузахь, хӀокху попа кӀел ваьлла иза ненан кийрара. Кхузара дӀатоладелла цуьнан декъаза чу дахаран хьалхара де. Ма-дарра аьлча, цуьнан дахаран ах денош хьуьнах дӀаихна. 39 шо хьалха Гати-Юьртахь, хӀинца цуьнан цӀенош долчу меттиг тӀехь, тӀе латта тесна тхов а болуш хиллачу кегийчу цӀенойн мискачу хӀусамашкахь машаре бехира цуьнан ден Абу-Бакаран бертахь жима доьзал. Амма хӀетахь дуьненан валазачу Ӏелина ца доьгӀнера шен да а, я иза чохь ваьхна цӀеношка а. Ӏаьржа Ӏожалла йохьуш, ярташ сийначу цӀарах ягош, яьссица хьалаволавеллачу инарлийн барон Розенан яккхийчу тоьпийн татанаш цхьана дийнахь дохийра сийначу бошмаш тӀехула тхов а тесна Ӏуьллучу Гати-Юьртан машаре дахар. Ӏелина ца хезира оцу яккхийчу тоьпийн хӀоьанаш юрт оцуш, цӀера меттанаш цӀенош худуш. Ца хезира цӀеххьана хӀоьттинчу оцу къематдийно хьере динчу дохно хьоькху акха маьхьарий. Ца гира гаттийчу урамашкахь Ӏохкучу декъашна кӀелхула йолаелла цӀий Ӏовраш. Цунна ца хаьара хӀумма а, иза оцу дийнахь ненан кийрахь вара. Ткъа нана кхечу зударшца, берашца цхьаьна оцу къематдийнахь едда, орцахь, кху Ӏаьржачу хехь лечкъина Ӏара. Ненан кийрахь Ӏуьллучу цунна ца хаьара шен да а, 14 шо кхаьчна ваша Лоьми а йогучу юьртахь мостагӀех леташ вуйла. Ткъа нана 5 шо кхаьчна Аьрзуй, цул йоккха ши йоӀий, мара а къуьйлуш, важа зударий санна, юьртан са а диллина, Ӏаш юйла. Цунна цул тӀаьхьа масех шо даьлча бен ца хиира оцу буса байинчийн декъий дохьуш, орца юхабевллачу юьртахоша майрачун дакъа а, чов хилла лоьмий а, шена хьалха веана шийла мохь баьлла охьайоьжначу нанас хӀокху зоьрталчу попа кӀел ша хеназа дуьнен чу ваккхар. Берзан кӀеза санна, шен дуьнен чу валар акхачу хьуьн чохь йоьхначу буса хилар. Декъаза хилла цуьнан дуьнен чу волу буьйса, Ӏаьржа буьйса хилла дӀайоьду цул тӀаьхьа цо дуьнен чохь йоккху хан. Дагийначу цӀенойн метта керла цӀенош дуьйгӀира цара. Цул тӀаьхьа 11 шо даьлча, уьш лардеш, шен къона дахар дӀадала дийзира ӀелгӀарна ден метта висинчу лоьмийн. Оцу дийнахь паччахьан эскарша цӀеххьана динчу тӀелатаро хӀоттийначу инзаречу суртана теш ша хилира Ӏела. И де гуттаренна даг чохь диссина цунна. Оцу дийнахь байинчийн декъий наха дӀадухкуш, иза а вара кешнашкахь. Декъий барамашкахь ца кхоьхьура кешнашка, цунна боьрша нах ца тоьара, уьш ворданашкахь кхоьхьура цига. ОьгӀазаллех юьзначу яххьашца герзах боьттинчу наха бист ца хуьлуш, лаьтте лора шайн дай, наной, зударий, йижарий, вежарий, кӀентий, йоӀарий, декъий. ХӀетталц баьсса лаьттинчу сийначу бай тӀехь оцу цхьана дийнахь 100 сов кошан барз, хӀолламе хьун хӀоьттира. Иза тӀаьххьара де дацара буьрсачу тӀеман. Дуьнен чохь нуьцкъала йоккха пачхьалкх, дуьнен чохь къизачарлахь къиза паччахь, шен берриг ницкъаца церан жимачу маьршачу махка гӀертара. Жимачу халкъо шен маршонехь къуьйсура. Вийначу ден метта кӀант хӀуттура, вийначу вешин метта ваша хӀуттура. Лоьмийн метта аьрзун улло дӀахӀоьттира Ӏела. Оцу дийнахь дуьйна юкъах дихкинчуьра герз ца доссуш, нуьйрара ца вуссуш, бовха кхача а бийна, тховкӀел кӀедачу метта охьавижа аьтто ца нийслуш, дӀаяхара цуьнан къона хан. Уьш дара адамаш. Церан кийрахь бара маршоний, дуьнений безам. Амма уьш дера летара шайх леташийн цӀий Ӏенош. Гора яа, ма лаьара царна цкъа а адаман топ ца йолийла, тур шаьлта ца ойийла, цхьанна а нана йиш ца йоьлхийла. Пайда бацара царна и лаарх. Шайн доьзалш, шайн догӀмаш, шайн цӀенош, шайн даймохк ларбан дезара церан. Царна ца лаьара шайн махка эскарш лоьхкуш генарчу оьрсийн паччахьо шаьш хьийзадойла, дуьненах хьегадойла. Ӏелин кийрахь догура бовхачу безамах дуьзна дог. Цунах цӀе йиллира цуьнан юьртахочо Айзас. Цаьршимма сатийсира тӀом чекхбаларе, цхьаьна кхетта безамах марзо а оьцуш, маьрша дахаре. Сатуьйсура ши сту а боьжна дечиг нахарца дукъара ирзо охуш, цхьа етт, тоьлий долуш, даха а хиъна, доьзал болоре. Амма церан сатийсар кхочушхила гена дара, тӀем чаккхе гуш яцара. Яртех чим беш, хийла доьзал байлахь буьтуш, хийла да-нана доьзалх доккхуш, дийна бисинчарна цкъа а дицлун доцу ирча сурт дуьтуш, чекхбелира и бахбелла буьрса тӀом. Масийтта шарахь лаьттинчу тӀамо лаьхкина лелийна гӀелбелла нах шайн йохийна ярташ меттахӀотто буьйлира, масех шарахь вовшех эгначул тӀаьхьа Ӏелий, Айзий аьтто нийсбелира цхьаьнакхета. Машаречу къинхьегамах хьаьгначу къоначу цаьршиммо кӀад ца луш къахьегарца, мацах цкъа шайн дас цӀенош динчохь хӀинцалера лаппагӀнаш юьйгӀира. Етт, дузуш хьайба а дацара цаьршиннан кертахь. Уьш Ӏехочохь дацара, чохь цхьана маьӀӀехь поппар терхи тӀе хӀоттийна дечиг, кхийран масех пхьегӀий, цӀенгӀа тесна цхьа ши кхакхий, соне хӀоттийна кахьаррий, цунна юххехь кӀеззиг хьажгаш чохь чорда галий, иза бара цаьршиннан бахам. Амма и шиъ хьага, кхин тоьлла бахам болуш доьзалш ерриг Нохчийчохь кӀезиг бара. И шиъ цхьаьна кхетча, я ловзар, я синкъерам ца хилира. Ца ихира керта совгӀаташ зударий, и гӀиллакхаш цкъа а ца хилча санна, моллица мах бина, тийна дӀадирзира нускал далор. Сингаттаме дара керла дахийначу цаьршинна цӀеной, дерзина пенаш. Оьшург бен хӀума дацара, хӀетте а шаьшшиннел ирсе адам дуьненахь ца ларара цу шимма. Дахар хала мел хили, оьшург алсам мел дели, чӀагӀлора юккъера безам. Вовшийн дезаро оьшург ца гойтура, безамах дуьзна ши дог юх-юххехь долуш атта дара денна тӀетеӀа халонаш ла. Амма иза боцу кӀезиг мур бара. Меца борз санна, бага гӀаттийна тӀехӀоьттина лаьттачу мацалле, мискалле, къизалле хьалха Ӏаш ца лууш, шаьш шай Ӏехо гӀерташ, цаьршимма тоьху денош чекхдевлира. Гора яӀ, ма атта дара гуш волчу мостагӀчуьнца герз буйнахь къийсам латто. Ма атта дара иза. Амма муха къийса деза тӀамал буьрсачу мацаллица, къеллица? Муха ла деза ийза ца Ӏемина олаллин дукъ? Ткъа хӀинца стенга сатуьйсуш, стенах Ӏехалуш ваха веза? Ӏелин бӀаьргашна хьалха хӀуьттуш чекхдуьйлура цуьнан дахаран буьрса денош. Цунна хӀинца а дагахь дара бераллин шерашкахь синкхетамехь диссина машаре масех шо. Сийначу хьаннаш хьулйина бӀешериг къена раьгӀнаш, тӀулгаш юккъехула схьакхийсало зурманах кӀаркӀардеш, шайна ӀиндагӀ деш, и кхозу деллачу дитташа хастам беш, эшарца уьду шийла, сийрла шовданаш. Сийначу стигалахь бамбий, соьмалкхех терачу мархашна буххахула тӀам хьоькхуш лела ламанан леча. Чехкачу яьссийн къора гӀовгӀа, цуьнан бердашца хьийзачу маьрсаллагийн, цӀогӀанийн маьхьарий. Эвларчу мехкарийн самукъанийн эшарш, паргӀате, ирсе, маьрша дахар, оцу исбаьхьчу Ӏаламах даккхийдеш лелачу берийн тобанаш. ЦӀеххьана тӀом. Хедош, ягош ерзина ехира сийна хьаннаш, бошмаш, овкъаран чим беш ягийра ярташ. ЦӀен бос ийцира сийлачу яьссис. Молхан цӀеран куьро малх къайлабоккхуш кхолийра сийна стигал. Лаьттах дохказа диссина декъий лоьхуш, тӀехула хьийзара Ӏаьржа хьаргӀанаш. Сискал йоьхуш доьлхучу берийн, мацалла Ӏоьхучу дохнан, байинчийн декъашна тӀехь тийжачу зударийн маьхьарий. Шайн даймахкахь дуьне гатделла хьийза адамаш. ХӀинца ца хеза яккхийчу тоьпийн дур, зударийн, берийн белхаран маьхьарий. Гонах машаре ду. Зурманах дегаш, тӀулгаш тӀе Ӏена ша санна шийла шовда. Меллачу махо эсала хьоьсту попана гӀаш, кхераеллачу йоӀстагах тера дегадо. Цуьнан лекхачу буьхьа тӀехь кхурр-кхурр деш бега машаран къоркъокх. Дахарх воккхавеш, исбаьхьчу Ӏаламах марзо оьцуш ваха везара, амма Ӏела цуьрриг воккха веза, хӀунда аьлча цунна хазац шена гонах деттачу дагарийн тата а, стерчий лоьхкуш ахархоша детта маьхьарий а, кегийрхой самукъане иллеш, мехкарийн эшарш. Ялта лаац цхьанне а. Цхьаберш хонкара кхалха кечбелла, мелла а таронаш ерш, шайн салпал йоьхкина паспорташ эцна Ӏаш бу, шайца дӀавогӀучу инарла Мусегара хаам хиларе хьуьйсуш. Ткъа хонкара кхалха хьовха, Лула-Юрта хьошалгӀа баха де доцу важа биссина нах кӀел севцна. Шайга Сибрех доьлхуш ву, я паччахьан эскарех летта леш ву аларе ладоьгӀуш. Цундела я охуш, я дуьйш вац цхьа а. Ирх-бурх дӀадийнар тӀедаллалц шаьш кхузахь дуьссур дац боху цара. Дехьа басахь цхьаммо дог доруш цхьа сингаттаме мукъам болийра. Да висахь Делахь, хьай мерза ва дуьне, хьо диънарг мила ву, бохург вахилла. Да валахь Делахь, кийрара дилха дог. Хьайна там вахилча, лом санна айалой. Йиший бер вахуьлий, мел коча кхачло хьо. Хьайна там ца хилча, Делача ва санна, мел дера дарло, кийрара дилха до. Айлина хаац, хӀун дан деза. Цунна-м Хонкара ваха лаьара шен доьзал эцна, амма Аьрзус и аьттехьа ца дуьту. Мацалла-м хӀунда хьехайора хӀара лаьмнаш даш хир лаларх, хӀара латта молханах эккхарх, ша кхузара дӀа ког боккхур бац боху. Нуьцкъала уьш совцалур бац. Нагахь Сибрех дигахь, ойла йо Ӏайлас, цигара цхьа а дийна цӀа ца воьрзу. ТӀе берашца цхьаьна ванах, цуьнан Ӏумарх, Ӏусманах керста хир ву те? ХӀай веза Дела, хьайн бусалба дин тхайца Ӏалашдан ницкъ лолахь тхуна. Ма дика ду-кх, сан ши бер кӀентий болуш, уьш жӀаре белахьара, хӀун дан дезара Сибрехахь сол тӀехь царех? Ӏели, бевзачу маьхьаро ойланаш юкъахь хехира цуьнан. Ва Ӏела, Аьрзу ву-кх иза. ХӀара схьа хӀунда веана? Лаам дац хьуна иза. Ва вай, хьо мичахь ву? ХӀокхузахь шовданехь ву-кх. ДӀавогӀу со. Ца оьшу, со чу вузу. Шовданди богӀучу гӀашлойн новкъа дукха хан яьллий гучувелира ютту гӀода-юкъ, шуьйра белш дай болар долуш, элдарчу дегӀахь стаг. Хьала а иккхина, дуьхьал хьаьддачу Ӏелас цуьнан керара топ, тур схьаийцира. Аьрзус вист ца хуьлуш, шовданди вахана, голаш тӀе лах а велла, сиха ца луш шен онда ши куьг диллина. Канаш чохь схьа а оьцуш, хех цхьа масех къурд бира. ТӀаккха юьхьах шийла хи а тоьхна, чоий тӀама хьаькхна, дӀасахьаьжна, пӀенда санна горгачу попан орам тӀе охьахиира иза. Ӏелас хеттарш ца дора. Веше худаделлачу юьхье, гӀайгӀанах буьзначу хьекъалечу бӀаьргашка хьоьжура иза. Дагардира цуьнан лекхачу хьаьжа тӀера хебарийн хершнаш. Аьрзу ца хуьлура вист. ХӀара диканиг дохьуш ца веана, шен Ӏаьржачу хазачу можа тӀехула куьг хьаькхна, дуьгӀачу мекхийн юьхьигаш хьовзийра цо. «Охуш ма вац хьо?» — хаьттира цо эххар. «Чорий сту сир кхоххилла-м, шуьста ца бужуш дӀахийцира ас. Кхин хӀуъа цхьа гӀуллакх дийр дара-кх, мукъа ца Ӏаш, бӀаьл бохур бара-кх, дакъаделла куьзга санна лепаш Ӏохку бӀаьллаш. Айзе хӀун хили? ЦӀа а хилира-кх ас». Хеттарш совцийна гонах бӀаьрг тоьхна, хьала а гӀайттина вахана, дехьа лаьттачу жимачу сийначу байте аркъалвелира иза. «Ма тийна ду кхузахь», — элира цо цхьа хан ялалц, ши бӀаьрг хьаббина, ладоьгӀуш Ӏийна. Олхазарийн, цаьпцалгийн эшарш, дехкашший, моьлхарчашший дӀасадуьдуш де шур-шур бен гӀовгӀа яц. Адам дуьсталу ца хеза. СхьавогӀуш некъашца бӀаьрг беттара ас. Цхьа а самадер дац. ХӀарах бӀаьсте ю, ахархочунна уггар сиха хан, дийнахь, буса кхаа тӀехь Ӏан везаш. ХӀинца дӀадийнарг бен карор доцуш, хӀетте а кхаш тӀехь цхьа а вац, моьттур массо а велла, хӀара дуьне дасаделла. Делахь ма пайда бер бац нахана кху гӀуллакхах. Бала ткъа, хӀинццалц гинарш йицъеш ирсачу мацалла ма хӀоьттахьара. ХӀинццалц гинарш йицъеш ирсачу мацалла ма хӀоттахьара. Цунах кхоьру-кх. Хункара кхелха, Сибрех дуьгу бохуш, даьржинчу оцу эладитанаш массо а гӀуллакх карара а даьккхина, бохий, баржийна нах, масийтта шарахь оццул яккхийчу халонашка ца эшабелла нах хӀинца кӀел баха, минотан даг чу боьссинчу кхерамо пана бехи. Кхин хӀун дийр ду цара, Аьрзу? Латта ма дац церан. Вай рицкъ дерриг лаьттаца ду. Иштта а, вуьшта а лийр ду адам. ТӀехула де Сибрех. Цигахь дуьйш дерзош дац боху, даим шийла Ӏа. Хьалха со-со а хуьлурна, мехах мохк лаца теркал дехьа боьлхучех кхаьрдаш, хӀинца цхьаннах и бехк баккха меттиг бац. Ша хӀун дийр ду ца ховш, доьхна Ӏийса адам. ХӀумма дац, Ӏела, нагахь ирх-пурх валанца ца валахь, маьрша валар тоьла. Даймохк, цӀа, цӀе а доцуш, сагӀа доьхург хилла хийрачу махкахь нехан неӀаре хӀуьттуш лелачул. Кхузахь летта велла дӀаверзар гӀоле ю. Амма наха ла ца дугӀу тхо цхьадолчара лучу хьехаре. Иза цкъа марах ма далахьара цара. Горлера Ӏелехь хӀуманах хета цигацах сан корта, кегаделла худар хилла кху дуьненах. Ягийначу вертех туьйсучуьра кӀур хӀинца сацецна. Оьланаш хилла цӀенойн херцарш, хӀинца ложчуьра цатийна шира чевнаш. Царна моьнаш ца хьаьвзина, ткъа кхара уьш кӀаргйо, керл-керла, кхин а тӀейо. Ши ваша ойланашка ваьлла, цхьана ханна дӀатийра. Бенахь хӀун ду керла? — хаьттира Ӏелас, и сингаттаме тийналла йохорхьама. ХӀумма дац, дерриг хьалха санна ду, Солта мурд Берси вара, хьо хоьттуш, маршалла даийтира. Маршалла хуьлда царна а, хьо цӀа ма хьалхе веа. Иштта нисделира хӀара, сой маккхал Хункара воьду, Ӏела цецваьлла вешега хьаьжира. ХӀаъ, ас баккъал боху, Ӏела. Шуьшиъ шаьш ма вара цига баха гӀертачу нахана дуьхьал ваьлла. Тхойшимма кхелхина ца воьдий, баьччан дивано цхьа гӀуллакх тӀедиллина вахуьйту. Шуьшиъ возург и стаг вацара царна цига вахийта. Иштта сацам бина-кх дивано. Тхаьшшинна паспорташ даха, кхана Соьлжа-ГӀала воьду тхойша. ХӀунда, стенна вахуьйту? — ца хоттура Ӏелас, хаьара, иза тӀеман къайле хилла. Ткъа со? ХӀун хилла хьуна? Суна а ма деза паспорт. Ахьа хӀун до цунах? Вай, хьоьца дӀаван ца веза со. Ша хӀинца дӀаволавала воллуш санна, сацам боллуш, хьалагӀаьттира Ӏела. Стенга? Хункара. Хьо хьераваьлла? ХӀунда, со витина ваха-м ца воллура хьо? Со цигахь Ӏен воьдуш ву моьтту хьуна? Со-м сиха цӀа воьрзур вай, вирзича хӀун ду? Цхьаьний бакъахь ву вайша, со юххехь воцуш цхьа ког дӀа-м тоссур бац ахь. Ӏела, хӀун хилла? Кхин ахь хьаха дойла-кх соьга. ХӀинца хьо вара суна бале вала виснарг. ДӀога шен ирзе тӀехь карийна чора а, хӀокху дуьнен тӀехь мел болу дуй беана дӀахӀоьттий, ша витина цигашха дӀагӀур ма вац хьо аьлла. Гой хьуна, хьан доттагӀчунна а ца лаьа хьо, хьо цигашха дӀахьажо. Ткъа ахьа вешега цӀахь Ӏе боху, хьо цхьана бана махка дӀа а хьажавай. ХӀан-хӀа, Аьрзу, со вогӀур ву хьоьца. Эрна бага ма еттал суна, Аьрзус шен аз айдира. Хьан зуда а, бераш а ду, ахьа царна Ӏуналла де, тӀехула де, цхьана минотана а ма дицде вай ерриг дегайовхо хьайн шина кӀантана тӀехь хилар. И шиъ кхиа веза, вай цӀийнан кӀур ца байта. Цул сов, чорийн доьзална гӀо дан а веза хьо. Шен дахарехь тахана дуьххьара вешин юьхь-дуьхьал хьаьжна, сацам боллуш вистхилира Ӏела. ДоттагӀа вуьгу ахь, соьга цӀахь Ӏе боху. Эхь-бехк Дала лоьрийла, нагахь тахана со хьоьца Хункара дӀавеача, кхана сайн доьзал сийначу цӀарах богург хиларх вогӀур вара со. Хьан бераш ду, бераш чорий а ду, бераш. Бераш кхиа хир ду, ткъа хьо винчу нанас суна кхин ваша вийр вац. Бакъдерг ала, Аьрзу, гена ца бевзачу хийрачу махка со дӀа а хьажий, кху цӀахь сацалур варий хьо? ХӀаъ, нагахь ас и дар даймахкана оьшуш хилча. ХӀинца-м аьшпаш буьттура ахь, Аьрзу, велавелира Ӏела. Хьан шина бӀаьрго Ӏора воккху хьо. Со цӀахь висарх даймахкана хила пайда бац. Тоийта, мел-Ӏуьрг, цхьана а гӀур вац хьо, цӀера ваьлла, соьгара пурба дац хьо. Хьан пурба ма ца оьшу суна, хьо мила ву суна некъ бехка? ТӀом чекхбаьлла, хӀинца хьо сан бӀаьнча а вац. ТӀехула де, суна новкъа ду вешехчул, бӀо доттагӀчух боьлла. Ахь иза къастор. Со хьан воккхах волу ваша ву, оьгӀазе дича эвхира Аьрзу. ТӀехула де, тӀом чекхбалаза хилар ма дицдий. Иза чекхбер бац вай вешан маршо юхаерзаяллалц. Цул сов, хьо бӀаьхо хилар а, со хьайн бӀаьнча хилар а ма дицде цхьана а минотана. Баьччанийн кхеташонан омра кхочушдар суна тӀехь хилча, сан омра кхочушдар хьуна тӀе а дужу. Иза Ӏаламат дика ду-кх. Сайн воккхачу вешина, сайн бӀаьнчина улло а ваьлла, цуьнан омра кхочушдан, маршонан гӀуллакхана пайденна хила Хункара вогӀур ву-кх со. Хьуна пашпарт дезар ду. Эца кхин, оьцур дац, доцуш а вогӀур ву. Ӏела, ас дешнаш Делан Къуръан вара волу хьо, соьга хьайна гӀаж еттийта. ХӀетталц аьрзус аьлла-аьлларг забарехь а дохуш, цуьнца къуьйсуш Ӏийначу Ӏелина хӀинца дӀа а хьажавелча, вешин бӀаьргаш чохь оьгӀазе цӀе гира. Тевжина жуьжа эгар хиъна, ши куьг лаьттах а гӀортийна, тӀекхета волуш санна, схьа а кхевдина, Ӏара иза. Аьрзу цкъа а ца вахана цунна оьгӀаз. Иза оцу хьолан тӀе ваккха боккха бехк, бала безар, тӀевахана ваша мара а къевлина, шен корта цуьнан карабелира Ӏелас. Аьрзу, сан цхьаъ бен воцу ваша, хьо-м сан ваша хилла ца Ӏай, ден, ненан, йижарийн метта вай хьо-м. Со а витина, ваха воллу хьо. Хьох къаьстина цхьана дийнахь сатолур дац-кх соьга. Буьйсанна наб ца кхечу дийнахь саца меттиг боцуш, синтем байна хьийзар ву-кх со. Эххар а оцу ца бевзачу махка со хьуна тӀаьхьа гӀоьртар ву-кх со. Хьуна цигахь цхьаъ хилахь, ас са муха тоха деза, Аьрзу? ТӀаккха со хьераваьлла ву. Дуьнен чу ваьлчхьана цкъа а хьан дош ца кагдинера-кх ас. Ма теттахьа со оцу тӀе, Аьрзу. Ӏела, вайшиннан марзонах пайда эца хӀунда гӀерта хьо? Дика дац, хьо доьзалца цӀахь виса веза, цӀахь боьрша стаг оьшу. Вайша цӀа валлалц Айза шен да волчохь Ӏийр ю, Аьрзу, вуьйтур вуй ахь со, пурба ло суна. Аьрзун дог кӀаддира вешин безамо. Иза леррина хьаьжира, Аьрзун дог кӀаддира вешин безамо. Иза леррина хьаьжира, дехар деш, лахара хьал шега хьоьжучу Ӏелин чу хиш хӀиттинчу гӀайгӀанечу бӀаьргашка. Дукха хан яра цаьрга иштта леррина иза хьажаза. ХӀаъ, бераллехь дуьйна ца хьаьжжира. Дуьххьал дӀа хьажа хан ца хиллера. ХӀетахь дуьйна оццул дукха хан яллашехь, царна чохь Аьрзун гур. Мажа-мекх сирдалла доьлла, доьзалан да Ӏела вацара, ткъа жима кӀант Ӏела вара. Церан доьзал хӀаллакьхиллачул тӀаьхьа, мацалла, шело, гӀело ловш дерригенна сатетташ, Ӏай, аьхка виллина хьаннашкахула, лаьмнашкахула шена тӀаьхьа хӀоьттина лелла. ТӀаккха герз кара а эцна, шена улло ваьлла, ялхитта тӀом бина Ӏела. Оцу бӀаьргаш чохь Аьрзун гора шен дагна хьомениг, цкъа а шена юха хин доцург дерриге а. Гена дӀаяхана синтемаза бералла а, ден Ӏуналла а, ненан хьастаме куьг, йижарийн безам, вешин тешам. Мацах цкъа беран хенахь, горга бохийла виссина шаьш, дуьненан баланийн йозалло дӀаӀийча, ша иза ма хьастадара. Ӏела тӀе а озийна, цуьнан корта шен дага тӀе а даӀийна, жимачу берана санна, цуьнан коьртах куьг хьеха хӀоьттира Аьрзу. 15-гӀа корта. МухӀажарш. Вайна сийлахь ду вешан да-нана, сийлахь ду бераш, йиша-ваша, гергарнаш. Амма оцу массаьрга а болу безам диккъачу цхьана дашна тӀегулло вайна. Даймохк. Шен Ӏожаллица цунна ша пайда лур буйла хиъча, валар ойла йина соцур варий цкъа муьлхха а оьзда стаг? Цицерон. Хьалха а, тӀаьхьа а цӀена доьрчий а дехкина, пхьона стаммийчу сере хазарш деш, ялкханаш а къуьйлуш, тӀе тишкиш истангаш тоьхна, тхов биллина салпалах йоьттина ворда лаьттара маьчиг кертахь. Хьалхарчу буса коьраса, бажо бигина бузийна шисто, доккхуш нох доцуш бетах чопаш охкийна, кортош агӀор а хьийзош, гӀийла хьоьжура баккхийнарш, ун дечка а тӀе а хевшина, къонанаш тӀе а хӀиттийна, учахь лаьттачу зударшка. Божарша ворда юттуш, цӀа чуьра декъе арадохуш санна, бӀаьргаш тӀеузуш, чӀаьнга кӀел теӀош коьрта техкинчу корталийн тӀаьмгаш бӀаьргех хьоькхуш, тийнера уьш. ЦӀеххьана охьа чохь маьждиган майданахь мел вахчавеллачу къонахчун дог кӀаддийр долуш зударий белхар, маьхьарий девлира. Иштта къаьхьа белхар ца хезнера коьрийн, тӀамехь байинчу нехан цӀа деана декъий оцу майдана охьадехкича а. ТӀаьххьара диссина текха цаца а, горга дечигаш шун, кӀуьрзаш буьзна цӀеста яй а мотт гӀайбина тӀехула тӀеехкинчул тӀаьхьа, шайн дола доцу барзакъ тӀе а оьзна, шайга тӀеховша аларе хьуьйсуш вордан уллохь лаьттачу жимачу кхаа берана тӀевирзира маьчиг. Же, дӀатӀеховшал хӀинца, шен хьаьрча цкъацкъамаш дувцийна, хьажа юккъе шад гулбина, уллохь лаьттачу восала цхьацца оьцучу вордана ховшийра бераш. Гуш боцчу бохамах дог хиъначу муьш жимах волчу кӀентан велхар иккхира. Учахь лаьтта зударий меллаша кеда бевлира. Дас деллачу цӀеной дирзинчу пенашка тӀехьара бӀаьрг а тоьхна, билхина ши бӀаьрг цӀийбина, кийрара ара гӀерта къаьхьа мохь шен ницкъ ма-кхоччу сацо гӀерташ, кӀайелла докъа баса а яхана, араелира Зазу. Яьллий хьо, зуда, кхайкхира цуьнга маьчиг, йист ца хуьлуш, корта а таӀийна, шаьш новкъа даха баьхкинчу зударех уггар къеначу Кебиратана маракхийтира Зазу. Кебират, хӀун хир ду те тхох? Даго диканиг ца хьоьху суна, дистина эккха доллу-кх иза. ХӀума хир дац, Зазу, ма елха, Дала гӀо дийр ду шу, эвлаяаш орцах бевр бу шуна. ХӀетталц тийна кийрахь боьлхуш лаьттинчу зударша шайн дегнашна маршо елира, цара тайп-тайпанчу аьзнашца хьоькхучу маьхьарша къардира хӀаваъ. Хуьлуш долчух ца кхета, бераш, Ӏадийча санна, тийна Ӏара, вуьшта а кийрара дог эккха доллучу маьчиган волчу тӀе а хорам бира цара. ВордӀ ара яккха, кӀант, омра дира цо коьрийга. Зуькаран аз тӀаьхь-тӀаьхьа герга гӀертара. «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. آمين». Зударий кеха бовллалц кетӀахь сецна, тӀаьххьара бӀаьрг туьйхира маьчига. ТӀера хьахарш охьа а дегна, юккъера зӀараш гучу а дийлла, тӀе латта тесна тхов болу цуьнан жима цӀа гӀийла хьоьжура цуьнга, дуьхьалара хӀуманаш дӀаяьхна Ӏаьржа кораш. И цӀа екъаеллачу коьрта туьтанах, ткъа и кораш оцу туьтанан бӀаьргийн кедех тарделира маьчиган. Цуьнан хьажар беша гӀуллакх херстира. Юкъ-юкъа гӀаддайна агӀонашца, наггахь маргӀалш тесна, мацах цкъа салташа къинхетамца геннаш, баххьаш тедда, дагарш диттина дакъийна стоьмийн дитташ лаьттара ирахь, екъаелла адамийн чаьрхаш санна. Кхузахь баьхнера цуьнан дай. Оцу лаьттан коржам тӀехь ваьллера иза ша дуьненан. Кхузахь баьккхинера цо дуьххьара ког, аьллера дуьххьарлера ши дош: нана, дада. Уггар хьалха кхузара дӀаболалора цуьнан даймохк. Эвла йистехь, гу тӀехь ду цуьнан ден-ненан вежарий, кхечийн кешнаш. Тахана саматессинехь вахана, тӀаьххьара Ӏодика еш, царна тӀехӀоьттина иза. Кхузахь дог дуьтуш воьду иза гена, ца бевзачу хийрачу махка. Баттара яьккхина шаьрта Ӏоьттина кетӀарчу утармин уллора цхьа буй латта а даьккхина, иза шен чоий бустамаш чу а доьхкина, шен тиша месал куй бӀаьргаш тӀе а теттина, новкъа велира иза. ДӀаделира, Васал, шега хьоьжуш новкъахь лаьттачу Васална тӀевахара Маьчиг. Хьо Ӏе цӀахь, тхо гӀор. Делахь, Маьчиг, маршалла яьхна ас, цкъа битина вина мохк, сайн йиша-ваша а халкъ цигара схьа суна тӀаьххье кху лам чу а еа, хӀара харцой, Ӏазап дуьнен чу цхьанхьа а еа юй те, маршой, нийсой? Хаац, Васал, карорг дог доху-кх, цӀийнан неӀ кор а, хӀара ков къовлур ахь, Васал. Сох хӀун хуьлу хаалц, хӀокху цхьана шарахь дола делахь кху ков-керта, тӀаккха хьайна луур дан пурба догӀу. ХӀа, схьало хьайн куьг, ХӀан-хӀа, дукъе валлалц дӀавогӀу со. Зударшна тӀе а вахана, цхьана маьӀӀера дуьйна мара а лелхаш, церан Ӏодика явуьйлира Маьчид. Делха ма делхалаш, жимма делалой, декхалой. ДӀахьовсаделла аш тхо, марша Ӏайла, шу ца дезаш хӀара мохк ца безаш ма ца доьлху тхо. Цигахь цхьа рицкъанаш язделла хир ду-кх, марша ойла вай. Дала некъ тобойла шун. Вай Везачу Дала шен эвлаяийн орца лойла шуна. Тхо диц ма делаш, зазо марша гӀойла хьо. Марша Ӏойла шу. Ужамо гула тухучухула схьагучуелира дошлой кол, бӀаьштиг тӀе таӀош тиллина Ӏаьржачу холхазан лекха куй, стомма чу дегӀа тӀе оьзна дуьйхина дато бустамашца, Ӏаьржачу исхари чоа а долуш, сирачу динахь массарна хьалха вогӀур молла Шахьби. Шен шуьйра еха, кӀай-мажа нехан тӀехь шалха а кагйина, ши бӀаьрг говран шина лерга юккъе а боьхна, зуькаран мукъамца меллаша корта техкабора цо. Цунна тӀаьхьа кхо гӀулч юкъуьйтуш богӀура аьрзуй, маккхал, чорий, Ӏелий. Царна тӀаьхьа беха могӀа бара кхелхарш, новкъа баха богӀучу нехан. Дошлой кол тӀехъяьлча гучуелира кхелхачийн къепал. Массарна хьалха йогӀура яккхий маӀаш йолуш боккха тайш, ши сту а боьжна, тӀехула гӀажарийн куз тухуш тховбина Шахьбин ворда. Вордана хьалха хиъна яра тийла, дилхой, дегӀ кепах дохийна, кхалкъе, чӀаьнга, нехан тӀе а еана Шахьбин зуда. Стомма бежо. Говрахь улло ваьлла, стерчий лоьхкуш вогӀура церан цхьаъ бен воцу кӀант Хьаби. Миска кечйинчу вордана улло ваьлла, пхонан сара а карахь, шен чолакх вогӀ текхош, дохк санна кхоьлина вогӀура Гати. Боьлхуш тӀаьхьа гӀоьртинчу шен кегийчу йижарийн, вежарийн марара халла схьаяьлла Эсет, билхина бистийна ши бӀаьрг цӀийбелла, белшаш тӀехула месаш яьржина, са уьйуш хӀинцца тӀаьхьакхиира майрачунна, ткъа меллачу махо охьа чуьра схьахаддаза тӀаьхьакхоьхьура зударийн тийжар. Ковран тӀаьхье ерзош лергашка къардеш, дечига, сема а цӀийзош меллаша тӀаьхьа текхара Маьчиган ворда. Стерчий, дуьхьал лоцу а лаьцна, корта а оллийна, кхоьрина, хьалха вогӀура коьра. Вордан тӀехь кхераделлачу берашна юккъехь ши бӀаьрг цӀийбина хиъна Ӏара Зазу. Куьйгаш букъа тӀехь дехкина меллаша гӀулч йохуш, тӀаьхьа вогӀура Маьчиг, Васал а. «Вон воьду хьо, Маьчиг», — бохура Васала. «Соьга ла ца дуьйгӀий ахь?» «Дага тӀе тиха ма тисса, Васал», — жоп делира Маьчиг, лаьттана бӀаьра а вогӀавелла. «Кийра богу сан, ало хила, юх-юха а ма дийца ахь. Хонгарахь шуна ирс карор ду бохучух кӀезиг теша со, Дала аьтту болчу шу. Баркалла хьуна, Васал. Дика доттагӀа ву хьо, догцӀена. Нагахь хьайна моьттург ца хилахь, сихха цӀа верзалахь. Дика ду, Васал. Даймохк боцу стаг велларг цхьаъ ву, Маьчиг, хала делахь, атта делахь, шен цӀа тоьла, нехан ялсаманел шен жоьжахате тоьла, олуш ду оьрсийн, нийса дешнаш ду уьш. Бакъ лоь хьо, Васал, хийрачу махкахь паччахь хилла, вехачул шен махкахь сагӀа дехар гӀоле ю олу вайнаха. Дерриг хаьа суна, Васал, амма муха ваха веза кхузахь, ас дийца ца оьшу хьуна, хьайна и гина. Оьрсаша кхузахь динарг, деш дерг а хьуна. Ас буьйцурш Андрей, Карни, Яшка саннарш бац. Уьш инзаре дика адамаш ду. Уьш санна, кхиберш белахьара, гӀур вацара со Хонкара. Иштта ма алалахь, Маьчиг, берриг бац дика, амма берриг бохург санна бу дика. Хьуна муьлш гина? Салтий, эпсарш гина, хьаькамаш гина, ткъа боккъал болу оьрсий гина бац. Уьш хьайла аттачу хьолехь бу моьтту хьуна. Я Яшкас дийцинарг дицделла хьуна? Сайн кхолламах лаьцна ас дийцинарг дицделла хьуна? Хьолах вай массанхьа а цхьатерра бу. Оьрсийнаш, нохчийнаш, гуьржийнаш, массернаш, сутара, къиза. Царна бен вац шайниг, неханиг. Турцехь хир ду изза. Нийсо, бакъо карор яц хьуна, хӀара дуьне мел ду ахь лехарх. Сан дог дохадо ахь, доттагӀа. Суна къинтӀера валалахь, Маьчиг. Цхьа масех минотехь вист ца хуьлуш вахара и шиъ. Шаьш дӀакхаьчча кехат язделахь Мачуьга. Схьа а дохьур ду иза. ХӀокху цӀа вогӀуш стаг нийсвала а мега. Дика ду, Васал, яздийр ду ас. Хьан керта ков дола дийр ду хьуна ас, цигахь хьо дукха Ӏийр вац бохуш хьоьху суна даго. Делан карахь ду дерриг а. Хьалха йоьлху ворданаш реха дукха тӀеевлира. Цигара буха берза безара хӀорш, новкъа бохуш. ХӀора минотехь герга гӀертара къаста деза хан. Лакхо ваьлча, некъан юьстах хӀоьттина лаьтташ ши говр южу гӀудалх гира Васална. Цунна уллохь кхоъ стаг лаьттара. Шиъ ламарой духарца, важа муьжгийн духарца. Андрей Корней вара цигахь лаьттарг. Селхана ОьрсийгӀала веанчу ДанчӀехула хиънера царна Гати-Юьртара шайн доттагӀий Турце дӀакхелхаш хилар. Сийсара тӀаьхьа цӀера арабевлла уьш. Мел сиха баларх хӀорш юьртах бовлале ца кхиира кхуза. Уггар хьалха Ӏелина бевзира уьш. ДӀахьажа, Аьрзу, воккхавера мохь белира цуьнан. Андрей веана, Корней а ву, дӀогахь Яку а лаьтта. Цхьаммо омра дича санна говраш хьалха хийцира наха. Дукха хан ялале, доттагӀий мара бахара уьш. Ох, хӀой, ма дика ду шу даьхкина. ДагӀа-м догӀура, амма гур ца моьттура, ткъа шу къайлаха дӀадаха дохкур-й-ца, цӀахь хӀун ду, доьзалш мега могуш буй, Наташа, Маруса муха ю? Далла бу хастам, со тешаза хӀинца а боккъал дӀадоьлху шу маккхал. ХӀаъ, Андрей, дӀадоьлху. Ӏела мичахь ю, Айза? — хаьттира Корнейс. ЦӀахь йисина, и хӀун ду? Божарий бу кхелхаш, зударий цӀахь буьсу, берриг шайн доьзалшца бу. Ткъа хьайниг сов мохь хир бу некъахь, и хӀун ду ахь дуьйцург? Йитина ас иза, дӀакхаьчча турко ялор ю ас, хьераваьллачу стаге санна, Ӏеле хьаьжира Корней. Соьца забарш ма елахь. Цул дуьхьал схьаалал, сан йиша цӀахь йитина хӀунда доьду хьо? Ӏела кӀаж вахана велавелира. Цо ша витина со доттагӀа, карзах вогӀура цо. Дика хьагӀ витина, дӀа а вирзина туй кхоьссира Корнейс. Шен ирс дера ду цуьнан хьо тентаках къаьстина, хьекъале зуда ю. Ӏовдал хиллехь, цӀийнах яьлла шуьца дӀайогӀуш хир яра. Ма даа сан са, хӀунда йисина иза? Гуьйранна цӀа вогӀур ву со. И ша ду, паргӀатваьлла садаьӀира Корнейс. Цхьацца шишша вогӀуш тӀегулбелира Гати-Юьртахой. Царна массарна дика вевзара Андрей, Яшка. ДӀадаханчарахь шозза веанера и шиъ болх бан Гати-Юьрта. Нийсса ах болх маьхза бира. Къелла къикъ боьлхучу наха хуьлура яра кхелхачеран ворданаш, марс-мангал, белла шед, диг, кхераш, цаьршинна куьйгаш йина я тойина яра. Здрасте, Андрей. До свидания, Яшка. Хороший человек, Андрей. Большое и спасибо. До свидания, Андрей. ТӀевеанчу Васала а, Маьчига а маршаллаш хаьттира. Ма дика ду шу даьхкина, элира Васала. Маьчиг, хьо стенна кхоьлина? Боьрш вац со, забарйира Андрейс. ВаллахӀи ва биллахӀи, боьрша-м боьрша хилча, даймохк битина гӀур варий со, мича воьду а ца хууш, куьг ластийна, дӀатийра Маьчига. Ткъа ахь хӀун до, Василий? Хьо маца воьдуш? ХӀан-хӀа, Андрей Никитич. Кхузара бухавер вац со, кешнаш дӀавиггалц. Цхьа даймохк байна сан, шолгӀачух къаста лаьа суна. ХӀорш новкъа баха веана-кх. Гора Никитич яӀ, ма боккха бохам бу-кх хӀара. Васалан бӀаьргех хиш хьаьлхира. Яков, гӀудалх юхаерзе, тӀаьхьадоьлху вай. Ох, мовла а ву, мохь белира Корнейн. Хьо а стенга доьду, чолакх шайтӀа? Десса пхьош доьхкарх доьллина. Царна тӀе вогӀура мовла, доттагӀа гича, юьхь екхаелира цуьнан. Хонкара воьду, обарг, Хонкара. Шен гӀоргӀачу озаца жоп делира цо, цхьаъ бен доцуш куьйга Корней мара а къовлуш. ЦӀахь ца Ӏийла хьо, нах боьлху, со а воьду, дуьненна дерг ловзар ду олуш, кица ду тхан. Адамана ма-хуьлда хӀара ловзар, кхин мила ву шу эвлара, со цхьаъ бен? Суна-м хаьара шу эвлахь хьо цхьаъ бен Ӏовдал воцийла. Шен андий цераш гучу а яьхна, гӀовгӀа йоцуш воьлура мовла. Ӏовдал ша волчо дӀавоьхур вац туркойн паччахьо. Цо дӀавехна хьо, забарх ца кхийтира Корней. ХӀаъ, султан мел хили а, совбевр бац, хьо тайпа разбойникаш. Соьга сайга кехат даийтина цо, дӀавола, молла, боху, ша сагӀа доьхур вуй, паччахь вийр ву хьо. Делахь, ма воккха забарча ву-кх хьо, Чолакъ Жайда. Боккъал со тешийна ваьллера-кх хьо. ХӀаъ, карний, ОьрсийгӀалахь хьо ца Ӏовдал, Мескитахь со ца Ӏовдал ву. Халахета, хьо накъост воцуш со воьдуш хилар. Боккъал воьду хьо, воьду гӀуьртӀа. Карнийс реза воцуш корта хьовзийра. Делахь, ма халахета суна хьо дӀавоьдуш. Де дагалаьцна, дуккха гӀуллакхаш дара сан, мел дукха хьолахой бу станицашкахь, церан хьал дара декъа дезаш. ДӀаделий, обарг, забарш йитина, боккъал вистхилира молла. Валлалц талораш деш вахалур вац. Цкъа цхьаммо дӀакъовкъор ву, я Сибрех лоллур ву. Къолана тӀехь валарал, лаьцна Сибрех вахийтарал доккха эхь дац, тӀе сингаттаме ду кхузахь. Сил йоккхучу ОьрсийгӀалахь пхи-ялх бен къонах вац, биснарш дехкий ду, цицигах кхоьруш. Сан дедас бийцира суна хьалхалера гӀалгӀазкхий, уьш хилла хьуна къонахой. Даим нохчашца цхьаьна диканехь а, вонехь а, вовшашна гӀо деш, цхьаьний тӀаме а боьлхуш, хьеший а, вежарий а хилла уьш. ХӀинцалерачаьрга хьажал, церан да паччахь ву, шайн лулахошна, вежаршна тӀе тӀамца богӀу, паччахьах кхоьруш. ХӀан-хӀа, ишттачу лулахошна генавалар гӀоле ю. Юьххьехь дуьйна шу гӀалгӀазкхий тхоьца бертахь хиллахьара, паччахьан эскаршка Терка тӀе ког буьллуьйтур бацара вай, лаьхкина Петарбухе дӀабуьгур бара. Тахана тхо махках доху. Кхана шоьгахь хир ю рагӀ. Гора, Карне яӀ ма тӀаьхьаваьлла вайша дуьнен чу. 100 шо хьалха вина хиллехьара, хьох атаман, сох имам хилла хир вара, инарлашна етташ. ХӀинца бац хьалхалера нохчий, гӀалгӀазкхий, къотӀалгӀийна хӀуманаш йисина, цундела воьду со Хонкара. Цигахь карор ду ас сайна гӀуллакх. Карнес леррина ладоьгӀура доттагӀчун дешнашка, дог Ӏовжийра цуьнан. Цкъа а ца динера цо иштта къамел, бакъ ду иза. ХӀинца бац станицашкахь хьалхалернаш санна гӀалгӀазкхий, паччахьо шен йолахой бина уьш. Цхьа куьг бен доцуш ахь хӀун дийр ду цигахь? Ва хьерабаьлла корта. Бойсхар вуьйцу хезний хьуна? ХӀаъ, хезна. Цхьа куьг, цхьа ког, цхьа бӀаьрг бен дацара цуьнан, амма паччахьна уггар тоьлла инарлаш гӀиб бохура цо. Бойсхар Шемалан наиб вара, шен шорта эскар а долуш. Эскаран метта оьгӀазло ю соьгахь. Кийра буьззина, султанан латта ца лахь, обарг вер ву со, туркой тало. Хьайн берех къа мукъа а хетахьара хьуна, Дала яздинчох бевр бац уьш, хӀара шиъ хьалха боьлхучарна тӀекхиъча. Андрейна а, Махкална а юккъехь бара иза къовсам. Нах-м Ӏехабеллера, Ӏой, Аьрзу, Ӏели а вацарий сонтачех, шу хӀунда доьлху? Туркойн паччахьо цхьа эладитан кехаташ даржийна нохчашна юккъе. Царах Ӏехабелла нах, бакъдерг аьлча, со тешац и кехаташ туркойн паччахьера ду бохучух. Кхузахь тешнабехк бу. Нах кхето совцо гӀерташ, оха ца деш хӀун дитина, ладогӀац оцу кехатах тешаш. Боккъала туркойн паччахьо шаьш сий деш, лоьраш тӀеоьцур ду, шайна Дала долуьйтур ду моьтту. Цхьаболчарна хаьа, хийрачу махкахь шайн дахар къаьхьа хир дуйла, хӀетте а боьлху хӀокху паччахьан къизаллех, харцонах бевдда. Тхан дайша шайн цӀийца хьандина хӀара латта, дийна биснарш кхолламна къера а хилла сайца сан, тхан мохк, дин, гӀиллакхаш лардан дош деллера паччахьо Сардала. Цара а Ӏехий, хьуна го-кх тхоьгара хьал. Къеллам лайча ловр яра, амма харцо, сийсазаллан ду хал. Оьрсашца мукъана тхан бакъонаш нийсъяхьара, тхуна тхаьшна ша-тайпа Ӏедал хӀоттийна, цундела кхелха нах Хонкара. Мацаллех, къизаллех бевдда, амма оьрсийн, туркойн паччахьашна юккъехь башхо яц. Цхьа вовшах ду, массанхьа а вай вежарий охьатаьӀабо. Иштта-м дара иза, Махкал, амма шаьш дечуьнан ойла йойша, даймохк битина ма доьлху шу, кхечахьа карор ма бац шуна иза. КӀел хӀинца тхов карор бу, амма даймохк карор бац. Стеган цхьаъ бен ма ца хуьлу даймохк. Тхо цхьадерш духадогӀур ду, Андрей. Цигахь хӀокху нехан гӀуллакхаш муха нийсло Ӏайсина. Иза а ду-кх маслаӀат, велакъежира Андрей. Къаста деза сахьт тӀекхечира. Кхузара дӀа некъаш, мичка тӀай, шела а доьлхура. Андрей юьстахваьккхира Ӏелас. Вешица воьду со, Андрей. Цуьнан пхьарс лаьцна сиха къамел долийра Ӏелас. Цунна цхьаъ хиларх кхоьруш. Маккхал чора а ву тхоьца, амма тхо виъ цӀа вогӀур ву, гуьйранна я цхьа шо даьлча, маца хир ду хаац. Айза а, бераш а цӀахь дуьсу. Айзин да-нана къена ду, кхин гергара нах бац цуьнан. Наха тесна муьтур яцара иза. ХӀетте а хьайн хан хиларна наггахь хьажа хӀотта вогӀура хьо. Керта ковх, цунна хӀун оьшу хьажа? ДӀавалахь, ваша, хӀун ду ахь дуьйцург, дегабаам бира Андрейс. Ахь ца аьлча, со ца хууш ву сайн декхар. Васалан терго а елахь, къолаш дитийта цуьнга, кхин весет дац сан. Киснара схьабаьккхина йовлакхан шад Ӏеле кховдийра Андрейс. ХӀа, некъана хӀара кхо туьма ду хьуна, кӀезиг-м дара хӀара. Ас яьшкас вовшахтоьхна иза, дешин массанхьа а мах бу. ДӀаэца. ХӀан-хӀа, Андрей, куьг дӀатеттира Ӏелас. Шу шаьш ду халла кадетташ, мегар дац. ДӀаэца ахь, тхо цӀахь ма дуьсу. Оха цхьа таро йийр ю, маьждигана цхьа пхи сом ло. ДӀаэца, суна хала а ца хоьтуьйтуш, корта хьовзийна схьаэцна шад гӀовталан кисана тесира Ӏелас. Карне а воллура цхьа хӀума-м, мовле дӀакхийдош. Бакъдерг аьлча, схьадоьхуш, Ӏелина бохуш, деара ас хӀара, бохура цо. Хьо воьдий а ца хаьара. ХӀа, хӀара 15 сом ду хьуна. Мовла вуха ца гӀиртира Ӏела санна. Хьо-м карний, адамна хӀумма а ца хууш, хьолахо ма хилла, воьлура иза. ХӀара суна деллаш, Марус, бераш хӀун дийр ду? ХӀумма а дийр дац, даа бепиг ду шорта. ХӀокху ахчанна са ма гатдехьа, ши-кхо де далла ас меттахӀоттор ду. Декъаза ма вала хьо, чолакх шайда, хьо дӀавахча сан гӀуллакх ма галдолу, сайн товар ас мича дахьа деза? Бена хьал дика ахь, далха волчу. ХӀа, обарг, схьавоьлла сан мара, марша Ӏойла хьо. Суна са ма гатделахь, ас сайн дакъа нахе доуьйтур дац хьуна, мичча махка вахча а. Марша Ӏойла, мовла. ГӀайгӀане миноташ тӀехӀиттира. «ХӀай, веза Дела, — элира Яковс, цӀеххьана аса хаьдда, балдаш дегийрзина, — ма боккха бохам бу-кх хӀара». Цуьнан букъах куьг туьйхира маккхала. «Сатохалахь, яьшка, велхар товш дац боьршачу стагехь. Муха ца воьлху маккхал, даймахках довлуш ма ду шу. Хьо а, Васал, ца ваьлла даймахках, хӀетте дийна ву. Дала гӀо дийр ду тхан». Яьшкас корта ластийра. Тхайниг ша ма ду, даьден маккхал. Кхузахь массанхьа а оьрсий бу, муха делахь оьрсийн Ӏедал ма ду. Ткъа шу хийрачу махка доьлху, цигахь нохчий ма бац, хийра мохк, хийра адамаш. Марша Ӏойла, даьде аьрзу, даьде маьчи, марша Ӏойла. Тхо диканна дагалацалаш. ДӀавирзина къайлах бӀаьрхиш дӀахьаькхира Яковс. Аьрзу говра тӀе хиъча, берриг говраш тӀехевшира. ХӀан-хӀа, кӀентий, шайна тӀаьхьабевллачу нахана тӀевирзира аьрзу. Саррале Шела а кхаьчча, цигахь гулбеллачу нахаца буьйса а яьккхина, кхана Ӏуьйранна хьалххе гӀевттина, Бурида дӀахьур ду тхо. Цига гуллуш бу кхелхарш берриг а, вайна мел ца лаарх къастаза ца довла вай. ХӀара Ахьмад, Янаркъа а, Абкар а, Солта а, Суьлтий а, акха воцург, вуьш кхузара дукха дерза, хӀорш ялх тхоьца Бурида кхаччалц дӀавогӀу. ХӀокхара тхох лаьцна хабар дохьур ду шуна, тхуна са ма гатде. ХьажцӀа оьхучу наха хӀора шарахь вовшашна тӀе хабар кхачор ду вай. Цу тӀе Хонкар-Баша гена меттиг яц, вай а Ӏийр дац вовшашна тӀе ца кхочуш. Амма тхох хӀун хуьлу хаалц, цхьа а доьзал кхузара меттах ма балийта. Дохий ма хьийза, вайгахь товш дац иза. ХӀара Ӏаьржа латта бухадийларх, и сийна стигланаш тӀеелхарх духур дац вай. Вешан турпалчу дай бакъ кӀентий хилла лийр ду вай цӀахь а, арахь а, цхьанне корта ца таӀош, цхьанненна а хьалха гора ца оьгуш. Амма маршонах дог диллина Ӏийр дац. Маккхал, ахь хӀумма а олий буьсучаьрга? Шен дина чоьжин кӀажаш таӀийна, гонна юккъе а ваьлла, пӀелгаш доцу аьрру куьг лере лецира Маккхала, хьаннашкахь кхолха дуьйлуш, генна дӀадахара цуьнан кӀеда дуькъа аз. Бералле къаьхьа кад мийлина тхоьца, цу тӀеман сийна цӀе кегийна тхоьца, бохамехь халонгахь хьийзина тхоьца, хьомсара юьртахой, шу марша Ӏайла. Шен дог цӀена сийна ши бӀаьрг хьаббина, месалш цӀоцкъамаш юккъе шад гулбина, иллийн мукъаме терра корта а лестош, илли йийсаре вахара иза. Улло веанчу Суьлтас шен зевне озаца тӀаьхьара айира: «ЦӀа доцуш тхо дисча, дохьдина латта, мацалло бӀарздича, дузийна латта, тхан цӀийца хьандина, лардина латта, хьо марша туьссийла, дай баьхна латта. ХӀайт, марша дуьне яӀ, буьрсачу къийсамехь тхан дегнаш дахчош, тхо майра кхиийна хьомсара лаьмнаш, доьхначу кху дийнахь бертаза къастарх тхуна шу дицлур дац хийрачу махкахь. ХӀайт, гора кӀентий яӀ, доха ма дохалаш, вайга хьуьйсуш бу шуна оцу хӀолламаш кӀел Ӏохку вай дай, вежарий». Баккхийчарна тӀаьхьа а хӀоьттина, тийна ладоьгӀуш лаьттачу коьрас гӀийла бӀаьрг беттара шена тӀаьххьара гучу даймехкан Ӏаламе. Кху шарахь къаьсттина хаза кечделла и Ӏалам, тахана кхоьлина хетара цунна. ХӀетта гӀадаьккхинчу къеначу хьаннаша хьулйинера дуккха а эрчонаш йина раьгӀнаш, гунаш, Ӏаннаш. Юкъ-юкъахь акха хиъначу стоьмийн кӀай а, можа а, цӀий а, сийна а зазаш къарзйина, и беркате къена хьаннаш бӀаьрго ма-лоццу даржийначу хаза хьийзинчу бес-бесара бос бетталучу инзаре доккхачу холхазах тера яра. Амма хеталора и хьаннаш кху нехан гӀайгӀанечу мукъаме терра хезаш, аз доцуш, кийрахь йоьлхуш, техкаш санна. Шех къаьстачу берийн дог Ӏаьвжина, бӀаьрхиш къайладаха санна, ира кортош кӀайчу мархаш юкъа а доьхкина, дӀатийнера нохчийн къоьжа лаьмнаш. Генна охьачуьра схьахезара бӀаьстенна дистинчу чехкачу яьссо де къора къурдаш. Коьрийн доьхна дог хьаста гӀерташ санна, кортош лестош, когашна кӀел эсала техкара бес-бесара зезагаш. ТӀаьххьара вовшаш мара а лилхина, дӀасакъаьстира кхелхина боьлхурш, бух буьйсуш. Шина а агӀорчийн дегнаш доьлхура, амма церан буьрсачу яххьаш тӀехь и ца хаалора. Некъ хьуьнчохь къайлаболучохь дой юха а хьовзийна, юьртахоша тӀаьххьара бӀаьрг тоха цхьана минотана севцира дӀабоьлху береш. Кочара схьа а яьхна, хӀаваэ хьала а лаьцна, цхьабосса кхузза шатлакхана тоьпаш кхоьссира цара. Царна кхузза жоп делира хӀолламаш дохкучохь, хӀорш бӀаьргана гучуьра бовллалц тӀаьхьа хьуьйсуш хӀиттина лаьттачу юьртахоша. ДӀабаьккха-баьккхинчу когаца гена тӀехь юьссучу, дай баьхначу раьгӀнашка юха а хьоьжуш воьдучу куьйрийн, шаьш мичга тӀе кхаьчча дохкучу хенахь, дукъара охьа шайна тӀаьхьа бохуш, чена кӀур гира. Куьйрийн санна и гина нах цецбевлла хьуьйсура урхах тӀейиллина, дой хецна шайна тӀаьхьа богӀучу берешка. ХӀун дохьуш богӀу те уьш, ойла йора хӀораммо. Уьш герга гӀоьртича нахана уггар хьалха шайна эвлара дой, тӀаккха царна тӀера береш бевзира. Амма коьрий, чорий воцчунна цхьанна ца девзара берешна кхана доххал хьалха богӀу Сирдин а, цунна тӀехь Ӏийриг а. Иза куьйрийн доттагӀа, Симсарарчу Олдаман Ӏаьлбаг вара. Вуха вирзича некъ эгӀар бу бохург дицделла. Шен керара сараг охьа а тесна, доттагӀчунна дуьхьал хьаьдира куьйра. Мох санна чехка богӀучу динара иза лах ца беш, каде охьа а иккхина, цунна цӀе хьаьдира бере. Куьйра, доццахь, маракъевлира беречо. Сайна а ца кхуьуш, хьо дӀавахана ваьлла моьттуш, ма дог доьхнера сан. ХӀунда сайн даг чохь аса хьо дӀахьош волу ца хаьа хьуна. Амма хьуна тӀаьхьа ца кхиъча, со вуха-м воьрзур вацара, Хункара кхаччалц дӀавеана. Бере шайн доттагӀчунна некъ дика бан даьхкинийла хиъча, уьш шайн дара-дацара ала а дитина, дӀабуьйлабелира нах. Шаьш биссинчу кегийрхойн къамел доладелира. Эххар новкъа велира-кх хьо, куьйра, бахара Ӏаьлбага, доттагӀчун куьг дӀа а ца хоьцуш. ХӀун дийр ду, Ӏаьлбага? Доккха са даьккхира куьйрас. Дас аьлларг ца дича, ма ца волу. Баккхийчаьрца шуна тӀаьхьа довла гӀиртира тхо, бохура куьйре эвларчу доттагӀчо Къайсара. Цара да дахкийтира. Шу эвлах девлча веана Ӏаьлбаг кхечира. ХӀокхуьнца гӀаш дукъе довлуш, дохкуш, бух бирзинчарна тӀеӀоттаделира тхо. ХӀара Ӏаьлбаг бахьана долуш, цара говраш елла, тӀаьхьа кхиий-кх. Баркалла шуна, кӀентий. Баркаллица. Цаьрга хьоьжура куьйра. Хала ду нийсархойх къастар, амма даймахках къастарал доккхо дац стаге да. Ши бӀаьрг бекъа белахь, дагах цӀий Ӏийдало сан. Шу гича сан даг тӀера ах бала айабели. Дела реза хуьлда шуна, Ӏаьлбаг. Яханчу аьхка лам чохь цхьана буса вай биъна дуй ас цкъа а бицбийр бац, тхаьш цигахь дӀатарделча, цӀа вогӀур ву со. Шу маршонна гӀевттинчу дийнахь шуна улло дӀахӀотта. Нах мичкъал дехьа а бевлла, цунна йистерчу эвла буьйрира. ДоттагӀчун сибат гуттаренна а шен даг чу дижо санна, леррина куьйрега хьоьжура Ӏаьлбаг. Тахана дуьххьара тидам хилира цуьнан куьйре беркъачу барзакъа, зарзделла летийна тишачо, цхарбелла хахана куй, голаш тӀе йомеш йиттина чордачу жӀаймашший хеча, екъаелла салаза маьчигаш санна, буьхьиг ирхаш хьевзина неӀаран мача. Юкъах йихкина соврах мерца хагаш, дийла тиша шаьрда. Стохка лома а веанера иза нехан говрахь. Шек дӀа ма валахьа, куьйра, шен юьхь тӀе йоьссина гӀайгӀа дӀа а эккхийна, векхавелла куьйре бераш тӀе куьг туьйхира Ӏаьлбага. Лелар, кӀентан ирс, цӀахь Ӏар йоӀан ирс олуш ду вай. Цкъа дуьнен чухула го тасий цӀа волу хьо. Амма нохчочун къонахаллех, оьздангаллех ма вохалахь. Хьо шаьртанца волуш, кескаш еш, охьавиллича а. Кхин ду цхьаъ, куьйра. Туркоша шайн эскаре дика дӀаоьцу боху вайн мехкан наха. Церан эскаре хӀотта. Со тешна ву царна юкъехь хьо сиха лакхавериг хиларх. Вай баккхийчара дог диллина маршонах, герз охьа а диллина, доӀийна куьйгаш леца боьлла уьш. Амма доӀанаш дарх маршо хир яц, иза туьркаца яккха еза. И аьлча-м цара аьттехьа ца дуьту, тӀекхуьучу чкъурах ца беша, яйна тӀаьхье ю олу. Царна моьттург бакъдоцийла хоуьйтур ду вай, ваьш даккхий хилча. Цхьа масех шо даьлча, и дерриг дийцина вай. Нагахь хьайн аьтто хилахь цигахь, эпсарийн дешар дешалахь, Шемалан наиб хилла алдар Сапарчи Юсуп-Хьажа вуьйцу хазний хьуна? Вай санна жима волуш, Хункара а вахана, цигахь дешна а ваьлла, цӀа веана нохчо вара иза. Иза вара Шемална ерриг гӀаьпнаш йоьхнарг. Цуьнан Ӏедал, эскарш цхьана низаме далийнарг. Иттех шарахь Шемалан аьтту куьг хилла лийлира оьрсийн махкахь эпсарийн дешар деш, церан эскарехь лаьттина веана Шаммурзий Бот. Жима бер долуш Ермол инарла ша дадин юрт йохуш цигара йийсаре вигна хиллера иза. Ша 10 шарахь вайнахана динчу гӀуллакхана бӀозза сов зе дира цо, ведда юханехьа оьрсашкахь а ваьлла, вукху 10 шарахь. Вайна оьшурш Юсуп-Хьажа а, Берса а санна эпсарш бу. Вайн халкъ, вайн мехкан дуьхьа шайн синош бӀаьрнегӀар ца тухуш дӀалун дерш. ХӀинца хьо кхин сецор вац оха. Вайна, мел ца лаахь, къаста деза. Ӏаьлбага шок тоьхна, тӀеийхира некъан юьстах езаш йолу шен говр. Ден шок хезна иза, шилар дуьйлина, хьала а таьӀна, яй тарса а терсина, едда тӀееара. Куьйра, Хьуна эшахьара тахана сайн са лур дара ас хьуна, элира цо. Ткъа тахана цкъа иза эшац, амма хьуна эша а оьшу. Сайн са санна, суна дукха беза хӀара дин ло ас хьуна, сайн безам. Цецваьлла куьйра къаьрцина доттагӀчуьнга хьаьжжинчохь висира. Цецбевллера гонах лаьттарш. Ӏаьрбага хьовха, цара массара хьоме лелайора и тамашийна говр. Уьш стохка лам чу бахча, цкъа Ӏаьрбаг, чехка догӀучу ламан хи чу иккхина, бердах йоллучу кулах тасавелла, бегӀа тӀейийхира. Едда бердий стен а еана, чу хьаьжча, чохь кхозавелла мохь хьоькхуш Ӏаьрбаг гина, Ӏадийча санна, и чӀажаш декош терсаш уьдура иза. Мел чехка едда йоьдуш хиларх, Ӏаьрбаган омрица цӀеххьана соцура, тӀехьарчу когаш тӀе хӀуттура, мел генахь хиларх, Ӏаьрбаг шок тоьхча, тарса а терсий, ядий тӀейогӀура. ДӀалаца, куьйрий буйна урх теӀайора Ӏаьрбаг. ХӀан-хӀа, Ӏаьрбаг, дуьне дохарх оьцур яц. Ши куьг хьалха а тоьхна, вухавоьртира куьйра. Кхидерг хьайна луург ло, амма говр ма кхийде, хӀара суна елча, ахь хӀун до? Тхан кхин йиъ ю, хӀара саннарг яц, ахь хала кхиийна иза. Бакъду, хӀара саннарг яц, амма дика йиъ говр ю, хьан цхьа а яц. ХӀан-хӀа, Ӏалбег, ма дийца, массарна а хаьа, шу шинна вовшийн мел дукха деза. Цундела и суна-м хӀара хьуна яла тамаш бацара, сайна езаш ца хилча ас хьуна хӀара ялар. Иштта ши куьг ластийна вахча туркошна юкъехь сий хир дац хьан. ХӀан-хӀа, Ӏаьрбаг, дукха безачу механ совгӀат ду хӀара, тӀе ца дуьтура куьйрас. Ӏаьрбаг дегабааме велира. Куьйра, хьо кхоьллинчу Делан дуьхьа, вай дуй биъначу гӀуллакхан дуьхьа дӀаэца хӀара, суна чам бовлуш воллу-кх хьо. АстагӀфируллахӀ, ма алахьа иштта, хӀетталц цаьршинга ладоьгӀуш Ӏийначу берийн гӀовгӀанаш евлира. ДӀаэца, куьйра, цунна халахетар ду. Ахь шена дендерг ду хьуна цо дийриг. Дала ма дош дац ахь лелориг, Ӏаьрбаг. Чам байна корта хьийзаш, урх схьалецира куьйрас. Хьо ца гуш дӀавахавелира со. Шен юкъахь схьадаьстина детийца кхелина шаьртий, доьхкий делира Къайсара. Сан безамна хӀара шаьрта лелае, куьйра. Ас хӀан-хӀа бахарх вуьтур вац-кх аш со, Дела реза хуьлда шуна. ХӀа, хьан накъостий гена бевлла, куьйра, сихвира иза Ӏаьрбаг. Хьо говра тӀе валале, цкъа мара лелхий вай. Массарна рогӀана мара а иккхина, кхоссавелла говра велира куьйра. Шена тӀехь хийра стаг хаавелла говр, мерӀуьргаш екийна, тӀаьхьарчу когаш тӀе хӀоьттина, тӀаккха хьалха дӀакхоссаелла, Ӏаддарх санна, ворта а саттийна, цӀингаш кхуссуш дӀаиккхира. Амма тӀелатийча санна нуьйрахь Ӏачу куьйрас кӀад яллалц хецна а йитина, тӀаккха урх юха а оьзна, хьовзийна, юхаялийра иза. Даръелла говр, мерӀуьргаш екош, бехк боккхуш санна, Ӏаьрбаге хьоьжура. ХӀума дац, цира, хӀинца йоьхий хьо цунах. Амма сатоха деза, вай цӀахь леринарг хир дац шу шинна а. Ӏаьрбаг шен говра а хаийна, цунна тӀехьа хиира Къайсар. Хьо мичахь дехьа валлалц дӀадогӀу тхо, элира Ӏаьрбага. Баккъал дерг аьлча, куьйра, хьох къаьсташ велха дог догӀу сан. Амма вай ойланаш, чӀеӀамаш цхьаьна догӀур дац. Къайсар, дӀаалал вай дай илли. Къайсар яй йовхӀарш тоьхна, йиш тойина, илли долийра. ХӀетта чӀагӀдала доьллачу гӀоргӀачу аьзнашца тӀаьхьара гӀигӀбира бераша. Тхо цкъа а цхьанненна къарделла совцур дац, я маршо, я Ӏожалла, шиннахь цхьаъ йоккхур ю. БӀаьстенга тхаьш довлахь цу кхахьпа элашка, сица цӀий тиссийта Делах дуй биъна ду. Къайсарна тӀаьхьара ойуш волчу Ӏаьрбаган болат басахь горга юьхь, воккхачун санна, буьрса яра, оцу къоначу аьрзунна Ӏаьржа бӀаьргаш ткъесах лепара. Мокхаза ламанаш даш хилла лаларах, мостагӀийн арданго тхо гора дегор дац. Бас Ӏаьржа ван латта молханах лелхарах, тхешан сий доьхкина, тхо лаьтте доьрзур дац. ХӀай, гора вай кӀентий, Мацалло хьовзадахь, орамаш дуур ду, хьогалло тхоаш бӀарздахь, беца тхуьй мийр ду. Цу лаьмнийн хьаьхнашкахь шах цӀераш летор ю, тхайн таррийн юьхьгашца уьш масса йохур ю. Аз, Ӏайде кӀентий, хӀоьанаша зарзйина, тхайн чорда башлакъаш къоначу воӀарийн белшаш тӀе туьйсур ю. Маршо я Ӏожалла. МостагӀех летачохь Ӏожалло тхаьш лецахь, тхайн метта дӀахӀиттар царна тӀедуьллур ду. Буьйсанна борз яхкаш дуьнен чу девлла тхо, Ӏуьйранна лом ухуш тхан цӀераш техкина. Аьрзонийн баннашкахь наноша дакхийна, таргӀаш тӀехь дой хьийзо дайша тхо Ӏамийна. Илли ца сецира уьш мичга тӀе кхаьчча а. Кхузахь ца соцуш, шен дин цуьнан муттанечу хи чу а тесна, дехьаваьлла куьйра, аьтту агӀор биссинчу доттагӀаш тӀаьххьара бӀаьрг тоха вуха а хьаьвзина, цхьана минотана соцунна хилира. Халкъана, махкана наноша тхо дина, цаьршинна эшначохь майра дӀахӀиттина. Маршонех кхиийна ламанан лечарчий, халонех, бохамех курра чекхдийлина. Мехкарша тхан чевнаш эшаршца ерзайо, Ӏаьржачу бӀаьргаша хьуьнаршна гӀиттадо. Буьйсанна борз яхкаш дуьнен чу девлла тхо, Ӏуьйранна лом ухуш тхан цӀераш техкина. Илли ца сацош, доттагӀчунна Ӏодикеш, ХӀаваэ лаьцна тапчанаш туьйхира цара. Шен доьхкарх схьаяьккхина тапча, зӀок эгара хӀоттийна, хьала а лаьцна, доттагӀашка мохь туьйхира куьйрас. Маршо я Ӏожалла! Яссаелла кӀург туьйсучу тапчийн биргӀи чу хӀуп аьлла, иза юханехьа доьхкарх а йоьллина. Урхвезна говр тӀехьарчу когаш тӀехь хьовза а йина, тӀаьхьа ченан кӀур хӀоттош, ма-йоьдду малхбузехьа дӀахийцира цо. Ткъа берийн хӀинца а чӀагӀдаллашчу аьзнашца нохчийн бӀаьхаллин илли аз дегара, мичкан лохачу бердашца кхалхадуьйлуш. Оцу иллица гӀиттинера церан дай, дедай, церан дай, масех тӀаьхье, 140 шарахь. И илли шен рогӀехь хӀинца кху берашка кхаьчнера. Массарел хьалха лаьттачу Ӏаьлбеган аз куьйра гучура волуша цӀеххьана доьхна дегира. Дегира бӀаьрнегӀарш, бер ховха балдаш, бӀаьрнегӀарш юккъехула схьаӀовдабелла боккха ши тӀадам, цӀеначу беснеш тӀе хӀулла керчина охьа а беана, настарш тӀе буьйжира. Цхьанне а ца хаьара, и болат басахь жима кӀант, таханчул тӀаьхьа нийсса 12 шо даьлча, Нохчийчохь хин болчу уггар боккхачу гӀаттаман баьчча хир вуйла. Нохч-махке дӀа а лаьцна, иза шена тӀехь доккха эскар долуш, кхузахула мичках ваьлла, малхбузехьа нохчийн аренаш тӀе вер вуйла а. БархӀ баттахь паччахьна колонизаторшна луьра дуьхьало йинчул тӀаьхьа и гӀаттам, дакъалацархой цӀийлахь лийр буйла а. Тоьллачу мостагӀчун къизаллех ерташ, кӀелхьара яхархьама, и жима кӀант шен лаамехь гуш лаьттачу Ӏожаллин тӀе инарлас Микаловна тӀегӀур вуйла а. Оцу инарло иза а, цуьнца кхин 12 а Соьлжа-ГӀалахь тангӀалкхех уллур вуйла а. И ца хаьара Ӏаьлбегана шена а. Ткъа муттане мичка церан иллиге, цара ечу кхийсаршке ла а доьгӀуш, шек доцуш охьаоьхура. Цунна дукха хеззера и иллеш. Цунна тӀехь дукха къийкъинера буьрса герзаш. Цунна чу дукха Ӏеннера адамийн цӀий татолашца. Иза цецдаккха эрчо ца йиснера дуьненахь. Дуккха а буьрса хиш хедош со лелла, Ӏаьрбийн мохк бевзина, туркошлахь хилла. Массанхьа мисканиг къе-миска воллу, нуьцкъалчо мисканиг сийсазвеш лоьллу. Казим Мечиев. КхоалгӀа дакъа. Ӏаьржа денош. Хьалхара корта. ПхоьалгӀа Кавказский суьйре. Дешхьалхенан метта. Ӏедалхойн зуламаллина цара Ӏедал тӀехь латтораш бехке бан мегар дац. Правительстваш цкъацкъа бандиташ хуьлу, амма халкъаш цкъа а ца хуьлу бандиташ. Виктор Гюго. Оцу бӀаьстенан цхьана буса махках баьккхина нохчий, 5000 доьзал, ца бевзаш хийрачу махка баха новкъа баьлча, империн кхечу маьӀӀехь, хьоло а, къелло а юкъайинчу Петербургехь, Кавказан тӀеман турпалхочун инарла-майора Викентий Михайлович Козловскийн цӀеношкахь гулбелла бара оцу инарлийн бӀаьхаллийн накъостий. Парадни неӀарехь могӀарш дина лаьттачу пайтонаша, кареташна гонах месалчу кетарийн пхьуьйшаш чу куьйгаш а доьхкина, шодмаш пхьаьрсашна кӀел а йоьхкина, шел ца бала гӀерташ, шаьш лаьттачохь ирхлелхаш, когаш бетташ, вовшашка къамелаш деш бара долахьчу этажийн кучерш. Массо а кора серла даьллера инарлийн цӀеной. Хьеший тӀеоьцучу неӀаршкахь хӀиттина лаьттара ливрейшца кечбелла ялхой. Хьеший гулбеллачу зала чохь тховх, пенех, дашо воркъ даьккхинчу канделябраш чохь догура бӀеннаш, чӀурамаш. Стоьлаш тӀехь баьрзнаш дина бес-бесара даарш. Царна юккъехь бӀаьвнаш санна лаьттара тайп-тайпана маларш чохь лекхий, горгий, чӀапий шишанаш, графинаш. Ехачу стоьлашна гонах хевшина Ӏара тӀеман мундираш юьйхина, ша ерриг а регалишца инарлаш, Ӏаьржа сюртукаш, кӀайн кучамаш юьйхина, логехь полларчий дохку штатский хьаькамаш. Хьешашна тӀехьахула лаьттара пхьаьрсех кӀайн гатанаш а тийсина, муьлхха а омра кхочушдан кийча ялхой. Тховса кхуза, шен рогӀехь хуьлуш йолчу пхоьазлагӀчу Кавказский суьйрен гулбеллера Кавказский тӀеман турпалхой. Кавказан наместникаш хилла Михаил Семёнович Воронцов, Николай Николаевич Муравьёв, Александр Иванович Барятинский, Григорий Дмитриевич Орбелиани. Теркан областан начальникаш хилла Николай Иванович Евдокимов, Дмитрий Иванович Святополк-Мирский, тӀеман министр Дмитрий Алексеевич Милютин, инарлаш Бебутов, Лазарев, Тергукасов, Гейман, Засс, Дондуков, Корсаков. Кхузахь бара Кавказский тӀеман историкаш, публицисташ. Къайлаха советник академик Адольф Петрович Берже, Николай Фёдорович Дубровин, Арнольд Львович Зиссерман, Ростислав Андреевич Фадеев, художник Эйла Гагарин, полковник Вейденбаум. Шеман лааман халкъашна дуьхьал идеологически диверси вовшахтоьхна Ӏилманча, нумизматик, инар-лейтенант Бартоломей. Юкъ-юкъ хийшина Ӏара шуьйрий, ехий кучамаш юьйхина, безачу механ жовхӀарш цхьацца кӀалкӀовсарш кочахь, пхьаьрсех, пӀелгех йохку куралла дӀасахьовса а ца беш, хан тоьхна зударий а, мехкарий а. Хьурмате миноташ тӀехӀиттира. Суьйренаш дуьххьара вовшахтохаран инициатор, церан виллина председатель волчу гӀараваьллачу яздархочо графа Владимир Александрович Сологуба ша Ӏачуьра везза хьала а гӀаьттина, цӀий санна цӀе, чагӀар чохь лепа хрустала бокал хьала а лаьцна, яй йовхӀарш туьйхира. Хьоме государаш, хьомсара государынаш, нийсса ши шо хьалха вай гуламан сий хилира паччахьаллин наместник кху цӀа чуьра хастамечу хьуьнаршка дӀахьажо. Оцу суьйранна вай массо а тешна вара баьччина хастам а, Кавказан машар хирг хиларх. Вай лоьраш волчу Дмитрий Алексеевич Милютина оцу суьйранна паччахьаллин наместнике аьлла некъан дешнаш хӀинца а дека вай лерехь. Хьалха оьрсийн цӀийн Ӏенначу оцу лаьмнийн чӀажашкахь, элира Дмитрий Алексеевича. ХӀинца нийсса урхалла хӀоттийна, цигара акхарой шайн герзаш охьа а туьйсуш, латта лело, мах лело, шайн меттанашкахь дуьххьара язда а, деша а доьлла. Амма Кавказан лаьмнийн малхбузе йистехь хӀинца а Ӏена оьрсийн цӀий. ХӀинца а къарелла тигац цигарчу къаьмнийн юьхьанцарчу дахаран акхаралла. Цигахь Ӏена цӀий сацор, эзар шеран тӀом чекхбаккхар, гражданственностан хӀу тассар тӀедилла Дала хьо къастийна хьан императорский локхалла. Баьччас кхочушбина вай тешам, вай тешнарг хилла, декхар кхочуш хилла, Кавказан тӀом чекхбаьлла, хьалхалера вай сатийсамаш дагалецамашка бирзина. Амма мел безачу мехаца Кавказан тогӀешкий, чӀажашкий яьржина оьрсийн даьӀахкаш, маьхза ца тесна вай и ирча хӀу. ХӀинца тӀекхаьчна ялта гулдехана, вай дукха хенахь дуьйна сатийсина хан. ХӀинца цига воьдург маьршачу махка воьду. Тхо хьегар соьца, и вай оьрсийн Итали юха а гун йолчаьрга. Вай Кавказ хьоле ю хастамечу гӀуллакхашца. Цигахь цхьа а меттиг яц, цхьа а маьӀиг яц оьрсийн тӀемалочо шен цӀийца майраллий, муьтӀахьаллий урок язъянца. Цицианов, Котляровский, Ермолов, Паскевичан, Воронцов, Барятинскийн сийлахьчу цӀераша вайна дуьйцу тӀеман а, гражданский а дицлун доцу хьуьнарш. Оцу дерриге а хьуьнарийн деккъа цхьа хьоста дара Кавказе безам. Чохь болчу наха хьала а гӀевттина, цӀераш яьхначу полководцех, дийна биссинчех, шайца кху чохь волчу шина элан, Воронцовний, Барятинскийний тӀе а бирзина, дехха тӀараш туьйхира. Кавказ машар а, тӀаьхь-тӀаьхьа хьасарт оьхура Сологуб. ХӀуъу дича а оцу шина дашах дола тигац-кх вай дегнаш. Цхьа тамашийна ца кхеташ ду-кх и ши дош. Муха хир ю ткъа Кавказ тӀом боцуш, тӀом Кавказ йоцуш? ХӀун ду а хаац, даккхийдерца дагахь балам бу-кх вайна. Вешан толам базбо вай, ткъа оцу юккъехула цхьа везачух, дагна хьомечух, къоналлех къаьсташ санна, дагахь балам бу. Хьекъал доккха де, дог доьлху, дагна хаьа кху машаречу хено шегара майраллий, хьуьнараллий хан дӀайоккхийла. 1100 чаккхарма ехачу меттехь хӀора кол кӀело йолу, хӀора тарх гӀап йолу и мохк къарбелла кӀел сецца бохучух тешалац-кх. Цигахь вайна дуьхьал лаьтташ мел инзаре боккха ницкъ хиллехь а, и тамашийна дерг хилла-кх. Кавказан лаьмнаш дӀалаьцна. Кавказехь машар бу. Хьан дӀалаьцна Кавказ? Баркалла хьанна ала деза? Хьанна кхайкхо беза хастам? Уггар хьалха хьомсара государаш, хьомсара государинаш. Хастам бала беза сийлахь доккхучу оьрсийн муьтӀахьаллина. Иза ду шуна Кавказ схьалаьцнарг. Екъанчу гӀуркъ санна ехачу баронесса Николайс цӀогӀане мохь туьйхира: «Кавказан тӀемалошна хастам! Браво! Виват!» Тоьхначу тӀараша екийра хрустала пхьегӀаш. Къилбехьарчу лулахоша ерзана яьккхина бӀаьрзина Грузе шен Порфирас дӀахьулъеш императора Александр Хьалхарчо Россина тӀера цунна дош делира са ца кхоош цунна гӀо дан. Шен къамел кхидӀа а долийра оратор, хьасарта бахана зударий дӀатийча. Оцу дийнахь дуьйна схьа кхузчу шарахь оьрсийн тӀемалоша бакъдира паччахьан дош. Оцу дийнахь дуьйна схьа Кавказан тогӀешкахь, чӀажашкахь сацаза Ӏенара оьрсийн цӀий. Цигахула чекхъевлла оьрсийн турпалхой дийнна тӀаьхьаеш. Цигахь хилла туьйранара тӀемаш. Цигахь кхоллаелла турпалчу хьуьнарийн летопись. Шен илленчашка хьоьжуш лаьтта оьрсийн барт, Илиада. Вайна ца хууш мел дукха хьуьнарш дӀадоьхкина цигахь, ламан тийналлехь мел дукха адамаш дайна, шайн хьуьнарш, цӀераш цхьаьна далла бен ца хууш. Амма церан массеран а, вай хастам бечийн, банза бисначийн цхьатерра бакъо ю вайгарчу баркаллин. Церан массеран а цхьа цӀе ю МуьтӀахьал. Уьш массо а тӀаьххьарчу салтичунна тӀера хьала ерриг российский престолан наследникан бист кхаччалц кхераман ойла ца еш, хьалха оьхура. Хьалха байракх яра, хьалха байракх яра, тӀаьхьа-тӀе хьоьжуш Росси яра. Оцу хьолехь лаьттан хӀора коржам тӀамца яьккхира вай. Оцу хьелашкахь вай эшам, толам бара оьгӀазечу мостагӀчунна тӀехь, инзаре чӀогӀачу Ӏаламна тӀехь. Оцу мостагӀаллин, амма исбаьхьчу Ӏаламна хьалха кхочушдан дезачу декхаран дозалло, сийлалло кхераме дора вай дахар. ХӀетте а кхечу агӀор дуьне ца оьшура. Цундела буьсу вайна Кавказский тӀом чекхбалар дагахь баллам. Шун дегнашкахь Кавказский лекха ойланаш йиссина. Уьш ю къарйинчу Кавказана тӀехь тахана оьрсийн толаман байракх маьрша техкораш. Шен хастам бӀеннаш шерашкахь беха болчу 60 шеран Кавказский тӀамо вайна, оьрсашна, хьовха, дерриг адамаллина елла пайдехь, кӀорггера хьекъале урок ца гойла дац вайна, хьомсара государаш. Кхузахь гуш делира вай цхьа барт болуш хилар, вешан декхар хууш, генна хьалха хиндолчуьнга хьуьйсуш, цуьнан ойланаш схьалаьцнарг чекхдаккха собар, хьуьнар долуш хилар. Иза ду Кавказский тӀом вайга толамца чекхбаккхийтинарг. Кавказский тӀамо весет дитина вайна а, вай тӀаьхьешна а. Ла а ца аьлла поэто: «Ткъа ахь, Ермолов, вицлун воцу Россина хастам, ламанхошна кхерам, хьурмате весет деш хьайн цӀе цхьамзанашца язйина лаьмнех». Кавказский тӀом дӀатийна дукха хан йоцуш, амма и лаьмнаш оьрсийн шайн гӀуллакхана муьтӀахьаллин гуттаренна а дагалецамийн хӀоллам хилла дисина. Цигарчу тӀехволучу некъочо эр ду: кхузахь баьхна, кхузахь летта, кхузахь шайн кортош охьадехкина, шайн декхар сийлаллица кхочушдинчу бӀе эзарнаш оьрсаш. Оцу хӀолламна геннара суждане а оьхуш, некъочунна тӀаьхье ерриг Россис эр ду: даим хастам хуьлда тхан хьехамчашна, даим хастам хуьлда оьрсийн лаьттан къоьнгашна, гӀарабевллачарна, паччахьан дош кхочушдарна, оьрсийн цӀарна эхь ца дарна, даим бехийла Кавказский тӀеман безам. ЦӀен морс чохь лаьтта бокал схьа а эцна, цхьа къурд бина, шен легаш тӀундира Саллаго. Сайн къамел оцу дешнашца чекхдаьккхича тарлора ас, амма кху чуьра цхьацца накъосташкара хезначу цхьацца хабарша кхин а дийцарна тӀетоьтту со. Цхьаццаммо олуш хезира суна: Кавказский тӀом чекхбаьлла, хӀора суьйренаш кхидӀа гулъян оьшур ю те бохург. Царна хетарехь, тховса вай тӀаьххьара дӀадоха дезара, уггар дукха веза, тешаме, зевелла доттагӀа лаьттах а воьллина, гӀийла дӀасакъаста нах санна. ХӀан-хӀа, хьомсара государаш, оцу ойланашна дуьхьал аз ца айара зуламалла хета суна. Кавказский тӀом чекхбаьлла. Амма чекх ца даьлла вай декхар. Вай кавказский крестоносцаш дӀасадоха ца деза, мелхо а ваьшна таӀа деза. Керлачу походе кавказский лаьмнаш кхетамца карадерзо. Хьанна ца хаьа вайх Ази тӀехь биссина синкхетам. Ази даьӀнаш Россин лоьралле, Россин серлоне хьоьжуш хилар. Керста дино ваьшна елла серло малхбалехьа яржо еза вай. Оцу сийлахьчу декхарна хьалха, тӀехиндолчунна хьалха дӀаса а девлла, тхо кхин кавказаш дац эр ду те вай? ХӀан-хӀа, и хила йиш яц. Вай маьӀ-маьӀний некъашкахула дӀасадаьржина, амма шарахь цкъа мукъана а вешан доьзалехь цхьаьна а кхетта, Кавказехь дан дезачу керлачу гӀуллакхаш ваьш тешаме хилар Кавказский жӀара, весеташ ваьш сийлаллица кхочушдеш хилар тоьшалла дан деза вай. Цундела, хьомсар государаш, хьомсар государынаш, пурба ло со, сайн къамел балхамашца ца дерзош, ткъа хастамечу дашца чекхдаккха. Пурба ло суна хӀара кад вай къар ца лур, къарвинчу, бодане верг серлаваьккхинчу, вай хьоме даймохк сийлалле кхачийначу, вай бартана, вай майраллина, вай яккхийчу ойланашна, декхарна муьтӀахьаллина тӀера айа. Вайна езачу, даим дагахь лаьттачу, ваьш миччахьа хуьлу лелахь а, цуьнан законашний, тӀехин долчунний гӀуллакх дан вай кийча долчу, генарчу, амма дагна гергарчу, цкъа а вай ницлу йоцучу Кавказо заза доккхийла, иза могуш ехийла, декъала хуьлда бӀенна шерашкахь хастам хуьлда Кавказан. Вовшахтоьхначух Русталан зов дийкира. Дела паччахь Ӏалашвелахь имперский гимн йолийра оркестро. Цунна тӀаьхье деха къамелаш, тӀаккха хелхарш доладелира. Бакълоьра шен тӀамарца дворянский яздархо волу граф Сологуб. Боккъал безачу мехах эцнера Кавказера машар. Нийса аьлча, империн, помещикийн, буржуазин гӀеранан хьолан, хьаштийн дуьхьа 60 шеран дохалла Кавказан лаьмнийн тогӀешкахь, чӀажашкахь, аьрзнашкахь татолашца халкъан цӀий Ӏенийра. Цигахь шайн кортош охьадехкира салтий, чоэшца кечбинчу бӀе эзарнаш оьрсийн крепостной ахархоша, могӀарчу ламароша. Сологуба шен хастаме дешнаш кхайкхочу оцу господашна, цигахь машаре маьрша дахар хилийтархьама бинчу лаьмнашкара дӀа а баьхна, хийрачу Турце дӀахьовсийра ах миллион ламарой. Бухахь биссинарш ши корта болчу аьрзунан мӀарашна юкъа къевлира. Цхьа ламарой хилла ца Ӏара махках бохурш, бовлурш. 100 шерийн дохалла шайн адамаллин бакъонашкахь паччахьан Ӏедална дуьхьал нуьцкъалчу тулгӀенашца гӀуьттура оьрсийн ахархой, империн чоьхьара кхидолу халкъаш. Амма хӀоразза а уьш шайн цӀела керчадора, тоьпаш еттара, ирх ухкура, набахтешкахь, Сибрех каторгашкахь къиза хьийзабора халкъийн уггар тоьлла кӀентий. Шайн даймахкахь лаьтта коржам, сискалан юьхк, садаа маьрша хӀун а ца карадой, иза а, важа а лаха, дуьне ма-дду хийрачу мехкашка дӀаоьхура бӀе эзарнаш оьрсийн, украинцийн, белорусийн, кхечу къаьмнийн ахархой, белхалой. Царна тӀаьхьа дӀабаха аьтту боцурш я даймахках къаста ца луурш, букъ тӀехьа пӀаьлдигаш тиссина, кара гӀожмаш лаьцна, меца ах дерзина бераш улло а даьхна, йоккхачу империн малхбалехьара а, къилбехьара а мехкаш гӀаш дустуш лелара. Шайна тӀехь некъийн дохалла керлачу кешнийн кегий, даккхий баьрзнаш, церан гӀовланашкахь дечиган жӀараш юьтуш. Йоккха ю Росси, паргӀате ю кхузахь олалла дечу классаш. Амма гатте, садукъаме а ду кхузахь хӀокху империн ницкъ, чӀагӀалла шайн вортанашна тӀехь латточу къинхьегаман халкъашна. ШолгӀа корта. 101-гӀа буьйса. Ма Ӏаьржа, ма къайле, мел хала бу хьо, некъ. Настарий садаьлла, со-м хьалха дӀатекха. Ас мичахьа садаа, со мича верза те? Беха некъ со цу чохь, соьга хӀун хьоьжу те? Туманян. Мухажаран илли. 1865-чу шеран август беттан цхьана буса, хан яьллачу хенахь, Муратхийн тогӀица дӀаболчу лекхачу лома хьалаваьлла исс стаг, некъаца байбаьлла меттиг а лехна, сецира. Шаьш бинчу ламин тӀехь айина охьа итталгӀаниг меллаша лаьтта охьа а виллина, вовшашка бист ца хуьлуш, даккхий синош дохуш, охьа а хуьйшуш, дӀахерцар оьшу. Кхоъ охьа ца лахвелира. Царех цхьаъ лекхачу дегӀара шуьйра белшаш, юкъ-юкъа кӀайн чоьш дийлина Ӏаьржа мажа мекх, еха екъна юьхь, шуьйра лекха хьаж, боккха ала мегар долуш, мара болу, 40 шаре гӀоьртина стаг, шен накъостий дӀа а хирцина, дӀатийча, охьа а ца хууш, вист ца хуьлуш, Муратхий тогӀе а хьоьжуш, хӀоьттина сецира. ШолгӀаниг юьстах варш велира. Охьа а ховший, садаӀийша, аьрзу. ХӀинца цкъа катоьхча дӀакхочур ду вай, вистхилира накъостех цхьаъ. Амма аьрзус жоп ца делира, я охьа а ца хиира. Охьа ца хуура Чора а. Цкъа а воккхавер ирс ду ца хиъна, амма куьзган чохь санна къегина къонахалла а, болат чӀагӀо а шайна чохь гуш, цаьршинна кхоьлина бӀаьргаш хин тогӀи чу хьуьйсура. Уьш ца хьуьйсура гена йоццуш, серлонаш къегаш яьржина лаьттачу мушшахьаре а, я цунна сехьа ламанан басеха лаьтта йохкучу туркойн эрмало ярташка а, маьӀ-маьӀнехь лаьмнашкахь даьржинчу курдойн четаршна хьалха йогучу цӀерашка а. Ца хьуьйсура схьа а йоьдуш буйнахь дӀасакхиссича санна сийначу стигалахь даьржина лепачу седарчашка а, я дехьарачу лома тӀехула хӀетта гучубаьлла, кӀайчу мархашна юккъехула паргӀат некъ беш боьдучу батте а. Царна ца хезира гена йоццучу варшахь мецачу чагӀалкхийн цӀийш летар а, дехьо гура тӀехь шина берзан рогӀана дуьхь-дуьхьал дера угӀар а. Царна кхин генара аз хезира. Хезира охьа тогӀи чохь, бӀаьрго ма-лоццу дӀайоллучу акъари тӀехь цӀераш йолчуьра гӀийла аз. Цу чуьра лаккха хӀаваэ хьалаоьхура оцу мехкан боцчу маттахь илли аз. Цуьнан маттах ца кхетачунна хуур дара иза хӀумма а гӀуллакх тоделла, дуьненах самукъадаьлла, тесна кӀеж йоцийла. Муратхин къорачу гӀовгӀанах ийна хӀаваэхь дека и аз дог Ӏовжош, лай чимаш санна, шийла аьрснаш тӀе охьадоьлхура. Ва Делан суьйре хьо, ма гӀайгӀане йиа хьо, ва Делан суьйре хьо, ма гӀайгӀане йиа хьо, масане да-нана доьзалах къастош йиа хьо, ма гӀайгӀане йиа хьо, Делан суьйре хьо. Денна хӀаваэ хьийзачу оцу илли мукъамо мерцина, дагийча санна хетара, къилба аьхкенан йовхоно чахчийна, дерзина даьхна и лаьмнаш. Оцу дешнаш гӀийлачу мукъамо кхорзура цаьршиннан бохамашший, халонашший, шаьш дина мохаза лаьмнаш санна чӀагӀдина дегнаш. ТогӀи чохь ерзинчу стигала кӀел аьхкенан бовхачу малхо боттуш, догӀанаш Ӏуьйдуш, хан токхура паччахьаша Ӏехийна даймахках баьккхина нохчийн 5000 доьзал. Кхо бутт кхочуш боллура шаьш бинчу лаьмнех къаьстина, оцу хийрачу махкахь массеран къинхетамах хаьдда, массара а дӀатийссина уьш болу. 28 тоба ийна, гонах салтий, эпсарш хӀиттийна, Нохчийчуьра гӀаш кхуза схьабалийра уьш. Оцу 28 тобанах май-беттан 23-гӀачу дийнахь БургӀа-гӀалара дӀа уггар хьалха Турце хьажийначу тобанца нисбеллера АьрзугӀара. Оцу дийнахь Кавказан лекхачу орца тӀера дӀа даймахке тӀаьххьара бӀаьрг а тоьхна, тӀаьххьара маршалла а делла, орцан къилбехьарчу агӀох чубирзира уьш. Доьхна, ирча де дара иза. Махках бовлучу божаршлахь цхьа а стаг вацара нана даймехка хьоме латта шен цӀийца хьан даза. Вацара иттанна шерашкахь халкъан маршонехь латтийначу турпалчу къийсамехь шена тешаме хиларан билгалонан мухӀар даймахко дегӀа тӀе тохаза стаг. Амма оцу дийнахь уьш даймахкана, дай кешнашна букъ тоьхна къилбехьа, Кавказан сиртал тӀехьа бевлира. Хьомечу лаьттах къаьстинехь, дегнаш ца дугӀуш хилира уьш. Керста динехь белахь а, Шаьш санначу ламанхошна юккъехула баьхкира уьш туркойн дозане кхаччалц. Амма июнь баттан 17-чу дийнахь Хазапинский заставехь шаьш туркойн салташка дӀа а делла, оьрсий юхабирзича, гӀаьххьачул дуьне кхоьлира царна Хонгар. Ца бевза хийра мохк, дуьххьара гу къам, ца девза церан гӀиллакхаш, мотт. Кхузахь хийра дара дерриг иттаннаш шерашкахь лаьттинчу тӀамо талийна, бохийна, чӀана баьхначу кхалхинчара шайн миска къелгаш ворданаш тӀе оьттина, царна тӀехула тӀе бераш а, къенанаш а ховшийна, гӀаш бира и гена шина беттан некъ. Сийна бошмаш, хьекъина ялташ, сийла хиш долчу кхаьчча, хӀинца мукъана а дӀа ца кхаьчна те, олий, совца гӀоьртура уьш. Амма туркойн Ӏедало мехкан кӀорге дӀалоьхкура, ткъа мича, хӀунда, кхарна ца хаьара. Эххар, кхин дӀагӀерта ницкъ ца тоьуш, муш-шахьарна гена доцуш, Мурат-хин тогӀехь туп тоьхна севцира уьш. ХӀетахь дуьйна цигахь бара аьрзугӀар. Ткъа тӀаьхьа йогӀу тобанаш кхарна тӀекхаьчча, кхин дӀабаха дуьхьало а йой, кхузахь совцура. Махках ваьккхинчу 23 эзар нохчочух 18 эзар оцу тогӀехь вара, вукху 5 эзар мо оццу хьолехь хан токхура Эрзрумна уллохь. Кхузара меттах а довлий, малхбузехьа Диарбекиран вилайете дӀагӀо бохуш, денна туьпа хьийзара кхаймаканаш. Махках бевлла, гӀелбелла, къийбелла, дарбелла нах нуьцкъала цигара дӀабаха кхера а хаацара, я цӀий Ӏано ца лаьара а хаацара, амма муха делахь дерриге а машаре дуьйцура цара. Бохура, Диарбекирна къилба-малхбузехьа нохчашна къастийна дика латта а, кийча хӀусамаш а ю, цига дӀагӀо. Иза дара даймахкахь цаьрга дукха дийцинарг. Ткъа меттигерчу эрмалоша дийцарехь, цигара латта хи доцуш ерзина еса меттиг яра. Баьшерийн дохаллехь цхьаьнгара дикий, къинхетамий ца хилла, массарех тешам байна нах, и мохк цкъа хьалха шайн бӀаьрга ца гича, цига ца боьлхура. Оцу махке хьажа вахана вогӀура и итт стаг. Цара дуьхьа долчу хабарх бозура махках баьккхинчу 5000 доьзалан кхоллам. Амма некъоша царна шийла кхаъ бохьура. Эрмалоша ма-йийццара еса екъа аре карийра царна цигахь. Оцу аренан малхбале йистехь яьржина Ӏуьллура Диарбекир. Генара хьаьжча а гора цу гӀалара тӀехь хадда сема лаьтташ тӀулг, лекхачу стаммийчу пенашший, горгачу бӀаьвнашший го бина, арахьула эчиган чӀорех дина зӀараш диттина гатти, кегий кораш долу Диарбекиран набахти. Дуьйцура, туркойн Ӏедална къизаллина дуьхьало еш мел гӀаьттинарг болата буржалш тухий, цу чу кхуссу, тӀаккха цо ерриг шен оьмар дуьненан серло ца гуш йоккху бохуш. Хьанна хаьара, оцу набахтин гергахь лехкарий цара нохчийн кӀентий. Кхузахь ца каро йолу те цара иттаннаш шерашкахь къийсамца лехна маршо, синтем? Оцу хеттаршна тӀехь ойла йора шина доттагӀчо, ткъа жоп дала ца хаьара. Амма и шиъ тешна вара, Диарбекиран есачу арадахча, цигахь бӀаьргашна хьалха Ӏуьллучу Мурат-хин тогӀи чохь севцича кхузахь, шиннахьа и махках ваьккхина 23 эзар стаг дӀахуда, сутара бага а гӀаттийна, тӀекхевдина лаьтташ къиза Ӏожалла хиларх. Чекхболуш лаьттара аьхкенан тӀаьххьара бутт. Ша тӀехьаьжна хӀума доттучу къилбе бовгӀачу малх кӀела йовхоной, цамгарший хьекхара адамаш. ТӀамой, паччахьан эскарший талийна, берзина баьккхинчу шайн даймахкара цара деана кӀеззиг рицкъ чекхдаьллера. Меттигерчу бахархошна уьш дӀаелла бевлла, цкъа кхаллал рицкъа дуьхьал лун долу шайн мискачу бахамера массо а хӀума тӀейогӀуш яра йочане гуьйре, цунна тӀаьхье борз санна буьрса шийла Ӏа. Ткъа оцу Ӏаламан ницкъаца къийса гӀора доцу 23 эзар са ерзинчу стигала кӀел лаьттара. Чорас доккха са даьккхира. Цунна хаьара, аьрзуш шега ца дийцахь а, шен дагахь цо цхьа сацам бинийла. «ХӀун де вай, Аьрзу?» — хаьттира цо. «ХӀун дийр ду? Кхузахь Ӏаьнан кӀел дахча а лийр ду, Диарбекире, оцу йийнарг ца хуьлучу мецачу парамахка дӀадахча а лийр ду вай. Миччахь даьлла а, далаза-м ца довлу вай. Ткъа хӀун башхо ю Диарбекирехь делча а, кхузахь делча а? Башхаллан йоккха ю чкъор. Нехан хийрачу махкахь мацалла вала, я сагӀа дуьйхург хилла лела, я лай хилла ваха. Ца Ӏенийна аса кху 20 шарахь сайн дегӀан цӀий», — аьлла, цхьана минотана саца а сецна, тӀаккха тӀетуьйхира цо. «Со лийр ву, амма вала ма веззара, вайн халкъе хӀара къематде хӀоттийначех бекхам оьцуш, къийсамехь лийр ву». Иза-м эрна хабар дара, Аьрзу. Суна хӀинца бен ца хиъна, керста паччахьна мел ницкъ бу. Дикачу динахь дийнахь сарале цхьана маьӀӀера вукху маьӀӀе кхочур нохчийн махкана. Доза дац паччахьна мехкан. Са яц цуьнан эскарийн. Ткъа вай хӀун ю, тӀе куй тоьхна схьалаьццалла доцуш ю, вайга хӀинццалц царна дуьхьал тӀом латтабаларх цецвуьйлу со. Аьрзу гӀайгӀане вегӀавелира. Бакъду, амма хӀумма а йорах-м ца хили цунна вай, вешан маршо. КӀезиг ду вай, вешан ницкъаца мостагӀа эшалур вац, тӀехула тӀе цкъа а вовшашлахь барт бац, даим вовшашца ца тарлуш хьаьгӀнаш, мостагӀаллаш. Амма кху тӀаьххьарчу шина-кхаа батто дуккха а хӀуманаш довзийти суна. ХӀара кхидолу къаьмнаш юххера девзичхьана, со еха кхеттачу набарх ваьлча санна, хӀинццалц сайна къайле хилла лаьттина дуьне довза доьлча санна хетаделла суна. Хьажал хьо, Чора, дика хьоьгуш бу ткъа вайна гина гуьржий, кхузара туркой, эрмалой, курдой. Уьш баккхий бе ткъа шайн дахарх? Цхьа гуш боцчу Делан ницкъо таӀийна кхобу уьш. Эзар нах итт хьал долуш ву, биснарш царна боцу. Маккхала ма-аллара, берриг оьрсий ма бац вайгарчу Ӏазапана бехке. Доцца аьлча, Ӏаьржа, къайле ю хӀара дуьне. Делан къайле ю ала, Аьрзу, азаллехь вай кхуллуш, Дала ваьшна хьаькхначу сиза тӀехула бен дӀагӀойла дац вай. Иштта ала-м дера олу, дӀа ойла йича дерриг шеконе долу-кх, ткъа хӀунда ца елла цо ша синош кхуллуш адамашна нийсо? ХӀунда яц вайна кху ворхӀ стигала кӀел охьаховша меттиг? Даймахкахь вай хьийзий, махках девлла кхузахь мозий санна, леш, кхачалуш лаьтта. Цхьанна а новкъа ца гӀерташ, вешан лаьмнашкахь машаре Ӏаш ма дара вай, дуьне кхоьлличхьана. Ткъа и маьрша дахар дохий-кх генарчу оьрсийн паччахьо. Мича бехкенна хьийзадо? Кху адамера Ӏазап ца гуш Ӏаш ву Дела? ХӀан-хӀа, Чора, ахь дуьйцург дац хӀара. Аьрзун къамел цхьана хазарна кхоьруш, дӀасоьшуш Ӏачу Чорас, аз лахдеш, мотт юьйхира. Иштта ма ала, Аьрзу, со а Ӏеса воккхахь, астагӀфируллахӀ, субхьаналлахӀ, Дела, хьо цхьаъ ву, элча хьо бакъ ву. Аш динчунна реза ду-кх тхо, шайн эвлаяаш тхуна орцах бахийша. Чорас къилбехьа а вирзина, ши куьг хьалха лаьцна, дехха доӀа дира, цкъа хьалха хозуьйтуш, юха шабаршца, наггахь доккха са а доккхуш, цо аз стамдечу хазар нана Нохчийчу, дай баьхначу махка духадерзора Деле доьхуш, цо ден доӀанаш. Амма Аьрзу цуьнан доӀанах дӀа муххале а ца кхийтира, амин аларан метта бен дацаре цуьнга ла а доьгӀуш, хин тогӀина дехьа регӀаца бӀаьрг беттара. Хьалха цуьнан ойла а хьежара оцу тогӀи чохь йогучу цӀераш тӀехь хиллехь, хӀинца иза регӀан когашкахь Ӏуьллучу туркойн юьртан эхь сецира цӀеххьана. Цхьана кӀеззигчу юкъана цунна вицвелира тогӀи чуьра 18 000 нохчо. Дисделира ша хьегна вон, хьалха лаьтта Ӏазап, эрчонаш. Мухха делахь а, хӀуманна бала боцуш, набаро ятийна Ӏуьллучу туркойн маьршачу юьрто цунна керлаяьккхира шен къонаханна дуьххьарлера безам. Цигахь ю Эсет. Дийна вуй техьа гати? Амма яха ца елира и хан дагалоьцуш цо ен мерза ойла. дуьхьал хӀиттадуьйлира цул хьалха а, тӀаьхьа а зӀенан чӀагарш санна вовшех дозаделла бохамийн денош. Ирча гӀан-гуш набарх ваьллачу стагах тера, цӀеххьана хьалаиккхира иза, хӀетта шен доӀий тӀаьхьера ерзо гӀерташ волучу чорин белш тӀе куьг туьйхира цо. Вало, доттагӀа, болх Дала тӀе а биллина, Ӏан йиш яц, вай диканиг дохьуш кхачаре сатуьйсуш Ӏаш хир бу и пекъарш. Шина доттагӀчо чехка волавелла, шайн накъосташна тӀе а вахана, цомгашниг тӀехь Ӏуьллу лами лаьттара хьалаайбира. Буьрсачу дахаро даим кийча, сема хила Ӏамийна важа, накъостий а, хӀетта озийначу набарх а бевлла, шайга ца кхойкхуьйтуш гӀевттира. Цомгашниг халла хезаш вистхилира. «Хьуна хӀун лаьа, ДанчӀа?» — хаьттира Аьрзус, цунна тӀе а теӀна. «Хи лойша, хи!» ТӀевеанчу некъахойх цхьаммо шен хаьн тӀехь доьхкарх кхозучуьра схьадаьстинчу хи чуьрачу китан бертиг цомгашчун корта ларбеш хьала а айбина, кийрара схьайовхонна тов етталучу цуьнан бете яьхьира. Жимачу беро ненан некхан юьхьиг санна, балдашца бертиг а лехна, са ца доӀуш къулташ деш, китан чож чудожийра цо. ТӀаккха корта дӀахьовзорца, иза шен бетера дӀа а даьккхина, гӀийла узам бина дӀатийра. Кхин вовшашка бист ца хуьлуш догӀийчу охьабуьйлабелира некъахой. Беттан серлоно къегадора церан эддачу чоэш тӀехула юкъах кхозу детийца кхелина герзаш, тата доцуш тӀулган некъ хьоьшура ах берзинчу когаша. Хезара цомгашчо наггахь бен гӀийла узам. Уьш гена бевлча, юьззина хӀоьттина тийналла йохийра, дукха хан ялале коьллашлара схьа а иккхина, дехьо сецначу шина чагӀалкхо. Адамаш Ӏийначохь цхьа а воцийла хиъча, муцӀар Ӏуьттуш, лаьттах хьожа а яьхна, стешха дӀасахьоьжуш, и меттиг а теллина, юха муцӀарш ирх ерзийна, цкъа шозза хьожа а баьккхина, некъахошна тӀаьхье гӀашлойн новкъа охьайолаелира и шиъ. ЦӀераш йогура хин тогӀийта йолчу нийсачу экъан тӀехь а, ирах лаьгӀнаш аьхначу боьранашкахь а. Шаьш динчу дехачу хӀусамашкахь, ярташкахь цхьана дийнахь, баьхначу шолгӀачу дийнахь Ӏойла доцуш, леллера и нах дуьззинчу 20 шарахь. Ткъа масане хилира инзаре ирчниг, март, я мичка, я яьсси хи йистехь, юькъачу хьуьнан юккъехь сийначу бошмаша тӀе тхов а лаьцна, тахана жима юрт лаьттинчохь кхана кхин сурт хӀуттура. ТӀеман цӀаро дагийначу цӀенойн пенаш кхарзаделла, цӀийделла, кӀуьро Ӏарждина товханан кхерчах тарлой дӀахӀуьттура. Са дӀадала ца лууш, дахарехь къуьйсуш санна, масех дийнахь ирахь догуш лаьттара стоьмийн дитташ. Оцу халачу шераша дагахь йоцу говзалла Ӏамийначу зударший, бераший цхьана ханна шайн кхерч хӀоттабора декъаш чу шайн къинхетаман тӀам хиллачу юькъачу хьаннашкахь. Амма дегнаш дӀагӀертара шаьш дина хӀусамаш хиллачу, безарш лаьттах боьхкинчу оцу лаьттан кийсиг тӀе. Юкъах герз, карахь дагарш долуш, божарий, гихь бераш, карахь поппар карчолгаш йолуш зударий сихлора, къинхетамца дохийна шайн баннаш юхаметтахӀитто. Иштта дӀаихира и буьрса шераш. Цара Ӏамийначу наха кхузахь туркойн хийрачу стигала кӀел сихаллах хӀиттийра и чолхе йоцу хӀусамаш. Буьйса тӀехьа яхана хан елахь а, адам дижаза дара, гӀийла йогӀучу цӀерашна гонах хӀозбина хевшина адамаш бора. Еха кӀай мажош йолу баккхий нах, замано дукха белхорна, хьела эгначу гӀайгӀанечу бӀаьргашца, баланаш деттинчу дегнаш хебийначу беснешца зударий, дегӀан даьӀахкаш тӀе а евлла, севсинчу сийначу гайшца дуьне девзичхьана ирсан деганза, декъаза бераш а. Туьпа тӀе кхоччушехь, лаьтта ворданах йина хӀусам. Цунна хьалха яржийначу истанган бӀегӀага тӀехь дӀатаьӀна Ӏа къоьжа жонас. Карахь хьийзош ду цо ша дина шога суьлхьанаш. ТӀетаьӀӀийна тиллинчу месалчу куйна кӀелхула хьуьйсу бӀаьргаш цхьана хӀуманна тӀе богӀабелла севцца. Вордан Ӏаьрчаш, хьала а ойуш, кӀелхӀоттийначу гажарх оьхкина ю Ӏаьржа совр долчу батта чохь пийлан кӀомсаран кӀай мукъ болу йоккха шаьлта. Еха гӀирмийн мажар, хаза кечйина тапча. ТӀехула тӀе тиша, истанг, чорда палс, ткъа уьш кхачаза чу хьардаш туьйсуш. Го къевлинчу оцу вордана кӀел гӀар яйна Ӏа цуьнан шина кӀентан ялх бер, несарий. Жонсий йоккха стаг кхелхина цхьа кӀира хьалха, ткъа ши кӀант тӀамехь воьжна дуккха а хан ю. Церан кешнаш мичка хи йистехь, цхьана гу тӀехь, лекха ши хӀоллам коьртехь диссина. Цигахь дӀабоьхкина дай, дедай. Кхин гур яц цунна Ӏаларой эвла, гур дац жима мичка, сийна юькъа хьаннаш. ХӀинца иза гена ву даймахкана. Цуьнан берриг бахам хӀара ворда ю. Дуккха а дуьне девзинчу оцу вордано дог диллина шена боьжна лелийначу шина тайшех. Къоьнгийн мацалла ца балийта, царна бао цхьаъ жижиган бийна жонас, мазалла хьаьжкӀех, важа туркошна боьхкина. ХӀинца кхин чӀурт ца карча сецна хӀусаме йирзина кхуьнан ворда. Амма къена жонас чӀеӀац. Къе а ву, къена а ву. ХӀетте цхьаъ вац. И хьалакховза герзаш цуьнан тешамийн доттагӀий бу. Жонас ша къена велахь, и герзаш муьтӀахь ду цуьнан куьйгаш. Ца хуьлуш далахь, уьш юкъах дихкина, аравер ву иза. Ткъа ламан басийца лаьттах яьккхинчу цхьана тоьли чохь тховса деза де ду. Пхеа беро цхьатерра сихдина дохучу нахарийн гӀовгӀа хеза цу чуьра бодашкара схьа. Берийн дас, Мовлас, оцу буса цхьанахьара лачкъийна мукх беана. ЦӀеста яй чохь цхьа кад мукх кхерзина, нанас хӀоранна цхьацца буй бекъна царна. Амма цхьа ялхолгӀаниг дац меттах хьовшна. Иза цамгаро кӀелхьарчийна мотт сецна Ӏуьллу. Изза хьал ду царна тӀехьа лакхахь кхечу тоьли чохь. Оцу чохь хан токхуш бу Данчий доьзал. Лулахошна кӀез-кӀезиг мукх боькъуш, царна алсамбелла Мовлас. Церан тоьли хьалха а йогу яй кӀел цӀе. Яй чу боккха дечкан Ӏайг хьийзош, голаш тӀе а лахъелла Ӏаш 40 шо хенара зуда. ТӀехьаьжча, шен хенал йоккха хета иза. ЦӀера серло ловзу цуьнан мохачу юьхь тӀехь. Муьлхачу кӀадех йина хаа хала ду. ТӀелетийначу бес-бесарчу йоманаша къарзйина цуьнан коч. Лелхаш яй чуьра аракхийсало мекха буьртигаш схьа а лехьош, гонах хиъна Ӏа кӀант, йоӀ. Болата шен кара беана буьртиг ша а ца кхолуш жимачу йишига ло. Кхерзина цӀийбелла мукх Ӏайгаца кеда а хьаькхна, кегош шелбинчул тӀаьхьа берашна дӀа а бекъна, биснарш шен буйна а эцна, берашка а хьоьжуш, сих ца луш, мукх Ӏийша йолало зуда. Бераш дийшича а ца юьйш, алу кегош, еха хоий Ӏа иза. Туьпахь дӀасалелачу божаршна юккъехь Данча гучу ца волу те, цуьнан аз ца хеза те бохуш, бӀаьрг бетташ, сема ладоьгӀу цо. Мискан цунна хаац, иза Ӏожалло, кадетташ, накъосташа айбина вала войла. ЛадоьгӀуш кӀадъелла зуда тоьли чу а йолий, берашна улло охьаюьжу. Туьпан малхбале агӀонца хи йистехь разъяьлла лаьтта серех юьйцина, тӀехула поппар дуткъачу чкъураца хьаьхна бун. Цуьнан бертехь ши гола мере оьзна, семана беш Ӏуьллу 12 шо хенара кӀант Соиб. ТӀегӀертачу чуьркийн ларе тӀехула беца хьардаш тийсина дӀакъевлина цо шен ерзина настарш. Хала го дех биссинчу бӀегӀаган боккхачу куйниг-Ӏела къайлаяьллачу юьхь тӀера цуьнан буткъачу меран ира буьхьиг. Амма чуьркашна цуьнан озачу дегӀа тӀе доьлхуш, кевнаш карадо эттачу бедарех чекх. КӀанта сих-сиха катуху цӀиймала дегӀа тӀе хиъначу чуьркан. Цигара бедар цо ваьшта оьрсича, кхечахьара дӀасайоьдий, кхин масех ков долу. Чуьркаш бен са ца гатдахьара хӀун дара, уьш-м цӀеран кӀур бина, къахко хала дацара. Амма къахко ницкъ боцуш, кхин бала бу цуьнан жима кийра буьзна. Кхуза кхаьчначул тӀаьхьа да а, шел жима шийша а делла цуьнан. Ткъа хӀинца Соипан гӀоьнца бен эгар ца хаалуш, буьнахь нана Ӏуьллу. Иза-м чу а вахана охьавуьжур вара хазахета. Нанас наггахь дечу узарший, кхетамах яьлла дечу башхачу къамелой, ткъа къаьсттина садоӀу ца хезаш цуьнан дӀатарой наб кхета ца вуьту-кх. Соипехь шегахь дацара дика хьал. Мацалла букъах летта чож мел доккха са даккхарх хьала ца севза. Ткъа оцу суьйранна ца ваьллачу денна цо йиъначу татеша хедо санна хьийзадо юьхьаш. Луларчу туркойн юьртарчу бошмашкара хилла Ӏаьржачу буьртигашца лаьтта кхийдина кхозу кемсийн хорханаш, цӀен Ӏешаш, можа хьорматаш дагаяьхкича, хӀинца а цергех хи долу цунна. Ткъа мел дагна там беш, дог дохош яра цхьаннан кертахь тандара чохь доттачу керлачу бебеган чоме хьожа. Уьш дерриг тахана гина, амма гучул ца гар дукха гӀоле ю. Керта а вахана, еха эхь хетара Соипан. Нохчочунна эхь ма ду сагӀа дехар. Ткъа хӀара бебиг, хӀара кемсаш хьайн нанна хьо аьлла, цхьа а гучу ца велира. Иштта такха деза те тӀедогӀу денош? Жима велахь, Соип ша сатухур дара, ткъа яла йижинчу мецачу нанна хӀун дер хаац-кх. Къаьхьачу ойланаша лаьцначу цунна хаа ца ло, цициган санна, бай ког буьллуш веана шена тӀехӀоьттина Болат. Цо муьшка йича, цӀеххьана саметтаволу Соип. Вист ца хуьлуш, цуьнан кера шен буйта дӀа а бо Болат. Шен карахь довха буьртигаш хаало Соипан. «ХӀара хӀун ю?» — хотту цо доттагӀчуьнга. «Мукх. Хьуна мичара баьлла?» «Мовлас беллера тхуна цхьа кад». Бето куьг тӀе ийзадо Соипан. Гергахь ижо хааелла чуьйраш, хьереевлча санна, къийкъа. Цергех теза хиш долало, амма Соипа цхьа буьртиг ца кхоллу. «Ба, Соип!» Соип вист ца хуьлу. БӀаьргех гӀийла хиш леда, цкъозамаш дашадой, церан юьхьигашна тӀехь гуллой, тӀадамашка а доьрзий, чу эгначу беснешна тӀехула охьахьолху уьш. ХӀан-хӀа, дика доттагӀа ву цуьнан, иза бен вац байлахь висинчу Соипах къахеташ, дог лозуш. «Ахьа хӀунда ца бо?» — хоьтту Болат. «Я кӀезиг хета хьуна, сайна кхаьчначух ах беана ас». Соипа шен озийчу пхьаьрсашца маракъовла доттагӀа. «ХӀан-хӀа, Болат», — цуьнан якъаелла бераш шен ирачу некха тӀе таӀайо цо. «Хьайна битинхьара ахь, нана ю чӀогӀа меца, мацалло кӀел йитина. Иза-м дера, Болатана а ма хаьа, амма гӀо дан ницкъ бац-кх», — вист ца хуьлуш веха хиъна а Ӏийна дӀавахара Болат. Буьнан маьӀӀехула доттагӀчун букъ къайла ма-беллинехь, хьала а гӀаьттина, мукх бадарна кхоьруш санна, буй къуьйлуш, буьна чу вахара Соип. Буьнахь Ӏаьржа яра, бӀаьрг Ӏоьттина пӀелг гур боцуш. Ткъа Соипана бевза кху чуьра массо а кӀаг, бог, тховх охкаелла чам-халгаш, гӀаш. Гуш санна хета ненан азъелла мокха юьхь, буткъа мара, хьеха чудегна бӀаьргаш, сирделла гиччош, дакъаделла балдаш. Цо садоӀу ца хезий, дог шелло кӀентан. «Нана!» — кхойкху иза меллаша. «Ахьа хӀун боху, Соип?» — халла хезча, йистхуьлу ЖовхӀар. Хазахетар тӀехдаьлла Соипан дог хьере тохало. «Ас мукх беана хьуна, баахь, кхерзина бу». Хьацаро тӀум бина мукх Шен буйнара ненан кера юккъе боьхкира цо. Ткъа ахь: «Аз биъна, нана, цул а дукха». Нанас буьртигаш Ӏуьйжуш хезча, цергех хи доладелла СоӀит аравелира. Жимма Ӏийна чувеача, юха а чохь тийналла карийра цунна. «Юьзина хьо, нана?» — хаьттира цо. «ХӀаъ, иштта еа хӀума елхьара, толур яра со. Да виссарг кемсаш ялара цхьа кан, уьш дагаяьхкина суна». Туьпа юккъе хьо йогучу цӀарна гонах къаьстина дукха адам ду. Цунна гонах хиъна Ӏа ткъех сов стаг. ЦӀеран серло тӀе кхетехь волчу иттех стеган бен яххьаш къастац, биснарш бодаш къайлабаьхна. Буьйса йовха йоллушехь, цӀарна гонах гӀерта нах. Цкъа делахь, къечу стеган са мукъе цӀарца ду. Цо йохйо ерриг мискалла, йоькъу гӀайгӀане ойланаш. ЦӀар тӀе ши куьг лаьцна хиъна Ӏа хьаьрса къосам. Цуьнан мацах цкъа безамехь хилла юьхь эрча яьккхина, ира герз тухуш, бесни тӀехь йинчу чевно. Бесни чкъор тӀехебана, цхьаъ бен боцу аьрру бӀаьрг, забарна санна, даим къаьрзина лаьтта. Иза вистхила воьлча, бехха бегабо агӀо. Ткъа мовли чоий пхьош деса кхозу, массеран тидам шена тӀе бахийтина, цхьаъ дуьйцуш воллу горга юьхьмарш. Велавелла бен, стагана дуьхьал ца хьовш, Ӏаьржачу аматехь молла маккхал. Шен накъостел ирс долуш ваьлла иза оцу буьрсачу тӀамах. Цуьнан пӀелгаш дӀатедда аьтту куьг цӀаьххьана хьаьжча, конжех тарло, амма дагах йоккха чов ю маккхалан. ТӀамо дай, вежарий баьхьна цуьнан. ТӀеюьйхина бедарш цхьатера ю массеран а, эдда, тиша гӀовталш, чоеш, чордачу маший хечеш. Коьртахь кхакхана я бӀегӀаган куйнаш, когахь якъаелла лилхина неӀара мачаш, хӀоранна голаш юккъе лаьцна я улло охьайиллина топ, юкъах шаьлтанаш, доьхкарех йоьхкина тапчанаш. Йиталац, иттанаш шерашкахь церан шайн бертаза чӀагӀъелла амал. Герз церан тешаме накъост ву. Иза бен цхьа а валац декъаш шу церан гӀо дан, уьш харцонах ларбан. Шайн даймахкахь а ца хилла церан герзах юкъаяьстина, тӀера совбедар дӀа а яьккхина, охьабийша аьтто. Ткъа хӀара нехан хийра мохк бу. Кхузахь тешам бац цхьана а куллах. Хьанна хаьа, хӀун хир. КхоалгӀа корта. ЦӀера гонах. Церан амалшца, гӀиллакхашца ца догӀу. Цара цхьаммо тӀе а ца лоцу законаш, коча ма Ӏиттийша кхузахь дехачу халкъашна. Александр Грибоедов. Сингаттаме, дог доруш ю туьпара тийналла. ХӀетте а шайн забарш йитац наха, цхьаммо дийцинчох бийлабелла нах юха а берзале кхечо доладо. Цкъа Ӏалара кӀел тӀом хуьлуш тхан эвларш цхьанна хилларг хаьий шуна? Бодашкара схьавистхилира цхьаъ. БутӀа цӀе йолуш дегӀан зоьртала, ги доьллачу хьаьжкӀех дуьзна суьйлий къорзгале Ӏаьнда а хьур долуш, дерстина божа дара иза. БӀо богӀу аьлча, зударшций, берашций орца а волий, цигахь цаьрца лечкъий а Ӏай, цӀа вогӀура иза даим. Кхехкачу тӀаме а, божаршна гун хало ялхош, царах къахеташ синош дохучу зударшка а ладоьгӀуш Ӏай, олу бохура цо. ХӀаъ, иштта декъаза хӀуманаш яй тхо, божарий. Цхьана дийнахь тӀом хуьлуш, даим санна орцахь левчӀина а Ӏийна, суьйранна маьӀ-маьӀӀехь, юкъ-кара герзаш дуьйлу а хезаш, шайна юккъе хӀоьттина хӀара БутӀа а волуш, юьрта богӀуш хилла зударий. МаьркӀажал тӀаьхьа, цхьанхьа дукха гена доццуш мажар яьлла, ткъа кху божийн нехан тӀе цхьа хӀума кхетта, «Я АллахӀ!» – аьлла, маьхьарца шен даг тӀе ка а тоьхна, ша волчче дӀахаьрцина хӀара. «Вай, хьуна хӀун хили, БутӀу?» – гонах хьаьвсина зударий. «Топ кхийти, со вели», – бохуш, мохь хьоькху хӀокхо. «Вай, дахаза ма вала хьо, оццулахь и дорах кӀелхьара ца дели-кх и хьаса», – аьлла, шайн кучамех этӀош асанаш а яьхна, чов ехка дагахь, гӀовталан ветташ дӀадаха боьллачу зударшна хӀун гина хаьий шуна? Цхьа нана йоккха бун барий. Цкъа гӀойла дехьара цхьа стаг веана хиллера, гилна хьошалгӀа, дийцавелира Зандакъо. Цхьа буьйса а, ши буьйса а яьккхина, ша дӀаваха веза хан герга гӀоьртича, хӀусамдега аьлла хӀокхо: «Делахь а, хьенех, кху гилнахь тхан тайпанах нах бу олуш хезна суна. ХӀинца кхузахь кхо де буьйса а даьккхина, цӀа вахча, цӀерачара вай тайпана нах байрий аьлча, царна дала жоп хир дац-кх сан. Уьш бовзийтахьа суна». «Мегар ду», – вукхо аьлла. ШолгӀачу Ӏуьйранна эвла юккъе ваьлла хӀара шиъ. Дуьхьал вогӀуш хилла гуттар тӀеӀаш цхьа астагӀа, тӀаьнчакх. «ХӀара вогӀург ву хьуна шун тайпанах стаг», – аьлла хӀусамдас. Цуьнга бӀаьрг тоьхна реза воцуш тӀехваьлла хьаша, дехьо ваьлча, дуьхьал кхетта эмкалан санна букъ хьаьвзина кхин. «ХӀара а ву хьуна шун тайпанах». ТӀехваьлла хӀара шиъ. Гена валале, кхин цхьаъ дуьхьал кхетта кху шинна, бӀаьрг къаьрсина саккхар. «Иза а ву хьуна шун тайпана стаг», – аьлла хӀусамдас. «Ва нах, тхан тайпанах мел верг сакхте ма ву хӀорш», – цецваьлла хьаша. ТӀаккха соцунах а хилла, ша тӀевоьссина гилнахо сацийна хӀокхо. «ХӀа, хьо цӀа гӀо, хӀинца суна сайна а бевзар бу тхайнаш». Дуккха а забарш йинчул тӀаьхьа халкъан турпалхой, шайн накъостий, тӀеман хьуьнарш, къонахаллаш йийца буьйлира нах. Долийра Ади Сурхонан тӀера. Дийцира шайх Мансур имам валар а, ламанан халкъаш дуьххьара цхьаьна а тоьхна, цо паччахьна дуьхьало яр а, паччахьна дуьхьал нохчий гӀиттар а. Дийцира Тайми Бийболатан хьуьнарех, майраллех, къонахаллех, цуьнан декъашчу Ӏожаллех лаьцна а. Дийцаре дира нохчийн хӀора наибан тӀеман говзалла а, церан гӀалаташ а, толамаш а, эшамаш а. ХӀораммо юьйцура оцу бӀешеран тӀамо ша ярташна тӀехь йина эрчонаш, оьрсийн инарлийн къизаллаш, эххар а къамел тахана цаьрга хӀоьттинчу хьола тӀедеара. Цаьрга ладоьгӀуш дийна Ӏийначу Къосама доккха са даьккхира. Дерриг а эрна хили, масане кхелхи, масане доьза вай, масане бен боцуш висси. Шен дуьхьа оццул цӀий Ӏенийна нана Нохчийчоь вай хьега йисси. Кхуза схьаван сайн сацам хилла де дагадеача, айса сайна тоьхна валлал бӀарзло со. Кху декъашчу адамийн къих хьалха ма-бовллийла хӀара мохк вайна марзбинарш. Схьакхаьчначул тӀаьхьа зуда а, кхоа бер а делла сан. Диссина шиъ Ӏуьллу кӀезий санна, мацалла ухуш. ХӀун дан деза царна? Мацалла а, гӀело а вешан махкахь гина вайна, ца гуш хӀума ца диссина. Амма цигахь кӀелхьарвала некъ карабора. Ткъа кхузахь мича ваха веза, хӀун дан деза а хаац. СагӀа деха даго витац, доьзал мацалла ца балийта, мел ца лаахь а, лачкъой, нуьцкъала яккхий деза. ХӀума дац, Къосам, хьайн хир де ахь, тӀетайра оцу буса туркойн бека хьаьттара лачкъийна ах галлин мукх беана паргӀатваьлла Мовла. Цхьана шина баттахь кху гондӀарчу туркоший, эрмалоший дика гӀо дира вай. Шаьш йоцуш биссина а хаац, я вай кхаба кӀордийна а хаац, уьш юхабевлла, шайн ницкъ кхачахь цара вайгара а яккха, вешан ка яьлларг вай схьаядор ю, йинчу яц гӀала, яьккхинчу ю. Мовлас аьллачунна реза воцуш корта а хьовзийна, вистхилира хӀетталц тийна Ӏийна Ӏела. Дера ду, Мовла, ахь къобалдийриг вай вон цӀе йоккхуьйту йолу гӀуллакх. Вай-м къуй даций, тӀемалой ду. Вай къоманна тӀе эхь доуьйту талораш дечу наха эхь, яхь, юьхь йолуш вай адамаш хьанна хета? Хьуна-м дера моьтту, Ӏела, и талораш наха хазахетадо. Мацалла Дала-м ца деза вай, дукха садиттий, тоьар ду хӀинца. ЦӀахь оьрсийн Ӏедало хьийзий, кхузахь туркойн Ӏедало хьийзадо. Дависарг яа, сайна кхузашха схьаван хаздина нах шаьртанца боруш охьабахкарх Ӏебар вацара со. Делахь дийцара цара-м, кхузахь вайна кийчаш, лаьтташ ялсамане ю бохуш. Соьга ладогӀийша цкъа, и ас буьйцу Нуркиши, Шахьболат, тхан лерехь и зурма лоькхуш, тхуна схьадахка хаздина, шаьш цӀахь ма севций. Тхан юьртара Ӏуспан Сайдуллий, шелахой Хьадаз, Майртуьпара Жанар-Ӏелий вара тхан агӀор оцу гӀуллакхана юкъаихкина лелаш, элира Гихочо. Амма уьш тхоьца схьа а баьхкина, ша вашийн дена ца гинарг хилла кхузахь элий санна баха хевшина. Вардана дена товчу агӀор илли ала хаьа царна. Молланий, наибий гӀуллакх шемал волуш дацара вон, ткъа паччахь веача кхин а тоделира. Делор карий царна, ша ирс кхуза баьхкича а. Молла Шахьби го суна наггахь туркойн юьртахь. Ӏаж санна йогу беснеш, тӀехула бугӀаний ворда хьовзаелла стом, ворхӀ, уьссалгӀа бутт бахьаш йогӀучу пхьора зудчунна санна гай. Оцу дайла боккхачу коьртах исс долу еха чалба а хьарчийна, 500 суьлхьа кара а лаьцна, бекана улло волий лелаш хуьлу иза. Вай-м хьехор дацара, тӀе шен сахарт ваша а дӀа ма тесна цо. Велла ца боху и миска. Шахьбис мацалла вийна-кх, шайн дена бархӀ са болу неӀалт хуьлийла церан. Къуръан тӀера ши элп Ӏамийна, шаьш молланаш ду, оха бохург Дала аьлла ду бохуш, цара Ӏехош, дехи вай-м кху хьал тӀе. Иштта ма алалахь, мовла, берриг молланаш ма бац, ахь ма буьйцу, эккхийтира махкахана уллохь Ӏачу маьчиг. Бац дерах, цхьаберш цӀагар, вуьйш дирш бу уьш, жимма Ӏийча, тӀетуьйхира цо. Цаьрца хьо вагар вац ас, махкал. Ахь дегабаам ма белахь. Сайгахь шуьнан чул тӀехдаьлла хьекъал ду бохург дац сан. Ӏелас аьллачунна тӀера схьадоладелла хӀара къамел. Нийса ала ца хаахь а, цхьаъ ала гӀерта иза. ГӀийлачу стагана зулам дар ца магадо я шарӀо а, я вайн гӀиллакхо а. Талораш вайна херадоккху кхузара адам. Шу мушана тӀелатталц кхузахь бехачу наха къаьстина эрмалоша дика гӀо лоцура вайнехан. ХӀинца уьш а гӀакхбевлла, шайн караеанарг тохур кхаьллина девлла шу оцу дийннахь. Цо лечуьра ваьккхина стаг вац, амма цул тӀаьхьа кхузарчу къаьмнашкара гӀо а хаьдда, мацалла белларш дукха бу. Делла Дала цара вайна де гӀо, сила а долу хӀара меца адам цара даош, малош, дустош кхобур ду-м ца моьттура хьуна. ВаллахӀи ва биллахӀи, цара дика са ма детта, шен къамел дора махкал. ХӀара тогӀе дӀалаьцна охьахевшина вай, шаьш тӀинессабелла хӀума схьаоьцу вайнаха. Иза шен ворхӀ а дехьийша санна. Кхин хӀумма а ца хилча, кхузахь вай гулдалар тоьар дара. Уьш собарх баха. Собар ца хили шуьгахь? Сатоха дезара, собар хила дезара. АьрзугӀара цӀа берзийта, тӀаккха хуур вай дан дезарг. Вешан къомах чекх са ма гайта вай, оьздангаллех ма доха вай бехира, ла ца дуьйгӀира. Э, махкал, гай мацъелча оьздангалла йицлуш хиллера, мацалло дохадо дерриг, мацалла лечул леттавалар гӀоле яй. Махкале ладоьгӀуш Ӏийначу къосаман аьрру бесни его юьйлира чу цӀий доьссина, цӀийбелира бӀаьрг. Цунна мох яра, я халахетаран билгало яра иза. «Ахь хӀун дай, махкал, суна и туьйра ма дийцалахь», — элира цо эххар а. Оцу наха дийцинчу туьйранаша Ӏехийна винчу махках а, дуьненан ирсах а хадийна, кхуза кхоьссина со. ГӀаш санна, хьайн дегӀаца цхьалха волуш хьуний, Ӏелиний атта ду оьзда лела. Сан санна, мацалла багош гӀаттийна кийра, Ӏа ца йолуш Ӏохкуш ялх чӀевне яц шу, делахь дерриш мацалла ле вай. Ваьш Ӏехийначарна хастам кхайкхабе вай. Вай-м кхоччуш Ӏехийний, вай хӀаллакдан а, махках даха а мацалла дайа а мега, ткъа ас диъ делча дисна шайн ши бер мацалла ца далийта, сискална юьхк яккха ца мега. Со вен гӀертарш оьзда бу, ткъа ца вала гӀерташ дуьхьало еана со оьздангаллех воьхна. Чордочу маший, эттӀачу чоий каш дӀаса а оьзна, баьллачу берзинчу нехан тӀе буй туьйхира цо. Экханчух тарделлий сан дог-м, хӀара маьлха дуьне сайга оццул къиза доуьйтуш, тало а, байа а къа ца хета суна. Пхьаьрсан гола лаьттах гӀортийна тевжина Ӏа махкахал, пис а ваьлла, леррина Къосаман бӀаьргаш чу хьаьжира. Къосам, хьо Дала дукха вахаварг, кху хьол тӀе хьо ваьккхинарш, и ахь хьийзой миска туркой эрмалой ма бац. И пекъарш, хьол дукха гӀуллакх тоделла а баций, халла хене бовла гӀерташ боху. Схьавалийна кхуза охьакхоссалц хьо дуьненахь вуй а ца хиъна царна. Церан хӀун бехк бу? Вай Делан возаллора кхузарчу адамаша дика гӀиллакх ма лелий вайца. Хьалхарчу цхьана баттахь шайн ницкъ кхочу гӀо а ма дира, хӀинца вай харц схьа довлар а лов. Мила ву ткъа бехкениг? Со хазахета веана кхуза? Хьан баьккхина сан бӀаьрг, мовле пхьарс кхечуьйна ност? Хьан даьхна вай дайх, вежарех, йижарех, къоьнгех? ХӀунда веана со кху нехан хийрачу махка? Хеттарш тӀеӀанийра Къосам. Хьуна хӀун моьтту, махкахо? Со Ӏелам ца хиларх, сонта вац хьуна. Суна хаьара ткъа герз буйнахь сайн неӀара тӀе хӀитталц оьрсийн дуьнен чохь буйла. Со-м сайн дай санна, цхьанне новкъа воцуш, адаман хӀуманаш а ца лечкъош, сайн ирзо коржам тӀера сискал йоккхуш, машаре вехаш варий цара витинехь. Амма уьш бевзичхьана цӀий Ӏовраш Ӏена нохчийн лаьмнашкахь. Вай хӀун дина царна? ХӀунда ца дитира цара вай вешан лаьмнашкахь даха? Со-м хазахета ца веаний кхуза, ткъа цигахь цара сайна тӀехь хӀоттийначу къизаллех ведда, кхузахь мукъане сайна синтем карорг дог дохуш веана, бӀаьргех хи ца долуш, дог доьлхуш, нана даймохк битина. Хих веддарг хьера кӀел иккхина бохург хили-кх. Кхузахь мацалла лечул хьаха паччахьан эскарех леташ, вешан мохк ларбеш делла дӀадевллехь ма тоьллера. ХӀинца вайга хӀоьттинчуьнга хьаьжча, ялсамане хилла и сийна Сибаре. ОьгӀазаллех вуьзна Къосам шен къамелан тӀаьххьара дош аьлла, цхьа бӀаьрг тӀе а къарзийна, вист ца хуьлуш сецча, хӀетталц бӀаьргаш а хьабдина, меллаша дегӀ техкош Ӏийна махкахал вистхилира. Делахь, суна сайна а ма хаац дан дезарг. ХӀун де те, муьлхачу новкъа дахарш кӀелхьардевр дара те бохуш, ойланаш еш буьйсанаш тоьху ас-м. Ахь бакъ боху, хазахеташ цхьа а ца веана кхуза. Таллархочох шен са дадийна лела эха санна, шен са дадийна веана хӀора а, амма аш тидам биний кхечу адамийн дахар, и беха кхаа беттан некъ беш вайна гиначу къаьмнийн дахар дара ткъа атта. Ткъа хӀорш, хьо дӀа тӀе мел кхаьчначу юьртахь дуккха а лаппагӀашна юккъехь кхоа-диъ цӀа карадо хьолаца къаьсташ, хьенан ду и кхо-диъ цӀа? Моллий, къедий, юьртде, совдегар, ткъа лакхахь мел дукха бу уьш, дехьахь мел вели баккхий сутарий а болуш. Уьш дӀакъастийча, дисна адам вайга гӀоьртуш, гӀело хьоьгуш ду. Вайгарчу а, цаьргарчу а Ӏазапан бехке паччахьаш, элий, эпсарш, уьш къих цӀанбеш лела и цхьа тайпа дин дай бай. Уьш талабехьа, хьо Дала дукха вахаварг. Уьш байахьа. Голашна тӀе охьа а таӀийна, корта шина куьйга къевлина, схьа а лаьцна, лаьттана бӀаьра вогӀавелира Къосам, карзахвийлар лахделча, цуьнан багара гӀийла масех дош делира. Дера хаац суна-м, махкахал, паччахьаш, элий, дин дай лоьхуш, царех бекхам эца гӀерташ лела хан а ма яц. Мозий санна хӀаллакьхуьлуш ду вай. Суна ца лаьа сагӀа доьхург хила лела, лай хилла ваха я мацалла вала. Къосам дуьйцург массеран дагахь дерг дуйла хуучу махкахална лаьара хӀуъа аьлла и церан дог эца. Амма царна синтеман дешнаш ца карадора. Массеран дагахь дерг ду-кх ахь дуьйцург, Къосам, кху хьолехь ши бутт хан ялахь, дерриг делла дӀадевр ду вай. ГӀуллакх дено-дено оьшуш лаьтта. Аьрзу гӀар кхочур цӀа, хуур ду вайна дан дезарг. Карор бу кӀелхьардовла некъ. КӀелхьардовла некъ бу суна хаьара. Дехьа юккъера схьа вистхилира цхьаъ. Кош боьдург бу-кх. Эй, да-виса кху дуьненан, и лийра юйла хиънехь, шен нана туьханах юхагур яра баьхна аьккхочо. Цунний дайна СайдулгӀара йийцина Хункара гӀелсамани иштта чемас хир юйла хиънехь, ма хала дара со мичкал сехьа ваккха. Цунна ца воьлхучун вожа дена хийла неӀалт. Кхуза догӀучул-м вайн Сибрех дахар дуккха гӀоле хиллера. Цигара-м цкъа даймахка дерзаре сатуьйсийла яра, кхузахь иза а яц. ДӀадовлийша, кӀентий, тховса ма карзахъяьккхи аша и Ӏожалла. Шу стенна чӀехьа? Дуьненан массо а паччахьаш шарбалш еш йойуш волу оьрсийн паччахь 50 шарахь лестийна нохчийн кӀентий дац вай? Ӏожаллех кхоьруш вай маца хилла? Хьала а иккхина, нахана тӀевирзира даим самукъане мовла. Ас биъна ненан наха хьарам хуьлу дакъа ца хуьлуш далахь, ас кху туркойн данчӀарийн кортош догӀмех къесто долор дацахь. Ӏожаллех кхоьруш дац оха дуьйцурш, оьздангаллех вухучул, сий дайна лелачул, нехан лай хила вехачул дийнахь-буса эзарза валар гӀоле ю, мовла. Цунах кхоьрий тхо-м. Цундела ца оьшу-кх сагатдан. Оцу хьола тӀе ваьшша довла долахь, летта лер вай. Ӏожалла-м гена яц, дӀога бодашкара схьа а къерш Ӏа. Тховса вайх муьлха дӀавига те ша бохуш, хоьржуш. Цул дийцахь маккхал, хӀара Дела воцу туркойн элий байича, эхартахь муьлхачу даржехь хир ву со? Маккхалан горга юьхь сийна ши бӀаьрг декхаделира, шен шуьйра белшаш хьала а тоьхна, хьаьрсачу мекхех куьг хьаькхна, вела а къежна, охьахиира иза. Жайнин хабаре ладегӀар, хӀай Делан лай мовла, мукъачу токху нехан гӀуллакх ду. Токхо яцахь а, мукъа хан вайчул шорта йолуш адамаш дуьненахь хир дац. Цундела жоп ло ас хьуна. Жайно-м хьоьга ваха боху, паччахьаш, элий, пурс тоьпаш, кхидолу кегий цӀубдарш Делан лаамца лелаш ду, Ӏедал Делера ду, цара хьайна тӀехь дечиг даккхахь, чӀикъ ца боккхуш, цаьрга балда а лаций, сатоха. КхидӀа а боху цо, хӀай Делан лай мовла, бусалба динехь воцу стаг массо а хьан мостагӀа ву. Ахьа иза вехь а, цо хьо вехь а, хьо гӀазот ву. Везачу Делан лаамца ялсаманин неӀарш хьуна йиллина хир ю, хӀуьрлаӀан мехкарий хьоьга хьоьжуш Ӏа. ЦӀий йожа хьо белха, иза-м нийсо а ма яц, цецвелира мовла. Ас керста вийча а, со ялсамане воьду, цо со вийча а, со ялсамане воьду. Ткъа иза маца воьду цига? Делахь а, ма вон са ю цунна хирг. Собар де, Зарма, цкъа сан хаттарна жоп далийтахьа цуьнга. Ткъа оцу керстанийн дуккха а сий доцуш къиза нах бу бусалбанаш юккъехь. Уьш байъача хуьлий гӀазот? Хила хьакъ-м дара, амма Къуръан тӀехь иштта яздина-м дац. Мовлас чам байна корта хьовзийра. Да висина маккхал, ма галваьлла хилла-кх и жайна яздинарг. Ой, сий доцу бусалба вийча хуьлу гӀазот аьлла, цхьа ши могӀа тӀе язбан ца мега, хаьттира цхьаммо. Тийналла ятош белабелира нах. Оцу дешнех самукъаделира кхоьлинчу Къосама. Цуьнан буьрсачу юьхь тӀерачу сирачу мекхаша буххара дакъаделла, кховра тесна балдаш халха а луш, делакъежира. Кхин ду цхьаъ, мовла, вистхилира маккхал, белабалар лахдаьлча. Хийла керста ву бусалбанал дог цӀена а, къинхетаме а, кханалерчу эхартахь Дала церан меттигаш хуьйцур ю аьлла ду жайнахь. Оцу Дала мукъалахь, молла Шахьби кеста лийр а ву, и дӀавоьллина цхьа кӀира даьлча, цуьнан каш даьстина, цу чухьа жаза Ӏийр вац-кх со. Сайн доттагӀа Егор карор вац те суна цуьнан меттахь? Забарира мовлас юха а. Ас Къуръано дуй буур бара-кх шуна, вайна бӀаьрг бан ца безаш оцу керстанашлахь Ӏаламат дукха догцӀений, къинхетамий, тешамий нах бу аьлла, маккхал бакълоь шуна. И вайх летта салтий шайн лаамехь летар моьтту шуна, ма бакъ дацарх иза. Суна санна церан хьал хаахьара шуна. Со йийсаре муха вигира-м аз дийцина шуна. Йийсарехь волуш, Рангал инарлийн долахь болчу муьжгашца шина шарахь герга болх бира ас. Кху хьолехь хӀокху тогӀи чохь цхьана-шина баттахь диссахь, Далла дуьхьал гӀур ду вай, кӀентий. Далла дуьхьал юьхьӀаьржа гӀойла со, шуна цхьа хьаьрк харц дуьйцуш делахь. ХӀинца вайгарчуьнга гӀоьртуш Ӏазапехь бара цигара муьжгий. БӀаьрго ма-лоццу йолу и шера аренаш, юькъа хьаннаш ерриш элийн долахь яра, ткъа муьжгичун долахь хӀуппа аьлча бӀаьрга эккха хӀума дацара. Иза хьовха, шайн догӀмийн дай бацара уьш. Хьайбанаш санна, бухкуш, оьцуш, бацош лелабора элаш. Дуьхьал масех муьжгий лой, толлу цхьа жӀаьла оьцура. КӀеззиг бехк баьлча, верзана а воккхий, шед етташ, бехкечу метта эрснаш хӀиттадора. Элан цӀийнах болчу божарша шайна лууш леладора муьжгийн зударшца, мехкаршца. Суна сайна ца гинера, амма муьжгаша дийцира, цхьана эло шен эрийн кӀезийн муьжгийн зударшка дакхадойтуш хиллера бохуш. Адамаш лело хӀума ду ткъа, зударех кӀезийн дакхадо боху. Ой, цӀий йожа хьо белха, иза ирча эхь ма ду, и муьжгийн куьйгаш лехна-м бацара. ВаллахӀи ва биллахӀи, бара ас сайн зудчух кӀезийн дакхийча, хьовха, и дагадеанчу стеган корта и стигалахь хьекхалуш хиларх схьа а баьккхина, оцу кӀезашна баа вара. Дуьхьало ца еш-м дера уьш, ма ца Ӏара, паччахь, цуьнан эскарш хьал долчаьргахь ду, цара кӀуьрса бойу дуьхьало йийнарш. Дуьне дац цара дуург. Цул-м цхьана дийнахь летта делла дӀадовлар гӀоле ю. Цхьаннахь яц нийсо, изза дац ткъа кхузахь. Со-м шуна цхьаъ дийца гӀертий, нехан оьгӀазбахар жимма лагӀделла, юкъ а лехна, шен хабар дӀадолийра Мовлас. Ца безара муьжгаша и шайн паччахь а, элий а. Егор цӀе йолуш цхьа муьжги вара сан доттагӀа, воккха стаг вара иза. Къона волуш, даггара дукха езаш йоӀ хиллера цуьнан. Эла пурба а доцуш, зуда яло а, йоӀ маре яхийта а бакъо яцара муьжгийн. Элан пурбане хьоьжуш, хӀара шиъ Ӏаш, Егор салта ваьккхина. Салта ваьлла шо а кхачале, цӀера кехат кхаьчча кхуьнга, элан кӀанта лела а йина, хьо тӀехьийзина йоӀ ша-шех цӀе а тесна яьгна аьлла. Салта лелаш 25 шо а даьккхина, цӀа веана иза кхин зуда ца ялош къанвеллера. Цуьнан гӀоьнца верира со йийсарера. Хьуьнхахь тхойша вовшах къаьсташ, хьо Кавказе кхача, тхан баринан корта баккхалахь, хьайн ницкъ ма-кхоччу дашо погонаш ерш байалахь, жӀаьлеш ду уьш, ткъа салтий хьуна гуш долу тхо пекъарш ду, элира цо соьга. Вайнехан мотт хаьара цунна, Мовла, хаьттира цхьаммо. Ца хаьара дера, гӀаьххьачул церан мотт Ӏеминера-кх суна. Делахь дийца, Мовла, шаьш ма-дийццара, иза-м хала доцуш хӀума ду, Мовлас массарна тӀехула бӀаьрг а тесна, йиштво еш йовхарш туьйхира. Наш барин Жангал, и знаешь, хаьттира цо. Тхан эла Жангал вевзий хьуна, бохург ду иза. Его башка долой, золотой погон эпсар, башка долой. Все золотой погон эпсар собак. Салти, муьжги один бедняк. Цуьнан корта дашо хьесаг ужалш йолчу эпсарийн кортош даха, уьш жӀаьлеш ду, ткъа салтий тхо санна цхьа пекъарш бу бохург ду иза. Шена хуучу оьрсийн маттахь дозалла деш, куррунахе а хьаьжна, луьлла юза хӀоьттира Мовла. Ткъа ахь жоп муха лора? Яхши, Егор, яхши, все золотой погон башка долой бийр бу, элира. Делан гӀоьнца зен-зулам доцуш, вай махка вирзира со. Цул тӀаьхьа тӀеман арахь вай оьрсашца чучча дахча, даим сайна хезча санна хетара суна Егора дина весет. Дуьхьал хӀиттира цуьнан догцӀена юьхь, сийна, къинхетаме бӀаьргаш. Иза дагадеъча, сиха къастабора ас эпсаран горга корта шен белшех. Цундела воллу-кх со, Шахьби велча, цуьнан коша хьажа. Хьанна хаьа, Шахьбин кошахь Егор каравой, махкахой дийцарехь, Шахьби жоьжахати а воьдуш, Егор ялсамане а воьдуш, гӀуллакх нисдала догӀу. Хьо галваьлла ма ву, Шахьбица керста молла хуьйцур ву Дала, аьлла, шен цхьа бӀаьрг къарзийна гӀадвахана велавелира Къовсам. ТӀетуьсучуьра жӀаьламаш хаьдда цӀе юкъа гӀаш хьийзаярх ца къегаш яйнера. Бутт чу буьйсуш гонах хӀоьттинчу бодано юха а хьалха хӀоттийра цхьана юккъана царна дицделла ирча хьал. Бода бара церан дегнаш чохь. Мовлин къамел чекхдаьлча, цхьана юккъана хӀоьттина и сингаттаме тийналла йохийра вистхиллачу цхьаммо. Тховса а бисси-кх аьрзугӀара, цунна цхьаммо жоп ца делира. Жимма Ӏийча, юххерчу тоьли чуьра схьа беран дуткъ йиш хаьлла аз хезира: «Нана!» Дуьхьал жоп дацара. «Ва нана!» «ХӀун боху ахь, диканиг? Сискал еза, ас хӀун де хьуна, диканиг?» «Со меца ю, нана, еа хӀума яц вайгахь, ас Ӏуьйранна хьалххе гӀаьттина яхьар ю вайна». «Нана!» Хьестар гӀуллакх ца хилла, човхийна сацийра нанас мацалла бӀарзделла бер. Жимма Ӏийча, тоьли чуьра схьахезира беро уьйзу са, ненан къора елхар. Ткъа и майрра кӀентий дагӀо доцуш тийна Ӏар юкъал тӀехъяьллера буьйса. Ца хаалуш тӀедуьллучу тхе тӀунийнера тӀера беркъа бедарш, эттӀачу царна юккъехула схьакъеда малхо еттина Ӏаьржина меженаш. Дийнахь сарралц дӀасалелаш хевшина Ӏаш ойланаш еш кӀадделлачу церан догӀмашна садаӀа лаьара. Амма муьлхха хало а атта хетара царна, дагна Ӏеткъа, дог морца, мецачу берийн цомгуш узарш хезча, цаьрга ладоьгӀуш, баннаш чохь сема буьйса токхучул. Амма ведда вала некъ бацара. Вовшийн Ӏодика а вина, цхьацца агӀор шайн доьзалшна тӀе дӀасабекъабелира уьш. Туп дӀатийра. БоьалгӀа корта. Нохчочун нана. Кхерамо, эшамо мухӀажар дӀалоьллу, кху къизачу дуьненахь цунна хӀун далур ду? Туманян МухӀажаран илли. Велла стаг айина боьлху нах кешнашка санна, тийна, шаьш охьабуьллу ког ларбеш, ма-хуьллу тата доцуш билла гӀерташ, туьпа боьлла некъахой. Адам самадаларна кхоьруш, атталла вовшашка бист ца хуьлуш, даьнчӀий тоьла йолчохь хьалабелхура. Туьпахь тийна делахь, дийшаза адамаш дара дуккха а. Кху тӀаьхьарчу деношкахь наб яйна тарам вара, меллаша шен тоьлехь схьагӀертачу адамашка а хьоьжуш, хӀоьттина лаьтташ. Мосазза шен тоьле чу а вахана, дӀатевжира иза тховса. Амма наб ца кхетара. Бодашкахь хаддаза хьалха лаьттара кху цхьана баттахь хьаьвзина, тӀекӀелделлачу шен зудчун диъ беран гӀаларташ. Церан можий, озий яххьаш, дутаделла марош, Ӏаьддарханаш санна ситтина пӀендарш, хеда дохку легаш, букъа тӀе хевшина пхьанарш, пхьаьрсий, настарий чӀораш. Бодашкара схьа цуьнга хьуьйсура чуьра синош дӀадевлла, хӀиттина севцца кхоьлина бӀаьргаш. Хезаш санна хеталора цара сиха дина я хӀалла хаалуш тийна доьӀу синош. Диллина дӀа лерехь дегара экамчу йоӀан йиш хаьлла аз: «Дада, сискал, сискал». Тараман дог даьллера шен тоьлех хьовха кху дуьненах. Мацалло дарийначу барзах терваьллера иза. ТӀеман тӀаьхьарчу 15 шарахь дуккха а адамийн синош даьхнера цо. ТӀеман арахь ша вуьйриг, ша вен, шен доьзал хӀаллакбан веана мостагӀа велахь а, дог къуьйлуш, цергаш таӀайой лоьра цо. Шен карахь салтий моссазалле Деле дехар дора: «Веза Дела, гечделахь суна. Сан бертаза хуьлуш ду-кх хӀара дерриг». Ткъа хӀинца цо цӀий лоьхура. Хьацаро тӀум бинера цо буйнахь къуьйлучу шаьлтанан маьӀна мукъ. ТӀебогӀучу нахе хьоьжуш Ӏачу цунна уьш герга ма-гӀоьртинехь вевзира хьалха вогӀу Аьрзу а, цунна тӀаьхьара Чора а. Мирутех кхарех велларг дагайиккхира цунна, тӀехь стаг волуш айина бохь лами гича. «Ассаламу Ӏалайкум! Диканна хуьлда хьан само!» — лохха маршалла хаьттира Аьрзус, цунна тӀекхаччалц болар лагӀдина. «Ва Ӏалайкум салам! Диканца догӀийла шу, Аьрзу! Мила ву къизачу Ӏожалло шух къастийнарг?» Чоий пхьош лаьцна, Чора сацо гӀоьртира тарам. «ХӀинца цкъа массо а дийна ву тхо. Данджа чӀогӀа цомгуш хилла-кх». Чора ца сецча, кхин хеттарш ца деш, царна тӀаьхьахӀоьттира тарам. Данчий буьна хьалха йоьхча санна хӀоьттина лаьттара ютӀ лекха зуда. Коьрта тиллинчу корталлин тӀаьмгаш шина а буйнахь чӀаьнга кӀел гулдина хӀиттича санна, тухуш негӀар доцуш, хьехачу дегнан даккхий Ӏаьржа бӀаьргаш шена тӀебогӀучу нахе хьовсийнера цо. Хийрачу махкахь гена новкъа ваханчу майрачунна сагатлучу Хедина кӀезиг наб хетара буса. Тховса къаьсттина синтем байна ладоьгӀуш Ӏуьллуш, арара когий тата а, Данчий цӀе йоху а хезна, ара иккхича, шайн хӀусаме айина вахьуш стаг гина, коьрте хьаьлхинчу тайп-тайпанчу ойланаша Ӏадийна лаьттачу цуьнан са метта ца деара Данча ша вистхуьлу хаззалц. Данчина хаьара, оцу хьолехь ша гича, доьзалан мел дог духур ду. Церан сингаттам кхин тӀе алсам баккха ца луъу иза. Шена гӀо дан гӀоьртинчу накъостийн куьйгаш дӀа а деттина, берриг ницкъ гулбеш хьала а гӀаьттина, тоьли чу а ваьлла, охьахиира. Бодаш ца гайтора цуьнан яьлла мокха юьхь, тӀе кӀомарш тийсина дакъаделла балдаш, чуьрачу чоьшна тӀехь детта цӀий сецна буткъбелла мара а, кхоьлина бӀаьргаш. Накъостий жимачу тоьли чу а бевлла, охьаховшур бу бохург хьехадойла а яцара. Цу чу ницкъаш тарбелла боллура Данчин доьзал. Хедин дог хьаош, доцца къамел дина, и шиъ шаьш дитархьама дӀасабахар ву уьш. Нах гено а бевлча, тийналла хӀоьттира буьнахь. ТӀехула тесначу зарзделлачу истангех чекххьала хьаьжча гора седарчаш серлаяьккхина стигала. Къора терсар, Мурад чай а, оцу буса биъначу мекхо, мацаллин жимма гӀоле йина бераш, халлула хезаш са а доькъуш, дийшина Ӏохкура. Лелха санна лозура Данчин дегӀан меженаш. Богучу кийрара юьйлучу йовхоно кхерзинера бага. Цо хала са доьгӀура, амма чӀикъ ца боккхура. «Хьуна хӀун хилла, стаг? Хьан чӀогӀа ницкъ ешна ма хета суна?» — хаьттира кхидӀа детта са кхачийначу Хедас, майрачунна улло теӀна. «Могуш вац, кхеттарг воцам лар ю. Охьавижа меттиг тоехьа суна». Наб кхетта Ӏуьллу йоӀ меллаша схьаэцна, болатана улло йиллина, йоӀ Ӏиллинчохь хьардаш тӀе истанг тесина, Данчина мотто бира Хедас. Метта ма-веллинехь дӀатийра цомгуш дегӀ бехачу некъо гуттар а дожийна Данча. Иза вистхиларе ладоьгӀуш, еха Ӏийра Хеда. Цунна ца хаьара ша хӀун дан деза. Дуьненахь цуьнан уггар гергара стаг балехь ву, амма дан гӀо дац. Юург кхоллур ярий те хӀокхо, хаьттира цо ша-шега. Амма цуьнга хатта кхоьрура. Цо ца еза аьлла жоп лахь, Иза гуттар а кӀелвиссарна хаам бара, ткъа Хайдинна ца лаьара цунах теша. Нагахь хӀума кхоллур яра алахь, дӀаяла хӀумма а яцара. Берашна кханенна битина цхьа кана мукх боцург. Хайдинна дагабеара цхьа кӀира хьалха Лула юьртара чу туркойн зудчо шена беана кӀалда ши межарг. Данча цӀа варе хьежош, берашна а ца луш, латтош бара цуьнан и шиъ. КӀалд ма яра вайгахь, хаза чам болуш, хьайга иза кхаллалойла хьажахьа, элира цо эххар. Ца оьшу, некъо дегӀ гӀелдина сан. Данча дӀатийра. Иза шен дегӀера бала мел лечкъо гӀертарх Хайдех къайла ца белира. Ша дуьнен чохь йоккхучу хенахь, къаьсттина оцу тӀаьххьарчу баттахь цомгушнаш, баларш дукха гиначу Хайдин цкъа хьалха легашка шед хӀоьттира. Делха доьлла дог сецош, дехха къурдаш дира цо. Эххар йийлхира. Зуда, хьо йоьлхуш яц? ХӀетталц цунна хазарна кхоьруш, къайлаха елха гӀиртинчу Хайдас шен сина маршо елира. Дагна Ӏаьткъина бала цо елхарца байбаре дог догӀуш, Хайда паргӀат елха а йитина. Иза шега еачхьана ша ца яьккхина цуьнан цӀе а йоккхуш, вистхилира Данча. Хайда, хьо-м гуттар ледара хила йолу. Цамгаро бинчу некъо гӀелвина со, дӀатийрах. Иштта кӀелвисна моьтту хьуна. Хьоьттина дегӀах чекх цхьамза а баьккхина, со валийча а, биъ пен тӀе аьтта, кхетам чохь воцуш валийча а ца йилхина хьо. Тахана хӀунда йоьлху? Ма елхахьа, самадовлахь, берийн дог догӀур ду. Йилхира, Данча. Ша-м хӀетахь а йоьлхура, амма хьуна ца гучу а юьйлуш. Вай махкахь хилла бохам атта лало, цигахь сатоха а, и дӀалиста а атта дара, ткъа кхузахь ненан некхера даьхна бераш санна ма ду вай. Хайда, кхайкхира Данча, иза са уьйзучуьра саццалц Ӏийна. ХӀавай, хьан дог хьаа? ХӀаъ, делахь дика ладогӀал Ӏайда, уггар хьалха дехар ду хьоьга, суна хезаш а, ца хезаш а кхин ца елхар. Вай делхаро хӀумма а нийсдийр дац. Кху ткъех шарахь шайн дайшна, вежаршна юххе хӀиттина герз керахь, бӀаьрнегӀар ца тухуш, мостагӀех леттачу шу, кху махка кхаьчча бӀаьргех оьхучуьра хиш ца совцу. Хьалха-м зударех тера а дацара шу, амма хӀинца чӀогӀа береш боьхна-кх шу. Баланаш, Ӏийша кхоьллина вай декъаза къам. Нохчочун нана, нохчочун зуда шегахь доккха собар а, доьналла а, къонахчалла а долуш хила еза. Царех цхьаъ ю хьо, Хайда. Тховса жимма ледара яьллехь, оццул дукха Ӏожалла тӀехӀиттарх хӀинца бен сайх дог диллина хилла вац со. Дала гӀоли ца яхь, суна кхетта цамгар чӀогӀа ю, ткъа Ӏожалла даим тӀаьхьа а яьлла лела. КӀажаш хьоьжуш, хьанна хаьа хӀун хир. Цундела хьоьга весет дан лаьа суна. Эккха долу дог къуьйлуш, леррина ладуьйгӀира Хайдас, цунна хаьара Данчас эриг ца ваьллачу денна дуйла. Со дуьнена ваьллачхьана цхьа гӀалат далийтина ас, шу а далош, кхузахь схьавар. Берсхара дукха бехира соьга, ма гӀо, цӀахь Ӏе. Со шек вара хиндолчух. Даго хьоьхура, дог кхиънера, хӀетте а баккхийчара аьлларг дина, йиша-вешех къаьстина, цӀахь Ӏа ца терира, схьавеара, дог доьлхуш. Амма хилларг хилла даьлла. Дагахь баллам буьсу, валар хилахь, шен дуьхьа оццул ас дукха цӀий Ӏенийначу даймахкана генахь валар а, лаьттахь вахар а, иза а дицдо шу кхузахь диссаро. Со дӀаваьлча, шу Ӏуналла дан гергарчех стаг ца вуьсу вай. Со а валош, кхуза баьхкина вай гергарнаш белла кхачалуш лаьтта. Дийна биснарш шайн синошкахь бевлла, нагахь шаьш дийна диссахь. Варелаш, варелаш. Хайда, кхузахь ма совцалаш. Нах юханехьа гӀоьртур бу хьуна, Шина берах царна тӀаьхьа хӀотталахь. Суна ца лаьа даймахках хадда, ненан мотт бицбелла, сайн бераш кхузахь кхуьийла. Кхузахь бисчу царех эли хир белахь. Хьал, дуьне, дахар стенна оьшу шен даймахках хаьддачу стагана? Дешийлахь луьйчуш велахь, къе ву иза, мел нуьцкъала велахь, лай ву иза. Нанна чу юкъ-юкъа сецар, гуттар схьахадачу цунна хала дара къамел дан. Амма цо доккха са а доккхий, берриг ницкъ тӀе а гулбой, юха а доладора. Нагахь гуттар дӀа вай динчу махка дерза ницкъ ца кхачахь, Гуьржийн махка довла хьовса, уьш дозанал дехьа ма-девллинехь бу. Керстанехь делахь а, буьйцу мотт кхин белахь а, вайца гӀиллакх, амалш йогӀуш, вайца цхьаьна цӀийх къам ду иза. Шу цига кхаьчча, вай махка кхаьчна хетар дара суна. Кхузахь дуьсучул сийначу Сибре дахар гӀоле ю вайна. Дикка кӀант ца хиллера со, Хеда. Хиллехьара, даймохк битина кхузахь схьавогӀур вацара. Цунах ваьлча, ас хӀун дора, сайн сиха? Нохчийчохь цӀе яхханчу къонахоша дуьйцучу хабарех Ӏехабелира нах. Дукхахдерг шайн берийн ойла еш. Шайна гина тӀеман эрчонаш царна ца гайта лиъна. Царна мукъана ирсе дахар карор дацара те аьлла. Кхузахь Дала делла болх хир боцийла-м хаьара суна, амма хӀара къематде хир ца моьттинера. Уьш тӀаьхьа дисна. Болатана цкъа а дицлур дац хӀара Ӏаьржа денош. Амма цунна хаац, ша дуьненан валале ас а, сол хьалха тхан дайша а хьегна бала. Хьайна гинарш, хезнарш дийцалахь цунна, хӀора суьйранна шаьш чу дирзича. Дийца, вайша дуьнен чу муха даьлла а, муха кхиъна а, хӀара адам цаьрца вай махкахь хӀунда девлла а. Даймахка дерзар ца доьгӀна, кхузахь виссахь а, цунах дог ма дилла алалахь цуьнга. Ахь дийцинарг, шена гинарг шен тӀаьхьене дӀало ала. Жима делахь а, амма турпалчу къомах шаьш схьадевлла хилар цкъа а ца дицдар тӀедуьллуш, цаьрга весет де, ала цуьнга. Шайн дай санна майра, оьзда, тешаме, маьрша кхиа, Ӏамабе ала. Шайн дай сий дайана, эхартахь тхуна дуьхьал хӀитта пурба дац царна. Цхьа хан яллалц са а даьӀна, юха а вистхилира Данча. Хеда, хьо кхийтий сан дагахь долчух? Кхийтий, Данча. Иза диц ма делахь цкъа а, ткъа хӀинца паргӀат яла, охьайижа, болх Делан кара лур вай. Майрачо аьлларг дина, дӀатийра Хеда, амма дӀатӀе ца туьгура кийра хьийса бала. Данча цомгаш ца хилийта уьттазза яла реза яра иза. Да дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьа а товжийла йоцуш биссира церан доьзал. ХӀун де ас? — хоьттура Хедас шега. Дагавеара цхьаъ бен воцу шен шича берс. Доккха, нанас ца йина йиша Лайла, мичахула лела те хьо? Кху дуьненахь шуьшиъ бен гӀортор яцарх сан. Шуьшиннах яьлла кху пана махкахь гӀийла бохийла цхьалха юьсуш йоллух ша. Ша хӀун де те? Оцу хаттарна жоп лоьхург и цхьаъ яцара туьпахь. ХӀокху тӀаьхьарчу баттахь чухула къа ша дуьнен чохь яьккхинчу ерриг а хенахь ца хьаьггера маккхал. Туьпара жимма а дешна я цхьа еса деша хуу массо а стаг, хӀора денна аравоккхура цо белларш дӀабохка, амма ерриг а хало цуьнан яьӀни тӀе южура. Декъий лийчийна куьйгаш хуьлура, сарралц хи чохь латтийча санна, мажар доьлла, суьйранна иза цӀа вирзича, дегӀ гӀаж йиттича санна, лозура. ХӀетте а буьйса юккъе яха йоллалц охьа ца вуьжура иза. ЛадоьгӀура аьрзу-охьара цӀа берзаре. Бутт кхочуш болу уьш кхузара дӀабевлла, ткъа цунна иза ганза ши бутт бу. Бенахь хиллачу дивано шений, аьрзуний тӀедиллина декхар кхочушдан ши бутт хьалха уьстамал вахана маккхал ши кӀира хьалха вирзинера Муше. Уьстамала цхьаьний гӀойла ца хилира цаьршинна. Схьакхаьчначул тӀаьхьа Цаьршинна ца моьттучу тайпана чолхе хӀоьттира кхелханчийн хьал. Шиннах цхьаннан мушехь сацадийзира туьпахь цхьа низам а, нахана Ӏуналла а латто. Маккхал кхузахь а сецна, аьрзу уьстамал ца вахийта ши бахьана дара. Цкъа делахь, дӀакхаьчча туркойн паччахьца я цуьнан визирца дийцарш дан аьрзун мотт ца хаьара. ШолгӀа делахь, мацаллой, баларший бӀаьрзбина акхабевллачу нахана тӀехь куьйгалла дан собар, доьналла а, лаам болуш стаг ца вуьсура кхузахь аьрзу туьпара ваьлча. Маккхал хабарна говза а, масех мотт хууш Ӏеламча а, майра стаг велахь а, амма аьрзугахь цхьа ша тайпа гуш боцу ницкъ бара адам тӀедерзош. Цул сов, маккхал хьалха цкъа уьстамалахь хиллера. Дуккха а ойла йинчул тӀаьхьа маккхал сацам бира аьрзуй, Ӏелий туьпахь а витина, чорийца уьстамал ваха. Амма аьрзус бохийра и сацам. Ша кхузахь вуьсуш даьлча, цуьнца Ӏела хила лиира цунна. Шина вешин дуй биъна ваша вара маккхал. Чора шен доттагӀа велахь а, Ӏела шена уллохь а сацийна, маккхал чорийца вахийта ца лиира цунна. Маккхална даг хӀума дарна кхийрира. Маккхал уьстамалара цкъа кхачале цхьа ши де хьалха аьрзу коьртехь 10 стаг вахара туркоша нохчашна къастийначу махке хьажа. Бутт кхоччуш боллура уьш цига бахана. Тховса, тӀаьххьалца, аьрзу гӀаьрга ла а дехна, тоьли чохь улло-улло охьавижира маккхал, Ӏелий. ДӀа ма-тевжжинехь набарш кхийтира кӀадделлачу догӀмашна. Бус-буса шена гуш долу гӀан гора маккхална тховса а генахь бисина даймохк, шаьш махках девлла де, мухха делахь тховса а еха зӀе хилла, цунна дуьхьал хӀуьттуш, чекхдевлира цуьнан дахарехь даьхкина уггар хала денош. Да а, вежарий а байина ирча де. Чов хилла ша йийсаре вигар, гена къилбаседехьа хийрачу махкахь даймахка сатуьйсуш текхна хан, Шемал йийсаре воьду де, къена бойсхар, са дӀадала гӀерта Жабраил. Шера уллохь Ӏанийна цӀий, шен бӀаьхаллин накъостий солта мурд, берс, залма, олдам, кхин, кхин. Арахь девллачу когийн татанаший, лераший оцу ирчачу гӀенера ваьккхира иза. Вагийча санна, ши куьг тӀехьа а тухуш, эгар хиъначу цунна уггар хьалха девзира аьрзун когийн тата а, тӀаккха гӀоргӀа аз. ХӀара шиъ дийна мукъана вуй, кху чохь-м Ӏапса, схьаьпа ма дац, хезира цунна. Араиккхинчу маккхала тӀекхетта мара воьллира ша дукха хьегна доттагӀа. ТӀаккха чорин мара а иккхина, юха а аьрзун тӀе вирзира иза. Гора, аьрзу яӀ, ма бо гӀан гуш вара-кх со. ХӀумма а хиллий вайна? Дан чӀвалий оха, чӀогӀа цомгуш, кхин хилла хӀума-м дац. ГӀовгӀаш евлча, самаваьлла Ӏела ара а ваьлла, чорин мара иккхира, хӀорш кхоъ чу юьхьвелира. Тарам, Ӏелий тоьлин неӀаре охьахиира. Цара хӀун деана ца хууш, сакъамделла тарам гӀовталан киснара схьаяьккхина дукха дуьне девзина, бӀаьра дечиг Ӏаьржъелла луьлла томкех юза хӀоьттира. Мокхаза тӀе кӀожаман хьаса биллина, шаьлтан юьхьигахь йина цӀе туху цо тоьхча, бӀаьрса дӀаоьцучу бодашкахь суйнаш Ӏенийра. Сийна долуш дакъийначу томкийн тамехь хьожа яьржира буьнахь. ТӀаккха, аьрзу, дийцахьа шаьш деанарг, хаьттира кхин дӀа са детта кӀордийначу тарама, боккха баьккхина кӀур чу а тоьхна. Аьрзус сихха жоп ца делира, шаьш беана шийла хаа цаьрга дӀакхайкхо ца лаьара а хаа цара, я кӀадделлачу дегӀо дӀатевинера а хаа цара, амма вист ца хуьлуш дикка хан ялийтира цо. Диканиг ца деана, доцца аьлча, вайна къастийначу махкахь хи ца диллича, ялта а ца хуьлу. Аьрзун дешнаш дегнаш дохийра кхааннена, мискачу адамийн тӀаьххьара дог дохийла хаьрцира. Ой, вай долчу веанчу Нуьрсет-пашас ма бохура, цигахь вайна къастийна латта даьтта чохь кхехкаш ду, мохь белира Тарама. Вай Ӏехо гӀерташ дийцина хабар хилла. Дехаш адамаш мукъана дуй цигахь? Адам доцуш меттиг мичахьа ю хьуна? Курдой бу цигахь дукхахберш. Уьш башха дуьйцуш, дерзош бехаш бац, цхьадолу тайпанаш маьӀ-маьӀне четарш детташ, шайн жашца кхелхаш лела. Эшират олу курдойн цхьа тайпа ду цигахь, ша тӀекхаччалц къаьсттина эрамалой, далош лелаш, наггахь бен юрт яц, схьанехьа малхбузехьа лаьтташ. И мохк санна ерзийна, Диарбекир цӀе йолу шахьар ю, тхуна некъ буьйцуш хьалхаваьллачу эрамалочо иза а гайтина, элира тхоьга, хӀара туркойн Сибре ю. Дуккха а кегий къаьмнаш ду бохура цо туркойн, олалла кӀел. Вай оьрсийн паччахьна дуьхьал санна, шайна маршо лоьхуш, туркойн паччахьца къийсам латтош болу хӀордал дехьара керстанаш, кху махкара эрамалой, туркой схьа а лоьцуш, чутуьйсуш, набахте ю боху оцу шахьарехь. 10-20 шарахь дуьненан серло ца гуш, цу чохь бахкабо боху нах. Цхьацца верг шен ерриг оьмарна чугӀур, хан яьккхина араваьлларг хьалхалерачу кхетамехь ца хуьлу боху. Суна хетарехь, вай оцу жоьжахатина гергахь туьтту. ЦӀа чохь дийналла хӀоьттира, хӀора а вара аьрзус дийцинчунна ойла еш. Даймахкахь тӀом болуш оьрсийн йийсаре ваханарг набахте ца кхуссура, Сибрех я цхьана эла махка тӀе балха хьажа вора. Когех буржалш делахь, дуьнене бӀаьрг тоха таро хиларий цигахь. Вада аьтто ца болуш ца виссара. Шина агӀор йийсарехь берш хуьйций, мукъа а воккхура. Шемалан зинданах тера набахте яра эрмалочо йийцинарг. Ткъа хьан хӀун сацам хилла, Аьрзу? Цига доьлхий вай? — хаьттира Маккхала. Аз бинчух сацам хир бац, нахана хӀун лаьа хьовсур вай. Сайн хӀун сацам хилла-м дуьйцур дара ас шуна, — юкъавуьйлира Тарам. Оцу есачу ара а хиъна, ахь йийцинчу набахте кхоссарна кхоьруш, кӀажийн пха а бегош, лечул, кхузахь хаза хийцадехь йолчуьра яьккхина юуш, тӀешийла хиъна волуш, валар эзарза тоьлуш хета суна. Цига шу доьлхуш дуьйна а хаьара суна, аша хьоьгург эрна къа дуйла. И латта гича адам цига ца дахарна кхоьруш, Нурсет-паша дукха гӀиртира цигахь, вайн векалш ца бовлийта. Вайна ло мега латта. Нахана-м уггар хьалха суна а кхузахь шаьш дустор ду моттара. Эхе, Дела хила шу ворхӀ а Делан неӀалт, керста паччахье-м Ӏеха а дайтийша. Иза-м къиза а хилийтийша, ткъа хӀара туркох варий бусалба, тӀаьхь-тӀаьхьа карзахвуьйлура Тарам. Уьш берриге а цхьана буса баларш бара, ткъа Эрзарумехь болчу вайнехан хабар дуй? — хаьттира Маккхала. 5000 герга стаг хилла цигахь, вайна санна, Диарбекире хьийсош ницкъ бо цара. Туркойн Ӏедалца лара а ца бина, цул сов кхузарнаш берриг цига дӀабахна аьлла. Ӏехийначу царех 2000 сов стаг меттахваьллера. Диарбекире боьлху уьш. Чубукчурехь дуьхьал кхийтира тхуна. Тхоьгара бакъдерг хиъча, юха а бирзина, Эрзруме эгар ца боьлхуш, тхуна тӀаьхьа кхузза схьаоьхуш бу. Суна хетарехь, кху иттех дийнахь схьакхочур бу уьш. Уьш тӀекхаьчча, мовлах толадо вай, муха дуьйцу шайн гӀуллакх? Вайгара хьал ду цаьргахь мацалла, цамгарш, баларш, цигахь хало долчух тера ду. Эрзрумехь ву сардал Нурсет-паша. Цига гулдина ду кху агӀорхьара дукхах долу эскарш. Ткъа вайнах кӀезиг бу. Ницкъ бо царна. Хаац, бакъахьа муьлха ду, доккха са даьккхира Ӏелас. ДӀасадаьржичу хене довла аьтто хир бара, тӀаккха а туркоша ницкъ бийр бу. ХӀинца санна, цхьанхьа гулделла Ӏийча, кхузахь массарна рицкъ ца карош, хӀаллакьхуьлу. ДӀасадаьржичу хьаха кхузарчу къаьмнех ийна довр ма ду, берриш цхьаьна гуллахь. Даха ховшаделча, вешан мотт, гӀиллакхаш ларлур дара вайга, дикка ойла а йина, тӀетуьйхира Маккхал. луьйш лаьтташ а наб озийра аьрзуний, чорений. Чуьра томка кхачийна йовш лаьтта луьлла, тӀаьххьара кӀур баьккхина, чимах цӀанъян хӀоьттира тарам. Делахь ю вай декъаза гоьргаш, оьгӀазе вистхилира иза. Да висар гӀаьа, хӀара дерриг дуьне чу тарлуш, доккха черма а кечдина, юккъеца молханах дуьзна, цунна тӀехула чу дуьне а доьллина, со юккъе тӀе а хиъна, иза эккхийта ницкъ болуш велара. Эхь ду-кх, нанас дена вичхьана цхьа а мукъа ирсе де ца гина бохург. Вайнахера даллочу Ӏазапана ойла йича, уггар къизачу экхачух тарло-кх сан дог. Нах оцу мушшахьарна тӀелатар, ахь къобал ца до маккхал, цаьрга мацалла ле боху ахь. ХьастагӀа-м уьш сецо гӀертара со, амма хӀинца бахий ахь, сецам мухха лебийр бацара ас уьш, мелхо а, со хьалха а ваьлла, бусалбий, керстий ца къестош, дуьхьал мел нийсвелларг талош, кху туркойн махкахула волалур ву-кх. Дуьхьало йийриг шен ваша дена тӀаьхьа вахуьйтуш, вайх къахеташ ца ваьллий цхьа а. Тарам тӀаьхь-тӀаьхьа карзахвийлар, бодашкахь цуьнан бӀаьргаш берзачех лепаш хетара Ӏелина. Вуьшта бӀаьрзабелла хьийзачу нахана юкъа и питанаш ма тийсахьа, Тарам, элира цо. Шу масех стаг вара нах оцу шахьарна тӀелата кӀам бинарг. Ӏедало кхуза эскарш оьзна лаглоцур ду вай. Туркойн данчӀарех кхоьрург шен отехь Ӏийчхьана дӀадолура иза-м. Нах кхеро ма гӀерта, оьрсийн салташа когаш тоьхча а уьду туркой. ХӀун ю вайна? ХӀорш нохчийн лаьмнаш дац хьуна, кӀант. Цигахь хьо оьрсийла толорий, хьуна ницкъ лург хьан даймохк бара. Кхузахь зударший, бераший куьйгаш дихкина вай. Туркойн Ӏедал мел къиза ду хиъна вайна хӀинцале. Цо къинхетам бийр бац зударех, берех. Мелхо дика ду-кх иза. Кхузахь догӀаний, малхий хевшина, мацалла кӀез-кӀезиг лечул, жимма юьхьтин бос болччуьра цхьана дийнахь делла дӀадовлар тоьла. Мацалла маж делла, массо а пӀен тӀе а баьлла. Шайна дуьхьал даьхкича, вукху дуьненахь вай дайшна вай девзар дац. Царна ца вовзарх сацуьлгӀа дарий, хӀур лаьана мехкарий дог догӀур дац-кх вай якъазаршка хьовса. Нийса боху ас, маккхал? Иштта-м дара иза, Тарам, делахь вешан яхь юхкийла ца лаьара-кх суна. Аша муша тӀехь динчу гӀеххьачул сий лахдина вай, аьрзуга айса хӀун аьлла хаац. Яхь, оьздангалла, ша-шега санна вистхилира Тарам, эхь хета меттиг битина ца хилча, хаьттира цо маккхална тӀе а вирзина. Тахана лаха гу тӀе а ваьлла, дуьнене бӀаьрг бетташ Ӏара со. Кхаш тӀера ялташ чудерзош бу туркой, эрмалой. МаьӀ-маьӀнехь четарш диттина, жаш дажош курдой. Ловзуш лела кегий бераш. Цара чудерзо ялташ, дажо жаш оцу къахьоьгучийн ца хила а мега. И нах ахь буьйцучу элашна бецаш хила а мега. ХӀетте а ма хьогаме хьийжира со цаьрга. Цхьа дол бен яцахь, шайн лаьтта коржам, суьйранна чуберза цӀийна лаппанаш, маьрша къахьега таронаш ю церан. 20 шо зама ю цара санна маьрша, марс-мангал, нахаран баьлча карлацаре, юкъагӀара герз даьстина, бус маьрша охьавижаре ас сатуьйсу. Къизачу Ӏазапан дукъ коча а дуьллуш, чекхбели и бахбелла тӀом. И дукъ текхош лай санна вехачул мичча махка ваьлла а, маьрша вахар гӀоле хетта, кхузашха схьавеа, хьалха хегнарг гӀан хеташ дели хӀинца гӀуллакх. Кхузара къаьмнаш мел Ӏазапехь дахкахь а, царех хьоьгу со, шайн дай баьхначу махкахь бу-кх уьш. Алийша, хӀун бехк баьлла вайгара? Уггар ирчаниг хоьржуш, къиза гӀуллакхаш дийр ду-кх ас кху махкахь кхана дуьйна. Дала диканна цхьаьна тухийла вай. СатухуРа вай, Тарам, ваьш дийриг цхьа барт болуш дан деза. ХӀоре шен хеттарш лело ваьлча, хӀаллакьхир ду. ХӀа, охьавижа гӀо, хӀара шиъ кӀадвелла, тховна а набарш йогӀу. Тарам яьккхинчу гӀовгӀано самаяьккхина аьрзу охьахиира. ТӀаккха махкал дийцахьа, хӀун хилира ахьа даьхначу гӀуллакхах, хаьттира цо, тарам дӀаваханийла хиъча. Махкал кӀорга садаьккхира. ХӀумма а ца хилира-кх. ДӀакхаьчначул тӀаьхьа дийнна кӀира делира сан Ӏабдул-Межидина хьовха, Ӏела-Пашина тӀе ца кхачалуш. Эххар, Ӏела-Пашина тӀе а кхаьчна, цуьнца къамел хиллачул тӀаьхьа паччахьна тӀе вахара тхойша. Вай бахьанехь оьрсашца тӀом боло реза бац уьш. Кху сахьт ша юкъаметтиг цкъа а ца хиллачу тайпана машаре ю боху, амма мацца а цкъа шайний, оьрсашний юккъехь тӀом болалахь, шу а гӀовтта, боху вайга. ХӀетталц кечам бе, берсина хьалхе дуьйна гуш хилларг дара-кх цара дуьйцург. Шайла нуьцкъала паччахь дуьненахь яц, шаьш бен вай дола дан стаг вац моттуьйтуш, хабарш дуьйцура цара. Амма пайда буй ткъа, цӀог гуш хилча? Россига хьаьжча, дукхе дукха къе бу хӀара мохк, кхузара адамаш, ткъа Ӏедал бахехь, кхин хилча ца маггал къиза ду, цхьаннахьа а низам дац, паршанаш, мусассираш, каймакамаш, шаьш болла болчохь шайна луъург до, адам талийна чӀанадаьккхина, къаьсттина чӀогӀа ницкъ бо кхечу къаьмнаша. Чоьхьара хьала инзаре вон ду. Туркойн олаллин кӀел долу къаьмнаш карзахдевлла, Ӏедална дуьхьало йо малхбузехьарчу керста къаьмнаш. ХӀокхарна дуьхьал бевлла Багдадера схьа Алеппо кхаччалц болу Ӏарбий. И гӀатта Мисар баржарна кхерам бу, туркошна дуьхьале еш ду боху кхин дуккха а къаьмнаш. Доцца дийцича, вай гӀо дечохь бац хорш, мелхо а, шайн чоьхьара гӀуллакхаш ваьшна дало вайх пайда эца Ӏалашо йолуш бу. Вайл хьалха кхуза баьхкина ЭдигӀий, хӀинца вайгахь долчу хьоле а эгна, кхин кӀелхьарбовла некъ ца карийна, салта бевлла. Царех вовшахтоьхна эскарш ду, туркошна дуьхьало е къаьмнаш хьоьшуш. Вуьшта Делах а эхь ду боху цара, оцу малхбузерчу керста къаьмнашна тӀехь бен ницкъаш. Изза вайга а дайта ойла ю кхеран. Иза хир дац, доцца хадийра Аьрзус. Цхьана ханна тоьлийчохь тийналла хӀоьттира, набечу чорас мерах етта шок йоцург кхин гӀар-тата йоцуш. Вай хӀун дан ойла ю лакхахь? — хаьттира Аьрзус. Диарбекире дӀахьовсо. Цигахь гӀо Ӏийла дац, цхьа а бӀаьстенга вер вац. Мусий, Сайдуллий гирий хьуна? Эрзерумехь гира, Мусех паша вина, дошлойн бӀаьнна коьрте хӀоттош. Сайдуллехь хӀинца цкъа цхьа а гӀуллакх дац, амма дика дӀатарваьлла, Аьрзу куьйга корта лоцуш, пхьаьрсана гола лаьттах а гӀортийна, дӀатевжира. Кхузара хьал муха ду? Кхузара хьал, дера Аьрзу, хӀумма а дика ма дац. Кхуза кхаьчначу 18 000 стагах 2000 дӀаваьлла. Дийнахь-буса юккъерчу хьесапехь 100 ле де дийне мел дели, са дуьйла баларш. Цамгарш хьалхаленарш ю? ХӀаъ, хьалхалера мацалла, махкалла йолу цамгарш хоршош. Амма адам уггар дукха хьоькхург чуьйнан цамгар ю. Кхехка а еш, яраш йо наха, цара ши-кхо де далале ожаво. Ялтийца долчунна муха дохку? Селхана оха динчу хьесапца ерриг а туьпахь 16 000 син диснарг, 20 гали герга хьаьжкӀаш ю. Царех жаж а боккхуш, кегийчу берашний, цомгашчарний кочо чорпеш ло, ткъа биссинчаьрга шайна гӀайгӀа бе аьлла ас. Лаьмнашца хьаьрса, хьечаш, бӀараш, кхин цхьацца эрна кхиъ стоьмаш карабо. Мехкадай ялхошна тӀе ца нислуш висинчунна хӀума карайо. Цара хӀун дийр ду ткъа, ойла йора Аьрзус. Я сагӀа деха деза, я талораш дан деза, и ший а дан ца лаахь, мацалла дала деза. Вай эвлара нах мича хьолехь бу? Хьо дӀаваханчул тӀаьхьа зуда а, ши бер а делла маьчиган, доккхах долу кӀант, йоӀ бен ца дисина цуьнан, ИбрахӀим кхелхина. Церан цӀийнах ца висина цхьа а. Дала гечдойла царна. Амин. Аьрзу дӀатийра. Цунна наб озийна моьттуш, охьавижа кечвелира Маккхал а, Ӏера а. Амма Аьрзун наб яйнера. Оцу тараме ахьий мушунна тӀелатар хьехош санна, ца хийтира суна, я гӀенах дара а хаац иза. Маккхал кхийрина минот тӀехӀоьттира. ГӀенах делара иза. Шен дега ницкъ кхачарца, вай цӀахь доцучу юккъехь шозза муьшана тӀелаьтта вайнах. Цхьа дика цӀий Ӏанар доцуш дирзина шозза а. Шахьарна гонахарчу лекхарчу пено совцийна. ХӀорш богӀий хиъначу шахьарарчу бахархоша гӀаьпнаш тӀекъевлина, догӀанаш тухуш, амма пенал арахь бехарш талийна чӀана баьхна. Вер-ваккхар доцуш дӀадирзина, бухарнаш собаре хилла. Цул сов, дуьхьало я башха герз ца хилла церан. Оцу пенаш тӀехь лаьтта масех шира йоккха топ йоцура. АстагӀфируллахӀ, хӀинца муха ю кхузарчу бахархошца вай юкъаметтиг? ГӀоьртина ю-кх, хьалха шаьш дечух гӀо нах юхабевлла. Муьлш хилла и питана долийнарш? Долийнарш муьлш хилла-м хаац, кхузахь дахар бохург хир дац, мозий санна леш, кхачалуш лаьтта, вешан хирддеш, леташ дала деза вай бохуш, нахе кхайкхамаш бора цхьана наха. Адам карзахдаьлча, Тарам а, Довта а царна хьалхаваьлла. Ӏовдалш, цаьргал даьккхина гӀуллакх кхузарчу Ӏедала а, къаьмнийн шайх безам баьккхина-кх. ХӀинццалц дог дохийла яра вай, цхьа мегочу лаьтте ваьш охьаховшорий. ДӀадели иза, къуй шайна юкъа ховшийла луур ма дац нахана. Делахь, дацахь, хӀинца къуй ма ду вай царна гергахь, тешам байина. ОьгӀазвахана Аьрзу вехьаш дӀатийра. «Кхин хӀун боху наха?» — хаьттира цо, цхьа хан яьлча. Дукхахболчара юханехьа цӀа дахар хьехадо, новкъа бевлларш а бу. Хьуна хӀун хета, кӀелхьардовла кхин некъ хеталац? ХӀаъ, цӀа дерза деза, доккха са даьккхира Аьрзус. Цхьаъ ца даха кхузахь дерриш лийр ду вай. Ӏанах девр дац. Сибрех шо даккхар гӀоле ю кхузахь де-буьйса доккхучул. Кхана суьйранна яртийн тхьамданаш, бӀаьнчаш гулбайта, дагадевр вай. Шабаршца и дешнаш олуш наб кхийтира Аьрзун. Кханенан ойла ян тховса кхин ницкъ бацара цуьнгахь. Амма халла кхеттачу набарх бехира уьш тоьли чу иккхинчу жимачу кӀанта. Аьрзу, Маккхал, дада леш воллу, довдийша. Аьрзун мара а кхетта, шен жима баьлла корта цуьнан нуьцкъалчу голаш юккъе дӀаайина, вуха ца верзалуш шийлачу маьхьарца вилхира Болат. ПхоьалгӀа корта. ДаьмчӀ. МостагӀий чистина. Сан каде ван куьйгаш, Болата буржалша къуьйлуш ду вашуна. Хелхарна бухь бегӀна сан каде ван когаш, Болата зӀенашца бихкина бу шуна. Нохчийн илли. Маржа буьйса яӀ. Мел йоца хилча а ма яхло хьо, дерачу шевиной лазарший овдеттачу дегӀан меженашка ладоьгӀуш, шен сигахь ваьлла Ӏуьллучу дархочунна, Ӏожалло кадетташ хьийзочунна. Ма яхло хьо, оцу шевинал а, оцу цамгарал а хала къаьхьа бала дагна Ӏеткъаш, бертаза коьрте гӀертачу йоьхначу ойланаший, мацаллой наб яьхна Ӏуьллучунна. Ткъа мел яхло хьо, гуьйренан Ӏаьржа, цӀемза буьйса, ца бевзачу нехан хийрачу махкахь ерзинчу стигала кӀел мацаллой, кӀез-кӀезиг цӀий худуш, бос баьхначу берзинчу доьзалшна юккъе вижна, кханено хӀун дӀахьур ца хууш, царех дог лозуш, сема такхавоьлча. Ма мерза ду хьо винчу нене, винчу махке сатийсар. Нана елла, байлахь диссинчу берана ша къанвелла, къежвелла, берийн бераш хилла дӀахӀоьттича, сих-сиха гӀенах дуьхьал хӀуьтту ненан хьоме сурт, хеза цуьнан сатийде, дог хьосту аз. Хаалуш хета мацах-мацах цкъа цо шен дегӀах хьаькхна ховха куьг. Лаьа иштта гӀан дахлойла. Самаваьлча мерза сатуьйсуш, цо дагахь сецадо гӀенах гина и хьоме сурт. Ткъа даймохк уггар шена дукха езначу хенахь Ӏожалло шех къастийна нана а йицло стагана, амма бицлац нана даймохк. Кхолламо цунах ша мел гена ваккхарх, бицлац дуьненахь мел дукха вахарх. Марша даймохк яӀ, дайн, нанойн нана. Хьох хаьдда, генара хьоьга сатуьйсучунна бен хаац хьан марзо, амма ма еха, ма Ӏаьржа ю хьо гуьйренан буьйса, йиша-вешех, халкъах, махках ваьллачунна Ӏожалло къиза кадетта доьлча. Арахь сатосуш лаьтта, амма данчийна наб ца кхета. Цунна тховса цхьа тамашийна наб йогӀу. Хьалха чевнаш хиллачу хенахь Ӏиллира иза. Тховсачух тера тамашийна ойланаш коьрте хьийзаш. Цкъаццо хеталора, шена гӀанабарш гуш санна, ша цхьана кӀоргачу есалле хахкавелла воьдуш санна, я ша юккъе лаьцна, хӀорз хилла дерриг дуьне хьийзаш санна. Цунна дуьхьал хӀуьтту нийса гӀулч йоккхуш, ира цхьамзанаш хьалха а лаьцна, лекха куйнаш коьртахь, некха тӀехь морзах тийсинчу кӀайчу доьхкаршца, бӀаьрга негӀар ца тухуш тӀебогӀу салтийн бӀо. Юрт йогу цӀеран меттана шаерчу данчийн дегӀах. ТӀаьхь-тӀаьхьа хала хуьлу садаӀа. Салташ болар хуьйцу, уьш хӀинца бевдда богӀу. Данчас уьш совцо гӀерташ тур лестадо. Иза цхьаъ бен вац тӀеман арахь дийна. Делла Ӏохкучу адамийн догӀмех ихначу цӀийх хӀиттина Ӏаьмнаш ду. ЦӀий тӀаьхь-тӀаьхьа айало, цунна тӀехула хьийза берийн декъий. Данчас гонах бӀаьрг бетта, вац цхьа а гуш, стигала хьалахьажавеллачу цунна го сирачу дина а хиъна, мархашлахь хьийза аьрзу. Данчас цуьнга кхайкха гӀоьрту, амма кийрара аз ца долу. ХӀоьттина цӀий логе кхочуш лаьтта цунна, амма салтий шек боцуш тӀегӀерта. Данчас лесто тур кхетац цхьанне а. ЦӀий бага лелха, са ца даалуш, хара хир до, амма данчас берриг ницкъ тӀе гулбой, мохь туху. Аьрзу, аьрзу, леш воллу-кх со. ЦӀаьххьана цамгар чӀагӀъеллачу данчин гонах хьийзар хеда, дегӀах къаса гӀертачу сен ницкъ бинчу цо дӀасатуьйсу меженаш сецо гӀерта иза. Логехь туй сецча санна, хара хир деш, цо доьгӀучу сен набарх ваьккхина, ша хӀун дер ца хууш, ден коьрте хиъна Болат Ӏа. Же, ма Ӏелахь, Болат, баккхале чехка схьавола ала. Цкъа а цамгар хӀун ю ца хууш, могуш кхиъначу данчин зоьрталчу дегӀо къийсар Ӏожаллиц. Иза кхо бутт хьалха лериниг дацара. ХӀетта цо тӀаьххьара минот тӀехӀотталц къийсира дахарехь. Веттавалар лагӀделира. Маккхал гӀар чу кхаьчначу хенахь иза тийна Ӏуьллура. ДоьгӀучу сих данча мича хьолехь ву хиъначу цу шиммо сиха къилбехьа верзийра иза. Маккхала коьрте а хиъна, меллаша еса долийра. Хеда, тхо дӀасакъаьсташ ма-терра дацара хӀара хила доллучух, вистхилира Аьрзу, цхьаъ алархьама. Со суо а ма яцара хӀара кху хьолан тӀе вер моьттуш. Шу дӀадаханчул тӀаьхьа кегара хиъна соьга весет дина, тӀаккха охьавижира хӀара. Я ахь деш ма вацара, цӀаьххьана веттавала вуьйли, соьга сеца а ца луш, тӀаккха хара хир долий, юха цкъа шозза хьоьга а кхайкхина, дӀатийкха. Дала мукъалахь, гӀоле хир ю. Генан некъо ницкъ бина кхунна, цхьана дийнахь схьадаьӀаш, дегӀ метта догӀур дайкъуьнан маслаӀате гӀертара Аьрзу. Сатосуш лаьттара, цхьацца шишша довш дӀадайра екхначу стигалара седарчий. Сераяьллачу арахь гора мархех чехка корта а баьккхина, ирах бахана циран катара лома бухь. Наггахь серлош кхегара муш шахьарахь. Амма хӀинцале шера къаьстира Эрмалойн Килсий, Сев Аветаран, Сурб Марине, Сурб Киракосан бӀаьвнаш, Алауддин Беян маьждиган ира момсар. Хьанна хаьа, кхузахь Ӏачара ца хазахь, оцу момсар тӀехь хӀора пӀераскан дийнахь санна, тахана бусалбанашка рузбане кхойкхуш молла хила а тарло. Дукха ца Ӏеш, Далла гӀуллакх дан керстанашка кхойкхуш декар ду килсашкара горгалеш. Шина а динан дайша цхьаболчара килсашкахь, вукхара маьждигехь, маьхьарх юьзначу гайш тӀехь куьйгаш морзах даьхна, адамашна хьехам лур бу. Дика-вон Делера бен догӀур дац, Цо деллачунна реза а хилий совца, кху дуьненахь халонаш хьегначеран эхарт декъала хир ду бохуш. Амма цхьанне дагахь хир вац леш воллу Данча а, бӀаьрзбелла гонах хьийза цуьнан доьзал а. Кхетачу малхаца самаьрлачу шахьарахь ярташкахь дахарх кхехка доьрзур ду. Ткъа туьпара нах оцу буса беллачийн декъий айина, уьш хийрачу лаьтте кховдо юьстах бевр бу. Иштта догӀур ду кханалера де, цул тӀаьхьа догӀу денош. Данчас тӀаьххьара а са дӀалуш, бераш арадаха гӀоьртира Хеда. Амма Аьрзус сацийра иза. Болат чохь виталахь, Хеда. ХӀара де ца дицде шена цо. Шайн дайша санна, дакъаза дуьне доладелла берий, волийтахь иза, халонаш хӀинца а хьалха ю. Цхьанне тоса ца луш, аттал салам ца луш чувеана маьчиг хӀара хьал хӀуттур дуйла шена хьалххе дуьйна хууш санна, вист ца хуьлуш, Данчин когашка хийра. ХӀетта лаьмнашна тӀехьахула хьалакъедда маьлхан зӀаьнарш йийшира Данчин мажеллачу юьхь тӀе. Дазделла негӀарш халла хьала а айина, хӀиттина бӀаьргаш маьчиге хьажийна, тӀера цӀебос байна, дакъаделла баллаш меттах хьадира цомгаш чу. Маьчиг, дага догӀий хьуна вайша ОьрсийгӀала базарахь цхьаьна кхетар, Ӏалхас дина дов? Ша ала гӀертарх чекх ца даккхаделира Данчига. ТӀаьхьарчу дешан ах матта тӀехь юьсуш, са дӀаделира цо. Аьрзус бӀаьрган негӀарш тӀехьаб дешшехь, махкахула шен киснара даьккхинчу йовлакхца чӀениг дӀайихкира цуьнан. ТӀаккха догӀа тӀе верта а тесна, арабевлира уьш. Бераш тхан буьйна диге йолахь, Хеда, элира Аьрзус, майрачун весет кхочушдан гӀерташ, бӀаьргех хин тӀадам ца болуьйтуш, дог къуьйлуш Ӏачу Хедига. Хеда бераш эцна юххера дӀаяьлча, хӀетта тӀевеанчу Ӏелигахьа а вирзина, хаьттира Аьрзус: «Сийсара маса ваьлла, хаьий?» «Гучуваьлларг 51 бен вац. Махкахула кхузахь вуьсур ву Данча лийчош. Чора схьаваийта, хьой маьчигий кешнашка а гӀой, цигахь кечам муха бу хьажа. Диъ-пхиъ дакъа цхьаьна кош мегар дацара те махкахула?» Зударий, божарий къастош. «Мага а мегаш, 10 цхьанна а вуллу оха», — жоп делира махкахула. Царна хӀоранна шен-шен каш даха гӀора мичахь ду? Дакъа мичахь лийчор ду? Кху буьн чохь дӀасахьовза а, хи дӀададан а меттиг ма бац. Вон хи ма хилалахь, Аьрзу, гӀайгӀане велакъежира махкахула. Кху тӀаьххьарчу шина кӀирано дикка говзаллаш Ӏамийна суна. Айана тӀехь варша а деана, цигахь лийчор ду вай. Хедига сиха хи дохадайта, ишттачу денна хьажа дой, Саба а, Маршонан Киса а ма хуьлура. Хаттахь цуьнга, доьзалехь дуьххьара веллачунна-м Саба а, Маршо а нисло, амма вукху мисканаш хьарчо ур-атталла морс истанг ца кхочу чомахь. Ас, ваша а валий, вешан гӀуллакх дан жимма бӀегӀийла меттиг карае. Берриг кечам хилла баьллачу данча сийсара дийна цӀа валийначу лами тӀехь айина варша даьхьира дакъа. Кхузахь иза сийначу гӀашца даржийначу ножан генаш тӀе диллина. Цунна тӀера бедарш дӀаяха хӀиттира уьш. ЦӀахь бинчу чордачу машен тишъелла, йоманаш техкина кочхеш тӀера дӀадаьккхича, дерзина делира ткъех шеран дохалла хиллачу чевнийн моьнаш эрчадаьккхина кӀайдех. Озачу дегӀана тӀехевшинчу пӀендарех шера къаьстар бойна биъ. ХӀетахь Ӏоьттина дегӀах чекхбаьккхинчу цхьамзан чевнийн моьнаш дара гай тӀехь, букъа тӀехь. Амма цунна тӀаьхьийза кхо стаг хӀумма а цец ца вуьйлура шайна хьалха Ӏуьллучу чевнаш деринчу дегӀах. ХӀокхуьнан дегӀ-м цхьа дика цӀена ду, аьрзу, дуьйцура Маккхала ша гӀуллакх дешшехь багахь доьшу Ӏаяташ наггахь юкъахь догӀуш. Везан Дела, ма чамза хуьлу-кх суна хьалха нисло цхьацца декъий. Дала иза къина ма лорийла сан, цхьацца верг мезаш вийна олий хетало, дегӀах кӀортош духкий, тӀе юьхьара хӀуьттуй хуьлу уьш. Ткъа можах, коьртах пхьаьрсаш кӀел кхечухьий хирг дайша къина доьлхур дара шу, зингатий туьйлиг санна сийсош. Цкъа цхьана стеган дегӀа тӀе летта уьш, урс хьоькхуш, охьаегийра ас. Иштта цхьаъ лийча а вина, цӀа вирзича, юучух дуьненах дог долу. Уьш тхоьга ца дийцича мегар дацара те, Маккхал? Кхин дийцахь, Ӏовдал вац, хьуна дуьйцуш ца товриг ас муха лело деза? Сатохахь, Ӏама хьо. Тахана дуьйна хьо а хир ву суна уллохь. Кхузара нах санна, ненан вежарий бу-м ца моьтту хьуна. ХӀара кийча ву хӀинца, дехьа коьллаш юккъехь лахъелла Ӏачу Хедига мохь туьйхира цо. Хеда, марчо кечделлий вай? Хьайн дог къовлахь, Хеда, адамашна ца гуш, тӀе ца догӀуш хӀун дуьсу? Масане кхул ирчанаш дайна адамашна. Ас маслаӀат дан ца оьшу хьуна. Хьо дуьнен тӀе яьлчахьана хьуна гинарш тоьар ма ду бӀаьрхиш лакхо. ХӀун дийр ду тхан? Данча, валлахӀи, вара хьо дика къонах, дика стаг, тешаме доттагӀа. Тхуна хьалха велла хьо, ирс долуш вара, тхох хӀун хир те? Дукха къа ца хьоьгуш кечвина данча цхьа сахьт хан ялале, иттех стаг болат гонах барамах тӀаьхьарчу новкъа велира. Шаьш кешнашкара цӀа дирзича, туьпан майданахь лаьттачу масех турко а, эрмало а карийра АьрзугӀарна. Кхелхинарш кхуза кхаьчначу хьалхарчу шина баттахь гондахьарчу ярташкара адамаш, денна бохург санна, хьошалгӀахь лаьттара туьпахь, дуккха а доьзалшца гергарло тасаделла. Вовшийн чукаре а яра, амма кху тӀаьхьарчу баттахь юххехула хаьддера и юкъаметтигаш. Мушехь хиллачу гӀуллакхах Аьрзу цӀа верзале дуьйна а вогучу Довтийна ца безабелира и хьеший. БӀаьрг ма кхийтта, дог кхиира уьш стенна баьхкина. Довтийна хетарг бакъдира хьешашца лаьттачуьра схьакъаьстина тӀевеанчу Мовлас. Аьрзу, хьо ган лууш бу-кх и нах. Со мичахула вевзина царна? Кхузахь коьртаниг хоьтту-кх. И ша ду. Уьш хӀун дохьуш баьхкина? Вайнаха лелочу цхьацца гӀуллакхашна арз дохьуш баьхкина-кх, дог лозуш Довтий, Тарамий хьаьжира Мовла. Довтин юьхь цӀеххьана кхоьлира, ткъа Тарам кӀоршаме вистхилира. Аьрзнаш дан лиъча, хьаьнга дийр ду хиъча, бахьанаш-м дукха ду вай. Цхьа пайда боцчу хӀуманна баьхкина хир бу. ТӀебахана салам делла куьйгаш лоьцучу хьешашка маршалла, хьал-де хаьттира нохчаша. ХӀорш Ӏедал нах бу аьлла-м хетац суна. Маккхалехьа вирзира Аьрзу, духаран беркъе, догӀмашна гӀийлачу хьешашка а хьаьжна. Кхузахь нахах коьртаниг везара тхуна, вистхилира царалахь воккха, жимма битамехь вухавелла, сира маж, лекха хьажа долуш безамечу туркочо. Иза муьлха ву шух? Коьртаниг аьлча, наха тхьамда вина хьалха теттинарг со ву, ткъа хӀорш сан гӀоьнчий бу. Шеца волу Маккхал, Чорий, Довтий тарам дӀагайтира Аьрзус. Стенна хеттара аша? Шух дагадовла дезаш доккхачу маьӀне гӀуллакх деана оха. Аьрзу, гондахь бӀаьрг тухуш, дӀасахьаьжира. Делахь а, хьеший, аш ма-тара вай вахийна-кх тхан. Оьхна хьевзира иза. Тхан къоман гӀиллакх ду, кхачанах вузийна, са а даийтина, паргӀатваьккхича бен хьеше гӀуллакх ца хоттуш. Ткъа хӀинца дуург-мерг хьовха, шу кӀел деха тхов бац-кх тхан. Кхуза байте охьа ца хевшаш девр дац вай. Хьешашна сийно чуьра бай гайтина, уьш дӀатарбелча, дуьхьал охьахевшира хӀорш. Тхо виъ Мушера 16 гондахьарчу ярташкара ву. Къамел долийра тохарлерчу туркочо. Шуьга дийца гӀиллакхе доцуш, амма ца дуьйцуш, дита йиш йоцу гӀуллакх айбина даьхкина тхо, маьӀ-маьӀӀера цхьаьна а кхетта. Вовшашкара даьлларг дашна хьулдина, дегнаш чохь оьгӀазло вай ларъеш, гӀиллакхе хир дац, дийцал аша, бехк ца лоьцуш, оха сема ладугӀур ду. Туркочо, даг тӀе куьг диллина, баркалле корта дӀаӀийра. Дала азаллехь ша синош кхуллуш, хӀора синкхоллам язбина боху, долийра цо, Аьрзус деллачу дашо паргӀатваьккхина. Дала ша шун синош кхуллуш цхьадолу рицкъанаш кху махкахь кхоьллина, оцу рицкъанашна тӀе схьадаьхкина шу. Ша азаллехь яздинарг кхочушдан оьрсийн паччахь хаьржина, цуьнан куьйга махках даьхна, Дала кхуза далийна шу. Я цхьана таӀзарна хир иза, я цхьана йолана хир иза, и Далла Шена дика хуур ду. Муха делахь а, цигахь, даймахкахь, аш хьегначу а, кхузахь аш хьоьгучу а бохамашна тхаьш бехке ца хета тхуна. Дала лардойла тхо иза дагадогӀучух, корта ластийра Маккхал. Мелхо, оха бехк лоьцу шух. Аш баланаш лайний а, амма тахана шуьга хӀоьттинчу хьалха мел хьегнарг шуна дицдийнийла а хаьа тхуна, дийцира туркочо. Шалхо йоцуш боху оха, тхуна чӀогӀа къахета шух. Къа ду даймахках хьоьгучунна. Цундела шу кхуза кхаьчначу юьххьехь тхешан ницкъ кхочуш гӀо дора оха. Ас дуьйцург Ӏедал дац. Ткъа цхьа тхо тайпа миска нах бу. Тхаьш схьа а оьхура, шу дӀа а дуьгура, тхаьш мел къе делахь а тхешан йолчух йоькхий шуна йохьуш догӀура, дӀадаьхкича керлой дерзадора. Делахь а ду иза бакъ, корта дехьабора Маккхал. Аш гӀиллакх ма лелий тхоьца, тхоьгарчу бохаман дакъа леций аш. Баркалла шуна. Амма, тхан бусалба вежарий, тхо а дац-кх хьолан шул дукха дуькъа, хӀара ши куьг гой шуна? Шен мазагӀдоьлла эттӀа куьйгаш хьалха кховдийра цо. Хьовсал шу, иштта ду-кх тхан массеран а куьйгаш. Дера ца дакъаделла хӀорш тхешан бахамехь оха къахьегна. Тхан долахь буйнахь схьаэца латта дац. Мехкан дай ялхой ду-кх тхо. Суьйранна берашна дао пхьор хир дацара те бохуш, дийнахь сарралц йолах доцу. Ӏедало хьийзадо. Дехаш дац, делла дӀадовлуш дац. Оцу хьолехь тхаьш доллушехь, шуьгара бала байбан гӀиртира. Турко и шен къамел мича тӀедало гӀерта, хьалххе дуьйна гучу нохчийн бӀаьрге хьажара, кӀез-кӀеззиг охьадоьрзуш, лаьттана бӀаьра дохаделира. Веккъа цхьа аьрзу вара, дерриге а ла сецна, церан юьхь-дуьхьал хьоьжуш. Цундела шуна хаа хир ду, кхуза гулвелла шу масех эзар стаг гуттар а кхаба тхан ницкъ боцийла. Цхьана эшшара къамел дора туркочо. Амма дерриг иза а дац тхо шух духатоьхнарг. Ӏедало тхуна чӀогӀа дихкина шуна гӀо дар, хьовха, ур-атталла, шуьца цхьа а тайпа юкъаметтиг лелор, кху туьпа а ма гӀо, Кхузара вогӀург ярташка а ма вита боху тхоьга. Оха и дахь, шу кхузара меттах а девлла, шайна билгалбинчу махка тӀе малхбузе дӀагӀур ду боху. ХӀора юьртахь биллина лаьтташ мудараш бу. Юьрта веанчу нохчочунна оха хӀума лой а, уьш чубуьгий а, тхо кхуза догӀий а хьуьйсу. Ӏедалан омра талхийначунна луьра таӀзар до, етташ, гӀуданаш дохуш, набахте кхуьйсуш меттигаш йина дуккха а. ХӀинца хаьий шуна тхо шайх херадовларан бахьанаш? ХӀинцца хии-кх, корта дӀаайира Аьрзус. Ткъа шайн аьтто нийсабелча, аша тхан нах байар хӀун бахьана ду? Хаттахьа цаьрга, махкал, дийхира Тарама. Вайн харцхьаралла ду-кх, шеггара жоп делира Чорас оьгӀазе, амма махкал гочдира Тараман хаттар. Цхьа кӀеззиг вочу адамашкара дуьйлучу зуламаша тхо дерриш бехке ма дац, дуьххьара вистхилира туркочонна уллохь хиъна Ӏа, когаш берзина, эгӀаза Эрмало. И зуламхой аша къайла ма боху ткъа, тӀевирзира Тарам. ХӀун дийр ду оха, диканиг кхоьлина ши бӀаьрг Тарамна тӀебуьйгӀира Эрмалочо. И къиза гӀуллакхаш лелораш таронаш йолчех бу, я шайн керахь Ӏедал дерш, я Ӏедалца гӀуллакх догӀурш. Шайн зулам гучудаккха гӀоьртинарг цара доьза войур ву. Доцца аьлча, гӀийла адамаш ду-кх тхо, диканиг. ТӀехула тӀе кху тӀаьхьарчу хенахь аша Ӏийзадо тхо, тӀетуьйхира туркочо. Масех шарахь къахьоьгуш, халла оха таро йина, бежана газа эвлисте лоллина муххале дацара тхан. Буьйсанна и кертахь ца йитало. Тхаьш ерг йохка, оьшург эца, шахьар даха йиш яц, вистхилира юккъерчех цхьаъ. Шу наха новкъахь дуьхьал бовлий, керахь ерг озайой дӀайоккху. Къаьсттина эрмалошна ницкъ бо аша, долийра даьлла декъана некха ваз, коьртах хьарчийна йовлакх долчу кхечу эрмалочо. Тхо шайца цхьаьна динехь дац бохуш. Дин башха-башха хиларх, дерриг цхьана Дала кхоьллина адамаш ма ду вай. Тхо а ма дац шул тӀехдевлла дика хьоьгуш. Тхаьш ницкъ кхочуш гӀо динера оха, хӀинца а дийр дара, Ӏедалх дахьахьара. Тхо мисканаш ма Ӏийзадайша, Аьрзус паргӀат ладегӀара хьешийн аьрзнашка. Цаьрга хеттарш ца дора, я церан дешнаш ца кегдора. Цара дуьйцург дерриг бакъ, кхеташ дара. Амма мелла а царна бехк билла луу Тарам. Сих-сиха махкалан лере теӀара, цара дуьйцург шена гочдойтуш. Дукха хьолахь оха талораш дийраш шу хьолахой бу, юха а юкъавуьйлира Тарам. Вуьйриг царех воь, делахь наггахь меттиг нийсло шу тайпа гӀийлачу стагана бохам беш. Цо дуьхьало йича, мацалла ца дала гӀерташ лела тхо. Оьрсийн паччахьо, шу паччахьо Ӏехийна схьадалийна кху панамах охьатиссина мацалла, леш долчу адамаша йолчуьнгара яьккхина ца йиъча, кхин некъ бац. Я тхо кху тохехь къилбехьа дирзина, охьа а дийшина, дала лаьара шуна. Махкал, иштта дӀаалал ахьа цаьрга. Ца оьшу оцу мисканийн дегнаш дохо, човхийра иза Чорас. Ткъа со Дала делла лела, дуьхьал вирзира Тарам. Цул юкъа а ца гӀерташ, хаий Ӏехьа. Ца Ӏа со, ма къийсал шиммо а, ас дӀаолу хьан дешнаш, сацийра и шиъ махкал. Махкале ла а доьгӀна, туркочо жоп делира: Ой, диканиг, тхан бехк ма бац шу схьадалор. Нагахь тхан Ӏедалх шу латахь, шуна улло дӀахӀитта реза ду тхо. Къел яцахь, кхин къийса хӀума дац вай, ткъа иза къийса а ца оьшу шорта ю вай шина хьарчушна а. Ахь хӀуъа дийцахь, хьолахо талийча а, тхо мискачарах кхета, иза вийча а тхуна зулам долу. Нийса аьлча, аша талораш тхо ду-кх. Мушана шу тӀелетташ зулам хьанна делира? Йистошкахь бехачу къехоша. Шахьар юккъехь беха хьолахой хьабанза биссира. Ткъа шаьш тӀе мел кхаьчначо дуьхьало ца еш, шайна керарниг дӀа ца яларх оьгӀазло ян ца оьшу. Ша къиза къахьегна яьккхина доьзална юьхь баьпкан юьхк дӀаяккха гӀоьртича, дуьхьало йийр ю. Вай массарна а деза-кх шен-шен бераш. Туркочун къамел чекхдаьлча, тийналла хӀоьттира. Схьахетарехь, и векалш, шаьш дохьуш, баьхкинарг дийцина бевлира. «Кхин дарий шу ала?» — хаьттира Аьрзус. «Дац, тхуна шух къа а хета, тхаьш ницкъ кхаьчча, шуьгара бохам, балий байбан кийча а дара тхо. Амма тхан лаам, ницкъ цхьаьна багӀац-кх. Тхан хьолахой а, Ӏедалан нах а шайна ма-луъу талабе, байа, аш динарг лаж дахь бен оха Ӏорадоккхур дац. Тхо мисканаш ма хьийзадайша». Аьрзу хьалагӀаьттира. «Дика ду шу схьадаьхкина а, шайн дегнан Ӏаьткъинарг аш далхийна а», — элира цо. «Дера тхо бахьанехь аш баланаш ма лай, тхуна эхь хетуьйтуш, гӀиллакх ма лелий. Тхо дӀадаьхкича кара а ма лора, шаьш юьхьӀаьржа ма догӀура. ТӀех чӀогӀа гӀиллакх лелий, Ӏедало шайна и дехкалц. Тоьар ду, баттахь, шина баттахь гӀо дича, кхузара 18 эзар шуна кхаба тӀеоьжна ма вац, я ницкъ бац шун. Баркалла, Дела реза хуьлда шуна. Тхоьгара гӀиллакхе доцурш дийла меттигаш ю. Махках даьхна, мацалло бӀаьрздина, кхуза лаьттачу адамаш юккъехь собар кхачийнарш, дегнаш дарделларш бовланца ца бисси, тхоьца лелийначу гӀиллакхана баркалла ала шайн туркошна, эрмалошна, курдошна. Тхоьгара хӀинццалц дийлинчу зуламашна къинтӀера довла ала. И тӀаьххьарлера даккхий талораш тхо цхьадерш цӀахь доцуш лилхина, таханчул тӀаьхьа уьш совцар ду. Кху цхьана иттех дийнахь кхузара дӀадовла хьовсур ду. Я малхбузехьа, тхайна билгалбинчу махка, я къилбаседехьа, тхешан даймахка. Ойла иштта ю. Амма Дела хӀун кечдина Ӏаш ву хаац. ХӀан, шу чудига хӀусамаш хьошалла дан ницкъ бац тхан. Схьало шайн куьйгаш». Шена тӀекхаьчча Аьрзун куьг буйнахь сацийра когаш берзинчу эрмалочо. «Малхбузехьа доьлхучул хӀуъу тоьлу шуна. Дан шайна луург де, Дала аьтту бойла шу. Дела реза хуьлда шуна». Тахана Ӏуьйранна мовлица уьйр веанчу цхьана цӀонтарочо кехат кховдийра Маьждиге. Гати-Юьртарчу Васал делира соьга хӀара, хьуна тӀекхачахь дӀалохьара аьлла. Кхин дӀадинчу хеттарехь Маьждигана хиира и цӀонтаро кхелхачех тӀаьххьара кхуза кхаьчначу тобанца веанийла. Цаьршиннах дӀа ма къаьстинехь, маккхал волуш дӀахьедира Маьждиг. Амма велла Ӏуьллучу Данжин гонах хьийза уьш, хӀокхуьнан кехат деша кхуьучохь бацара. Кешнашка шаьш цӀа догӀуш маккхал цхьа масех минотана тӀехь сацийра Маьждиг. Васалера долчух тера ду хӀара, четар схьадаьккхина кехат кховдийра цо. Дешахь. ДиъалгӀа тоьхна кехат даьржийна хозуьйтуш, деша вуьйлира маккхал. Делера шапаӀат хуьлда хьуна, тхоьгара салам-маршалла ду хьоьга, сан хьомсара ваша Маьждиг. Тхоьгара салам-маршалла, доӀа-весет ду вежаршка Аьрзу, Маккхале, Чоре, Ӏеле, йишига Зазуга, вай берашка. Ва Маьждиг, шух къаьстинчу дийнахь дуьйна хӀара юрт, хӀара дуьне деса хета суна. Тхо бух дисинчу массарна а. Яс елла шу керташ гича, дегнаш доьлху тхан. Шу лелла меттигаш гича, ойланаш юху тхан. Шух къастаро хӀара дуьне къахдина тхуна. Шух хилларг ца хааро синтем байина. Шун къина кхоьлина лекха лаьмнаш, тийша йоьлху сийна хьаннаш. Ва амма шуьгара кхочуш кост дац. Шу дели а, дисси а хаац тхуна. Шух хӀун хили те, могуш-маьрша дӀакхечий шу? ДӀадахале кхузахь шуьга ма-дуьйццу дика нисделий те шу гӀуллакх? Махках ваьллачун гӀуллакх дика хир ду бохучух теша, мел хала делахь а, маршой, нийсой шуна цигахь карийнехь, ма хазахетар дара суна. ТӀаккха дукха сагатдой Зазус, Зарус, Куьйрас? ИбрахӀиман доьзалш мича хьолехь бу? Шуьгара хьал хиъча, боккха синтем хир бара тхуна. Кхузахь лаьттахь яханчу хӀусамненан, берийн цӀераш а яьхча, хорам хилла къурдаш динчу Маьждиган логан бакъбелла шад шозза-кхузза хьала-охьа бахара ваьшта. Кхузара хьал шуна хаало ахь, Кху беа баттахь хийцаделла хӀума дац, дено-дено ницкъ бар бен. Ӏедало еш паргӀато яц тхуна. Лакханехьара масех юрт тӀаьхьа а хӀоьттина, имам ваьллера хӀорачуьра, Ахмирзин Тоз. Цхьа масех дийнахь бохий уьш. Дикка нах лаьцна дӀабигна. Берриг нах хьалха санна, цхьа а гӀуллакх кара ца догӀуш Ӏаш бу. Цигахь шу дика дӀатарделлийла хиъча, тӀаьхьа а гӀоьртур болуш, шу гӀуллакх галдаьллехь, кхузара меттах ца бовла дийр болуш. Ткъа сох дерг аьлча, сан ойла яц кху юьртара дӀавала. Тоьар ду, цкъа къаьстина со махках, халкъах. ХӀара сан шолгӀа даймохк, шолгӀа халкъ, сайн боккъал долчарел суна дика хилла. ХӀара шо йокъане делахь а, хьан кха тӀера хьаьжкӀаш дика хьалакхуьу, царна хьалхара асар даьккхина ас. Керта кевнна са ма гатде, гонахара керташ къевлли ас. Денна воьдуш кертахула хьайза. Хьанна хаьа, дохко а ваьлла, хьо цӀа верзахь, и дерриг хьуна оьшур ду, гурале цӀа ца вахахь, хьаьжкӀаш доьрчаш чу дӀаерзор ю ас. Чорий, Ӏелий доьзалш могуш бу, цомгашка элвиснарг вац, доьзалш са ма гатде ала, оха тхешан ницкъахоша гӀо дийр ду царна. Вай юьрта а веана, нахе хонкара кхалха баьхна Мади, Нуркиши шу дӀа а хьовсийна, цӀахь севцца. Кхин дийца керла хӀума дац, шайгара хьал-де язде, тхоьгара а, кху махкера а и салам-маршалла ло вай бевза безаршка, юьртахошка, шу гаре сатуьйсуш, шуна воьлхуш вуьсу Гати-юьртара Лапи Васал. Дешна чекхдаьккхина кехат юха диалха а тоьхна, маьчиге дӀакховдийра Маккхал. Миска Васал, массарел вайна бала кхаьчна лела-кх. Кхузахь дерг хаахьара, иза дог иккхина лийр вара. Маьчиг вист ца хуьлура. Сихбелла хьала охьалела цуьнан лога шад, тергалбелира Маккхална. Хьо ма гӀелелли, борз, цӀаьххьана. Маьчиган белшаш тӀе куьг туьйхира цо. Дера, вешан ирзош тӀехь асарш дохуш, нитташ хьекхош, шийла шовда тӀе а муьйлуш, Нохч-махкахь бакъахьа ма дара вай. Валлахь, Васал, дукха-м бехира цӀахь Ӏен, ма гӀо, маьчиг, нехан хийрачу махка. Дера бехира Васала а, и воцучара а, аша ла ца дуьйгӀира, маьчиг. Амма хилла даьлларш нийслур дац вай чӀеӀарх. И хьайн беха букъ нийсбай, дуткъ лаг дахдай, охкаделла мекхаш хьовзадай, дӀаволало хьалха. Екъаниг кагъеш, тӀеданиг саттош, цхьана агӀор ваьшна некъ боккхур вай. Вало, маьчиг корта ластийра. Хьо дӀагӀо, Маккхал, со жимма садаӀа соцу. Маккхал дӀавахча хин тохий лекхачу берда йисте вахана, охьахиира маьчиг. Кхузахь паргӀат ойла е, дӀадаханарш дагалеца, кханенан ойла е. Четар схьадаьккхина кехат даржа а дина, вехха хьийжира иза оцу тӀерачу чӀагаречу йозанашка, хьаьркашка. Оцу тӀера цхьа а элп ца хаьара цунна, амма цаьрца цунна гора генахь биссинчу даймехкан хьомсара сурташ, баьццара раьгӀнаш, луьста хьаннаш, шийла шовданаш. РегӀара шен жима ирзо. Оцу тӀера хӀетта асарх цӀанъелла, хьийкъина, хьалакхуьу хьаьжкӀаш, ков къевлина деса лаьцна шен ков-керт. Хезара Васалан аз, цхьацца аьзнаш нийса ца алалахь а, цо шерачу нохчийн маттахь де хьехаме, доглазаме, бехкаме къамел. Цхьа хан яьлча, маьчиган ойланаш хьаьвзина яьхкина, данжина тӀехь севцира. Цо тӀаьххьара аьллачу дешнашна тӀехь чекхдовллалц ца аладеллачу: «Маьчиг, дагадогӀий хьуна?» Маьчиган кхоьлина бӀаьргаш мушшахьарна тӀехула дӀа севсаран раьгӀнийн баххьаш тӀе доьхна дара. Лергаш чохь екара чопаш туьйсуш, буьрса бердех леташ, хьаьрдаьлча санна, охьачухула хьаьдда доьдучу Муратхин къора гӀовгӀа. Яьссе хеталора, ткъа генара шен гун севсаран лаьмнаш, берахь дуьйна бӀаьргашна хьалха лаьттина нохчийн лаьмнаш. ХӀаъ, дагадогӀу дера-кх, шаьш базарахь цхьаьнакхетар а, данжий пхьарс боцчу накъостан карзахе дешнаш цӀе санна догӀу бӀаьргаш, цигахь лаьттачу нахаца цо дина дов а, амма маьчиган ца хаьара, И шиъ шех дӀакъаьстинчул тӀаьхьа полковникан хӀусамехь церан хилла галморзахаллаш. Данжа-м шен йиша-вешех къаста а ца лиъна, церан лаамна тӀера волийла а ца хилла, веанера кхуза маьждигах, веанера шен лаамехь хьовха доьзална бертаза. Цо нуьцкъала баьккхинера шен доьзалан цӀийнах, махках кхуза жоьжахати. Елла цуьнан йоккха стаг, диъ бер. Шаьш кертара довлучу хенахь зазо къаьхьа елхар, жимачу йоӀана баьлла шийла мохь хаддаза лерехь бу маьждиган. Амма долчул цуьнан дог огу тийна чекхйолуш йоллучу заруза, массарех кхехкаш, даим ойланийн догӀанна язъелла марха санна кхоьлина лелачу коьраза. Цаьршиммо схьа ца алахь а, маьждиган ма хаьа церан дагара. Бакъ ма ду и шиъ, маьждиг ву дерригина бехке. Цуьнан омрица баьхкина уьш кхуза, Ӏаьнна оцу шийлачу буса чохь тӀуьна гуьйриг сийсачу товхе хьалха гоьла тӀе ког баьккхина. Цо аьллачу цхьана дашо кху хийрачу мехкан лаьттах доьллина и пхи адам. Дийна дисинчу кхааннах хӀун хир хаац. Мискачу маьждиган шаьш кхааннахь хиндерг ца хаьара, амма кхелхинчу 5000 доьзалан кхолламах дерг хӀинца а къастоза яра ший правительство. Эрзерумский велига императорский комиссаре, инарле Нусрет-пашега. Господин комиссар, суна хиъна эмиграци баьхкинчу нохчех цхьа дакъа Ванехь а, Мушехь а, Джиджчехь а совцо шу ойла хилар. Нохчий цига баха ховшор нисса дуьхьал ду лоьруш йолчу вай правительствоша бинчу бартан статьяна. Константинополехь волчу Россин векало, цуьнан сийлалло инарла Игнатьевс оцу хьокъехь Кавказский Ӏедале официально бинчу хаамца, эмиграци баьхкина нохчий Эрзинганий, Диарбекирний дехьа колонизировать бина хила богӀу. Цул сов, хӀара хаам шуьга бинчул тӀаьхьа ас сацам боллуш дуьхьало йийр ю лакхахь цӀераш яьхначу меттигашка нохчий тарбарна а, Трапезунд, Карс, Ван, Баязет санначу тхан дозанашний, я вуьшта аьлча, Диарбекирний, Эрзинганий, Малхбалехьарчу муьлххачу пашаликашка нохчий колонизаци ярна. Эрзеруме кхаьчначу партех цхьа а цигара меттах ца ялийла а хоуьйту ас. Хьан сийлалле дехар ду хьайга сан даггара лерам дӀаэцар. Оьрсийн комиссар капитан Зелень. 24-гӀа июль, 1865-гӀа шо. Карс. Цуьнан воккхалле ерриг Россин императорский комиссаре, штабан капитане Александр Зелениг. Господин комиссар, хӀинца ас схьаэцначу, шена дуьхьал ас жоп яздечу хӀокху кехато боху, цуьнан сийлалло инарла Игнатьевс Кавказский хьаькамашка хаам бинчу инструкцица, эмиграци баьхкина нохчий Эрзинганна а, Диарбекирна а дехьий бен колонизировать бан йиш яц. Хьан гайтам айса мел лерахь а, господин комиссар, цуьнан чулацаман дуьхьало ян деза сан. Ас дуьхьало ян езаран бахьанаш хӀорш ду. Соьга еллачу инструкцина тӀехь колонизацица база боккхачу Ӏоман уллора Ван а, Муш а, Диарбекирей, Карпутехьай дӀайолу провинцеш ша гойтучу хенахь, сан правительствос оцу хьокъехь шу правительствоца барт бина хила беза. Иштта ца хилча, хӀара айса лелориг ас ца лело а мегара. Соьга тӀех дика хаийтина, Кавказаца доза долчу провинцешкахь колонизаци ян йиш яц аьлла, вай правительствошна юккъехь хиллачу барта тӀехь шатайпа статья хилар. Хьан пурбанца ас цӀераш йоху церан: Батум, Шилдир, Карс, Баязет. Оцу барта тӀехь цхьа а дош дац Оттоманан империн чоьхьарчу азиатский дегӀа тӀера кхин провинцеш хьахош аьлла. Цундела хьо цецвийла ца оьшу айса деллачу омрийн тӀехь со сецарх. Суна елла инструкци нийса хилар чӀагӀдеш, чӀогӀа оьшуш долу кхин цхьа бахьана даладо ас. Шена тӀехь хьоьга ойла яйта, эмиграци баха нохчийн сацам хиллачу хенахь, сан правительствос царна дош деллера, кхузахь царна лун долу латта цара шайн лаамехь дӀатосучу даймехкан лаьттаца массо а кепара догӀуш хир ду аьлла. Бакъонца цара дехна а, хьакъ долуш ша царна делла а и дош ма-хуьллу уьш реза беш кхочушдарна Ӏалашо йолуш, лекхачу Портас эмигранташна билгалдира церан махкаца догӀу Ванна а, Мушана а гонахьарчу провинцийн латтанаш. И ламанхой Эрзинганна а, Диарбекирна а дехьарчу, хи доцучу есачу меттигашка дӀахьовсор, уьш хӀаллакьхуьлийла лаар ду. Карти тӀе хьаьжча хьо тешар ву, сан инструкцина тӀехь нохчашна билгалйина меттигаш Кавказан дозанна вуно гена хиларх. Со тешна ву, господин комиссар, ас йина билгалонаш доггах тӀе а эцна, царех лаьцна хаийта деззачу ахь дӀа хоуьйтург хиларх. Императорский комиссар инарла Нусрет. 25-гӀа июль, 1865-гӀа шо. Карс. Кавказский эскарийн инарла квартмейстеран декхарш кхочушдечу полковнике Богуславскийга. Лоьмар 10. 26-гӀа июль, 1865-гӀа шо. Селхана Нусретера хӀара кехат сайга кхаьчча, хӀокху тӀерачу цхьацца меттигашна дуьхьало ян тахана иза волчу вахара со. Вай векалний, Ӏела-пашийний юккъехь хилла барт ларбаран дуьхьа ас цуьнга дийхира, цуьнгарчу инструкцица нохчий миччахьа ховшо ойла ю дийцар. Суна дӀахаийта лаьа, цо барт дуьйцург а, официальни жоп а цхьаьна догӀуш ца хилар. Официальни яздо цо нохчий Ванехь буьту шаьш бохуш, ткъа тахана барт дуьйцу Битлисана малхбалехьа уьш бита йиш яц бохуш. Цундела сан дехар ду, нагахь санна кавказский хьаькамаш и ламанхой Диарбекирна герга хьо охьаховшорна реза хилахь, Ванан пашаликехь царна ца магош йолчу меттигех къастам бар. Ткъа Диарбекирал дехьа уьш дӀалахкарх аьлча, цкъа делахь, и хала ду, шолгӀа делахь, ас хьалха ма-яздара, цигахь цаьрга хьоьжуш Ӏожалла ю. ЯлхалгӀа корта. 102-гӀа буьйса. Масане кӀант лела кху лаьмнийн чӀажаршца, мацалло бӀарзвина, шелоно гатвина. ХӀун бала бу техьа, ва цаьрга боьссинарг? ХӀун гӀайгӀа ю техьа, уьш бӀаьрза бӀарзбинарг? Нохчийн илли. Туьпа юккъехь йитина цхьа урд хиллал майда яра, тӀехь сийна бай болуш. Кхузахь яцара цхьа а тоьла а, бун а. Кхузахула дӀаса адам ца долура я дийнахь, я буса. Оцу бай тӀехь хӀора пӀераскан дийнахь рузбан гуллора туьпара нах. Ламазана хӀуттуш схьайоккхий чо а, гӀовтал тоссура кӀел, уьш йоцург беккъа бай тӀе хӀуттура. Кхуза гуллора туьпа тхьамданаш кхеташоне а, кхеле а. МаьркӀажа ламазаш дина, оцу майдана гулбелира нах тховса. ХӀора юьртарчу нехан цӀарах цхьацца стаг. Царел сов кхуза веана, хьалхарчу могӀаршка охьахиъна вара кхин 15 а. Турцехь кхаьчначу хьалхарчу баттахь аьрзун хиира, адам цхьана низаме ца далийча, бажа санна хесна дитича, цара шайна а, меттигерчу бахархошна а зуламаш дийр дуйла. Иза хилла а Ӏийр дацара. Цхьа барт, цхьа Ӏедал ца хилча, кхузахь даьржина лелар дара адам. ТӀетеӀачу ницкъана дуьхьал баккха ницкъ оьшура. Кхузарчу адамаша баьчча винчу цо уггар хьалха шайн нахах жоп дала хӀора тайпанах цхьацца стаг къастийра. Цул сов, оцу 11 эзар адамах дегӀехь ницкъ Ӏалашбеллачул божарех эскар кхоьллира цо. Уьш 5000 ву. ХӀора эзарна а, 500-на а, 100-на а, 10-на а коьрте доьналлий, хьуьнарий, тӀамехь бахчабелла къонахий хӀиттийра. Цаьргахула латтадора цо туьпахь низам. Тховса тайпанийн тхьамданашца цо кхуза кхайкхинера шен эзаранчаш а, 500-нчаш а. Хевшина Ӏачийн яххьаш халла къастара, хӀетта лома тӀехула гӀаьттинчу беттан серлонехь ерриге а цхьатерра яьлла. Хьаьрсий, Ӏаьржий, сирий, оьгӀазе кхоьлина ойланий, бедарш летийна зарзел, малхо бас яьхна. Царех хӀоранна а хаьа, баьччано шаьш кхуза хӀунда гулдина. ХӀоре а веана, цӀахь буьйсучех дага а ваьлла, цунна жоп кечдина. Амма веккъа цхьа тарам ву царех синтем байна хьийзарг. Цкъа вуьйрийн коьртара кхакхана месал кӀай куй схьабоккхий, карахь хьекхош хьийзабой, юха а бӀаьштигара итт яа Ӏоьхуш, дӀатуьллу, гоьла тӀе буьллу, мекх шардо цо, тӀаккха цхьана ханна дӀатоь, куьйга корта а лоций. КӀентий! Тийналла йохийра аьрзун гӀоргӀачу озо. Аш хьовсийначуьра оха деанарг шуна хезна. Кхузарчу Ӏедало вайна къастийна мохк стага дезар эца мегаш бац. Хи а дац, хьаннаш яц, мокха, деса, йокъане гунаш. Дийна ялта а цигахь кхуьур дац. Даьхни лело дежий леш цигахь дац. Цхьа а цӀа дац цигахь вайна, хьовха, атталла шайна дина а. Вешан токхечу махкахь даьхначу вайн мохк бац иза. Тхуна хетарехь, нагахь цига гӀахь, хӀара адам бӀаьстенга дер дац. Мацаллой, махкаллой хӀаллакдийр ду. Аш хӀун олу? Цига гӀур дац. Кхузахь Ӏийна девр дуй ткъа? Тоьллачуьра мохк схьа а лаьцна охьаховшур ду. Наха лур бац шайн мохк. Баьккхича лур бу. Шаьш хӀара дийриг хилча, вай схьа хӀунда кхойкхура кхара? Кху наха ца кхайкхина вайга, паччахьо кхайкхина. Иза ву кхин шен вашин дена Делан неӀалт хиларг. Цхьаммо ала: «Доцца дуьйцуш цига ваха цхьа а реза вац-кх», — элира эзарнчас Тарама. Кхин вуй ала лууш? Изза ду оха аьнна дерг а, гӀовгӀанаш евлира юкъ-юкъа. Ткъа хӀун де вай? Нахана юккъера хьалагӀаьттира Шелара Довда. Аьрзу, хӀара гӀуллакх наха денна дуьйцуш ду. Вай-м оцу Диарбекирера деса гунаш хьехадо, кхузахь уггар тоьллачу махка тӀе шаьш ховшийча, кхузахь совца реза боцурш бу. Юханехьа цӀа баха гӀерта цхьа кӀеззиг доьзалш новкъа бевлла. Биснарш шу схьакхажаже хьоьжуш, сецийна оха. Тхуна хетарехь, кхузахь дисахь лийр ду, оцу Диарбекире гӀахь лийр ду вай. Тоьларг хӀун хета аьлча, меллаша кхузара бух а девлла, новкъахь велларг дӀа а вуьйш, вешан махка дӀагӀортар ду. Иза ду тхуна массарна а луург. Шина куьйга корта а лаьцна ладоьгӀура Аьрзус наха дуьйцучуьнга. Дерриг цо бинчу сацам тӀе догӀура. Амма: «Довд, шу бакълоь, амма туркоша вай дӀа а хоьцур дац, я оьрсаша юха дозанал дехьа а довлуьйтур дац. Эрзрум улло оьзна туркойн эскарш ду боху, вай нах нуьцкъала цигара меттах а баьхна, Диарбекире дӀакхалхо. Изза де вайна тӀе а хӀуттур ду. Оьрсийн паччахье дехар де вай, вешан юха а цӀа дерзийта алий», — юха а долийра Довдас. «Дуьненан дехьа маьӀӀехь волчу оьрсийн паччахье дехар вай муха до? Моьттур дац иза, муьше хиъна Ӏаш ву. Цуьнан комсар ма ву Эрзрумехь. Уьстамулахь паччахьан векал а ву. Цигара дӀа зӀе тухур яра-кх цо. КӀентий, паччахьца дийцарш дан доьлча гена дер ду вай гӀуллакх», — къамелаш совцийра Аьрзус. «Гарсийний дайна, и оьрсийн паччахь муше хиъна Ӏаш вац. Вай яздина Гамсар тӀедехча, цо Уьстмалар чу шен векале а делла, иза Петарбухе дӀахьийтина, цигара жоп дале шо дер ду. Цул сов, со тешна вац оьрсийн паччахьо вайна цӀехьа дерза бакъо луш хиларх. Шуна ма-хаъара, схьакхалха, пашпурт кара эцнарг цӀа ца витира цара. Лаахь а, ца лаахь а, махках вала элира. Оцу агӀонах дог дилла деза. Вай дича дендерг хӀун ду аьлча, оцу оьрсийн Гамсаре а, Нусрет-паше а кху меттигашка дӀатарде, ца тардахь, тхо тхайна цӀа доьлху алар ду. Шуна хӀун аьлла хета? Хьо бакълоь а верзо, нахана цӀа берза лаьа, кхузахь шаьш делла кхачадалале, амма сихо ян еза, хӀинца новкъа девлча, валанза виснарг Ӏадолале даймахка дӀакхочур ву. Кхин Ӏелахь тӀаьхьа-м хир ду. Делахь хӀета, оцу тӀехь и гӀуллакх чекхдолуьйту вай. Амма новкъа довлар а, цӀа дерзар а цхьана дийнахь нислур дац вай. СхьадогӀуш санна, тобанашка а декъаделла, новкъа довла дезар ду. Иза тӀаьхьа дуьйцура вай. Сийсара цӀа ма-кхаьччинехь суна хезначу цхьана хабаро дог дохийна сан. Хьалха Ӏачу нехан кортош охьадахара. Вай ворхӀе дайшкара охьа, тӀаьхьено тӀаьхьене луш, схьайогӀуш оьздангалла ю вай къоман. Вай къомах ца ваьлла лай, шен гай тӀингара юзорхьама, къоман сий духку стаг. Нажжаз вина вай, дикане кхаьчча, кура а ца бевлла вай дай, бохам тӀебеача, чӀеӀаш ца хилла. Мацалла а лайна, Ӏожаллин хьалха нисбелча, бӀаьрнегӀар ца тоьхна. Амма даймахкана гена девлча, хийрачу махка, хийрачу къаьмнаш юкъа нисделча, воцург къонах хила везачохь, йоӀ-бӀаьрг санна, оьздангалла ларъян езачохь, вешан къоман сий лардан дезачохь, къонахаллех, оьздангаллех боьхна цхьаберш. Гондахьарчу ярташкарий, шахьарарий цхьаьна кхетта тахана кхуза а баьхкина туркоший, эрмалоший динчу къамело эхь хетийтина. ЦӀи латийна сан юьхь хӀинца а йогуш ю. Наха мушахь йинчу талораша эхь дина вай къоман. Кху туьпарчара шаьш шайн кхоллам кара а белла, шайн баьчча вина хьалха теттина со. Туьпахь низам ца латтийча, адам шайн лаамехь хесна дитича, хӀаллакьхир ду. Низам талхо бакъо яц вайх цхьанна а. Мушехь вайнаха динчунна уггар хьалха бехке бу эзарнчаш. Ас цаьрга жоп доьху. Кхеташхой тийна Ӏара оцу пхеа стаге ладоьгӀна. Ткъа уьш бист ца хуьлуш, къайлахь вовшашка хьуьйсура. Веанна хьажар тарамна тӀехь соьцура. Ткъа тарам шек вацара. Цунна бен ца хетара и сийна стигала тӀекхетча а, хӀара Ӏаьржа латта, лелхаш, тӀекӀел даьлча а. Цкъацкъа велавала дог догӀура, тӀаккха цӀеххьана оьгӀазалла юссура. Низам а хьехадо, гӀиллакх, оьздангалла а хьехайо. Уьш хуьлуш ма дац буьзна хьерабевллачу, мацалла леш бохкучу нахана юккъехь. Кхузахь хӀора шен ма-хуьллу мацалла ца вала гӀерташ воллу, ткъа хӀокху аьрзус гӀиллакх, оьздангаллий дуьйцу. Уллохь лаьттачу буьнахь гӀовгӀанаш евлира. Оцу чуьра арадевлла бераш доьлхуш, гӀийла узарш деш, буьна хьалха севцира. Царалахь воккхах волу кӀант кегийчарна маслаӀат дан гӀертара. Цхьа-ши де дара церан да чӀогӀа волу. Схьахетарехь, иза дӀаваьллера хӀинца. Тарам хьалагӀаьттира. «Жоп ас лур ду», — элира цо гонна юккъе а волуш. «Наха мушана шозза тӀелатар дарна бехке тхо дерриш а ду. И барт оха кхеташонехь бина. Иза муха бан белира шуьга, адам мацалла ца далийта? Оцу талораша кӀелхьарадаьккхина ткъа?» Аьрзу, тарам ши бӀаьрг ткъесах къегира. И дӀогахь буьна хьалха лаьтта бераш гой хьуна? Да велла, цуьнан докъаца Ӏен ца даьхна арадевлла доьлхуш лаьтта уьш. СагӀа ца дехча, къола ца дича, я мацаллина охьа а эгна, делла дӀа ца девлча, кхин некъ бац царна кӀелхьардовла. Иштта байш, бӀеннаш ду кху туьпахь. Адам мацалла леш ду, дийнахь-буса бӀе ле. ДӀадохка ца кхиош, доьрчий санна, дестий декъий шина-кхаа дийне довлуш меттигаш хуьлу. Делан а, нехан а гӀоьнах хаьддачу адамийн дегнаш дарделла, адамаш мацалла ца дала гӀерта. Уьш шайн дегнаш Ӏабо гӀерта, хӀаъ, уьш мушанна тӀелетта. Цара цигахь талораш дина. Цара талораш до ВандагӀарчу ярташкахь, некъашкахь, шайна дуьхьало йинарг цара а воь, аьтто баьлча кхузарчу бахархоша уьш бойу. Адам карзахдаьлла аьрзу. Уьш низаме дало боккха ницкъ оьшу. Нах тхайн бертаза мушанна тӀебоьлхучу даьлча, вовшех дага а девлла, хуьлуш дерг цхьана низаме мукъана а дерзаде вай аьлла, царна хьалха девлла тхо. Тхан бехк бу аьлла, хьайна хетахь, луъу таӀзар тхуна дан бакъо ю-кх хьан. Тараме ала хӀумма а дацара аьрзу. Иза бакъ лоьру, амма адам хесна дита йиш яц-кх, баж санна, къаьсттина кху халчу муьрехь чӀогӀа Ӏедал деза царна тӀехь. И дерриг а суна дика хаьа, Тарам. Кху Гийсакехь къаьсттина барт, низам оьшу вайна. Туьпахь болу ялтий хӀора буьртиг хьесапе эцна, цунах гӀедакх деш, гӀелбелла кӀелбисинчарний, байшний хьажо деза. Талораш дар дитийта деза. Туьпахь низам хӀоттаде, юханехьа новкъа ца довлахь, кхин некъ бац вайна кӀелхьардовла. И некъ хала хир бу. Цомгуш, кӀелдисна адамаш дукха ду вай. Уьш дӀатуьссийла яц. Оцу бехачу новкъахь нахана даа рицкъ оьшу, иза дац вай. Нах талораш дан гӀертар бу. Уьш совцо беза вай. Туркоша дӀахоьцур дац вай. Оьрсаша дозанал дехьадовлуьйтур дац. Оцу шинахьарчаьрца машарлахь а, ца хуьлучу далахь, цӀий Ӏано а дезар ду вай. ТӀехула тӀе дерриг адам цхьана дийнахь новкъа доккхийла а хир дац. Масех тобане декъаделла новкъа довла деза. ХӀора тобанца 500 тӀемало а, царна коьртехь собаре, майра, тӀамна говза къонахой а хила беза. Нахана луучунна тӀе а тайна, хьалха вуьйлучех баьчча хир вац. Дерриг а ца тору нахана луург. Аша динарг уггар луьра таӀзар догӀуш зулам ду. ХӀоьттина хьал, шуна хилла барт тидаме а эцна, оцу таӀзар хьалха дуьту ас шу. Амма шу пхиъаннах уггар бехке шиъ, Тарам, Довтий, эзарнчий декхарех мукъавоккху. Маккхал, хьоьга ло ас Тараман 1000 тӀемало. Чора, хьо Довтий меттахӀотто. ЦӀа дерза сацам тӀеэцна девлла вай, кхин дӀа дан дезачу тӀехь шух дагавийлар кӀезиг хир ду сан. Соьгара пурба доцуш шен лаамехь гӀуллакх динчу стагана сайн куьйга таӀзар дийр ду ас. Туьпахь низам латто суна 100 тӀемало оьшу. Чора, хьайн эзарнах и 100 стаг, царна коьрте хӀотто цхьа тешаме бӀаьнча а къаставе суна. Бен боьхна арадевлла бераш йоккхах йолу йоӀана гонах хьаьрчина дӀатийра. КӀант вацара гуш, схьахетарехь, иза ден докъана уллохь буьйсех чуваханера. Генна говрийн бергий тата делира, тӀаьхь-тӀаьхьа герга гӀертара иза. Дукха хан ялале майданахь гучуваьлла бере, говр ца сацош, охьа а иккхина, урх нуьйран хӀоьах тесна, чехка тӀевеана, салам делла, Аьрзун хьалха хӀоьттира. «ХӀун дахьаш веана хьо, Гара?» — хаьттира Аьрзус, хьалагӀаьттина салам схьа а оьцуш, цуьнан куьг лаьцна. Эми-паша кхаьчна Муше, цуьнца 3000 дошло ву. Кхана Туьпа ойла ю цуьнан. Кхин цуьнца ву Ӏуспан Сайдулла, Ӏелханан вешин кӀант Шамхал-бек, Шахьби, Хьабиб. ХӀун ойла йолуш баьхкина уьш? ХӀара туп йохо, нах Диарбекире дӀахьовсо. Кхин хӀун ду керла? Эрзрумера схьабогӀу вай нах цхьана дийна, некъ генахь севцца тховса. Туркойн эскарш мичахь севцца? Шахьарехь нехан керташ дӀаса а декъна, маьждигийн майданашкахь севцца. Яккхий тоьпаш юй цаьрца? Ялх ю. ХӀун тайпа? ХӀоьанаш юзург йиъ, чаччамаш юзург шиъ. Баркалла, Гара, хьайн накъосташна тӀе дӀагӀо, бӀаьрг сирла, лерг сема хила. Хастам дийр ду тховса, и шар хуьйцур вай, лаьмнаш кхойкху. Бере, каде дӀа а хьайзина, цхьана куьйга турс ецош, ведда вахана, кхоссавелла говра а ваьлла, чаболахь къайлавелира. Кхерам хаабелла кхеташ винера нах, аьрзун даше латоьхна севцира. Аьрзу хьала а гӀаьттина, нахана хьалхахула дӀасаволавелира. «ХӀета кхана, къаьста-кх вай кхоллам», — элира цо, массарна а хазуьйтуш. «Бертахь я бертаза лаьхкина малхбузехьа дӀадуьгур ду. Цигахь, кхузахь массанхьа Ӏожалла ю вайга хьоьжуш. Нагахь уьш нуьцкъала вай дӀадаха гӀортахь. Шаьш Ӏанне ца Ӏахь, сан дакъа хьора цара оцу ахь юьйцучу Диарбекире», — сихха жоп делира Мовлас. «Мовла-м гӀур вац, шена чохь са а долуш. Забаршийта, хӀун дан лаьа шуна? Ас-м забар ца йо аьрзу. Шена ваха луург гӀора. Тхо цхьадерш-м летар ду, я сайца цхьа масех стаг лехна, обарг вер ву. Бисинчара хӀун олу?» Юккъера гӀаьттина Довта цхьа ши гӀулч хьалхавелира. «Ас ала мегий, ша галдаьлла гӀуллакх ду вайниг. Цкъа кога кӀелгӀахь, хӀокху туркоша корта айа ца дуьтуш, делла дӀадовллалц хьийзор ду вай. Вай-м хьовха, нагахь дийна йиссахь вай тӀаьхьенаш, цкъа дина, цкъа лийр ду. Ткъа кхузахь дукха ца Ӏаш, цунна хи, суна хетарехь, ваьш дийна а долуш, туркошна хьалха а девлла, цига доьлхучул летта далар гӀоле хета суна. Кхин вуй ала лууш? Цкъа хьалха ма-хуьллу гӀуллакх машаре дерзо хьовса деза, ца хуьлуш далахь, дуьхьало ийр ю-кх. Кхин некъ буй гайта? Бац. Ойланаш хьерадохуш лаьтта вай-м. Дахдина хӀун до, хьайн сацам схьабийца, аьрзу». Волавелла лела аьрзу саца а сецна, нахана тӀе вогӀувелира. «Дика ду хӀета. ТӀаьххьара минот тӀе хӀотталц гӀуллакх машаре дуьйцур вай. Амма вай дехар жихӀо а тоьхна, и туркой нуьцкъах вай кхузара дӀадаха гӀортахь, дуьхьало ян лаьа-кх шуна. Дера кхин некъ ца буьсу. Делахь, дан дезаш хӀокху дагадевр вай. Хина тиллинчу доккхачу тӀех схьабаьлла некъ шина лома юккъехула схьабогӀу, шинне агӀор хьаннаш ю, хьун ю тӀера дехьа регӀаца. Нагахь вели шен эскарца схьавагӀахь, иза туьпахь тӀеэца гатте ю. ТӀе тӀом хилахь, аьтту боцуш меттиг а нийсло. Зударий, бераш, цомгашнаш кхерам кӀел буьсу. Суна хетарехь, вели цуьнан эскарш кешнашна дехьа лома кӀел шерачу арахь тӀеэца беза. ГӀайракх маса говр ю туьпахь?» — хаьттира цо, ша цӀера ваьллачу туьпахь шена метта висинчу гӀайракхе. «Ерриг а шиъ ах эзар, гӀийланаш цхьаьна ягарйича. ТӀаман мегарш 2000. БӀаьхой, герз мича хьолехь ду?» «Нийса аьлча, хьо воьдуш хилларш бац бӀаьхой, дикка белла, цомгашнаш бу. ХӀетте кегийраш юкъа озийча, 5000 бӀаьхо тарлур ву. Цхьана кӀирнах тӀом бан хӀоъ молха а ду вай». Аьрзу жимма ойла йира. «ХӀета ладогӀал сан омране. Вели вай тӀеоьцу волчу ара пхиппа бӀе нийсвеш цхьаъ ах эзар дошло дӀахӀоттаве. Уггар тоьлла говраш, анди дошлой хьалха агӀонашца а хӀиттош, ледара говраш гӀийла бӀаьхой юккъе, тӀаьхьа а нийсбеш, царна тӀе хьо хӀотто чугӀур. Оцу ара хьуна йистаца 500 гӀашло а хӀоттаве. Царна тӀехь куьйгалла хьуна тӀедуьллу, Мовла. Хьо, Довта, уггар дикачу говрашкахь уггар говза 300 дошло а эций, кешнаш сехьарчу хьуьн чохь кӀелонна хаьа. ТӀера сехьа ма-ваьлли болу боьрий 500 дошлочуьнца ахь дӀалаца гӀайракх. Хьайн бӀаьхошца, тарам, тӀай тӀера схьанекъа ший агӀо ахь дӀалаца. Къосам бисинчу нахаца туп хьох тешийна юьту, зударий, бераш арадахий, цӀано яйта, тур, шаьлтий, урс, муьлхха а герз зударий, берий, къеначий карло. ХӀораммо Вайна юккъехь зӀе латто шишша стаг къаставе суна. Нагахь туркоша цхьана стагана муьшкехь юханехьа ваха, тӀом болало-кх уггар хьалха церан яккхий тоьпаш схьа а лаций, царна шайна тӀе ерзе, Ӏуьйранна ас айса толлур ду, аша эскарш дӀа муха нисдина. Дийцарш дар махкална тӀе дуьллу. Варелаш, догӀа ма догӀалаш, далар бен кхин хила хӀума дац, хӀинца шай-шай бӀохӀотто безачу меттигашка хьовса гӀо. Туркойн юьрта воьлла Соип готтачу гомаша урамехула хьала а ваьлла, йоккхачу беша маьӀӀе кхаьчча, сихха юьстах а иккхина, цициг санна керта улло дӀатебира. Тахана суьйранна талламе веанчу цо билгалйинера и беш, цунна гонахара тӀехула кӀохцале коьллаш тоьхна тӀулгийн лекха барвал. Оцу барвалал чоьхьа яра кемсийн беш. Кхузахь Соип сецначохь барвал тӀехула ехкина коьллаш ледаро яра. Соипа сема ладоьгӀура. Йижарна яра юрт хӀинца а. Наггахь цунна уллохула тӀехволура коьрта тиллина кӀужал йолу цӀен пес а, еха коч, шуьйра когаш болу шарбал тӀехь стаг. Юьхь къовлуш, коьртах хьарчийна Ӏаьржа, даккхий корталеш долу зударий. ГӀаш а, варрашца а серло йогура беш йолчун цӀеношкахь. Схьахетарехь, царна чохь вехарг хьалдолуш стаг вара. Цуьнан санна дика а, даккхий цӀенош дацара оцу юьртахь. Кемсаш-м кхечу бошмашкахь яра, амма цӀа чуьра арахьаьжча, массо а маьӀиг гур йолуш, кегий. Ткъа хӀара беш ша йоккха а, юкъа а хилла цхьаъ еш, цӀеношна генахула яьршина яра. Уллохула цхьаъ тӀех мосазза вели, беша эккха кечлора Соип. Амма тӀаьххье кхин тата долура. Сагатдора луларчу кертахь летачу жӀаьло. ТӀехула де, хӀара буьйса еанера хӀуьттаренна санна, екхна. Чиркх санна серлабаьлла тӀехьоьжура бутт. Бацалла боьжна маха а карор болуш. Цхьа хан яьхьира Соипа цуьнга хьоьжуш. Шелахь кхетачунна санна, гӀаж буйнахь жаӀу вара цунна тӀехь а, тӀаьхь-тӀаьхьа серлайуьйлура чухчу хьера а. Дала шайтӀанна кхоьссина седа а дехачу цӀоганца къага а къегина, тӀепаза байра. Юха а хьаьвзина хьалха хӀоьттира ненан сурт, цуьнан оза юьхь, чу эгна бӀаьргаш, бутӀабелла мара, дакъаделла, тӀехь цӀеллех хӀума доцу балташ, сихдина доьху са, кемсаш. И дош дара Соипана тӀаьххьара хезнарг. Уьш ца кхоллуш иза яларна кхоьрура Соип. ТӀаккха ша велла дӀаваллалц дагахь балам хир бу цунна. Тахана кху юьртах чекхвелира иза цхьаммо. Кемсийн хорах кховдоре дог дохуш, цхьаммо а ца кховдийра. Беха эхь хетара Соипана. Ткъа хӀокхо хӀун леладо кхузарчу адамашна а ца хаьара. Соипа сема ладоьгӀира гонах. Летачуьра сецнера лулара жӀаьла. Тата дацара новкъахь. Шен юкъахара ден шаьлта хецна схьайолий хьаша, баттара хьала а озийна, юха чу а теттина, хьалагӀаьттира иза. Цициг санна кхоссавелла готтачу некъах дехьа а иккхина, цхьана минотехь ладоьгӀира цо. Тийна дара. ТӀаккха каде барвалах хьалатасавелира иза. Ницкъ эшначу пхьаьрсаша ца лара дегӀ. Хала барвал тӀе а ваьлла, юха а ладоьгӀира цо. Амма хезаш хӀумма а дацара. Сахьто санна цуьнан жимачу даго дитетталуш де татанаш бен. ЮхавогӀуш, сехьавала атта хилийта, кӀохцалан масех кол схьа а яьккхина, новкъахь охьатесира цо. Цхьа минот ялале беша дилира Соип. Сийна тхов бина лаьттачу дитташна кӀел Ӏаьржа бода бара, бӀаьрг Ӏоьттина пӀелг гур боцуш. Боданах шен бӀаьргаш боллалц Ӏийна, баттара яьккхина шаьлта, аьтту буйна а лаьцна, хьалха дӀаволавелира иза. Юьртахь хьалхара хьолада оцу йоккхачу бешал дикачу цӀенойн сов йоккха кофейни, туька а йолуш волу Ниязбей, ша охьавижале бахамна го таса дагахь уьйтӀа велира. Бешахь хехо вара, Амма цунах кӀезиг тешар хӀара. Кху цхьана баттахь детта тӀехула дика говр дигнера кхуьнан, чуьра даьккхина. Хехочунна наб кхетта хиллера а, я иза къуйх кхеравелла меттах ца хьайнера а хаац, амма Ниязбей дикачу динах, аттах ваьллера. Къеначу Узун-бабас дуьне тӀехь мел болу дуй биира, шена наб ца кхеттера я оцу шина буса хӀума тоса а ма ца делира аьлла. Иштта-м ца хила а магара иза. ХӀара кхуза баьхкина нохчий дуьненахь цӀе яххана мекара къуй бу, ткъа церан майралла, бӀаьрзбелларш цаьрга йоьссина оьгӀазалла бехк дер бац воккха стеган кхераваларх. Шайна дуьхьало йинарг тухий, охьавуьллу цара. Иза безаш цхьана маьӀӀера вукху маьӀӀе кхачале шайна луъург дийр ду-кх уьш. Бакъ ду, и къолаш цхьа Ниязбей санначу таронаш йолчарна до цара дукха хьолахь. Шозза къола дича, кхеравеллачу Ниязбейс кхин цхьа хехо а хӀоттийра туьха Ӏалашъян. Шинге тиша тоьпаш елира, мацах оьрсаш тӀом болуш кераяьхкина, деш дезар доцуш, хьешан цӀа чохь пенах кхазош йолу. Туькан хехо Юсуф-баба шен топ пхьаьрса кӀел лаьцна, волавелла лелаш карийна, юха керта веана Ниязбей дихкинчуьра шиъ жеж хьала схьа а даьстина, цуьнан коча тесна бахтар буйна а лаьцна, беша велира. Кемсийн телангашна тӀекхочуш, ши лер дуьйлина, ла а доьгӀна, цкъа шозза гӀалх аьлла хьалха дӀахӀоьттира жӀаьла. ДӀахьажавеллачу Ниязбейн кемсийн телангашна кӀел беттасийн серлонехь, барваллехьа дӀадедда жима гӀаларт гира. ЖӀаьла дӀа а гӀезна, кемсашна гӀортийна хьокха катоьхна схьа а баьккхина, тӀехьаьдира Ниязбей. ХӀетта ша баьккхина ши кан дерзинчу дегӀа тӀе дуьйхинчу чоий чета а таӀийна, кхозлагӀчунна тӀе куьг хьош воллучу Соипана. Шена ткъех гӀулч генахь стаг гира, хьалха даьккхина борз санна жӀаьла а долуш. Царех бӀаьрг ма-кхийттинехь, дӀаихкина Соип ша сехьа ваьллачу кевнехьа дӀахьедира. ДӀаводдушехь, цхьана гӀорторах юьхь кхеттачу цуьнан бӀаьргех суйнаш тесира. Атаеллачу кемсийн мутт дегӀа тӀехула охьадоладелира. Амма Соип дӀауьдура, гӀортарех тийсалуш, са моссаза доӀа герга гӀертара тӀаьхьауьдучу жӀаьлийн дера гӀовгӀа. Соип барвалла тӀекхаьчча, хьалатасавелча, тӀекхеттачу жӀаьло пхьид йолчуьра ност лаьцна охьавожийра. Ност дӀа а хецна, жӀаьла шуьйра бага а гӀаттийна, къамкъарг лаца чукхоссадаьлча, шен берриг ницкъ гулбина, дега Ӏайге шаьлта яхийтира цо. ЖӀаьла гӀийла Ӏанц дина, охьа а доьжна, мийраш хьаькхна, дӀатийра. Сихха схьаяьккхина шаьлта батта а йоьллина, чирах хьалатасавелира Соип. Амма жӀаьлийн кӀомсарш яханчу настаро аьлларг ца дора. ТӀехула тӀе хӀара кевнна тӀе а ца нийсавелира. Ша тилавеллийла хиъна Соип, вон а ваьлла, дӀасахьаьжира. Ков аьтту агӀорхьа дара. ВогӀа текхош цигахь дӀахьаьдда иза цхьа чӀогӀачу куьйга вортан тӀера дӀалецира. Хаьара, хӀинца вен ца вехь, лечу хьол тӀе валлалц шена еттар юйла. Иштта лаьцна бераш дойий я еттий эрча дохий карадора. Валарх еттарх-м хоьрура Соип. Цул тӀаьхьа нана судийр ду. Изах елла-йолла меттиг эгар ца хаало. Цунна хи дала, цӀано яйта а стаг ма хир вац. Иза таяла там бара хӀара кемсаш кхаьллича. ЦӀеххьана тохавелла туркочун карара а ваьлла, аха цициг санна, дера шаьлтан чукхоссавала кийча, барваллах букъ тоьхна, дӀахӀоьттира Соип. Ниязбейс шена тоха хьокха айбича, шаьлта ластийра кхо. Амма иза цо дуьхьал лаьцначу хьокханах кхийтира, Соипан пхьаьрсе зуза хьо дуьйцуш. Юха шаьлта ласто кхиаве, коьртах кхеттачу хьокхано вожийра. Кхузахь гӀовгӀанаш евлича хьаьдда схьавеана Узун-баба Ниязбейна тӀе нийсавелира, шаьлта карахь иза шен жӀаьлийн гонах хьаьжжаш. «Бей-эфенди, хӀун ду кхузахь хилларг?» — хаьттира цо. «ХӀун ду? Хьо кӀилло малонча хилар ду-кх», — оьгӀазе човхийра иза вукхо, са дӀадаьлла. Оццул нийсаделла жӀаьла кӀеза долуш эцнера аса хӀара. ши лийра а делла, неӀалт хиларан карахь делира-кх. У, Атапсыз, итт оглий, боьхачу жӀаьлийн бер. Хьан дийна хӀара? Оцу нохчочо цӀий еш визна Ӏуьллуш ву со эпана тӀе пӀелг хьажийра Ниязбейс. Узун бобина хӀинцций бен ца гира иза. ТӀе гӀой хьажал цунна хӀун хилла, омра дира Ниязбейс. Узун боба ларлуш тӀе а вахана, шен беха букъ саттийна, кӀантана тӀе охьатаьӀира. КӀант меттах ца хьара. ДӀахӀоьттина куьг тӀуьначу чоьшна юкъа дахара. Кагйинчу коьртан туьтанах чу куьг диллал йоккха чов яра. Узун бобас, меллаша карчийна, аркъал ваьккхира кӀант. Озочу юьхь тӀера цуьнга хьуьйсура ангали санна хӀиттина кегий бӀаьргаш. Нехан тӀе лер а диллина, лазийначо садоӀийла хьаьжжира узун баба. Ца доӀура. ДӀа меттах хьадийча, дегӀа чуьра са дӀадаьллийла хиира цунна. Узун бобин къамкъарге шед хӀоьттира къеначу бӀаьргашна чохь гулделла хиш, лешаш, халонаш аьхначу юьхь тӀехула охьадуьйладелира. Оцу минотехь цунна хьалха хӀоьттира цуьнан хенара шен кӀентан кӀант, и санна жима оза. ТӀаьххьара оьрсашца хиллачу тӀамехь веллачу шен цхьаъ бен воцчу кӀентан висина цхьа кӀант. Бежана санна, схьа а лаьцна, хьалха а ваьккхина вигна, тӀамехь вийра цуьнан кӀант. Хьенан, стенан дуьхьа? Къеначу узун бобина ца оьшура и тӀом, цунна бӀаьрга а ма ца гинера и оьрси. Я узун бобин, я цуьнан кӀентан ма дацара цаьрца декъа а, даккха а хӀума. Миска, мацалла валийна хилла-кх хӀара кху беша, ойла йора нохчочун кӀентан четахь кемсийн кан гиначу цо. Миска, соьга мохь хӀунда ца тохара ахь, узун баба, кемсаш лохьа суна аьлла? Ас лун ярий хьуна уьш, кху хьакхех лачкъийна, ши куьг лекхна, вуьссийла хьуна тоьхнарг. ХӀун хилла цунна? — мохь туьйхира Ниязбейс. ХӀара-м велла, бей-эфенди. Жоьжахатин цӀергахь вогийла иза. Мел дика хир дара, уьш массо а иштта велла Ӏиллахьара. Вало, чехка гӀой Юсуфе схьакхайкхал. Къена узун баба, шен дагахь кхунна неӀалт кхайкхош, букар хьайзина бодашкахь къайлавелира. Ша барт хӀуъу дийцахь, кхеравеллачу Ниязбейн дог а дара кӀилло детталуш. Боккъал а оцу нохчаша хӀара кӀант хьан вийна хаахь, къинхетаме дог дохийла яц. Массаннех цара бекхам эца меттигаш ю. Цхьа сацам тӀеэца ойла еш, схьавеанчу шина воккхачу стаге вист ца хуьлуш, вехха лаьттира иза. Хезий шу шина? — эххар цаьршинна тӀевирзира Ниязбей. Эвла ара а ваккхий, луьста коьллаш йолу меттиг лахий, бердах кхосса йийлабаза. Ӏуьйранна сан жӀаьла лаьттах а долла. Ма дукха дезара суна хӀара. Вахалахь ваьлла жӀаьлийн коьртах куьг хьоькхура цо. Мотт ца буьйцу бен, шега дӀааьлларг хаьара. Баккхий нах бист ца хуьлуш лаьттара. Шу стенга ладоьгӀуш лаьтта? — човхийра уьш бейс. Хьалха гӀаьттина узун баба ерриг майралла а гулйина вистхилира: Бей-эфенди, иза муха дийр ду? Вай санна бусалба адам ма ду и миска. Ткъа хьуна хӀун лаьара? Мер кӀел веара Ниязбей. Кхана юьртара дерриг адам туьпара нохчий схьа а баьхна, сагӀа а доккхуш, ас иза дӀагӀорла лаьара хьуна. Оцу жӀаьлел оьшу те хӀара, дӀакхуссучул тховса, цхьанне ца хоуьйтуш, бусалба динехь лаьттах воьллича? Сацийта! Накъостех гӀо даккха гӀоьртира Юсуп-баба, човхийра Ниязбейс. ТӀаккха ма-хуьллу эсала тӀетуьйхира: Ӏовдал, ши туьллиг, нохчий ца бевза шу шина? Нагахь хӀара гӀуллакх хаалахь, вай кхоъ хьовха, вай цӀера доьзалш а бойур бу цара. Суна-м бен дац, кӀелхьарвала некъ бу, сан бахам Ӏалашбеш ши хехо ву, суна хӀумма ца хаьа, аьллачхьана волу. Ткъа аш шимма хӀун эр ду? ХӀуъа аьлча, шу шиннах мила тешар ву? Къена ши вир. Лаьий шуна шайн цӀа вига, лаьий дӀакхосса? Суна хӀумма а ца хаьа, со наб кхетта меттахь Ӏуьллуш вара. Ниязбей дӀавахча, лохха къамел долийра баккхий наха. ХӀун де вайша, Юсуп-ага? Хаац, Узун-ага, таро йоьхна сан. Хьуна хӀун хета? Ас хьакхо хӀуъа дийцахь, бусалба динехь лаьттах волла везар. Кхин а хӀара буьйса йоца ма ю, хӀинца вайша белаш, зӀок бежалехь, лами а беана, хӀара а эцна юьртахь валале хӀун хир дац? ТӀе каш даккха деза. Ша шега лийр ю, Сух-баба. Сатассалц ваьшшинге далур дера вайша, ас вахана бел, зӀок бежа йохь, ткъа ахь лами ба, кху бешахь стоьмашна кӀел хӀоттош жима лами ма хуьлура шу. ТӀаккха Соипан тӀе а вахана, голаш тӀе охьалахвелира иза. Мисканиг яа, шу бераш мукъана мича таӀзарна леладо те, даймахках даьхна. КӀентан бесни тӀе куьг хьаькхира цо. Дала хьукам дойла-кх хьо вийначунна, шуна а, тхуна а тӀехь хӀара Ӏазап латточарна. Туьпан гена йоцуш, Мурат хилла дехьарчу шерачу экъан тӀехь яьржина лаьттачу туркойн юьртахь, уггар дикачу масех цӀийнах цхьанна чохь ши кӀор къа а вийна, сирла чиркх богура Соипан са долучу хенахь. ХӀусамдай чохь Ӏе цӀа нохчех кечдина дара. Пенех диттина кураш, царна тӀехула оьхкина герзаш. Поппар маьнги цхьана маьӀӀехь пенаца хьалайоьттина мотт-гӀайба. НеӀарехь лаьттачу дегӀачу гӀанта тӀе хӀоттийна шиъ цӀеста кӀудал. Царна тӀехула пенах оьллина кхо ког болу цӀеста горга шун. Маьнги тӀе тесначу куза тӀе хиъна Ӏачу, шуьйра еха сира маж йолчу зоьрталчу воккхачу стага, чӀепалге ши-кхо дакъа дисинчу хенахь, шена хьалхара кхийра, хетара, дӀа а деттина, ши куьг кӀевчу гатанах хьаькхна, доӀийна хьалалецира: «Алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь!» Доцца доӀа дина, маж буйнахь йоккхуш ши куьг юьхьах хьаькхна, дуьххьехь настарш тӀе лахъелла, хебба тийна Ӏачу къоначу зудчунна тӀевирзира иза. «Эсет, хӀара хедар дӀа а эций, хьайна хӀума кхаллахь». Къоначу зудчо хьалагӀаьттина схьа а эцна, хедар шена хьалха деара. Воккха стагехьа букъ берзийна, гӀийла нох дохуш, ши дакъа а диъна, бертал тӀе кад а биллина, хедар терхи тӀе хӀоттийра цо. «Ахь хӀума хӀунда ца йии, Эсет?» Цкъа а ца хиллачу тайпана хьостуш, дийхира воккха стаг. «Хьо цӀа вале йиънера ас, ваши». «ХӀума яа еза, Эсет», — юха а эсала вистхилира воккха стаг. «Кхин болх ца беш 20 шарахь диъча, диса а ду вай рицкъ. Вайшиъ доцург иза даа стаг вац, хьайна деззарг даа, хьайна деззарг тӀедуху». Эсет цецйийлара. Кху тӀаьхьарчу хенахь марвешин шеца йолу юкъаметтиг цӀеххьана хийцаяларх. Цунна вевзачхьана виллина лом санна дера вара иза, шен доьзалца а, юьртарчу адамашца а, ткъа хӀинца чуьрх санна эсала ву. Хьанна хаьа, зуда а елла, кӀант туркойн эскаре а вахана, юьртахойх а къаьстина, кху туркойн юьртахь цхьа а висча, къена дог кӀадделла хир ду-кх цуьнан. Кхуза схьакхаьчча, цхьана кӀирнах бен ца Ӏийра Шахьби туьпахь, гондӀа ярташка ваьлла шена эца дика цӀенош лехна. ХӀара цӀенош эцна кхузахь паргӀатваьллачул тӀаьхьа Хьабиб дӀатарвира цо ша даим сатийсинчу Алхаза Мусица. Цуьнан гергарло мичахь хьалхула а маца дасаделлера ца хаьара Эсетана. Амма хӀирийчун гӀоьнца дукха хан ялале, Хьабиб эпсар чин долуш туркойн эскаре хӀоьттира. Мусехула кху юьртан къеда а хӀоьттира Шахьби. Доцца аьлча, масийтта шарахь цо ӀаӀийна ахча дара кхузахь цунна некъ боккхуш. Шахьбис хӀоттийначу новкъа нийсса дӀадоьдура дерриг. Шел ирсе стаг ца хетара цунна. Иза ша юьртан къеда ву, цунна тоьар ду и гӀуллакх. КӀентан чин лакхара дац юзбашин, амма иза а цкъачунна тоьар ду. Чин лакхавоккхучу ламийн хьалхара тӀегӀа ду иза. Ткъа Хьабиб къона а, онда а, куьце а жима стаг ву. Иза майра, хьуьнаре хиларна шеко яц. Хьанна хаьа, цхьа масех шо хьовзале, паша хила а мега цунах. Масех эзар эскархо тӀаьхьа а волуш. ИншааллахӀ, оцу Делан пурбанца мацца а цкъа шена тӀехь доккха эскар долуш, Нохчийчу а воьссина, цигахь имам хила а мега цунах. Алхаза Муси Ӏалашо изза ю. Кхузахь оццул хаза дӀадоладеллачу цуьнан ирсах кевнаш дийла дуьйлира. Цкъа хьалха бежо кхелхира, цуьнан дилхе чу дегӀо ца лабелира хӀара бовха мохк. Дукха юкъ йолале кхелхира Гати а, амма и шиъ даларх гӀайгӀане воьжна ца хьийзира Шахьби. Шинне Къуръанаш дешна, атталла сагӀина цхьа капек ца луш дӀадерзийра. ХӀума йиъначул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз а дина, ши ког кӀелбуьллуш голаш тӀе хиира Шахьби. «Оцу гӀовталан киснара суьлхьанаш лохьа соьга, Эсет», пенах кхозучу Атласа гӀовталан киснара схьаэцна, янтарах дина суьлхьанаш марвешига дӀакховдийра Эсета. «Кхуза суна уллохь охьахаахьа, Эсет. Хьоьга дан къамел дара сан», сиха дина суьлхьанаш дохуш, леррина Эсете хьоьжура Шахьби. Къоьжачу буьсара чу цӀоцкъамашна бухара цуьнан цӀен ши бӀаьрг сутара кхерстара, неса хазачу юьхьаний, дуьзначу дегӀаний тӀехула. Сихха бӀаьзикар а дина, горгамеш карахь хьарчийна суьлхьанаш коре а дехкина, меллаша Эсетан куьг схьалецира Шахьбис. «ХӀара куьг ма шога ду хьан, Эсет», дерриг а эттӀа, пхенаш сенделла, хьоьстуш Эсетан куьг тӀехула шениг хьоькхура цо. ТӀаккха нехан тӀехула охьа а веана, Эсетан кер гулъелла, цуьнан дашо стом кӀажара схьалецира, месаш йоӀа хьийрчина. Муха ца хуьлу, ойла йора Эсета, дийнахь-буса ялхӀоьттина йоцуш хилча, цул сов шен дегӀан там лаха дог хьайна догӀу, со хьанна кечлур яра. ЦӀийнан дукъ кочахь диссина ницкъ хилий те хьуна? Хьаьстира иза Шахьбис. Хьоьга хӀара къахьоьгуьйтур дац вай, хьайна хьалхара гӀуллакхаш дан цхьа гӀарабаш лаха, доьххур дилли схьаяле, шиъ яле, вай чохь дерг цӀаной, кхачий ахь лелабе, важа керта ковра гӀуллакхаш цаьрга дайта, хьайн дегӀ могушалле Ӏалаше. Ненах къаьстичхьана, шен дог оьцуш шех къахеташ дош хезначу Эсетан доге шад гӀоьртира. БӀаьргаш чу хиш улделира. Марвеши буйнара куьг схьа а даьккхина, корталлин тӀемагца бӀаьрхиш дӀахьекха хӀоьттира иза. «Ма елха, Эсет, ма елха», — хьаьстира иза Шахьбис. «Оцу хьан хазачу бӀаьргех хин тӀадам ца балийта, вала реза хир ву со. ХӀинццалц ахь хьегна къа бала бицбеш, хьо ирсе ян ницкъ бу сан. Нагахь хьо реза хилахь». Эсет йист ца хуьлура. Цунна ца хазара марвешин къамел. Дуьхьал хӀуьттура ша Гатин юьртах йолуш йоьлхуш йиссина нана. Боьлхуш ша дӀахеца ца туьлуш, шех хьийрчина кегий йижарий, вежарий. Даймахках къастаран балано хеназа вийна Гати, гена доцуш туьпахь леш болу шен махкахой. Кхин гур яц-кх цунна Гатин юрт, ден миска хӀусам, нана, кегий йижарий, вежарий. ДӀавели Гати, заьӀап велахь, цуьнан мар вара иза. Майра къинхетаме, тешаме. Йиша-вешех даймахках хаьдда, кху нехан хийрачу махкахь яла а, лаьттах яха а дезар ду-кх. Веккъа цхьа аьрзу воцург тӀетовжа стаг вац-кх. Шен тӀаьххьарчу дешнашна дуьхьало ца хилча, майра велира Шахьби. Делахь хаац суна-м, Эсет, хӀинца цкъа-м бен боьхна вайшинна. Цхьана метта ши бохам хили суна, кхетта хӀусамнана а, цхьаъ бен воцу ваша а вели, кӀант воцу хьесап ду. Наггахь бен гур вац, цхьа таро йолчу туркочун йоӀ ялийна, шен воккхур ву иза, хьакхарех зуда а ялийна, мотт гӀиллакхаш тӀе а эцна, дӀа ца волавелча, хала хир ду цунна хьаькамаллехь лакхавала. Доцца аьлча, цуьнга-м шена амал ялур яра, бен боьхнарг вайша ду, къанвелча бен хӀусамнана дукха оьшуш ца хиллера стагана. Къаьсттина со мегар вац и йоцуш цхьана дийнахь а. ЦӀенош ду, йоккха беш ю, кхин кепек тӀе ца кхетарх ткъех шарахь хецна дай ахча ду. Ас хӀун до цунах, кертахь хӀусамнана ца хилча? Амма со реза верш кхузахь айса мичахь лохур хаац. ДӀога туьпа ваьлча-м эзар карор яра уьш. Шайна яа сискал юьхку хир юйла хиъча, хаза а хеташ богӀур бара. Амма хьенан хӀун ю ца хуу. СагӀа доьхурш керта яло а ца лаьа. Делахь хаац суна-м, Эсет, белларш денлур бац, Вай дахаза а довлац, иштта цхьаьна Ӏенна хала хир ду вайшинна. Суна зуда езар ю, хьуна мар оьшур ву. Суна зуда каро-м хала хир дацара, хьуна мар атта нислур ву. Хаац, туьпара вайнах маца бу хаац. Цамгаршший, мацаллой хьокху адам тӀехула тӀе, дийна биснарш цигахь буьтур болуш бац. Царна юкъа кхетча а, цаьрца мацалла лийр ю хьо. Са-метта еанчу Эсета леррина ладуьйгӀира марвешин къамеле. Вайшинне тоьлуш дерг даллалц цхьаьна дахар ду, шарӀо магош ду. Вешех йиснарг марвешига ерзар. Хьо реза хилахь, цхьа а тайпа эша хӀума доцуш, ехар ю хьо. Ахь хӀун элира, ваши? Юкъахваьккхира иза Эсета, къаьрзина цуьнга а хьаьжна. Хьо соьга ерзахь, вайшиъ ирсе хир ду бохура аса. Кхин некъ бац я суна а, я хьуна а. Лаьхьанах къаьхкича санна, тӀегара иккхина Эсет, Ӏадийна Шахьбига хьаьжжинчохь йисира. Лар йоцуш байра цуьнан юьхь тӀера цӀена бос. Иза кхехкийча санна кӀайелира, дегӀе хорш хьаьрча санна егайора чӀениг. ХӀинца кхийтира иза дерригенах. Оццул дера шен марваша кху тӀаьхьарчу хенахь шеца эсала къинхетаме хиларх, сел комаьрша иза валарх. Эсетан бен тамаш хӀинца кхачийра. Цкъа дагадеара цунна, ва нах, хӀара са меттахь мукъана а вуй те аьлла. Дера ву, даима санна, цӀена ши бӀаьрг, амма сутараллех буьзна и шиъ. Шера шарйина шуьйра, еха сира маж, Ӏаж санна йогу дилхе беснеш, доьттича санна зоьртала дегӀ. Ваши, ахь баккъалла а бохий? Ас йийриг забар яц, Эсет. Адамашна хезна хӀума дац-кх ахь дуьйцург. Шен майра, хьан ваша, велларг вухавогӀур вац, Эсет, дийна виснарг ваханза а ца волу. Сий, эхь, шарӀо магориг нахе емал далур дац, тӀе хьанна хуур ду хӀара? Нах цигара дӀабевр бу кеста, вайшинна кӀезиг гур бу уьш. Тоьар ду суна, хиъча. И хир дац, Шахьби. Ойла а яй, ала айхьа эриг, кхин ойла ян оьшуш дац. Делахь хӀета хьо реза яцахь, сан кертара араяла. Аз айира Шахьбис. Туьпа гӀо, цхьа кӀира даладе цигахь, лийр ю хьо мацалла. Сийнаш цӀарах яга а реза ю-кх ша, и эхь тӀе ца Ӏеца. ВорхӀалгӀа корта. Эмин-паша. Турцех дӀакхета ша йолчу перспективо схьагарехь, хӀумма а самукъа ца доккху ламанхойн. Маркс Энгельс. Эрзерума вилла ета керлавелли Мухлис Эмин-паша лоьруш, тӀеийцира мушхоша. Эххар кхечи цара дукха сатийсина гӀо. ХӀинца марша бевр бара уьш оцу кхайкхамца баьхкинчу лулахойх. Кхо бутт бу мушхой буьйсанна маьрша охьа ца буьйжу. Массо а неӀарна, гӀопанна догӀанаш тоьхча а, зайраш доьхкича а синтем хилац. Урамехь говрийн бергийн тата даьлча, я бешахь шахших хезча, дегӀе зуза хьоду. КӀажийн пхенаш чу доьду са. Баттара яьккхина шаьлта а буйнахь, неӀ я кор кагдина хӀинций-хӀинций чу нохчо эккха бохуш Ӏа. Цхьа буьйса ца йоьду цара цхьаъ талийна чӀана ца воккхуш. Жимма а дуьхьало ян гӀоьртинарг оьжна, каравойту. Амма дерриг талорашна уьш бехке бац бохуш дуьйцу. Цаьргара эцна бедарш тӀехь къолах оьху боху меттигера нах, къаьсттина курдой. Ткъа хилларг нохчашна тӀетотту. Талорашна хӀун дара, оцу туьпара схьа ун даржарна кхоьру. Цигахь доцуш дац цхьа а Делан ун, Ӏаьржа ун, морзагалш, чуьйна, хоршонаш. ХӀинца Эмин-паша веана мушхой царех кӀелхьарбаха, шеца 3000 дошло а волуш. ХӀетталц шайна шахьара бӀо беача бӀаьрга цӀий хьаьвзаш мушхоша мара лелхаш. тӀеийцира уьш. Ткъа жимма а таронаш йолчара шайгий-шайгий хьожалгӀа кхойкхура. Цхьа буьйса мукъана а маьрша яьккхира стенан мах. 900 ю эрмалоша йиллина шира шахьара муш. Цунна тӀехула лаьттачу севсара, ломара охьахьаьжча, кера юккъехь санна яьржина го мушана аре. Иза йоькъуш юккъехула чекхдаьлла дӀаоьху мегара гатта хи. Къилбехьа, малхбузехьара малхбалехьа яхъелла эрмалойн тавран еха зӀе. Малхбалехьара Немрут, Гургур аьрцнаш тӀехула кхуза схьаоьху ван Ӏома эсара мох. Аренна юккъе когаш хецна соцу севсар, кхидӀа говра ленах тера Канасар лам бу, муш шахьар марйоьллина лаьтташ. Лома тӀехь айелла го шахьар йиллинчу стеган Мушеги Мамикаянах ах хирцина лекха бӀов. Шахьарна тӀехула стигала хьала муцӀарш кхийдина лаьтта килсий, горгий, ирий момсарш. Моттало, дукха хан йоццуш кхузахь динчу Ӏалаудди-Биян маьждиган юткъа лекхачу момсаре уьш хьагӀой хьуьйсуш санна. Тахана къаьсттина хьалхе самаяьлла шахьар. ХӀан-хӀа, тахана пӀераска я кӀиран де а дац. ХӀетте а Ӏуьйранца хьалххе дека дуьйлира Сев Авитарана, Шек Авитарана, Сурб Марине, Сурб Киракас санна, кхин а килсий горгалеш. Уьш дӀатийча, Ӏалаудди-Биян маьждиган момсарна тӀера схьахезара моллийн сингаттаме деха аз. Керстанаш, бусалбанаш берриш ламазе оьхура, Нусрет-пашин кхиам боьхуш, Деле доӀанаш дан. ХӀинццалц базарахь салти гича, Делан ун догӀуш хета мушхой тахана белабелла, бекхабелла дуьхьал кхетара царна. Шахьара базарахь бара маьӀ-маьӀӀера нах: Сасунера, Багешера, Ванера, Хнусера, Эрзрумера, мушан гонахарчу ярташкара баьхкина ахархой. Хезара маьӀ-маьӀӀера маьхьарий: «Мерза хьормачаш, мерза хьормачаш, кишмаш эца, мушхой кишмаш. Гаспа, дезарг схьавола, Севсарера гаспа». Базархула буьйлабелла лелачу дошлоша маьхзалора стоьмаш, хасстоьмаш, лелаш лаьтташехь, цара чухьерчадора тандирашна чохь деттина, тӀе мос хьаькхна, кишмаш тесна чоме хьокхамаш. Килсий, горгалий, гӀовгӀаной, мозгӀарий, молланий доӀанаш шен Деле воьхуш де делкъанга доллучу хенахь цхьа эзар дошлочуьнца шахьарара аравелира Эмин-паша. Важа дошлой, шена гӀоьнна кечвелла эзар мушхо цкъачунна шахьарахь витира цо. Оьшу меттиг хилахь, шок ма-туьйххий, тӀаьхьабаха кийча. Пашина уллохь хьаргӀачу динахь вогӀура Ӏусман Сайдулла. Цаьршинна иттех гӀулчаш тӀаьхьавогӀучу масех эпсарца вара Шамхал-бек, Хьабиб. Кхоьрина гора Сайдуллин вуьшта а буьрса юьхь. Цунна моьттург ца хили кху гӀуллакхах. Баккъал аьлча, цунна моьттург хили, амма Алхазан Мусас ма-дийццара ца нийсдели. Шайл хьалха кхуза баьхкинчу малхбузехьарчу ламанхойн новкъа дӀаоьху хӀорш. Цара санна туркошна бераш-м ца духку хьакхара, уьш санна йолах салт-м ца буьйлу хӀорш. ХӀинца цкъа, тӀаьхьа хиндерг хаац, изза ца дера олийла-м яц кхара. Мацалло эхь, яхь, юьхь ма йойу стеган. Кхуза схьакхаьчча, Эрзрумехь дӀатарвелла Сайдулла. Туркойн цхьана хьолахочуьнгара шахьар йистехь йоккхучу бешаца хаза цӀенош эцна цо. Нахерачу халонга хьаьжча, бехаш бу ала мегар долуш дӀатарбина цо шен гергарнаш. Амма цуьрриг воккхавен меттиг бац. Карахь дерг дууш воллу, ткъа тӀебогӀу пайда кӀезиг бу. Моьттура, схьакхаьчча туркойн Ӏедалхоша дуьхьал баьхкина, мара а лелхаш, вадийна вигна султан улло кхузахь ша охьахаор ву. Ша хаза дӀатарвелла Муса. Паше чин делла, туркойн эскаран коьртехь ву иза. Ткъа Сайдулла вац хьехош, хӀара аьлла хьаькамалла дац кхуьнга луш. Эццу нохчашна тӀехьожуш ву боху. цӀе а диллина, сагӀина лун хӀума санна, хене валлал алапа хӀоттийна. Цхьа пхи-ялх эзар нохчо салта валахь, баши чин делла. Церан коьрте хӀоттор ву боху. Амма Эрзрумехь болчара-м хьеха а ца дайти иза. ХӀинца хуур ду-кх кхузарчара хӀун олу. Юрт йиллинчу туьпа тӀе ваха атта дара Сайдуллина. Ша Ӏехийна, схьабалийна бӀаьрзбелла хьийзачу оцу нахана тӀевоьдучул. Кхуза-м хӀинца шозлагӀа бен ца вогӀура иза, ткъа Эрзруман уллохь лаьттачарна тӀехӀуттийла дукха нислора. Оцу дегӀан валлалц тӀеман цӀергахь кхиъначу цунна дукха гинера ирчу Ӏожалла. Массо а суьртахь. Амма кхузахь хуьлуш дерш эрчонашлахь йоккха эрчо яра. Деккъа цхьа хӀума дара цунна маслаӀат дийриг. Цунна шена а ца хаьара, хӀара хьал кхузахь хӀуттур дуйла. Хиънехь, иза вогӀур вацара. Ша веача, нах балор бацара. Дерригенна а бехке ву Алхаза Муса. Цо а боху, ша Ӏехийна, шена а ца хаьара. Декъала да ву-кх цугий Ӏенах, шен хеннахь дӀакхелхи, даймехкан лаьттахь волу цхьанна а неӀалт кӀел вац. Ткъа со вуьйжи-кх Делан а, нехан а неӀалт кӀел. Ӏелахь-м дера, дукха доггах ма вацара. Цо мелира нехан ялсамане вешан жоьжахати тоьлу вай. Ас ца вуьтуш леларх миска шен цамгарца. Ойланаш дӀалаьцначу Сайдуллин тидам а ца хилира хин тиллинчу дечиган доккхачу тӀех шаьш довлуш, ца хезира аннаш тӀехь говрийн бергаш ден къора татанаш, ца гира лах кӀелхула буркъаш туьйсуш карзахе гӀовгӀеш доьду Мурат чай. Со хӀунда хӀоьттина Мусех тешна цунна тӀехь? Нийсдерг аьлча, со бен ма вацара оьрсашна доггах гӀуллакх динарг. Доггах делахь а, дацахь а, цара бохург ду-кх ас. Я ТӀелха, Ботукъ, СоӀду, Эдал, Эски, Хьамзат санна, дерригенна юьстах а ца сеций, я къар ца луш бойзахар санна, Ӏожалла тӀе а ца ийций, я Ӏумий, Атибий санна, Сибрех а ца ваха, я Солт-МурдгӀара а вац. Цхьана хенахь цхьатерра къонахий дара тхо, цара шайн цӀераш Ӏалашъий, сайниг хӀинца цкъа-м йожаза ю иза. Амма ас ахча эцар нахана хаахь. ТӀех а девлла, готта некъ лекхачу шина берда юкъа боьлхуш, шена дине чабол эцийтира Эми-пашас. Готтачу новкъахь улло волийла доцу Сайдулла тӀаьхьасецира цунна, паший шалха ихна, стомма лаг аьтту агӀор теӀош тиллина цӀепес говр йоьртаца кхийсало. КӀужал маьлхан зӀаьнарш шуьйрачу бераш тӀехь ловзош, хьеса кӀужалш яйча, цӀаьххьана дуьненах дог делира Сайдуллин. Мила ву со кхузахь? Оцу хьакхин лай ву-кх. Цо аьлларг дан кхузахь туркойн ялхо. Ва нах, иштта даха деза те тхо абаде-абаделлалц? Муха делахь, цӀахь тоьлар. Уьш туьпа тӀе кхочуш, говрахь дуьхьал веара къона нохчо. Паша жоп ца делира цо хаьттинчу маршалле, бен доцуш, ши бӀаьрг хьалха а боьхна, говрахь, тӀулгах хӀоьттича санна, меллаш туьпа юккъехула дӀаоьхура иза. Туьпа боьлхучу къамелаш тийра тӀаьхьабогӀучу эпсаршний, салташний юккъера. Уьш акхабевлла дӀасахьуьйсура, бӀаьргаш хьалхахула чекхъюьйлура тоьланаш, лаппалнаш, отеш, баннаш. Махой, малхой, йочанаший бас яьхнера царна тӀехӀиттийна хӀуманаш: истангаш, хьардаш, диттийн гӀаш. Оцу мискачу хӀусамашна хьалха юкъ-юкъа гора меллаша суьлхьанаш догӀуш я уьрсаца, гӀажца йоьстуш Ӏан къена стаг. Баьлла корта дукха хенахь дуьйна шаренца, модаша юьзна маж. Бовха малхбаьхна гуьйренна декхна де делахь, кетарх хьаьрчина Ӏа иза. Кхин верг тевжина ву, я ламаз деш волу, я и декъаза шен хӀусам тоян гӀерта. Зударий бу тӀелхигаш летош, берийн бедарех кортойх хьуьйсуш, шай-шай хӀусамаш хьалха девзаш шоврекхуш. Диканехь, бохамехь шайниг ца дуьту бераш ду кхузахь ловзуш лелаш, ирахь леларш хьовха. Хевшина, муха Ӏало те аьлла, гӀийла ду и адамаш. Можий яххьаш, чекх са а гуш, буьхьигаш, ирзаделла марош, хьех чудегӀина бӀаьргаш, баккъашна тӀехевшина пхьанарш, чӀораш санна юцаелла настарш, пхьаьрш. ХӀетте а дахарх тийсалуш бохку. ЦӀена ду туьпахь, яц нехаш, ца йоху хьожа. Эмин пхьаьрш реза ву, тийна ду туьпахь. Цу Ӏуьйранна каймакам хьажа ваийтинера кхуза, ша кхачале низам хӀотто, адам гулдан. Ас омра динера божарий цхьанхьа гулбе аьлла. Мичахь бу уьш? — хаьттира цо дуьхьал веанчу къоначу нохчочуьнга. Хьан омра кхочушдина, догу кешнийн гу тӀехьарчу ара паргӀате гулбелла нах, — жоп делира вукхо гӀумкийн маттахь. Сайдуллин го Пашина ца гур. Хаьа, и къена нах, зударий арахь хевшина гӀуллакхаш деш хӀунда Ӏа, и мацалла мажделла бераш ловзуш хӀунда лела. Хаьа, Эмин Паша шен дошлошца муш шахьаре ма-воьссинехь, кху туьпа хабар кхаьчнийла. Герз каралаца ницкъ болу массо а стаг, зудий, бер лата кечделлийла. Хаьа, шайн баннашна хьалха хевшина гӀуллакхаш деш Ӏачу баккхийчу нехан, зударий, ловзуш лелачу берийн бӀаьрг шайна тӀебоьхна буйла а. Оцу туьпахь хьаннаша букъийначу оцу лома орцаца къайлабаьккхина тӀеман ницкъ хир буйла а. Цунна дика вевзара аьрзуй, маккхалий. Уьш тӀехбевлира лома когашкахь жагӀанечу гух долчу нохчийн кешнашна. Даккхий, кегий баьрзнаш. Масех бӀе коьрте хӀиттийна кегий тӀулгаш, дечигаш. Цхьа а кечдина чурт дац. Цаьрга веха ца хьийжира Сайдул. Гуш санна хетара. Мацаллой, махкаллой, даймахке сатийсарой дагна бинчу балано хеназа халхийначу оцу адамийн гӀаларчу. Иза ву церан Ӏожаллин бехке, иза, Ӏусман Сайдул. Цо бира Алхаза Мусица барт. Цуьнгахула ахча а ийцира. Оцу ахчанах бартахой а ийцира. Цаьргахула эладита даржийра. И дерриг нахана хууш хилча. Нагахь мацца а цкъа иза гучудалахь, иза гучудер ду. Цхьанна дина дика а, зулам а цуьнца ле, амма дийначу халкъана динарг дицлац. Эзарнаш шерашкахь деха, хӀунда аьлча халкъ леш дац. Сайдуллина ца хаьара, шен ши бӀаьрг мича хьур бу. ХӀетта сира яьлла йоьлла, Ӏаьржа маж нехан тӀехь шалха а кагъеш, охьабахара цуьнан корта. Говран кхеса тӀе дохаделира бӀаьргаш, амма мичча хьаьжча а дуьхьал хӀуьттура и адамаш. Хезара цара кийрахь къайладаьхна узарш. Гух дӀахьаьвзича Эмин-пашина хьалха инзаре сурт хӀоьттира. Юкъачу хьаннашна хьулбинчу ломан когашкахь шуьйра ара дӀалаьцна лаьтташ дошлой эскар дара. Диъ кӀов монашца дӀахӀоьттина пхи полк, хӀоре а бӀаьннашка екъна. Хьалха ваьлла бӀаьнча а, полкана хьалха пхи бӀаьнча а, кхеталоре говраш, царна тӀера дошлой и тӀулгех боьттина. «Сайдул-эфенди, хӀара хӀун ду суна гург?» — хаьттира цо, урх оьзна говр саций. «Хаац, Эмин-паша», — бен доцуш жоп делира Сайдулс. «ХӀаъ, хӀорш Эрзерум уллоранаш санна, боьхна ца Ӏа иза», — ойла йора Сайдулс. «Кхузахь аьрзун куьг хаало. Ахь хаттал ахь хьайн махкахочуьнга, нагахь ас гулло аьлла нах белахь, уьш соьга ладогӀа ца гулбелла, тӀамна вовшахкхетта. ДӀасабаьржина чу хахкабала кийча». «ХӀан-хӀа, Сайдул-эфенди, со иштта тӀе ца воьду царна». «Цхьа а тайпа кхерам бац хьуна, Эмин-паша», — Сайдуллан гӀон юкъавелира дуьхьалвеана нохчо. «Тхуна хезнера, хьуна эскарш дукха деза бохуш. Хьо эскаршца вогӀийла хиъначу оха, хьан хьурматана тхешан ницкъ кхочур вовшахтоьхна. Туркойн отряд герга гӀоьртича, мерлашчу боларахь Царна дуьхьал волавелира эскарна хьалха лаьцна ши дошло. Сайдуллина бӀаьрг ма кхийтти вевзира Сирчу Динар, Аьрзу Расхачу Динар махкахула. Царна тӀекхочу Эмин-пашин ойлано мосазза хан харцира. Ца хаьара ша цаьрца муха хила веза. Шена дуьхьал богӀуш цхьана чинехь нах хилча хуур дара цунна, Динар восса везахь, куьг дала дезахь я тергал ца беш бита безахь. И сагӀа доьхуш лера боьлхучу эпсаршна хьалха шен сий лахдаларна а кхоьруш, ткъа куралла ларъян воьллачу оцу ламанхошна вас хиларна а кхоьруш, шина даггахь вогӀура иза. Сирчу динахь вогӀу бере гича, куралла бохург дӀатеттира цо. Расхачу Динарниг чӀогӀа безамехь стаг ву. Горга юьхьмарш, хьаьрса дюкъа мекхаш, йоца маж, партала дегӀ. Герга мел гӀоьрта шуьйра ело цуьнан догдика юьхь. Адам дезарна йовхо го сийначу бӀаьргаш чохь, ткъа важа, Сирчу динахь верг, шен арахьарчу куьцаца нийсса дуьхьал ву цунна. Поп санна нийсса дегӀ, халла хаалуш, агӀор саттийна кура корта. Оза, еха юьхь, хӀетта сирела йоьлла Ӏаьржа маж, мекхаш, дукъ сеттина мара, хебаршка ихна лекха хьаш, дюкъачу цӀоцкъамашна бухара схьахьоьжу майра ши бӀаьрг. ХӀора шайна тӀекхочуш говрашкара каде охьаиккхина, ши дошло говрийн юьхь лаьцна тӀеволавелира. Динар воьссира Сайдулла, Шамхал-бек, Хьабиб. Эмин-пашас хӀинца сацам ца бинера ша дан дезачун. Дагахь къуьйсура цуьнан кураллой, декхарой. Оцу декъаш чу ойлано салам дала вицвинера. Сайдуллас делира иза. Эмин-пашас дуьххьал дӀа шега кховдийна куьйгаш мелла схьа а лаьцна дӀахийцира. «Туркойн мотт хаьий шуьшинна?» — хаьттира цо Сирчу Динарчу дошлочуьнга. «КӀеззиг хаьа», — жоп делира Расха Динарчо. «Шун гӀуллакх вон дац, оццул эскар дӀахӀотто, ницкъ болуш. Тхуна хезнера, шу мацаллой, цамгарший хӀаллакдеш, кхачош дохку бохуш». «Шуна хезнарг харц дац, паша, адам леш ду, дийнахь, бусий 100 сов стаг ле, дан хӀума дац. Мелла а мах болу хӀума юучух йоьхкина бевлла нах». Эмин-пашас, ца везаш, мерах шок туьйхира. «Тера дац, тера. Шуьгахь хӀинца а масех эзар говр, шорта герз ду. Царех къастийла дац тхан, тхаьш делла лаьттах даххалц. Шуна стенна оьшу герз? Ша махкахь керстанаш хьийзош ца дуьтура шу, хӀинца дӀабаьлла цаьргахьара кхерам. ХӀетахь хьо хӀунда веана Муше, хьайца 3000 дошло валош? Царел сов 1000 мушахо ву боху хьуна гӀонна кечвелла». Эмин-пашас жоп ца делира. Говрашкара охьабиссинарш юха а говраш тӀе бевлира, вовшашкара хьал де хоьттура Аьрзус Сайдуллас. «Кхузахь гӀуллакхаш дика дац боху ахь?» — хоьттура Сайдуллас. «Кешнашна уллохула ца девлира шу. И гу дӀалаьцначу баьрзнех хӀоранна кӀел дӀавоьллина масех стаг ву, белларш дӀабохка ца кхийдо. Эрзрумехь иштта дукха ца хуьлу баларш. Цигахь кӀезиг гулбелла вайнах. Кхузахь адам дукха а, гатто ю. Даа рицкъ дац, мацалла, цамгарш. Кху дуьхьначу хьора тӀе схьагӀерташ Эрзрумера нах бу. Шу хӀун ойла йолуш даьхкина?» — хаьттира Аьрзус, шена хӀумма а ца хуучух. Сайдуллас корта ластийра. «Дера, Аьрзу, тхо хӀумма а диканна ма ца догӀу. ХӀара меттиг йита еза аша. Тхо мича гӀур ду?» «Шайна къастийначу махка тӀе. Диарбекирал дехьий? ХӀаъ. Хьуна гиний цигара мохк?» «Ца гина. Дикачех бацахь, вон бац боху иза». «Тхуна гина иза. Нахана лаацциг боху». «Нахана лааре хьуьйсур бац хӀорш. Оьрсийн векало хӀорш битац, кхузара шу малхбузехьа дӀадига бохуш. Иштта бу боху вайна схьакхалха бакъо луш шина паччахьна хилла барт. Аша дийцинарг кхин ма дара, уггар тоьллачу махка тӀехь даха ховшор ду, кхузахь нахана йиллина лаьтташ ялсаманин неӀарш ю бохуш, Ӏехийна хӀокхара тхо а, оха нах а. Цхьана агӀорна хила дезарг хиллера нахана, оьгӀазалла йоьссира аьрзу. Оха цхьадолчара бехира оцу Мусас, Сайдуллас дуьйцург дош ларий, махках ма довла. Уьш шайн киснахь шорта деши долуш боьлху. Цигахь церан гӀуллакх вон хир дац, ткъа шу сагӀа доьхурш санна делар ду. Схьакхаьчна а валале, Паши чин делла Мусина, хьо Эзрумехь гӀаланаш эцна ваха хиъна. Шеца баьхкина гати юьртахой дӀа а кхийсина, Туркойн юьртахь дӀатарвелла Шахьби. Аш балий хӀара нах кху жоьжахати. ГӀаьххьа болх хилира. ТӀаккха шарахь шайн цӀий Ӏенийначу Мусех уггар хала деанчу шарахь оьрсашкахь а ваьлла, шен къоман тур айбанчу Сайдуллех тешна, махках бевллачу нахана хила дезарг хилла. ДӀахӀиттинчу полкашна 100 гӀулч герга кхаьчча, говраш совцийра Аьрзус, Маьккхалий, севцира хьеший, хӀинца Эми-паший шера гора нохчийн дошлой. Дика дой, тӀедуьйхина тоъал цӀена чоэш, белш тӀехь башлакхаш, коьртахь холхазан куйнаш, догӀмашна тӀеоьзна дихкина деза герзаш, яьлла яххьаш, оьгӀазе бӀаьргаш, амма цунна ца тосаделира тӀаьхь-тӀаьхьара дошлой эгӀаза берашха нах хилар. Леррина шозза-кхузза цаьрга бӀаьрг а тоьхна, Маьккхална тӀевирзира иза. Цуьнан возаллин бусалба къаьмнийн халифан, туркойн султанан цӀарах, цуьнан сийлалло садразам Ӏела-пашас сайна тӀедиллина декхар дохьуш веанчу сан оцу нахаца къамел дан деза, хьалха корта тесира цо. Хьоьца къамел дан цара векал вина лай хьуна хьалха лаьтта-кх, Паша-бей, малхбале яьллачу нахах даг тӀе куьг диллина, корта дӀаӀийра Маьккхал. Шена иза дуьххьара гуш санна, коьртера когашна кӀел бӀаьрг а тоьхна, юха а Маьккхална юьхь-дуьхьал хьаьжира Эмин-паша. Цуьнан возаллин султанан цӀарах садразама Ӏела-пашас суна тӀедиллина нийсса кхо де далале шу кхузера дӀадаха, аьлла, Маьккхал вист ца хуьлуш корта дӀаӀийра. Шайн махкахь оьрсаша хӀаллакдеш кхачош дохкура шу. Цунах ца Ӏаьбна шу, цара сацам бира шу махках даьхна, лаьхкина Сибрех дӀадига, цигахь милла мацалла дай, дийна бисинарш керста дине берзо. Шу тхьамданий, дин дай дехарца кхуза веанчу Муса-пашас цуьнан возаллин султане дехар дира, оцу балех хьалха дохуш шу тӀелацахьара аьлла. Бусалба къаьмнийн паччахьо, цуьнан возалло Ӏабдул-Межида дош делира, дуьненан муьлххачу маьӀӀехь уьш белахь а, бохаме нисбеллачу шен динан вежаршна орцахвалар Дала шена тӀедиллина декхар ду, ша реза ву нохчий тӀеэца а, шен махкахь дехачу адамашка нисбеш, кхузахь уьш баха ховшо, аьлла. Пашина тӀетовжа делахь а, я ша ладугӀуш ву бохург делахь а, шозза-кхузза корта дӀаӀийра Маьккхала. Ша делла дош кхочушдеш, цуьнан возалло султана шуна мохк къастийра кху малхбале агӀор. Шуна хӀусамаш а кечйира, амма оьрсашна лаахь а шу Россин дозанашна гергахь совцийла. Цаьрца шен юкъаметтиг ца йохо, цуьнан возалло султана шуна Диарбекирна дехьа кхин мохк къастийна. Бутт сов хан ю тхан Ӏедало цига дӀагӀо бохуш, шуьга дехарш де, амма шу хӀинца а кхузара меттах ца девлла. Цул сов, аш талораш до кху гондахь. Шозза тӀелатарш дина аш Мус-шахьарна. Шу кхуза кхаьччахьана, буьйсанна маьрша охьабийша йиш йоцуш бу кху шина вилайетера нах. Цул сов, кхуза цхьана меттехь ткъех эзар адам гулделча, царна юкъа цамгар атта яьржа адамаш ле. Шуьгара ун даржарна кхерам бу махка. Шайн аьтто боьхначу дийнахь хӀаллакьхила я керста дине дерза шайн кхаж баьллачу дийнахь шаьш кӀелхьара даьхначу цуьнан возаллин султанан беш хам бац шу. Шаьш тӀе а лаьцна, шайца гӀица доьгӀучу кхузарчу нахана аьлла олу баркалла, уьш талор, байар ду. Кху махкахь шу дӀатардаран гӀуллакх суна тӀедиллина цуьнан возалло султана. Ас жоп дала деза шу синойх а, аш динчу диканах а, зуламах а. Нийсса кхо де далале, хӀара меттиг дӀацӀанъян еза аша. Эмин-паша вист ца хуьлуш дӀатийча, хаттар деш цуьнга хьаьжира Маккхал. Паша-эфенди дийцина ваьллий? Ваьлла. Паша-эфенди цхьана а агӀор бакъле, оьрсашца баьхна лаьттинчу тӀамо ах хӀаллакдина тхан къам. Дийна диснарш халачу хьолехь бу. Царна керста Ӏедална кӀел совца лаца кхоьру шайн махкара дӀадаьхна, Сибрех а дигна, керстанаш юккъе даржий, бусалба динах кхаьчна, даймохк, къам доцуш шаьш дарна. Цундела хилла хӀара нах схьакхалха деза. Хаац Алхазан Мусас шун паччахьца муха дийцина, амма тхан къомо векал вина, цхьаннахьа ца хьажийна иза. Ӏабдул-Межидера ду бохуш, нах кхуза схьабоьхуш кехаташ цо даржийра тхан наха юкъе. Оцу кехата тӀехь дара: кхузахь тхуна къастийна уггар тоьлла мохк бу, деш цӀенош ду, дуьйцуш хӀун ду молчунна сагатдан ца оьшу, оха тхешан вежарий санна деша тӀеоьцур ду шу. И кехаташ тхуна юкъа даржийнарг хӀара Сайдулла вара. Цхьаболу нах оцу кехатех тешна схьабаьхкира, кхузахь мукъа а шайна маршо, синтем карор бацара те аьлла. Амма схьакхаьчча, нахана хиира шаьш гӀалат девлла хилар. Тхоьга мостагӀаллица хьуьйсу кхузахь. Тхуна Ӏехийна ялсамани де дийне мел дели, жоьжахати йоьрзуш ю. Тоххара чекхдаьлла оха тхайца схьадеана рицкъ. Адам хӀаллакьхуьлуш ду. Аша 100 стагана леррина лун рицкъа царех эханна саластал а ца хуьлу. Мацаллой, цамгарой кӀелдитина адам даьрделла, дегнаш акхадевлла, цара бекхам лоьху, дерриг дуьне бехке до шайгарчу бале. Ткъа кху Ӏазапан гуш йист яц, кӀира далале хӀара меттиг цӀанъе боху. Муха? Дошлой полкаш бӀаьрг бетташ Ӏачу Эмин-пашас схьа а ца хьовсуш кхоьссира. Шайна билгал а бинчу махка тӀе дӀадаха деза. Нах реза бац цига баха. ХӀунда? Баккхалехьа схьахьаьвзира Эмин-паша. Цигара мохк берзан екха бу, токхечу лаьттахь кхиъна тхан нах цигахь лийр бу. Шуна хӀун моьтту, шайна уггар тоьллачуьра гӀадийна мохк лур бу моьтту шуна? Иштта аш тӀема лаьцнера, шуна хьалха цхьа а тӀелацам ца бина оха, цуьнан возалло султана дийцарш оьрсийн паччахьаца дина. Ткъа тхо схьакхойкхуш долу цуьнан кехат? Эмин-паша бӀаьргаш къарзийна, Маккхана тӀевогӀувелира. Ахьа дуьйцург хӀун кехат ду? Цхьа а кехат ца яздина цо нохчашка. Шуна юккъе даржийна кехаташ харц ду. Оьрсийн хьаькамаша султанан цӀарах яздина, шуна юкъадаржийна. Маккхал аьрзуй цецваьлла, Сайдуллига хьаьжира. Вай кхоьллинчу Делора суна хууш ма дац и кехаташ харц бакъ хилар, воьхна хьаьвзира Сайдулла. Соьга Алхазан Мусас деллера уьш, ткъа цунна мичара девллера суна хаац. Ткъа Алхазан Мусас шуьца бина барт? Хеттарш дора Маккхал, цхьана хӀуманах шекваьлла, дуьхе кхиа гӀерташ. Иза хиллий кхузахь? ХӀаъ, цуьнца барт хилла. Хилла оьрсийн паччахьца, цигара шайн лааме схьавеанарг кхузахь тӀеэца. Амма оьрсаша тхоьгара дош даьккхина, церан дозанна шу гена даха. Цкъа делахь, кху вилаетехь мохк бац шу охьаховшо. ШолгӀа делахь, оьрсаша дуьхьало йо кху агӀор шу дитар. Цхьа кӀира далале хӀара тогӀи яссо еза аша. Цхьацца эзарнах тобанаш йина, новкъа довла деза шу. Новкъахь шуна зен-зулам ца хилийта, хӀора тобанна улло оха хан хӀоттор ду. элира цо кхеран зуламах шаьш лардан дагахь. Маккхал хаттаре Аьрзуга хьаьжира. Тхо гӀур дац цига, сацам боллуш жоп делира Аьрзус. ГӀур дац бохург хӀун ду? Аьрзунна тӀевирзира Эмин-паша. ТӀаьхье шу доьлхуш доьрзур ю цуьнан. Нусрет-пашас санна, ас ловзор дац шу. Сан 3000 дошло ву, мушехь лаьтташ, бертахь ца довлахь, нуьцкъала лохкур ду, шайн тӀелхиш схьаэца ца кхуьуьйтуш. Оьрсаша церан мостагӀалла тӀе-марса даккха дагахь, тӀетуьйхира цо. И ца дича тхо дитац оьрсийн Ӏедало. Церан комиссар ву Эрзрумехь. Дийна я дайъий шу кхузара дӀадаха боху цо. Аьрзунна дукхаза хезнера туркойн эскарш. Шаьш тоьллачу меттехь Ӏаламат къиза хуьлу, церан къинхетаме догдохийла яц, бохуш. Цо сацам бира, барт къовсамехь цунна хьалхе ца яла. Шайга хӀун дало хьовса, ХӀета, даланца ца довлахь, хаза дала а хууш, лийр ду тхо. Нагахь ца дитахь, тхо кийча ду лата, тӀаьххьарчу стагана тӀехӀитталц. Схьахьаьжначу Эмин-пашина хӀумма а диканиг ца гира Аьрзун бӀаьргаш чохь. Эмин-пашина моьттура шен дешнаш иза кагвина. Амма иза гена дара. Эмин-пашина хӀумма а диканиг ца хьоьхура цуьнан догучу бӀаьргаша. Аьрзун ирахьажар ла ца делла, Эмин-паша цхьа 150 шен гена лаьттачу эскаре хьеша хӀоьттира. Дера яхьаш. Бакълуьй хӀара догдика эфенди. Шайна тӀехь хӀоттийначу гӀарцонан Ӏазапо бӀарздина дегнаш дарделла оцу нехан. Эмин-паша дуй бан ваьхьар вара, уьш лата куьйгаш кӀамделла хиларх. Летта балар гӀоле ю цара, мацалла лечов. АхӀа, кху сохьта цаьрца забар ца оьшу. Лаххара 3000 дошло хир ву уьш. ТӀе гӀашлой хила мега цхьанхьа. Цул сов дуьйцуш ма ду церан зударий, бераш лета бохуш. Цхьа иттех эзар дошло ца хилча, хӀокхарна тӀегӀертар кхераме ду. ХӀета, и тӀаьххьара дош ду-кх шуна, юьхьанца кӀеда хаьттира туркочо. ХӀаъ, тӀаьххьара дош ду, жоп делира Маккхала. Нах реза бац Диарбекир дехьа баха. Цаьрга хьоьжуш Ӏожалла ю цигахь. Кхузахь ма ца дуьту шу, къамел юкъавуьйлира Сайду. ЦӀий Ӏанош доьрзур ду-кх хӀара. Ӏанахь тхайниг Ӏенар ду-кх, човхийра иза Аьрзус. Хьан цӀока дийна йисчхьана, хӀара нах белча а дац хьуна. Дукха хьоме ю хьан иза, ши кепек мах цуьнан боццушехь. Аьрзу, со мила ву дицделла хьуна? Юьхь тӀе цӀе кхерстира Сайдуллин. Ца дицделла гӀор-Ӏанорах, вайнахана тӀе Ӏаьржа де хӀоьттича, хьо санна мел верг а эцна, церан мостагӀашкахь а ваьлла, лай хилла царна чу хӀоьттина. Ай бохург цигахь ца хуьлий хиъча, хӀара Ӏовдалш балош схьавеана, Гихтарчу Ӏусман Сайдулла вац хьо. Аш хӀун къуьйсу, реза воцуш вистхилира Эмин-паша, оьгӀазвахана вехьачу Сайдулле, жергонца цуьнга хьоьжучу Аьрзуге хьаьжна. Оццул сацийна Сайду дӀатийра, кхин ши дош аьлла вистхилча, ша нахала вер вуйла хууш. Аьрзус тергал ца еш витира иза, цкъа а шен цуьнца хӀумма ца деаш санна. ХӀетте а цхьана кӀирнах ладугӀур ду оха, Маккхална тӀевирзира Эмин-паша. ТӀаккха шу кхузара дӀа ца довлахь, мел ца лаахь, ницкъ тӀе таӀонца девр дац, ойла ян а, вовшех дагадовла а де-буьйса ду шуна. Стенна оьшу эрна хабарш дийца, Паша-эфенди, ерриг дог дохийла йохош, жоп делира Маккхала. Нах реза бац цига кхалха. Церан хӀун ойла ю ткъа, кхузахь гӀолечу махка тӀехь совца? Кхузахь шуна бала мукъа мохк бац, кхузара латта цхьаццанена долахь ду. ХӀета юханехьа цӀа гӀур ду тхо. Мича? Тхешан даймахке. Эмин-паша кӀоршаме велавелира. ЦӀа бохург дӀадаьлла шун, нохчо, Эмин-пашас аз айдира. Шайн даймохк хиллехь, шу догӀур дацара схьа. Нагахь шуна хилийта лаахь, хӀинца дуьйна хӀара хир бу шун даймохк. синтем, паргӀато лоьхуш баьхкина хӀара нах шун махка, элира Маккхал. Дала декъала вийр ву церан аьтту бинарг, царна оцу тӀе некъ яьккхинарг. И некъ шуна гайтина, иза цуьрриг хьийзаш бац, шайга бохучу дӀагӀахь. И лаьтта дошло цуьнан возаллин султана байракх кӀел хӀиттабахь, дуьне декъала хир ду шу. Цуьнан возалло султана шен къинхетамечу тӀома кӀел кхобур ду шу. Ткъа майра ши тӀемало а, цхьаъ Ӏеламча а волу шуьш даржехь лакхавер ву, и сан дош ду шуна. Баркалла, Паша-эфенди, дуккха а дийца ойла йолу Эмин-паша юкъахваьккхира Маккхал. Тхо хир дац шу чалтачаш, юханехьа цӀа даха сацам бина оха, кхетий хьо, Паша-эфенди? Тхаьш даймахка дерза, тхан бу иза, шуна а я оьрсашна а хир боцуш. Аша а, цара а мичча лехкарх хьаьвзина, тхаьш даймахка доьрзур ду тхо. Эмин-паша кӀоршаме вела къежира. Ткъа схьа хӀунда даьхкина шу, аша дуьйцучох Ӏехаделла? Оцу нахана лаьий тхан юханехьа кхалха? Дошлошкахь куьг тесира Эмин-пашас. Хьанна хаьа, царна Ӏен лаьий, аша дегаза бохий уьш? Хаттахь, Паша-эфенди. Эмин-пашин горга юьхь цӀеххьана е хилира. Нийсачу мер кӀелхьара Ӏаьржа жимех айира дела озийначу стаммичу балдаш. Баккъал, Шамхалбек, хӀунда ца хотту ахь оцу нахе, царна кхузахь Ӏен лаьий? ХӀеттал цхьа дош аьлла, вист ца хиллачу къоначу Шамхалбеке вирзира Паша. Хаийтахьа царна, вай бохург динарг цкъа а дохковер воцийла. Дег тӀе аьтту куьг дуьллуш, лохха корта таӀорца Эмин-пашин суждане а вахана, чожийн кӀажаш тоьхна, кхоссабалийтина, йора дина, эскарна хьалха кхаьчча, цӀеххьана урх юха оьрна, тӀехьарчу когаш тӀе хӀоттош сацийра цо. «Нохчий!» — мохь туьйхира цо, карзахбаьлла дин сецош. «Хазахета ца девлла вай вешан даймахках. Аттачу балхах ца даьхкина вай нехан хийрачу махка. ХӀара туркойн ненан вежарий бац вай деза де. Кхара дехна ца далийна кхуза. Вайна и мотт дахь. Муха делахь а, нехан хийрачу махкахь ду вай. КӀелхӀитта тхов бац шун, охьаховша лаьтта коржам яц шун. Керара рицкъ кхачийна шун. Кхин тӀе и дан меттиг бац. Мацалло, уьно хьоькхуш, кхачош лаьтта шу. Вайнехан Ӏовдалчу куралло хӀаллакдеш лаьтта шу. Кху гондахьарчу бахархойн ницкъ бац шу кхаба. Цул сов, аша талораш деш, нах бойуш, шайца гам бина уьш. Шайга аьлларг гӀиллакхе даьккхича, шаьш дан догӀург аша ца даро, шен хьаькамаллех вохий Нусрет-паша. Тахана шу долчу веана, туркойн паччахьо кхузара нах бертахь я бертаза дӀабаха хьажийна Эрзруман велий Эмин-паша. Бертахь дӀадовла кхузара, ца довлахь, де а бехк-гуьнахь доцучу зударийн, берийн цӀий Ӏанор ду. Шу цӀарах жоп деллачу Аьрзус Маккхале кхузара дӀадовла шу реза дац боху. Бакъ ду иза? Хаттарш де нехан яххьаш тӀехула бӀаьрг харцдийра Шамхалбека, амма цхьа а вист ца хилира. Мотт сецча санна лаьттара адам. Цхьана махкара, цхьана цӀийх схьадевлла цхьа нохчий, вежарий ду вай, мохь туьйхира цо юха. Цундела суна лаьа шу Ӏехо, шуна хьалха лаьтта эрчо шух лечӀо. Эмин-пашас шеца далийна эскар ду 3000 дошло. Цунна гӀоьнна кечдина ду Мушан вилайетера эскарш. Шу кхузара дӀадохуш, гӀо дийр долуш бу кху гондахьарчу шахьаршкарий, ярташкарий бахархой. Кхузара меттах а даьхна, Диарбекирехьа шу дӀадигар хилла баьлла сацам бу. Иза боху паччахьо Ӏабдул-Межида. Цхьа кӀира далале кхузара шу дӀа ца довлахь, ша эскаршка омра дийр ду боху Эмин-пашас. Эрна хӀаллак ма хила нах, шу летта лийр ду, ткъа цул тӀаьхьа диссина шу бераш, зударий, дола дан дай боцуш, мацалла лийр бу. Шайн коьртера и Ӏовдал ойла дӀа а яьккхий, шайга бохург де, деара Бекиран вилайете дӀакхалха. Шуьга ма-буьйццу вон бац цигара мохк. Мохк хоржучохь дац шун гӀуллакх. Цул сов, аша массара лаьттаца болх бойла аьлла а дац, луучунна таронаш ю. Цкъа а нахаран баьлча а ца лоцуш, эла санна ваха. Къурайшийн цӀийнах схьаваьллачу, Дала бусалба къаьмнийн паччахь вина ваийтинчу Ӏабдул-Межида шен байракх кӀел хӀитта боху шуьга. Цунна хаьа, ДегӀастанахь ислам чӀагӀдеш, ислам лардеш вай майрачу летар. Цунна хаьа, керста паччахьо вай къиза хьийзор, вай хӀаллакдеш кхачош хилар. Цундела лаьцна цо вай шена тӀе. Диканна дуьхьал дика. Хабарна хьасарт вахана Шамхалбек юккъерачу полкана хьалхахула боларахь дӀасаволавелира. Вайл хьалха кхуза баьхкина эдагий, чергазой, туркой эскаре хӀиттина, масех бӀо бу царех вовшахтоьхна. ХӀоранна маьхза говр, тӀедуха барзакъ, герз делла царна. Маьхза ду царна дуург мериг, цул сов ял ю царна шарна хӀоттийна, вайна цӀахь гӀенах ца гина ахча, вай ирс, вай тарраш буьххьехь, бархӀ са болчу мажарийн Ӏалашонаш тӀехь ду кӀентий. ТӀамехь гоьваьллачунна чинна совгӀаташ хир ду, кху сохьта дан дезарш а ду, цхьа пайда боццу гӀуллакхаш. ХӀокху туркойн Ӏедална дуьхьалонаш е керстанаш дӀатебар. Уьстамалхула хӀордал дехьара керстанаш хьоьжуш лелаш эдагий, чергазой бу, ткъа кху агӀор вай хир ду. ХӀара шайна дена неӀалт хилла эрмалой, гуьржий оцуш. Уьш ма бара вай дохо оьрсашна гӀо динарш. Царех ма бара вайна тӀехь уггар ирча къизалла латтийна инарлаш. Ткъа хӀонц мел кара йогӀур ю? Вешан мостагӀех бекхам эцар, дуьненан хьал, эхартахь лаккхара дарж. Уьш кхо пайда хир бу вайн. Цул сов, мацца а цкъа оьрсашца туркойн тӀом болабелча, вешан мохк гаурех марша баккха аьтто хир бу вайн. Оцу тӀехь вайна гӀо дан дош делла Ӏабдул-Межида. Эскаре хӀотта реза верг схьакъаста. Нахе мохь бетташ говрахь вогӀу Шамхалбек шена уллохула тӀехволуш, цуьнга лохха вистхилира полкан иттеххолчу хьалха лаьттачу чора. ХӀай, къутӀа! ХӀай, дӀадалахьа тхуна гучура! ХӀун до ахь, къуьрдиг санна егаш? Кхин хьо суна улло нийсло ас тоьхна, ши дакъа дийр ду хьох. Цуьнан дешнаш бетах тӀара кхетча санна вагийна, Шамхалбек говра тӀаьххьарчу когаш тӀехь юха а хьовсош, доьхкарх йоллучу тапчийн макъарх ка а тухуш, чоригахь вирзира. Важа-м шек вацара, ца гора юьхь тӀехь оьгӀазвахара. Шен хьаьрсачу некхех дайа куьг хьоькхуш, вела къежира иза. Амма оцу веларо цуьрриг диканиг ца хьоьхура. Бухара балда цергаш юккъехь Ӏаьвдина, цӀий тасийтира Шамхалбека. Дош дац-кх и хьаьрса мунда тоьхна йожо ницкъ ца хилар. Бац-кх. Тахана тоьлур вац иза. Цхьа де догӀур ду хӀара, эхь декъа. Гена дац и де, хӀетталц сатухура цо. Гома чорига а хьаьжна, шен говр човхийна хьалха дӀавахара Шамхалбек. Иза мел гӀертарх юха къамел ца долалора цуьнан. Ткъа дошлой лаьттара бист ца хуьлуш, моьттур дара уьш тӀулгех боьттина. Бист ца хилла дуй биъна цара, Шамхалбек? Хаьттира Эмин-пашас, шен ца хиллачу кхиамо дог дохийна, чорица хиллачу гӀирмиро оьгӀазвахийтина кхехкаш тӀевеанчу Шамхалбеке. ХӀума дац, цхьа кӀира даьлча вай бостур бу церан мотт. Ткъа тӀаьхьалонах жоьпалла а, оцу адамийн къа а шуьшинна хир ду. Ши стаг, кхоьссира цо аьрзун тӀе а вирзина. Тахана еарин де ду, тӀейогӀучу еарехь, малх гӀушлакхе баьллачу хенахь шу кхузара дӀадевлла аьлла, суна хабар ца кхачахь, къамел кхечу кепара дан дезар ду сан. Марша Ӏойла шу, урх буйна а къевлина дӀаваха кечвелла Эмин-паша сацийра махкал. Собар, Паша-эфенди, хьуна атта ду оьгӀазваха. Цкъа делахь хьайн махкахь ву хьо, шолгӀа делахь хьайн паччахьо боккха ницкъ белла, хьайна луъург дан тхуна тӀехъеснаву хьо. КхозлагӀа делахь хӀара нах Ахь байарх дуьненахь а, эхартахь а хьоьга жоп доьхур дац, хӀунда аьлча ахь кхочушдийриг хьайн паччахьан омра ду. Ткъа тхойшиъ кху декъашха наха векал вина, шайн лаам хьоьга дӀахьеба. Тхойшинна бакъо яц царах дага ца гӀуш, тхайггара жоп дала. Тхойшинна лаьане а ца лаьа оцу мисканийн цӀий Ӏенийла. Ткъа жимма а хьо собаре ца хилахь, гӀуллакх оццу тӀе долуш лаьтта. Оцу адамийн дегнаш дарделла, уьш карзах баха цхьа цуьрг бахьана тоьар ду. Цхьа 10 де хан ло тхуна ойла ян. ТӀаккха тхо я аш хьийсочу Диарбекире дӀагӀур ду, я кхузахь дала совцур ду, я тхешан махка юхане гӀоьртур ду. Дика ду, шегахь толам хаабелла курра вистхилира Эмин-паша. 10 де хан ю шуна, со доьхуш хир ву, амма хаалаш, ас ловзор дац шун Нусрет-пашас, ИсмаӀал-пашас санна, пашийн отряд юьртахь кешнийн борзехула дӀахьевзича, чорийн полк юккъера схьаиккхина говр хаьккхина Аьрзунна тӀевеара куьйриг. Ахь хӀун до, куьйриг? — хаьттира Аьрзус, шен къоначу юьртахочун юьхь цӀий елла юьхь гина. Дагалаьцна дита ца Ӏа. Маьчиг хӀун боху? Дада реза ву, цӀий велира куьйра. Кхетий хьо, Аьрзу, ас Ӏаьрбайгана дош делла туркойн эскаре хӀотта. Нагахь Шамхал-бека соьга эпсарна дешийта дош лахь, со дӀаязве ала воллу со. Тхан доьзалх тхо кхоъ бен ца дисна, со и дади, йоккхах йолу йиши. Ас царна беш пайда ма бац кху туьпахь сецарх. Хьанна хаьа, эпсар хилла вай махка верзахь, сох пайда бала а мега вай къомана. Иза-м дукха ма дийцинера вайша, куьйра, — доккха са даьккхира Аьрзус. Кхин вуй хьоьца ваха лууш? Цхьа кӀант ву, Бенара Габа. Делахь хӀун дийр ду, куьйра, маьчиг дӀахецча, хьо сецо бакъо яц сан, и Шамхал-бек саьхьара стаг ву хьуна, варлахь, цуьнга хьо Ӏеха ма вайталахь, эпсарийн дешар деша охьахааваллалц цхьанна а кехате куьг ма таӀаделахь. ДӀагӀо, Дала аьтто бойла хьан. БархӀалгӀа корта. Даймахкара косташ. Некъ дика хуьллахь, хьомсара гӀаролий, накъостца, кӀорнешца цӀа йоьду хьо гена, ахь стохка попа тӀехь битинчу хьайн бена. Туманен, мухӀажарийн илли. Туьпа вогӀу туркойн паша, тӀеэца кечам беш, болатана чӀогӀа лиира куьйрийца цхьаьна чорийн дошлойн бӀаьнна юкъа хӀотта. Амма болата дин бацара, туьпахь хадав витина иза. Дог даьдда, вала-м ца велира. Цигахь-м цул баккхийнаш, гӀарабевлла тӀемалой а биснера. Болата ден данчӀий санна, говраш елларш а бара царна юккъехь, цӀера схьадогӀуш ца хилларш а бара. Шен дагахь дерг Аьрзуга дӀа-м хаийтира цо. Ткъа вукхо вела а велла, букъа тӀе дайн куьг тоьхна витира. Жима ву хьо бохура. ХӀетте а баккхий чех тоьхна, туьпахь хада витарх воккхавеш Ӏе. Болатана шера гира туьпа вогӀу туркойн паша. Болатана уллохула тӀехбевлира уьш. Пашех цуьрриг цец ца велира Болат. Амма цунна тӀаьхьабогӀучу дошлошна юккъехь Шахьбин кӀант Хьабиб гича, шен декхар а дицделла, акъ ваьлла виссира иза. И дерриге дицдира юха йирзина цунна уллохула тӀехъяьллачу туркойн отрядана тӀаьхьа, ма-йолху хетта говраш хаьхкина, тӀаьхьаваханчу куьйрас, Бенойн Габас. Шу стенга доьлху аьлла, царна тӀаьхьа мохь туьйхира Болата, ткъа важа шиъ кхуьнан мохь хазехь вацара. Пхиппа цхьаьна хӀуттуш, нийсачу могӀаршца, назманашца туьпа бирзира нах. Массарел хьалха туьпа вуьйлира Аьрзуй, Маккхал. Цаьршинна ткъех гӀулчаш тӀехь вогӀура чорийн 500. чорийна тӀехь вогӀучу Ӏелин кера лаьцна яра тӀаьхьа седа а, бутт а болуш баьццара байракх. Ла илахӀа иллаллахӀ! Ла илахӀа иллаллахӀ! Цхьана эшшарехь дӀасадехкара дошлойн кӀортош. Ца гора церан яххьаш тӀехь зуькар олучу хенахь хуьлу шовкъ. Дорцан Ӏаьржъелла стигал санна, кхоьлинера церан яххьаш. Шайн дахарехь маса бӀозза бирзинера и нах тӀамера цӀа. Толам боккхий, шаьш оьший а боьрзура. Баккъалла аьлча, тӀамехь цхьа а ма ца тоьлу, массо а оьшу. Тоьлларш, эшнарш, шинна хьаранаш оьшу. ТӀамера цӀа боьрзу шайн безачийн, гергарчийн, юьртахойн декъий а дохьуш. И дийна биснарш санна, могуш, самукъе дуьне дезаш юьртах бевллачу нехан декъий. Эвлахь да-нана, йижарий я зудий, берашший я езар йитина арабевллачу нехан декъий. Я шаьш генахь долуш мостагӀчо ягийна чим бинчу юьрта боьрзура. Шайн доьзалаххий, безачеххий хилларг ца харо, кийра, шийла, ша а буьллий. Кхана цхьа сахьт даьлча, ша хӀун хир ду а ца хууш, хӀетте а тахана санна дегнаш дохий ца хуьлура уьш. Дера-м хуьлура, лоьмаш санна. Амма дегнаш дохий ца хуьлура. ХӀоре а бекхам эца лаарх вуьзна. Даймехкан лаьтто ницкъ лора царна. Тахана церан юрт ягийча, оцу овкъара тӀехь кхана юха а цӀенош дугӀура цара. И юкъа хьаннаш, сийна регӀнаш, лекха лаьмнаш, и токхе латта церан ма дара, церан дай ма бара уьш. Царна цигахь ма вевзара шайн мостагӀа а, доттагӀа а. Оцу бехачу тӀеман эрчонел ирча ду-кх царна хӀара таханлера де. Муха ца хуьлу? Цкъа кхалла рицкъ доцуш оцу туьпахь церан бераш, зударий, дай, наной, йижарий хилча. Цомгуш, Ӏожаллина эгна Ӏохкуш. ХӀорш тӀера бевллачу масех сохьтехь схьадаьлларг маса хир ву? Герз ду, дой ду, тӀамехь бахчабеллачу оцу бӀаьхойн, хӀетте а ницкъ бац церан, и шайна безарш шаьш оцу мецачу Ӏожаллех кӀелхьарбаха. Кхузара ког биллал латта цхьа а дитт дац, цхьа да воцуш, я нехан, я пачхьалкх доцуш. Го баьккхина гонах кхуьуш ялташ, стоьмаш бу, дажош даьхний ду, ткъа хӀара мисканаш мацалла хӀаллакьхуьлу. Бехк буй ткъа церан талораш дарх? Мушан тӀелатарх, кхузара дӀабовла ца лаарх, даймехке сатийсарх? Дошлош шай-шай доьзалшка дерзий, паргӀат хила аьлла, шайн туьйра йолчохь дӀавахар аьрзуй махкал. Цкъа ойла хилира Болат, царна тӀаьхьа а вахана, туркойн пашица хилла къамел хаа. Цаьршинна яххьаш стенна делахь а, цхьана хӀуманна кхоьлина а гина, тӀаккха хоттура ша аьлла, шайн дуьне вахара иза. КӀордийнера Болатана хӀара туп, тӀуьна баннаш, цецах санна чекхдийлар догӀа, мох, хьожа, тап ша кешнашкара хьожа. Мел гӀертарх ницкъ ца кхочура кхузахь цӀано латто. Туьпан юьстахь хьаштана цхьаъ эхалора бераш, цомгашниш. Довхачу дийнахь къаьстина чӀогӀа хуьлура хьожа. Мезаша лаьттара дойуш. ДӀасадовла самукъадала меттиг бац. Дуьненах дог даьккхина хӀокху туьпо. Велла дӀавалар гӀоле хетара, амма ойла ца соцура цу тӀехь. ДӀаӀийна цхьанхьа лаьттах воьллина, тӀехь жима барза бийр бу. Цхьа шо далале и шарлур бу, ткъа хьо каш доцуш вовр ву. Цул сов цӀа сатуьйсу даймахке. Наний, йиший тоьламан бертехь карийра цунна. Данчий хечий когаш хадийна, уьш дерзош йоьллура Хеда. Де довха доллушехь, доккхачу корталех хьаьрчина, цунна юххехь Ӏара човга. «ХӀорш Ӏалашйина девр дац вай, Болат», — элира Хедас, ша дечунна реза воцуш, цецваьлла чам байна, шега хьоьжу кӀант гина. «Цхьацца тоеш хьуна ца тоехь, кхин хир ала меттиг бац вай». Бист ца хуьлуш, човкина улло охьахиира Болат. Бота а халла хезаш кхайкхира йиша. Болат йишига хьаьжжира. «Ахь хӀун боху, чов? Оцу дӀочера стага селхана шайна моз, бӀараш деана, хьуьнхара. Дехьо лаьттачу цхьана майра туьпхочун тоьли тӀе пӀелг хьажийра цо. Церан йоӀехь ши бӀар дара, суна цхьаъ ца делира цо. Ахь вайна деача, аса а лур дац цунна». Йиша шена тӀе а озийна, цуьнан жима корта шен нехан тӀе а дахьийна, коьртах куьг хьаькхира Болата. ТӀаккха меллаша, и дӀа а хилийна, гӀаьттина тоьли чу вахара. Шен юкъахь жима шаьлта а йихкина, цуьнан ворхӀ шо дуьйш да совгӀатана елла чои, массо а бустам хӀоа молхех буьзна, мацах цкъа аьрзуш шена елла, ша хьоме Ӏалашъен тапча доьхкарх а йоьллина, кера жима чӀижалг а лаьцна, аравелира иза. «Ахь хӀун до, Болат?» — кӀентан кечваларо даим санна даг чу кхерам тесира нанна. «Жимма хьаннашкахула кхарста со. Варийлахь, Болат, нехан рицкъ тӀе ма кховдалахь. Къоли тӀехь лаьцнарг хӀокхара ша ка яьллачохь къайлавер вуйла хиъча, тухий воьй, цхьана хьан дӀатаӀа ву хьуна. Нехан хьарам хӀума ца оьшу вайна. Нагахь хьуна хӀума хилахь, тӀаьхье йоцуш вов хьан да, пана юьсу тхойша». «Нана, со воккха ма хилла хӀинца», — нанна синтем бан гӀоьртира Болат. «Ахь ца бахарх суна шадерг а хаьа, ма кхералахь, со гӀоьртур вац хьуна нехан керта. Эццахь хьаннашкахь йис йоьжна, аха стом хӀума юйла хьаьжна вогӀу, суна са ма гатделахь». «Варийлахь, хьоша лелалахь, Болат, оцу хьаннашкахь черший хуьлу боху». Да велчхьана тахана дуьххьара вела къежира Болат. «Ча хӀун ю, вай лаьмнашкахь оха масане йийна иза, кхузарчарел дернаш. Иза вай махкахь дара, Болат, ткъа хӀара нехан мохк бу. Кхузахь тешам болуш ду дерриге а», — са ца туьйра ненан. «Ма кхера, нана, со могуш дийна цӀа воьрзур ву хьуна, нагахь со хьелахь са ма гатделахь». Воккха стаг санна, езза гӀулч йоккхуш, тоьланашна юккъехула дӀавоьдучу кӀантана тӀаьхьа хьаьжжинчохь йисира Хеда. «Везан Дела, ларвелахь иза», — Деле кхайкхира иза. «Ай, суна цхьаъ бен ца велла кӀант ларвелахь, дац-кх сан и доцург хӀума. Веза Дела, хьан кера, пайхамарийн, устазийн кера велира-кх ас иза. Шу орцах довлалаш цунна». Оцу тӀаьхьарчу баттахь мацалло лоьллуш, дукха хийцинера Болат кху ламанца. Амма цкъа а тахана санна некъ ца тайнера цунна. Кху суьйранна дуьххьара дайделира цуьнан дог. Цхьа хаза там бора цунна язъеллачу керарчу чӀижалго а, четахь декачу ткъех бӀаро а. «Дела къинхетаме ву, — бохура цо шега. — Дала аьтто бийр бу сан наний, йиший хене яккха. Ма хазахетар ду-кх Човкина». Да дӀа а воьллина, цӀа вирзинчул тӀаьхьа цӀеххьана, шена а хаалуш, хийцавелира Болат. ХӀетталц цунна цкъа а дага ца догӀура шайн доьзалан а, кхуза гулделлачу адамийн а кхоллам ойла ян. Дерригена ойла йийриг, гӀайгӀа бийриг да вара. Ткъа Болат, шена хилча юуш ца хилча меца, тӀуьпахула гондахьарчу лаьмнашций кхерчаш лелара. Делан тӀехь синтем байра цуьнан. ХӀетталц цуьнан терго ца хиллера ненан коьрта къежъеллачу месий, чу эгначу бесний, дутаделлачу лога, букара хьаьвзинчу букъа. ХӀетталц цуьнан терго ца хиллера жимачу йишин гӀайгӀанах дуьзна тӀехтуьйсучу Ӏаьржачу бӀаьргий. Да веллачул тӀаьхьа делакъажар дицделлера Болатан балдашна. Ца йогура бӀаьргаш чу хьалхалера жималлин цӀе. ХӀинца иза воккханиг санна, вевзарг цомгуш хиллехь, цуьнга хьажа а воьдура, шен ницкъ кхочу гӀо деш, вон дикане а хьийзара. Жима дог доруш, доттуш шегахь бала белахь, нийсархошна таманна хабар дийца а гӀертара. Вон дара Болатан гӀуллакх. Цуьнан юьртахой, гергарнаш берриг бохург санна беллера. Биснарш башха хӀокхуьнца гӀуллакх дерш бацара. Хилча а, хӀун дара иза? ХӀоре а воллура, ца вала гӀерташ. Нахана гӀо дечохь вацара цхьа а. Ткъа Болат мел къонах хила гӀертарх, ницкъ бац цуьнгахь шен наний, йиший кхаба. Нагахь оцу туркойн инарло шен эскаршца юха а веана, кхузара кхин а дӀахьовсадахь, уьш муха гӀур бу? Церах говр я стуварда а дац. ГӀелъелла кӀелйисна йолуш лаьтта нана а, йиша а. Нагахь мух кхаьчна дӀакхачахь, цигахь хӀусамаш муха ян еза? Латталахь, иза дуьйш дерзош муха лело деза? Нагахь наний, йиший лахь, аьрзу, маккхал, кхузахь мел хӀума гӀортор яра цуьнан. Нагахь цу шинна цхьаъ хилахь, малх дӀабуза реха тӀелахбелира, деха ӀиндагӀаш дийшинера ломан когашка. Ломара юьрта охьалоьхкура бежанаш, уьстагӀий, гезарий. ЦӀехьа мел гӀоьртий Ӏоьхура уьш. Царна дуьхьал Ӏоьхура эсий, буьхьигаш, Ӏахарий. Оцу гӀовгӀано Болатана дагатесира генахь биссина даймохк, вина юрт. Туркойн юьртахула чекх ца вала, шена хьаьвсаш доллушехь, гатесна, дӀахьевзира Болат. Юьртан лахахула, бехачу берда кӀелахула, гӀашлойн новкъа воьдуш цунна, хьалха кӀохцал коьллий, буьйлакан тӀехула хьийза хьаргӀанаш гира. Коьллашна юккъе, охьаховша лахлуш, юха а цхьана хӀумано къахкайой хӀаваэ хьалаийлуш, диттий бахьаш тӀе а хуьйшуш, охьахьуьйсура уьш. Герга мел гӀоьртий жӀаьлий летара, етта кӀомсарш хезира. Болатана хаьара меттигера чу бахархоша, цомгуш хилла, къеделла шайн бежанан эвлал ара дӀакхуссийла. Къей, цомгаш далар хьехорчохь боцучу наха иштта дӀакхоьссина карийнарг шаьш тӀекхаьчча, къайллахь, туьпа а йохьий, йоура. И хьаргӀанаш яйча, жӀаьлеш лета хезча, хазахийтира Болата. Хьанна хаьа, селхана тахана дӀакхоьссина бежан газа хила а мега иза-м. Дукха вон хилаза делахь, кӀеда чуьра даьккхина жижиг хьур дара-кх. Наха санна лачкъийна, бода боллалц кхузахь а Ӏийна. Цхьанна гича хаза хир дац, хьенех кӀант къеелла хӀуманаш юуш ву бохур ду. ЖӀаьлийн гӀовгӀа дукха дера а хетта, Элхьамчан гӀаж яьккхина, тапчийн лергара молха а теллина, берда кӀел хьалагӀоьртира Болат. Иза герга кхаьчча, пхьаккх-пхьаккх аьлла, айелла, хьуьнах дӀаяхара хьаргӀанаш. Лахо а ваьлча, Болатана гира шайн хӀонсан санна гена-гена хиъна Ӏа масех жӀаьла. Лаьттах диттан гӀаж тоьхна, царна хитташ йира Болат. ЖӀаьлеш дегаза дӀадевлира. Коьллаш дӀаса а тоьттуш, масех гӀулч хьалха тесначу Болатан дегӀе зуз хьаьдира. Коьрта тӀера массо а чо кӀохцал санна ирахӀоьттира. Цунна хьалха жӀаьлеша даьстина, керара даьккхина гомах каш дара. ХӀетта жӀаьлеша арайийзинчу докъан кегий когаш, тӀеюьйхина чордачу машен эттӀа хеча, чоий тӀаьмгаш гира цунна. Цкъа ойла хилира Болатан, гӀада-мадду ведда, оцу меттиган гена вала. Амма бӀаьрнегӀар тухучу юкъанна хийцаелира и ойла. Дагадаьккхира шен да кхелхинчу буса нана ша чуьра араваккха гӀоьртича аьрзус аьлла дешнаш: «Волийта ахьа иза. Халонаш хӀинца а хьалха ю». Дагадеара, мел яккхий халонаш, мел инзаре эрчонаш тӀеӀиттаяларх. Воха а, вухавала йиш йоцуш, ша ден метта виссина доьзал да хилар. ТӀехула тӀе кӀезиг гина цунна и декъий. Ша хаъал хилчхьана, цхьана-шина шарахь денна гина цунна байинарш, ткъа кхуза кхаьчча цунна гиначу беллачийн ойла йина а вер вац. Бакъду, цаьрга и хьожучу хенахь Цкъа а ша ца хилла иза, хӀинца санна. Шен дог ира хӀотто гӀертара иза. Ма кхера, данчий болата, тӀе гӀо. Иштта чохь вада ма ца Ӏамийна хьо хьайн дас, хьехамчас, къеначу залмас, майрачу аьрзус, хьекъалечу берсас, доларикачу маккхал. Кхин а цхьа масех гӀулч хьалха. Хьо-м нохчо вай, муьлххачу кхерамна бӀаьрнеӀарг ца тухуш, дуьхьал хьажа, муьлххачу халонца къовса, муьлхха а бала ла кхоьллина. Хьан къоман ваший бен хуьлийла дац хьо, и шалхаван Ӏуьллург. ЭртӀ, маший, хеча, берзина когаш, хӀаъ, вукху ткъа. Хьан декъаза ваша, кхин мила хир вара иза? Шайн белларш бердаш кӀел коьллашла дӀа ма ца бухку кхузарчу наха. Цхьа ши гӀулч герга гӀоьртича, докъана юкъах дихкина шаьлтий, доьхкий гича, болатан коьрте ирча ойла хьаьвзира. Сийсара дуьйна соип ца гина цунна. Ӏуьйранна цаьргахь вала ца кхиира болат, аьрзус тӀедехкина гӀуллакхаш кхочушдеш хьаьдда лелира. Делхал тӀаьхьа ша хьуьнах воьдуш церан тоьли чу хьаьжира хӀара, чохь вацара. Соипан нана Ӏуьллура пенехьа йирзина. Иза самаяккха а ца лийна, йитира кхо. Даим санна, кхалла хӀума лаха хьаннашка вахана хир ву-кх, цхьанхьа тӀенислур вац те цунна, дагахь схьавеара. Оцу ойланаш вагийна болат, шен чӀижалг охьа а хӀоттийна, тассавелла докъана тӀевеара. ЦӀеша буьзначу коьртан туьтан тӀера йоьзачу мозий дийнна вай гӀаьттира. Чов сийсайора кӀайчу кегийчу нанаш. Цхьаннах тера бу и кӀесар кӀаг. Коьрта тӀехьа цӀеша юьзна елахь, туьта кагйина яьӀ. Болатан девзира шен доттагӀчунна аматаш. Болата, охьа а таьӀна, меллаша корта аркъал саттийча, цуьнга хьаьжира эрчоно дахьийна, къаьрзина ангали санна хӀиттина Соипан даккхий жухара бӀаьргаш. Цара Ӏадийначу болатан настарш лехна, хорш хьаьттача санна, егайора. Ирахь ца сацавелла ша лаьттачу, охьалахвелира иза. Юьхьанцара кхеравалар дӀадаьлча, ша дан дезачу ойлане велира болат. ДӀавахьалур ву бохург хьехочохь дацара, кхайкхарх кхача орца а дац. МаьркӀажа хан хилла яьллера. Иза туьпа кхачале пхьуьйре хир ю. ХӀара уллора дӀаваьлча, жӀаьлеша дакъа дуур ду. Ткъа кхузахь буьйса йоккхуш Ӏа хилла дац, хилча а, муха Ӏийр ву арахь, мел ца кхера гӀертахь, дог Ӏац детталуш бен. Эххар хедира цо хала сецо къонахалла. Берал ца Ӏийра толам баккхаза. Логе хьалагӀерта шед, къурдаш деш, юханехьа чу теӀийра цо. Амма хецабеллачу цунна тӀаьххье мохь белира кхуьнан кийрара. ХӀокху нехан махка вай схьа ца даьхкинехь, лийр вацара хьо, юкъ-юкъа шабарш дора Болат. Дийна хир дара хьан да-нана, шу бераш, сан да. Вайша бассан бердашца ловзуш лелаш хир вара. Мел вон хьегахь, цигахь мацалла лийр дацара вай. КӀелхӀитта тхов боцуш лелар дацара вай. Соип, мила ву те хьан цомгуш нана байлахь юьтуш, хьо къиза вийнарг? Ас муха эцаде цунах бекхам? Я хӀара де хӀуттур ду те суна тӀе? Хьуна санна, тӀекхача доттагӀа воцуш, мецачу жӀаьлеша йожур ю те сан голаш? Ӏаьржачу хьаргӀанаша мийр ду те сан бӀаьргаш? Иштта хиъна Ӏерах гӀуллакх хир дацара. Хьала а гӀаьттина, цкъа когаш, юха белш ойуш, Соип сехьа тӀе а ваьккхина, куьйгашца латта арахьоькхуш, и гомах каш цӀандира Болата. ТӀаккха, юьхь къилбехьа ерзош, доттагӀа коша а виллина, гондӀара лехьийначу беций сийначу гӀах цунна тӀехула чкъор дина, латта тӀе хьаькхира. Барз бата а бина, тӀе коьллаш тоьхна ша паргӀатваьллаш бен ца хиира цунна, буьйса тӀекхаьчча яьллийла. ХьаргӀанаш къайлаевлира, цхьанхьа буьйса такха. Амма жӀаьлеша, гена доццуш, го туьйсура. Нагахь дийна дӀа а кхачахь, валанза Ӏуьйренга а валахь, Ас кхана дӀа а ваьхьна, хьайн дена улло дӀавуллур ву-кх хьо, Саип. Туркой дӀабаханчул тӀаьхьа оцу дийнан йиссина хан чекхйелира даим санна, белларш дӀабохуш. МаьркӀажа ламазаш динчул тӀаьхьа туьпахь кхеташо гулйира Аьрзус. Тхьамданаш цо дӀакхайкхийра туркойн инарлица шайн хилла дийцарш. Цхьаъ санна массо а дуьхьал вара Диарбекиран вилайета махка кхалха. Нагахь дитахь, кхузахь Ӏийр ду вай, ца дитахь, юхане гӀур ду, бохура цара. Оьрсийн Ӏедал дуьхьал ду боху вай кхузахь совцарна, элира Аьрзус. Ма-хуьллу вай гена даха гӀерта уьш. Сацам хилира нохчийн гӀуллакх караделла ваийтина Эрзерумехь волчу оьрсийн эпсарна тӀе дехаре нах хьовсо. Билгалвира Аьрзуй, Маккхаллий кхин шайца цара къасториг. Оцу дехачу дийнахь цхьана а минотана охьахевшина садоӀийла ца хуьлуш кӀадбелла, гӀелбелла, пхьуьйралла тӀехь цӀа бирзира АрзухӀар. Ӏелий, чорий чукхоччушехь цӀенкъара хьаьрча самса а яьхна, кӀелваьрта а даржийна, охьавижира Аьрзу, ши куьг чуччаш доккхуш, коьрта кӀел диллина, аркъал дӀатевжира. Цунна хаьара, Маккхал охьавижа ойла йоцийла. Оцу деношкахь цхьана Ӏарама карадеана хӀокху мехкан Ӏедалх лаьцна яздина цхьа жайна дара цуьнан. ХӀора буьйсанна ша набаро кӀелвитталц тӀехьоьжуш, тховса дӀахьадира цо иза. Шена охьавижа мотто бина, ша леррина кхоош лело хьакхаран чиркх латийна, тӀорказа тӀе а хӀоттийна, шен йозанан гӀирс, эрза къолам, кхийра шекъа дуттург, цӀена кехат хьалха а диллина, охьахиира иза. «Ваьшшинца муьлш буьгу вайша?» — хаьттира цуьнга Аьрзус, иза яздан волавалале. «Мича?» «Эрзруме». «Муьлш, ца муьлш дан а дац, чорий, Ӏелий вуьгур ву-кх, стенна оьшу цигахь?» «ХьалагӀожа. Хьо хӀун яздан волу?» «Оьрсийн паччахье дехар», — къолам юьхьаллан иралле хьаьжжина, шекъе чу Ӏоьттира Маккхал. Дог диллар сатерха хин дай, оцу тӀехь сецира цаьршиннан къамел. Маккхал шен йозанна тӀевуьйлира, ткъа Аьрзу ши бӀаьрг тоьлий лохучу тховх боьхна, ойлане велира. Ойла йора кханена а, ламена а, Делан а, дуьненан а паччахьийн а, адамийн къинхетамах. ГӀоьнах хаьдда, кху нехан хийрачу махкахь хӀаллакьхуьлучу шен къоман вежарийн, йижарийн а. Ойла йора генахь биссинчу дукха баланаш хьоьгучу шен даймехкан а, бӀаьрза хьийзачу шен къоман а. Амма мел ойланаш ярах, ца карабора кӀелхьарвала некъ. Уггар нийсаниг, уггар тешамениг аьлла цара къастийначу новкъа бевлла схьабаьхкинчу кху мисканех хирг дара гуш. ХӀора буса охьавуьжу иза цу ойланашца. Дуьнен чу ваьлчхьана схьа мел догӀуш дийнахь керла-керла бохамаш, баланаш, гӀайгӀанаш. Мегар дац ткъа буьйсанна охьавижча, набарх мукъана а паргӀатвала, гӀенах мукъана а ирс минот ган. АхӀа, синтем бац набарх. Дахарехь ша теш хилла цхьаъ кхечул ирча эз-эзар инзаре эрчонаш гӀенах дуьхьалар ца йовлу кхунна. Кхелхина кхуза баьхкинчу нехан 5000 доьзалх 4000 кхузахь, муш уллохь сецнера, вуьш Эрзрум уллехь. КӀеззиг царна юучуьнца хене бовларна гӀоле дара цигахь, амма ун чӀогӀа даьржинера царна юккъе. Цул сов массанхьа санна ницкъ бора царна Ӏедало а, цаьрца юкъаметтиг галъяьллачохь бахархоша а. Ӏедало цигара меттах а баьхна, Диарбекирехьа нохчашна къастийначу махка тӀе дӀабоьлху уьш. Оцу махкехь хьаьвсина юхабогӀу АрзухӀар. Шайна чу бугучарехь дуьхьал кхеттачу цаьргахула и хӀун мохк бу хиъна, я цига а, я Эрзруме юха а ца боьлхуш, кхуза Муше схьабирзира. Эрзинганехьа дӀайоьду тоба а дӀакхаччале юха а йирзина, Эрзруме дӀаяханера. Кхуза богӀучийн юьхь схьакхаьчна тховса. Бухахь болчарна хӀун дийр ду ца хууш аьрзо хьийза, хӀинца хӀара керла бала а тӀекхийтий. Махкахошийн керара къолам охьа а биллина, ша яздина кехат карийцира. Ахь ладугӀий, Аьрзун? Дешал. Махкал яй йовхарш тоьхна, йиш тайира. Нах кхалхоран гӀуллакх шина а паччахьан бертахь ду бохуш, дийцинчу инарла Кундуховс тхаьш хаза, кхоччуш Ӏехийнийла хиъна тхуна. Цо дийцинчух а тешна, шайн даймахках бевлла кхуза схьабаьхкина нах, амма цигахь тхоьга дийцинарг кхузахь ца карий тхуна. Тхуна мохк къастийна кху Хонкарахь, амма иза йокъане, жагӀане дийнарг ца кхуьуш, цхьа екъа гунаш ду. Цига а дахана охьаховшахь, цхьа а бӀаьстенга вер вац тхох. Кундуховна тхо массо а велла а, ша ваха лаьа, цунна гӀерта хир ву иза биссина нохчий а, схьакхалхо. ХӀокху туркойн Сибрех Ӏачул, оьрсийн Сибрех дахар гӀоле хета тхуна. Аш тхаьш цӀа дахийтахь, кхузара хьал а дийцина, схьакхелхачуьра совцорца оха Ӏожаллех кӀелхьарбохур бу цигара схьабахка гӀертарш. Мел лахара а кхоалгӀа дакъа хӀаллакьхилла тхо кхузахь хӀинцале а. Туркоша боху тхо Диарбекирал дехьа кхалхадо шаьш. Бертахь ца хахь, нуьцкъала цига дӀадига ойла йолуш, шеца 3000 дошло а волуш, Муше веана охьахиъна Эрзруман вели Эми-паша. Амма тхо цига гӀур дац тхаьшна чохь са а долуш, хӀунда аьлча цигахь а, кхузахь а тхоьга хьоьжуш меца Ӏожалла ю. Стенна оьшу тӀаккха и гена некъ бойтуш, цомгашнаш, къенанаш, бераш хьийзо? КӀелхьардовла цхьаъ бен некъ ца буьсу тхуна. Иза даймахка юхадерзар бу. Оха кера куйнаш детташ доьху хьоьга цӀа дерза тхайна бакъо ялар. Махкал юкъахваьккхира арахь евллачу гӀовгӀанаша. АьрзагӀара муьлхачу чохь бу кхузахь? — хеттара цхьана стага. И дӀогара тоьла церан ю-кх, — жоп лора зудчо. Лаьттах яьккхинарг-ий? ХӀан-а, баркалла хьуна. Дукха хан ялале говран когийн тата сецира тоьлий хьалха. ХӀей, чохь дуй шу? — мохь туьйхира хеттарш динчу озо. Чохь ду тхо-м, — вистхилира махкал. Меттара хьалаиккхина, Ӏела аравелира. Махкал ши-шиъ хоьттуш веана-кх хӀара стаг, чу хьаьжира Ӏела. Схьа чу валаве тӀаккха. Охьа а таьӀна, нийсса ах неӀарх чоь а ваьлла, салам делира лекхачу стага. Ассаламу Ӏалайкум. Дика мел дерш догӀийла шу, хӀусамий. Ва Ӏалайкум салам, диканца вехийла хьо, марша вогӀийла. Хьешан куьг лаьцна, шаьш бахча лоьручу соне охьахаийра цара иза. ТӀаккха: «Хьаша, шу могуш дуй, сингаттам боцуш Ӏай?» — хаьттира махкал. «Могуш, дика Ӏа, дерриг вай къоман берг бен, сингаттам бац. Шу а деца могуш? Дала дика кхобу». Хьал де хаьттина бевллачу цхьана ханна къамел сецира. Чиркх гӀийлачу серлонгахь ма-къасталла вовшийн юьхь-сибате хьаьвсира хьаша а, хӀусамдай а. КӀаддалар бен кхин гӀелдалар доцуш, лекхачу дегӀахь, тӀехь могуш бос Ӏалашбаьлла Ӏаьржачу сибатехь, ехо юьхь, йоцу Ӏаьржа маж, дутӀа ши мекх, схьакхевдина нийса мара, лекха хьажа, майра ши бӀаьрг. ТӀера духар, хӀинца а тишдалаза, юкъахь кхайдина шаьлта, доьхкарх йоьллина ши тапча. Иштта вара веана хьаша. Арахьарчу куьцах хиира АьрзугӀарна и стаг кху туьпара чех я кху махках вон хьегначех воций, я шен са туркоша доьхкинчух кӀезигчу нахах цхьаъ ву иза, я дукха хан йоццуш даймахкара кхаьчна хила тамехь ву хӀара. Цхьана минотехь ойла йира Аьрзус, стагах чекхбовлу шен ши бӀаьрг хьешана тӀе а боьхна. Делахь, хьаша, вай гӀиллакхехь вузийна, паргӀатваьккхина, хеттарш довла хьуна, хӀотто кхача бац вайгахь тховса. Тийналла йохийра Аьрзус. Дийцахьа, хьо мила ву, кху хӀусаме хьайн кхачар, тхоьгара хила гӀо дуй хьуна? хьешо яй йовхарш туьйхира. Со Бенарш Солта-Мурдан ведевешин кӀант ву. Диванан сацамца шуна тӀаьхьа веана со, кхелхина богӀучу нехан тӀаьххьарчу тобанца. Аьрзун-Махкахалан само ир елира. Ӏайла неӀарал арахь а хаий, гонах ладугӀуш хӀума дел. Айхьа лоьхурш тхо ду-дац хаьий хьуна? Хьаша велавелира, хаа дера. Суна дукха гина шаьш. Ахьа хьо Солта-Мурда шича ву боху, ткъа тхойшинна и хаац. Хьан дашах тешна къамел дан ваьхьар вуй тхойша? Хьешо шен пӀелгах схьаяьккхина чӀуг маккхале кховдийра. Хьо бакъ лоь, Аьрзу. Аш тешаман йиллина хӀума хӀара юй? МухӀар схьа а эцна, леррина цуьнга а хьаьжна, Аьрзуга делира маккхал. Солта-Мурдан мухӀар ду, шеко йоцуш. Тешаман хӀума-м ю, ткъа и шар, хаьттира Аьрзус, иза карахь дӀаса а хьовзийна. Со нохчо ву, хьо стенна араваьлла? Сайн къоман маршо юхаерзо. Ца ерзалахь, Ӏожалла тӀеэца. Маршо я Ӏожалла? Хьо диканна воуьйтийла майрачу Солта-Мурд. ЦӀе хӀун ю хьан? Деналха. Маца кхаьчна хьо кхуза? Муьше тахана кхаьчна, Эрзруме кхаьчна цхьа ши кӀира а ду. Некъан хьовзам боцуш веана хьо даймахкара схьа? Дала Ӏалашве. ХӀун ду те сихонца хьо схьахьажча Солта-Мурдана тӀедеанарг? Шу шиъ кхузахь хьевалар махках буьйлучу нахах бакъдерг ца хаара. Керла хӀун ду Нохчийчохь? Солта-Мурдера кехат ду соьгахь. Шаьлтан уллохь волу батт доьллина жима урс схьа а даьккхина, тӀаккха логера гӀовталан ветанаш дӀа а даьхна, кочахь кхозу чӀужан юкъа тегна, кхо маьӀиг йолу жайна урс тесна шима чарх хадийна, уьрсаца цхьаьна маккхале дӀакховдийра Деналхана. Ларлуш урс туьйсуш, тегарш хедийна, чӀужам юккъера схьа а даьккхина, даржийра маккхал кехат. Бисмиллахир-рахманир-рахим, деша вуьйлира иза яй йовхарш тоьхна, йиш таьӀийна. Вай Везачу Делан, Мухьаммад-пайхамаран, цуьнан асхьабийн, эвлияийн пурбанца хӀара кехат яздо ас сан къоман а, динан а вежаршка, доттагӀашка Абу-Бакаран Аьрзугий, Ӏабдурахьманан Маккхалий. Делера къинхетам а, элчанера шапаӀат хуьлда шуна. Уггар хьалха ас дӀахоуьйту шуьга тхаьш дерриш а могаш, таза хилар. Вай вовшахкъастар, махках бевллачу муъмин вежарша сагатдар бен сингаттам боцуш тхаьш хилар. Амма оцу сингаттамо дегнаш ога тхан, догӀмашкара гӀора эшийна тхан, кортош хьере дина. Махках буьйлучу нехан тӀаьхье а ца хета, мацах лоьма хьеха чу ихначу акхаройчу баш дӀаваханарг ву бохуш, кхочуш хабар дац. Цхьа а тайпа хабар доцуш вайна шу шиъ. Оцу бахьанашца тхаьш хӀун дан деза а, хӀун дита деза а ца хууш бӀаьрзе ду тхо. Шу дӀа муха кхаьчна, шуна тӀедиллинчух хӀун хилла, адам мича хьоле нисделла те? ХӀокху жоьжахатера хабар хаза ду цигахь, юкъахваьлла геланчега хьаьжира Маккхал. Тайп-тайпанара хеза, цкъа хеза кхузахь нахана Дала делла бохуш, тӀаккха Дала тоьхна олий хеза. Кхузара хьал де шуна хаа лаахь, вайна пайда берг цхьа а дац, берс цӀа вирзина, къилбаседехьара дарц тийна, оцу агӀоне дог дохийла дӀаели вай. Адам хьалха санна халонгахь ду, хьалха хьежарх гуш паргӀато яц. Шу новкъа девллачу тӀехь цхьа хьовр-зхьовр хилла кхузахь, Харачирчу Акхмирзин Тозас вай кхийринарг лелий. Тхоьгара пурба доцуш, тхан бертаза, шен лаамехь, ша имам ву аьлла, кхайкхийра цо. Кехаташ яздинера гондарчу ярташка. Цо сайга даийтина кехат ма-дарра яздо ас, шу дика кхетийта. Тхан муъма вешига Солта-Мурде, бусалба вежаршка, имам Тозера салам-маршалла. Вай махкара керстанаш дӀабаха тӀамна кечло. ХӀара дӀахаийта гондарчу ярташка, Ясица, Ямсуца охьайолчу ярташка. Дала а, пайхамара а вайна весет бина гӀазот тӀом дӀаболо беза. Де тӀекхаьчча, вайца барт берш кхана хорачу улло кхеташ коьрта гулло, Делан лай, Нохчийчоьнан имам Тоз. Оцу кехато цецдаьхна тхо меттах дахка а кхиале, кхин хабар кхечи, иза шен хӀора чуьра араваларца Ӏедало лаьцна виги аьлла. АстагӀфируллахӀ, корта хьийзабора Аьрзус. Хьажахь, вай гӀуллакхана цо дина зулам. Доцца дийцича, Тоза шайн хӀора чуьра араваларца Ӏедало лаьцна, цуьнца хӀора чуьра хьозий Тозукъ а, Шахьгира а, Новкъий НӀаьвлаха а, Багий НогӀа-Мирза а, Абубакара Эбети а, Ӏумхан Къиси а, Хьамий ТӀахӀир а, Хьусайна Ӏисха а, Сангутан Мада а, ЦӀеведанара Эдига Девлат-Мирза а, ДаьргӀара Ӏарапха а, ЭгӀаштара Албас а, Мелчхера Къабаз а, кхин дуккха а лаьцна. Делах гӀоьнца, вайх цхьа а стаг ца нийсвелла лаьцначаьрца, амма Тозас доккха ков эккхийтина вай гӀуллакхана. Вай гӀуллакхана цхьана агӀор зулам даьллехь а, вукху агӀор тӀаьхьалонна ваьшна пайдехь дерг хии вайна. Тозас йина хьовр-зхьовро кхерийначу Веданарчу полковника. Шена гӀоьнна чехкарара эскарш дийхира. Амма цхьа ши де далале иза кхийтира шена уьш оьшуш ца хиларх. Тозас лелийначунна шаьш бехке дац, цунна тӀаьхьа муххале а хӀуьттур дацара шаьш, мелхо а цуьнан тоба йохош, гӀо дан кийча ду хьуна бохуш. Цунна тӀеоьхура ГондӀарчу ярташкара жимма а таронаш йолу нах берриге а. Полковникана хиира нохчашка шаьш вовшийн байийтарал атта хӀума дуьнен чохь цхьа а ца хилар. Изза дан а дира цо. И хьовр-зхьовр аренга яржарна кхераделлачу Ӏедало Нохч-Махкара арадуьйла дерриге некъаш дӀакъевлира. ГӀойла дехьара вайнах тӀаьхьа а хӀиттийна, полковник Мураев веара. ЧӀебарлара нах шеца болуш веара цигара наиб, вайнехан зуда йигна и оьрсийн эпсар. Цаьршиммо дӀалийцира малхбузехьара схьа хорачу догӀу некъаш. Шайца эзар герга вайнехан стаг волуш цига веанчу Мустапи Девлат-Мирзас а, эла Чергазбека а харачошка хабар туьйхира, нагахь кху аренца хьовр-зхьовре ойла йолуш цигара стаг охьавалахь, шаьш лаца а лаьцна, Ӏедале дӀалур ву иза аьлла. ЧӀебарлара веанчу Жуки Дубас дӀалийцира Орган тӀе догӀу некъаш, нагахь Тоза Бенахула яьссийца, Ямсоца охьагӀортахь аьлла. Аьккхой дехарца кечане далийра Хаси-Юьртара эскарш. Аьрсанарчу ГӀопе балийра берда кӀелхьара бӀо. Доцца аьлча, цхьа меттиг тӀехӀоттахь, ваьшна кхерам муьлхачу агӀорхьа схьабу, вешан мостагӀа ваьшна юкъехь вуй хии вайна. Вайна и хуум дукха хан дер яра, чам байна корта хьовзийра Аьрзус. Кхуьуш вуйла хаьара, амма оццул дукха вуйла ца хаьара. Ткъа иза дебаш хилла-кх, вон хӀун, сиха ма деба. Цо и хьаьвра-зӀаьвра йичхьана, Ӏедал гуттар а чӀагӀделла, марсадаьлла вайца. Цхьа жимма а ша шек долу стаг чу вул. Тозийна цкъа ирхъоллу кхел кхайкхийра, юха а берриш Сибрех хьовсий уьш. Харачошкара хӀора кӀуьран цӀарах цхьацца туьма гӀуда даьккхи, Эльзатанжой Теркан йисте кхалхий, Тозас вовшах тоьхна, тӀаьхьало йолуш хӀума доццушехь, кхераделлачу Ӏедало харачу дукха эскар теттира. Шуна дагадогӀу-кх, дӀадаханчу шарахь Шелахь нах бойуш мел дика хьаьвзира Чермийн орца, Мустапан Девлатмирза, ВахӀабан Ӏода, молланаш Хорди Ӏабдулкъедар, Ислам Идаг, Ӏабдулли Мустап, Боьршиг Махьмуд. ХӀетахь цаьрца цхьаьна оьрсийн Ӏедална гӀо деш бара Шелара а, гонахарчу ярташкара а совдегарш, Ӏедална йохкаелла хьакхарчий. ХӀинца а ерриг Нохчийчуьра даххаш шена тӀе а гулдина, церан куьйга тозий, тоба йохийра Ӏедало. Кхузахь хӀинца а каде хьаьвзира Мустапан Девлатмирза, Жуки Дуба, Шаммирзий Бота, Гендаргной Моми ХьотӀу, ГӀордалой Ойши Чомакх, молланаш Кужий Бача, Хаду Арснукъ. Хьайн Делан мостагӀий яӀ, оьгӀазе мохь белира Аьрзу. Хьату, Чомакх, Бача, Арсун-къа чинехь лакхаваккха совгӀат делла, Петарбухе хьалаваьлла боху Задшеа Задш. Кхин керла хӀун ду аьлча, кху шарахь тӀаьххьара кхелха нах новкъа баьллачу буса инзаре чӀогӀа мохк бегийра вай кхузахь. Уггар чӀогӀа иза бегийра Веданан гонахь. Хилла зенаш даккхий дац, Ӏеламнаха шина тайпана дуьйцу, цхьаболчара боху, ша дӀа а тесна, нах махках бийлар ца лайна бегийна иза. Вукхара боху, хӀокху лаьтта тӀехь керстан Ӏедална кӀел севцачу нехан къина бегийна иза. Цаьрга кхузара дӀа а довлий, бусалба дин маьрша долчу Хункара дӀадаха дезар хоуьйтуш. Ткъа соьга хаьттича, вай дакъазалла, хӀара Ӏаьржа латта бух ца дуьйлуш, сийна стигланаш тӀе ца йоьлхуш, дика юьсу. Суна хаьа, шу шиъ цигахь цхьаъ галдаьлла Ӏайла. Цунна сагатделла хӀара кӀант шуна тӀаьхьа ваийту ас. Нагахь шаьш цигахь кхин а хьелур делахь, хӀара сихонца вуха хьажаве, тхоьга ала дезарг дийций. Нах цига дӀагӀерта, ткъа тхуна хаац, царна хӀун дан деза, хӀунда вогӀу-м хаац. Калакахь волу паччахьан ваша Нохчийчу вогӀу бохуш хабар ду, иза тӀеэца кечлуш бу кхузара хьаькамаш. Цхьаболчара дикане дог доху, амма суна хетарехь, и варо тодан хӀума дац, галдаккхар бен. Тхоьгара массаьргара маршалла ду Чорийга, Ӏеле, даймахках бевллачу вай декъашчу муъмин вежаршка. Вай Везачу Дала къинхетам бойла царех, вайх массарех. ХӀара кехат яздина Бенарчу Турий Солунгерий кӀанта Солтамурда. 1295-чу шеран Раджаб беттан 18-чу дийнахь. ХӀаъ, чалхйина Тозас, доккха са даьккхира маккхал, дешна ваьлла кехат дӀа а хьарчош. Ас алара Солтамурде, и стаг юкъа ма ийзаве, цо цхьа хьашт доцург дина гӀуллакх галдоккхур ду вай. Эххар дӀа ма хервира цо иза, амма тӀаьхьа дара-кх. Деналх ахь дийцахьа тхуна оцу гӀуртах лаций, дийхира Аьрзус хьеше. Когаш чуьчча а боьхкина Ӏа. Деналх дехха къамел дан ойла хилла, ши ког Аьрзун тӀехьахула дӀа а хесна, паргӀатвелира. Бехк ма биллалаш суна, кӀадъелла лозу сан настарш, бехкала вахара иза. Тоза имам ваьллийла хиъначу Веданарчу полковника иза лаца масех дошлочуьнца хорачу хьажийра цкъа Момин ХьотӀа, тӀаккха Ойшин Чомакх, уьш цига кхочуш, хӀетта дӀакхаччалц со а вара бухахь, цигахь ерг хӀун чалха ю хьажий. Хабарда Солтамурд вахийтина. Чомакха хаьттира цуьнга: «Ахь хӀун леладо, хӀара адам хӀунда Ӏехадо ахь?» – аьлла. Стохка со цомгуш Ӏуьллучу хенахь, Далла тӀе стигала хьалаваьхьира со, жоп делира Тозас. Цигахь Жабраил-малик, Мухьаммад-пайхамар, устаз Киши-Хьажа тешаш болуш, Дала омра дира со имам хӀоттаво ша аьлла. Цхьана а пайхамарна а, эвлаяана а ца вайна Дела хьуна муха го? Човхийра иза Чомакха веанчу ЦӀонтаройн моллас, Хаду Арснакъас. Хьераваьлла хьо, сан меттахь хилча ахь дуьйцур дацара и сонта хабарш. Соьга сайн белшаш тӀехь и лам айалуш, айхьа дагалаьцнарг кхочушдан хьан ницкъ кхочур бац. Цул и сонталла а йитий, хьаькамаш бохург деш Ӏе. ГӀуллакх гена далале Ведан полковника тӀе гӀо, цо гечдийр ду хьуна ахь лелийнарг. Арсун-Къас аьллачо оьгӀазвахийтинчу Тозас терхи тӀехь Ӏуьллу баьццара байракх катоьхна схьа а эцна, цуьнан мера кӀел Ӏоьттира: «ХӀара байракх Дала яийтина суна. ХӀара яийтинчо имам хила аьлла соьга. Делан а, пайхамаран а омра кхочушдан деза ас, ткъа ахь соьга керста хьаькамашна хьалха вухавала боху». Ткъа пурхахь, коьрташкахь лаьттачу наха маьхьарий деттара, Тоза ша имам ву бохуш. ЦӀа чуьра араяьккхина байракх кертахь дӀатуьйхира. ШолгӀачу дийнахь цига 300 герга стаг гулвелира, герзах хӀоьттина. Оццул адам шен кертахь гича, Тоза, ара а ваьлла, говр хиира. Массарна а моьттура иза Ведан полковникана тӀе ваха воллу. Адам дуьхьалделира цунна. Карзахбевллачу наха тоьпаш еттара Чомакхца баьхкинчарна тӀехула. Тозин вашас Кебас Тозига элира: «Ша и Ведана вохуьйтур вац, цигахь и верна кхерам бу. Нахалахь гӀовгӀанаш евлира, «Хьо мича воьду, цара вуьйр ву хьо», – бохура. Цхьаболчара: «Вешан гӀазот хӀокху хьакхарчашна чомакхарна тӀера дӀадоло деза», – кхечара бахара. Царех кхеравелла, Чомакх шен нах эцна ведда дӀавахара. Чомакх дӀавахча, эскарш догӀур дуйла хиъна Тоза юрт чӀагӀъян вуьйлира, гонах ха хӀоттийра, некъашка кӀелонаш тийсира, шен мурд веш виъ стаг шена улло хӀоттийра, тӀаккха кӀайн чоа а дуьйхина, коьртах чалба а хьарчийна, керта суьлхьанаш а лаьцна, шайн цӀеношна тӀе а ваьлла, нахе къамел дира цо. «Юьртахой, – кхайкхира иза. – Шух тешна, аш бохург а дина, имам ваьлла со. ХӀетте а, ойший, зуда гуш даьлча, дикка юьртахой шайн доьзалшца бевдда къайлабевллийла хаьа суна. Цхьаберш шина даггахь буй а хаьа суна. Амма хаа ду шуна, нагахь аш суна гӀо ца доккху, сайна гӀоьнчий суна кхечу коьртахь карор бу. Делан ницкъаца церан гӀоьнца сох имам хир ву. ТӀаккха ас хьукам дийр ду тахана сайна тӀаьхьа ца хӀиттинчу нахана». И къамел динчул тӀаьхьа хора чуьра араваьлла Тоза кхеташ коьртехь дӀаволавелира. Цунна тӀаьхьа масех 100 стаг вара, хьалха лаьцна баьццара байракх йолуш. Гена бовлале царах дӀакхийтира Элстанжарий, Хойрарий охьабогӀуш ши бӀо. Амма кхеташ коьртехь хӀокхарна кӀелхиъна Ӏаш Чомакх вара, гонахарчу ярташкара таронаш йолу-йолу нах тӀеозийна шен бӀо а стам бина. Тозина дуьхьал къеда кӀуший бача ваийтира Чомакх, кху лома ма гӀерта, шай-шай цӀа дӀасадекъало аьлла. Тозас элира: «Массо а бусулба стаг шен ваша лоьруш лелара, ша гӀалат вийла, иштта хилча, ша цӀа вахаза ца волу. Амма цунна тӀаьхьа болчу КепагӀара, ЭбатгӀара, ЭлагӀара дуьхьало йира, духадовла. Баккъалдерг аьлча, цара ца витина ваьллера иза имам». ТӀаккха Чомакхин бӀаьно тоьпаш туьйхира, уггар хьалха молла Арсанукъас кхоьссинчу тоьпо чов йира хорачарчу МитӀина. Тозин бӀо хьалхара бедда, Чомакхниг тӀаьхьа баьлла, Гуьмсе тӀе кхочуш, шаьш лерам эрна дуйла а хиъна, дӀасабаьржира нах. Тоза лецира. Оцу тӀехь чекхбелира цара бина гӀурт. Адамашна ца дайира: «ХӀан-хӀа, Тозин агӀонах цхьа масехана чов йира, ткъа ЧомакхгӀарах цхьанна а цӀий ца дирира, лазийна ши говр ца лерича». «Ва Дела, – аьлла, – вай гӀуллакх ваьшна дадуьтуш бац-кх цхьа нах», – доккха са даьккхира Аьрзус. «Оццул мегар дац, зуламех дер ду боххушехь, стохка Шела уллохь цхьа масех стаг нах иракара а хӀиттийна цкъа. ХӀинца Тозас шозлагӀа дохийна-кх оццул хала вай вовшахдетта гӀуллакх. Керла эскарш ца оьзна Нохчийчу?» «Оьзна, ДегӀастанарий, ГӀебартарий масех бӀо балийна. Башха арахьара ницкъаш тӀеийза ца оьшу цигахь», – элира Маккхала ОьгӀази. «ХӀинца вайнах шаьш бевлла вовшийн байа. Эццахь эпсаро цхьа сом гайтина, хӀуьс алахь, чу хьалха кийча нах дукха бу». «Сом хӀунда хьедо ахь? Иза шайга хаза висхилча а тоуьйту, вай Ӏовдалш ца ледеш стаг вац, деналха, кхин барт ала аьлла тӀедиллина хӀума дац?» – хьеший вирзира Аьрзу. «Дац, цӀа маца воьрзу хьо? Ахь гӀо аьллачу дийнахь, кхузера хабар эций, сихха цӀа верза аьлла соьга». Наб хьеха Маккхал бага гӀетто вуьйлира, шен гӀовталан нехан тӀерачу жимачу киснара дато сахьт схьа а даьккхина. НегӀар хьала а тоьхна, тӀехьаьжира Аьрзу. Цхьамза 12-на тӀе кхаьчнера. Баьгна кхачийна бовлуш боллура Маккхалан хьакхаран чиркх. «Эзарумерчу вайнахьара хьал хьуна гина, – элира цо, тхьуза боьлла ког дӀа а хоьцуш. – Кхузахь дерг а кхана гур ду хьуна. Ца гинарш, хазазнаш тӀедуьйцур ду. Нах юханехьа вай махка берза сацам бина. Иза муха хир хаац. Кхана Ламсой, Маккхаллий оцу хьокъехь оьрсийн векал волчу Эрзруме воьду. Тхойша цигара цӀа вирзича, цхьана дашца хьо цӀа хьажор ву вай. Ткъа хӀинца садоӀур вай. Ӏела, деналхана говре а хьожуш, хьо арахьа вижахь, чиркх баийна охьабийшинчу хӀокхарна набарш кхетале», – тоьлий неӀ дӀакъевлира жимачу ГӀаларто. Болат, — цецвелира Аьрзу. Со ву, — гӀийла жоп делира ГӀаларто. Ахь хӀун до хӀокху хан йоцучу хенахь? Хедий, Човкий хӀун деш ю? И шиъ дика Ӏаш ю, ткъа хилларг хӀун ду? Соип вийна. Хьан доттагӀий? Хьан вийна? Аьрзуй Махкал вагийча санна цӀеххьана эгара хиира. Болата дийцира шена гинарг дерриге а. Нана а елла Ӏуьллу цуьнан, тӀетуьйхира Болат. Схьахетарехь, мацалло бӀаьрзинчу цунна кхалла хӀума лаха араваьлла, цхьаннан керта гӀоьртина хилла хир ву. Шен дуьхьа нехан хӀуманна тӀекхевлар волуш вацара иза. Хьуна хезий, деналха, оцу кӀанта дуьйцург, бодашкахула дӀахьеший вистхилира Аьрзу. Иштта ду-кх кхузара хьал. Хьуна хӀун лаьа, Болат? Хаац, хьалххе цӀа кхаьчча, накъостий эцна вахана, цӀа ваха варий иза. Новкъахь тилавелла лелла, хӀинца кхечи со. Тховса гӀуллакх хир дац-кх, Болат, иза цӀа вахьар ву бохучух. Далан са хуьланга довлахь, иза цӀа а веана, нана а, иза а дӀадулур ду-кх вай. ХӀинца чугӀой, паргӀат вала хьо. УьссалгӀа корта. Императоран комиссар. ХӀун ду тхуна, да, ца хууш, седарчий дагардо, борца боь. Французашна а луьй. Бухху я кехатех ловзабо крепостной ахархой, кераста адамаш. Амма Ӏаьржанаш, тхо плантаторш ма дац, лачкъийнарг эца, тхо законехь лела. Шевченко, Кавказ. Нохчий Турце кхалхор хьокъехь шина правительствон юккъехь барт хиллачул тӀаьхьа, туркоша барт нийса кхочушбарна тӀехь тергам латтор тӀе а диллина, Кавказ Ӏедало кхуза ваийтина генеральный штабан капитан Александр Семёнович Зеленый, Эрзрумехь волу пхоьалгӀа бутт бара. Кавказехь ша йоккху хан маршонах хаьддачу тутмакхо санна хала йоккхура цо. Синкъераме дера дара цигахь. Къилбаседахь бехачу наха даим шега сатуьйсу кавказский экзотика, бес-бесара къаьмнаш, меттанаш, гӀиллакхаш. Ваха а хала дацара кхузахь. Россехь цӀе а, сий а доцуш, адамна мичахь ву а ца хууш. Къикъоьлла муьлхха а дворянчик кхузахь воккха хьаькам хуьлий дӀахӀуттура. Административни я эскаран иерархин лами уггар лахарчу тӀегӀа тӀе ког биллабелчхьана, лакхенга хьалам дера воьдура, оцу лакхенгара чухьаьжча бӀагор хьовсалц. И карьера я башха хьекъал, корматалла а, Ӏилма а ца оьшура. Коьртаниг, хьо къиза я мекара, эхь данне а доцуш хилар дара. Цул сов хаддаза мотт хьеха безара хьайл лакхарчунна. Цу корматаллех цхьа а тайпа шеца йоцу Александр Семёнович дуьххьал дӀа дика штабс-капитан хилла, кхин лакха ца волуш сецира. ХӀаъ, иза дика эпсар вара. Цунна реза вара воккха эла Михаил, берриг кавказский хьаькамаш. Шена тӀедиллина муьлхха а гӀуллакх цо, иза шен даго къобалдеш делахь а, дацахь а, нийса кхочушдеш хилар. ХӀун дийр ду ткъа, Александр Семёнович гӀорасиза стаг ву. Цуьнан гергара нах пачхьалкхан лахарчу гӀуллакхашкахь белахь а, нехан когаш кӀел хила дийзи-кх цуьнан. Шен дагца иза якобинец ву, ткъа куьйгашца кхидо. Къиза хьоьшу халкъийн маршо, даймахках боху. Бевллича а ца буьту, таллархочо экханна тӀехь хетта жаьхьла санна, лакхарчара царна тӀехь схьахецна иза. ХӀун дийр ду ткъа, ойла йора цо. Цуьнан императорский локхаллин сий айар дуьхьа, Российский импери шоръяр дуьхьа, олалла дечу гӀеран харданга дешица юзар дуьхьа, кхушарахь инарла-адъютантан эла Святополк Мирскийна совгӀатана делла Кутаиски губернехь уггар дикачуьра Аджамецки хьуьнан дачехь 2000 367 десятин латта. Массо а маьӀӀехь, Европехь, Кавказехь, Юккъерчу Азехь халкъийн цӀий Ӏенош, церан куьйгехь гӀоьмаш етташ, шайнаш текхош лела-кх дерриг ла Ӏемина оьрсийн салтий. Ткъа царна хьалха со санна эпсарш. Дийцина хӀун до цунах? Сий догӀуш ду тхан Ӏедал. ХӀара аьртах кхел кхочушъечу машенан коьртачех цхьа пуржи ду со а. Ойланаш дӀалаьцна Александр Семёнович ша яздан долийна кехат юкъах дитина, карара къолан стол тӀе а кхоьссина, гӀаьттина коре вахара. Амма ара бӀаьрг тохаро хӀумма а са ца дийкъира цуьнан. Мелхо а, гуьйренахо хьалхарчу баттахь йиллина гӀалина тӀекхозъелла лаьттачу тӀуьнчу дахкаро дог кхин тӀе а гӀайгӀане хьарчийра. Диллина ца дуура цуьнан нохчийн эмигранташа. Эмигранташ аьлча-м кӀеда хетара цунна, нийсса аьлча, Ӏехийна махках баьхначу оцу декъашчу наха. Александр Семёновичан ницкъ бацара уьш ца кхалхийта а, я кхалхар сацо а, я кхелханчеран гӀо дан а. Дуьххьал дӀа царех дог лазар. И дара-кх цуьнан ницкъ кхочург. Кху шарахь кхелхарш схьакхаьчча бевллера, хӀинца кхузахь дӀатарбелла бовлахьара уьш, ойла йора цо. Амма нохчий дӀатарбаларан гӀуллакх чаккхе яц гуш. Иза девне долуш доллий те моьтту цунна. Кхелхачу нохчийн дуьххьарлера партеш схьакхаьчначу хьалхарчу деношкахь дуьйна туркойн Ӏедалца йолу юкъаметтиг галелира цуьнан. Трапезундехь, Эрзрумехь болчу оьрсийн консулийн агенташкахула цунна хиира схьакхаьчча нохчийн шина правительствон юккъехь хилла барт бохош, ванан пашаликерчу меттигашка дӀатарбан туркойн Ӏедалан ойла хилар. Оцу хаамаша цецваьккхинчу Александр Семёновича нохчий дӀанийсбаран гӀуллакх имперский комиссар волчу инарла Нусрет-пашега сихонца дӀахьедира. Кхеташ делахь а, я ца кхеташ делахь а, цо шина правительствон барт талхош хилар, тӀаьхьалонах жоп далар цунна тӀедужург хилар. Амма Нусрет-паша цуьрриг шек ца велира. «Господин комиссар, со Ӏовдал ву моьтту хьуна, сайгара гӀуллакх дан. Сан правительствос соьга еллачу инструкци тӀехь нохчашна билгалйина ю Ван, Битлис, Муш, Гинча, Карпут, Эрзинган», — элира цо шек воцуш. «Амма, хьан локхалла, соьгахь ма ю сан правительствон инструкци». Туркойн инарлас майрра декъа къамел дагах кхетта, оьгӀазвахара иза. Российский империн векало инарла Игнатьевс кху шеран 21-чу маехь лоьмара 314 йолчу Кавказский эскарийн коьртачу штабе яздинчу кехат тӀехь аьлла ду: «Шун правительствоца шен хиллачу бартаца цхьа а нохчо Диарбекирний, Эрзинджанний малхбалехь виса йиш яц аьлла. Цундела ахь сацам боллуш дуьхьало йо ахь лелочунна». «Господин комиссар, суна чӀогӀа новкъа ду айса бан безачу некъо хьуна вас еш хилар. Амма дан гӀо дац-кх», — ши куьг дӀаса а тесна, бераш саттийра Нусрет-пашас. «Сайн правительствос сайга еллачу инструкцица гӀуллакх дан деза сан а. Оцу меттигашкарчу Ӏедална ас тӀедиллина цхьаъ ах эзар доьзална латта къастор. Ванан пашаликехь хӀусамаш а кечйина оха царна. Важа биснарш Карпуте, Эрзингане хьовсор бу. Хьуна ма хаьа, господин комиссар, ламанхой Диарбекире хьовсо йиш йоцийла. Амма вайшинна дикка юкъаметтиг ца йохо, хьан протестан хьокъехь ас Стамбуле телеграмма лур ю. Цул сов, хьан локхалле дӀахоуьйту, — тӀевирзира инарла, вон валар хиъна Зелёный. — Схьаяьккхинчу партех цхьа а Эрзрумал тӀехъяьлла ца хилар. ТӀейогӀу йолу партеш Муше, Ване ца хьийсош, Карпуте яхийта. Цига дӀатарбелла нохчий меттахбахий, баха беззачу дӀабахийта аьлча, хьалххе хӀунда ца элира аша, шуьга ца алийта ду хьуна иза. Дика ду, господин комиссар, дика ду. Стамбулера керла инструкци кхаччалц ас цхьа а парти хьажор яц Муше, Ване. Шаьшшинна и къамел хиллачул шолгӀачу дийнахь Нусрет-пашин кера йозанца протест делира Зеленис. Амма цунна дуьхьал инарлера деанчу кехато цецваьккхира иза. Цаьршиннан къамелехь инарлас бохура Вани, Муше шаьш цхьа кӀеззиг нохчий бен ца хьовсуш бу. Ткъа кехат тӀехь кхин цигара мохк бен нохчий даймехкан Ӏаламций, хьелашций бохуш ца хилар, берриг нохчий цига ховшуш бу шаьш. Нохчий Карпуте бахийтар портера керла инструкци хьеха ца йора. Дуьххьал схьабохура, Диарбекире бахийтича нохчий цӀенна хӀаллакьхир бу. Кхузахь Зеленина гучуделира инарла Кундуховн хӀилла. Цуьнан план яра цхьана гулахь Нажчера дӀа Мушехула, Битлесехула, Ван Ӏома къилбехьарчу йистонца, Ван шахьарна тӀехӀотталц йолчу метте нохчий охьаховшо. Зеленис протест йина дукха хан ялале, Эрзруме веанчу Кундуховс дехха къамел дира цуьнца оцу протестан хьокъехь. Россехь къинхетам бина схьакхалха ша бакъо елла нохчий кхузахь оцу къинхетамах хадор бац, хир бу оьрсийн правительствос, бохура цо Зеленига. Гуш лаьтташехь Ӏожаллин тӀе хӀунда бохуьйту цо уьш? Диарбекире ховшабахь уьш ах шо далале белла дӀабевр бу. Йокъане екха цигара мохк зуламийн Ӏалам. ХӀан-хӀа, господин капитан, со ваьхьар вац нохчий цига хьовсо. Суна луур дац масех эзар адаман къа сайна тӀелаца. Ас уьш Ванан пашаликехула, Муша уллохула дӀа Нажче буьгур бу. Нагахь нохчий Мушехь, Битлисехь бита шу Ӏедал реза ца хилахь, кхузахь долу хьал дуьйцуш Нохчийчу кехат яздан дезар ду сан. Новкъа девлларш юха а дерза. Кхин схьа а ма довла, кхузахь шуна оьрсаша кечйинарг Ӏожалла ю аьлла. Уьш Ӏехо йиш яц сан. Кундуховна схьахедаро вохийра иза, оцу хьокъехь цхьа а тайпа инструкци яцара цунна елла. Хьалакхал, хьуна ма-хаъара, кхелхачарна билгалйинчу меттигашна юкъара Вана пашалик дӀаяккхар Кавказски Ӏедало дина ма ду. Иза кхето гӀоьртира Зелени. Оцу хьокъехь Турцехь волчу Россин полномочи векал инарла Игнатьевна а, Турцин арахьарчу гӀуллакхийн министран Ӏела-пашина а юккъехь хилла бохо йиш йоцуш барт ма бу. Цундела сан бакъо яц иза дан. Оцу хьокъехь соьга керла инструкци кхаччалц, нохчий Карпуте дӀахьовсош Нусрет-пашина гӀо дар доьху ас хьоьга. Амма Кундуховс иза аьтта яца дитира. Бехк ма биллахь суна, капитан. Иза дойла яц хьуна сан, корта хьовзийра цо. Меттигерчу бахархошкахула нохчашна хӀинца лехийна Диарбекирера мохк екха йийнарг ца кхуьуш хиларал сов, хӀаваъ вон долуш хилар, цига гӀахь шаьш хӀаллакьхирг хилар. Цундела сан бакъо яц я аьтто а бац нах Карпуте хьийсорна тӀехь гӀо дан. Со тешна ву Ванна, Мушана гонах нохчий дӀатарбарна Кавказски Ӏедал дуьхьал хир ца хилар. Нохчий цигахь совцорна, иза дуьхьал хилахь, кхалхоран гӀуллакх юкъахдер ду. Ткъа иза шу правительствона лаъане а ца луур ду. Цундела ахь кхузахь хӀоьттина хьал дуьйцуш Тифлисе хаам бе. Цигара хьуна жоп кхаччалц ас нохчий оцу меттигашкахь сецор бу. Хьалакхал, хьуна луу жоп Тифлисера кхачарг догдохийла а яц, дуьхьало ян гӀоьртира Зелени. Нусрет-пашица сайн хиллачу къамелан хьокъехь ас цига хаам бина. Цигара сайна керла инструкци кхачале а хаьа суна. Нохчашна къастийначу меттигашна юкъара Ванан пашалик а, Муш а, Битлис а дӀайолийла. Цул и нах царна билгалбинчу махка тӀе дӀабахийтахьа. Хаа ду хьуна, схьакхаьчна-кхаьчна партеш вай дӀа ца тарехь, и 5000 доьзал цхьанхьа гуллахь, уьш дӀатарбан хала хилла ца Ӏаш, ницкъ кхочур бац вай. Ткъа царна даа рицкъа а, чубаха хӀусамаш а оьшу. Хьан бийр бу церан гӀайгӀа, нагахь царна юкъа ун даржахь я мацалла уьш бала болахь, хьаьнга хӀун далур ду? Кундуховс жоп сиха ца делира. Нагахь Мушаний, Битлисаний гонах нохчашна тоъал латта хилахь, уьш Ване ца хьовсо гӀоьртур ву со. элира цо дикка ойла а йина. Ткъа Карпутах дерг аьлча, цига цхьа кӀеззиг нах бен бахуьйтийла дац. Оцу тӀехь чекхделира цуьнан Кундуховца къамел. Цунах хиира Зеленин нохчий Диарбекирехь ца бохуьйтург инарла Кундухов вуйла. Мухха делахь а, цхьана Ӏалашонца уьш цхьаьна гулахь, Россин дозанашна гергахь сецо гӀертара иза. ХӀетахь дуьйна ши бутт баьлла. Амма нохчий дӀатарбаран гӀуллакх ша долччохь лаьтта. Александр Семёнович кхийринарг хилира цунах. Россера схьаяьхкинчу кхелхачийн 28 партех бархӀ Эрзрумехь, ткъа Мушана уллохь, Мурад-шайна тогӀехь севцира. Шайн политически Ӏалашонаш кхочушъяр лоьхучу туркойн Ӏедало уьш цигара дӀа малхбалехь ца кхалхо гӀерташ дукха мекарлонаш лелийра. Юьхьанца Ӏедало сецийра уьш Диарбекирал, Эрзинджанал дехьа кхалхор. Ткъа хӀинца нохчий шаьш дуьхьал бевлла цига кхалхарна. Александр Семёнович дика кхетара туркойн политикех. Царна лаьара и кавказски лаьмнийн уггар ира герз шайн буйна а лаьцна, Россиний, шайн империн чоьхьарчу къаьмнашний дуьхьал дерзо гӀертийла. Чергазий оцу некъахь хӀинцале а гоьбевлла. Иштта нохчех чаьлтачийн отрядаш вовшахтоха гӀерта инарла Кундухов, Сайдуллий, Шамхалбег. ХӀинца цкъа-м кхиам бац церан. Амма хьанна хаьа, мацалло бӀаьрздечу адамо хӀун ца дер. Империн чоьхьарах хьал гӀоьртина хиларо нохчашца дерг ма-хуьллу машаре дерзорна дитуьттура туркой. Церан Ӏазапна дуьхьал къаьмнийн маршонехь болам хаддаза дӀабара Балкански ах гӀайре тӀехь. Цигахь боккха тӀеман ницкъ латто дезара правительствон. Цул сов, дӀадаханчу шарахь дуьйна карзахдевллера керста къаьмнаш хьовха, царел цуьрриг паргӀатехь доцу бусалба къаьмнаш. ГӀевттина Багдаданий, Алеппоний юккъера къаьмнаш. ДӀадахана шо чекхдолуш царна дуьхьал хьовсийначу туркойн эскаршна баккхий эшамаш хиллера. Албанехь Махметан куьйгаллин кӀел гӀевттинчу арнаутийн тоба тӀаьхь-тӀаьхьа стам луш яра. Туркойн Ӏедалан интригашца чергазошний, болгарашний юккъехь хаддаза дов лаьттара. Нохчий дӀатарбаран шен планаш чекхдаккха ойла йолу туркойн Ӏедал юьхьанца дукха гӀиртира уьш малхбузехьа дӀа ца бига, шаьш бохург шайн харц доцийла хиъча, эххар а меттах хьайра. Амма тӀаьхьа дара. Султанан воккхачу везирера сацам боллуш омра кхаьчначу нохчий дӀатарбаран гӀуллакхан комиссара Нусрет-пашас шегахьара хьокъалла долу омра дира Эрзруман велига ИсмаӀал-пашега. Амма ИсмаӀал-паша цуьнан омра кхочушдан гӀиртира, цунах цкъа а гӀуллакх ма хилахьара бохуш. ГӀуллакх хесна дитарна бехке вина ИсмаӀал-паша шен балхах мукъаваьккхира. Ткъа иза ваьшна дало ницкъ боцучу Нусрет-паше дийзира шена тӀерачу декъарх ша мукъавитар деха. ИсмаӀал-паша метта Эрзруман вели хӀоттийначу Эми Мухлис-пашина тӀедиллира нохчий дӀатарбаран гӀуллакх. Керлачу комиссаран доггах а, шех тӀех тешна а долийра шен декхар кхочушдаран гӀуллакх. Ванан пашаликерачу Мушана уллора нохчий бертахь я бертаза малхбузехьа, Диарбекирний, Эрзинджанний дехьа дӀалахка сацам болуш, шеца 3000 дошло а волуш, ши кӀира хьалха цига вахана иза шена ца моьттучу суртан тӀеӀоттавелира. Цунна моьттура, цигахь шена хьалха мацаллой, цамгарший хьаькхна бух дисна, ша аьлларг хӀуъу дан кийча, гӀорасиз масех эзар адам хӀуттур ду. Иза стенна ву хуучу нохчийн тхьамданаша массо а агӀор а туркойн эскарел тоьлуш, дошлойн пхиъ полк хӀоттийра цунна хьалха. Курачу пашин вухавала дийзира. Амма оцу дийннехь цо Константинополе телеграмма яхьийтира: нохчий бертахь кхузара дӀабовла ойла яц. Уьш дуьхьало ян кечбелла. Герз юкъадаккха бакъо а, кхин тӀе герзан ницкъ ло шена аьлла. Александр Семёновична Хаьара воккхачу везира Эмин Мухлис-пашина и бакъо елла хилар. Цхьа гуттар гӀаддайна кӀелбиссина кӀеззиг доьзалш Ӏа дӀадаллалц Ванехь, Мушехь, Эрзинганехь, Байбуртехь, Эрзерумехь, Чилдирехь битий, дукхах берш Диарбекирна дехьа дӀалахка аьлла. Нагахь ма-дийццара гӀуллакх чекхдаьлча-м дика дара, ойла йора цо. Хьанна хаьа, Ӏадаккха буьту аьлла, кӀеззиг ца буьтуш, дуккха а нохчий цара оцу меттигашкахь битахь, бӀаьста яьлча царна цигара дӀабовла лаац аьлла битахь. ХӀокхеран дош, гӀуллакх цхьаьна-м ца догӀу. Мацах цкъа шен Нусрет-пашиций, Кундуховций хиллачу къамелах лаьцна шиъ кехат дӀахьийцинера цо Тифлисе. Нусрет-пашас шега яздина кехат, ша цунна яздина жоп буха а дуьллуш. Александр Семёновична хеззера, хӀуманах ларлуш волчу инарла Карцовс шеггара жоп а ца луш, и кехаташ Лорис-Меликовх дагавала Владикавказе дӀахьийцина бохуш. ХӀетахь дуьйна бутт сов хан яьлла, ткъа оццул оьшу жоп хӀинца а кхачаза ду. Декъаза нохчийн яӀ, ма боккха болх бу-кх шуьга хӀоттийна Ӏазап, корта хьийзабора цо. Ӏехийна махках-м дехира шу, кхузахь синтем ца буьту-кх шуна. Кху агӀорхьа шу дита суна бакъо лац, шаьш хьийсочу дӀадаха ницкъ шуьгахь бац. Ой, дӀакхаьчча хӀун дан деза? Уьш бутт бале белла кхачалур бу цигахь. Хьаннаш, хиш, хьенан латта, цӀена хӀаваъ долчу, токхечу исбаьхьчу махкара схьадаьхкина шу, йийнарг ца кхуьучу, хи доцучу, декъачу дерзанчу лаьтта тӀе охьаховшийча, мозий санна, хӀаллакьхир ма ду. Ткъа Кундуховс дийцарехь, тӀедогӀучу шарахь кхин тӀе кхалхо ойла а ю, кху жоьжахати бохучул шайн махкахь летта а, мацалла а белла дӀабовлар гӀоли ма ю царна. Нохчий Диарбекиран вилаете хьийсорна тӀегӀертар кхин хиллачу ца моггал йоккха къизалла яра оьрсийн правительствон агӀонгахьара. Оцу политикана ша реза ца хилар кхетадора Александр Семёновича ша Тифлисе мел дохьуьйтучу кехат тӀехь. Амма ша бохучу адамаллин тӀе Кавказски Ӏедал доьрзур ду бохург аьттехьа ца хетара цунна. Адамалла хӀун ю хаьа Россехь, дог доьхна хьаьвсира иза. Лайн долахой, лайн мохк, маршо дагаеанарг тхан гӀалхаш тӀе хьалаозаво, я Сибирехь жоьжахати хьажаво, я ша шен вуьйчу хьол тӀе воккху. 100 шарахь цӀий Ӏений, пекъарий, хӀокху нохчийн Петран тӀера хьала Александр ШолгӀачунна тӀе кхаччалц йолчу ехачу заманахь дийна биснарш махках боху, шайн дайх цӀанйина малхбузе Кавказ, шен цӀийла карчий Польша, хӀинца тхан цхьамзанийн цивилизацин юккъерчу Азин гӀамаршкаш шерш. Оцу сингаттамечу ойланех иза юкъахваьккхира эткашца ийзош чоьхьаваьллачу, даим цӀена вухавелла, даим шена тӀе ка хьоькхуш, маре яха кечлучу йоӀстагал хала лелачу цуьнан гӀоьнчас, поручика Шелковниковс. «Тифлисера почта ю, Александр Семёнович», — элира цо шен хьастамечу озаца. Коьртачу штабера пакет. Зеленин бӀаьрг ма-кхийтта девзира и казённый конверт. Еа-маьӀӀе, юккъе хьехамчан мухӀарш диттина долу иза цигара ца хилла мичара хир дара. «Вайшинна кехат дац-кх?» — хаьттира цо поручике. «Дац, кху варварийн махкахь массара вицвина вайша. НеӀалт хуьлда со кхуза хьажо дагадеанчунна. Тифлисан мехкаршлахь ялсамане дахана хьоза санна волуш ма вара со. Эшахь вайниг, эшахь гуьржийниг, эшахь эрмалойниг, мозле хьо накхара моз санна, цхьанхьара вукхуза хьа а вуьйлуш, массарех дургал оьцуш лелара, хӀинца Ӏан веза-кх гӀан санна, и хан дага а лоьцуш. Кхузахь вац хьо хӀумма а дагахь балалам буьтуш», — юкъаваьккхира иза Зеленис. «Консулан йоӀана гонах хьийса хьо, чиркхан полла санна, хьош хилалахь, тӀемаш даьгна вуьсурий хьо?» «Хаац, хаац», — там хилира Шелковниковна. «ХӀинццалц цхьамма чиркх хилла лаьттина со, и полларчий сайна гонах хьийзош». Со хьакхаделла тӀемаш даьгнарш бу, тӀегӀерта ца баьхнарш бу. Хаьий хьуна, Александр Семёнович, селхана цхьана турчанкица гергарло тасаделла сан. Пашин йоӀаца, цуьнан ши бӀаьрг хьайна гина а, Ӏаьржа агат санна, ткъа цӀоцӀамаш, хӀан-хӀа, йийцар хуур дац. Цкъа ас гойтур ю хьуна иза. Пурба ло, господин поручик, ткъа мадемуазель Жабо хӀун до ахь? Иза-м дӀадаханарг дара, куьг ластийра поручик. ЧӀогӀа шийла стаг ю иза. Тахана ас дан дезаш сиха гӀуллакх-м дац вай. Дац, хӀунда хоьтту ахь? ГӀалел ара сакъера ваха дийцинера ас цхьана йоӀаца. ДӀагӀо хьо, Дала аьтто бойла хьан. ЦӀа чохь ӀатӀара хьожа а йитина, дӀавахара поручик. Тамашийна стаг ву, дозалла дезаш, амма ша ледара эпсар вац. ХӀун боху те Тифлисо? Сан боьхначу аьттонна жоп дац те? Схьаэцна пакет тукарца хадош схьа а диллина, чуьра кехаташ схьадехира Зеленис. Эрзерум, оьрсийн консульстве, генеральни штабан капитане Зелениг. Господин капитан, 24-чу июлехь Нусрет-пашига ахь яздинчу кехата а, 25-чу июлехь цо хьуна даийтинчу жоьпан а копеш, 25-чуй, 26-чуй июлехь яздина, лоьмарш 810 йолуш коьртачу штабе ахь дахкийтинчу рапортийн копеш, цуьнан императорски локхаллин лаамца Терк-областан начальнике инарла-лейтенанте Лорис-Меликовга яхьийтира, ахь яздечу гӀуллакхах я, вуьшта аьлча, кхелхина нохчий Битлисана тӀера малхбузехьа, Шамски ломан къилбе агӀонца дӀатарбан йолчу туркойн Ӏалашонах лаьцна цунна хӀун хета хьовса. Нохчий Турцехь дӀатарбаран гӀуллакх тӀехь инарла-лейтенанта Лорис-Меликовн гайтамашца куьйгалла дар тӀедуьллу хьуна. Полковник Богуславский. ШолгӀаниг, Лорис-Меликовс цунна дуьхьал карцонна жоп луш яздина кехат дара. Хьомсара государь Александр Петрович, кху карахь йолчу хенахь цхьа а тайпа шеко яц, кхушаренна чекхдолуш лаьтта нохчийн кхалхоран гӀуллакх, вай догреза долуш доьрзуш хилар а, вай хьегна инзаре къа а, цунна йина яккхий харжаш а, кхалхоран гӀуллакхан жамӀаш меттахӀиттош хилар а, хӀунда аьлча оцу кхалхаро тӀе Ӏаткъам бина нохчийн халкъ хӀинцале а кийча ду, муьлхха а вай лехамаш цхьа а тайпа дуьхьало йоцуш кхочушбан. Кхалхийначех диссинчу вай дола девллачу, буха биссинчу бахархошний, гӀалагӀазкхашний чӀогӀа оьшуш хиллачу лаьтто бина аьтто хилла ца Ӏа ас буьйцург. ХӀара ас дуьйцу жамӀаш хила йиш яцара, хьалхара дош ваьш аларца дерриге а гӀуллакхийн мукъ вай вешан кара ца лаьцнехь. Ала деза, кхелханчарна Турцехь мохк бала юьхьанца вай барт хиллачу меттигашкахь шаьш дӀанийсбаре наха сатийсаро а кхалхаран гӀуллакхан боккха аьтто бина хилар. Генан некъо а, цигахь царна бала тӀаьххьара билгалбинчу махках бакъхаамаш схьакхачаро а шина ойлане хӀиттийра кхалха кечбеллачех дукхахберш. Цунах пайда а эцна, тхаьшна луъу нах я, вуьшта аьлча, мелла а карзахе, вай правительствос дӀадолочу гӀуллакхашна зуламе нах махках баха дуьйлира тхо. Цунах долу кхалхор оцу хьелашкахь хӀинццалц схьа машаре дӀадахаран бахьана. Амма шеко яц, кхелхинарш цигахь дӀатарбан билгалйина меттигаш хийцанийла кхузахь хаалахь, кхалхаран гӀуллакх буххенца кхечу агӀор хийцалург хилар. Турцехь шайна къастош болу мохк Муса Кундуховс боьхург бу моьттуш, оцу мехкан латта шайчух тера токхе дуйла а, и меттигаш вай кордонашна гергахь юйла а, цига гена некъ бан ца безийла а хиъна нах берриге а цига дӀа гӀортаро кавказский хьаькамалла кху тӀаьхьарчу хенахь кхелхачарна доза тохарна тӀететтира. Юьйцу ца хезна шалхо, карзахвелира Зеленый. Цул-м уьш дарехь, нуьцкъала махках бахар гӀоле ма яра, шайна луъург доьйцу оцу мискачу къоманна тӀехь. Айса хьалха динчу дерриге а дӀахьедаршна тӀе а доьгӀна, кхелхинарш вай дозанашна генахь дӀатарбан безар онда бух болуш гӀуллакх хиларх а, нагахь и ца дахь, Терк областехь долийначу кхалхаро Кхузахь вай ког чӀагӀбаран гӀуллакх чолхе доккхург хиларх а, хьан локхалла тешо ваьхьар ву со. Цундела со тешна ву, туркойн правительствос хьалха хӀиттийна бартан хьелаш дерриге а нийса ша кхочушдинчул тӀаьхьа Кавказски коьртачу хьаькамалло хӀун дан деза аьлча, Константинополехь волчу вайн векална дехар дина тӀедилла деза, шегахь йолчу агӀор Портас и барт нийса кхочушбар хаддаза лехар, нагахь туркойн правительствос кхелхарш Кундуховна луучу дӀатарбахь, тӀаьхьалонах жоьпалла дерриге а цунна тӀехь дуьсуш хиларх. Ткъа нохчий Битлисан малхбузехьа баха ховшорах лаьцна суна хӀун хета, шуна хаа лаахь, и меттигаш сайна дӀора дика ца йовзахь а, сайн ала дехар хета суна. Цкъа делахь, Нусрет-паше схьахьедар барт дина ду. Цундела кхузахь цхьа а дехарийла хуьлуш вац. ШолгӀа делахь, туркойн администрацин мекара амалш сайна дика йовзарна, лоьмар 73 йолуш, 21-чу февралехь айса яздинчу кехатца ас элира хьоьга: кхелхарш дӀатарбан цара гойтуш йолу Битлис дуьххьал дӀа номинальни пункт ю. Нагахь вай цунна реза хилла совцахь, цара кхелхарш, къаьсттина вай тӀехь тӀекхалхо берш, оцу пунктана малхбузехьа дӀахьийсор меттана, къилбаседехьа вай дозанаш дӀатарбан а хӀуттур бу. Цундела Кавказски хьаькамалло цуьнга дехна нохчий кхалхор пачхьалкхан маьӀнийн доккха гӀуллакх хиларе терра, суна хетарехь, инарла-адъютант Игнатьевс пачхьалкхан пайдена дуьхьа шен меттиг Ӏалашъян а хуьлуьйтур дац, я хилийта декхар дац Кундуховс лоьхуш долу кхелхинарш дӀатарбан билгалйина меттигаш хийцар. Хаац, Лорис-Меликов, хьо цхьогал делахь, цхьогална цӀоган кара ца гӀо хьуна, кӀоршаме вервелира Александр Семёнович. Сан хаттарна жоп дар Лорис-Меликовна тӀе а диллина, ша юьстах ваьллийца, амма мацца а цкъа лучу далахь, кху адамашка хӀоттийначу Ӏазапах жоп шиммо а лур ду ас шиммо. Цул дика хир дара, хӀинццехь шу шиъ тангӀалхаш тӀе хьалаоьжча, хӀара дуьххьара долийначу оцу аьртачу инарлица Евдокимовца цхьаьна, шен дагахь барт беттарца жимма дог хьаийна, кехаташ цхьана папки юкъа дӀатийгира цо. Доцца аьлча, дикка къахьега деза сан, хӀара гӀуллакх дерзо гӀерташ. Эмин-паша шен дошлошца муше а дера вахана, герз юкъадаккха везийре цо пурба а дера дехна, цуьнан дӀаволавалар догах долчух тера а дер ду, амма атта тешийла яц-кх кху басурманех. Цхьаъ дуьйцу я дан гӀерта, дӀаладоьгӀуш, кхин дой карадойту. Даим санна, неӀ ца тухуш чувелира цуьнан деншига салти Ефрем Чеботарёв. Капитанах бӀаьрг ма-кхийтти хиира салтичунна, иза цхьана хӀуманна тӀехь вас хилла воллийла. Цундела цуьнан тидам шена тӀеберзалц вистхилла новкъарло ян кхоьруш, неӀарехь вулавелла сецира иза. «Ахьа хӀун до, Ефрем Анисимович, Ӏад санна вулавелла лаьтташ?» — эххар схьавирзира капитан. ХӀун дара а хаац оццул майра салти, и капитан шега вистхилча, йоӀ санна цӀийлой, багах дош ца долуш вуьсура, цхьа хан яллалц. «Хьан оьздалла! Ас мосазза аьлла хьоьга, Ефрем Анисимович, и официальность сайца ма лелае», — оьхна Ӏийсачу салтичох бехк баьккхира Зеленис. «Вуьшта кхузахь сан логах кхаьчна со хьайса, ткъа хьо хьайн оьздаллица юкъа гӀерта. ХӀа, хӀун ду хилларг, Александр Семёнович?» Виъ нохчо, юха а нохчий, ши куьг дӀасатосуш, бераш хьалатуьйхира капитана. «Анисимович, маца гур ю те суна хьан догдикаллин чаккхе? Хаьий хьуна кху беттаниг хьовха, тӀебогӀучу шина-кхаа беттан алапа а, вуьшта сан Ӏаьнарг а вайша диъна ваьлла, аьлча а, ахьа оцу мискачу нохчашна дӀадекънийла. Ткъа вайша дахка санна казённи ахчанах леташ ву. Цхьа масех денна олий кхачан сурсат чу оьцахь, ткъа шолгӀачу дийнахь оццунна юха а ахча доьху. Мича дахана? Нохчийн берашна гӀаддайначарна дӀадекъна. ХӀара суна тӀаьхьераш йоцурш ерриш сан бедарш, мачаш дӀаекъна ахьа. Бехке ву со, Александр Семёнович. Бехке ву, бехке ву, куьг ластийна меллаша ког боккхуш, Чухула дӀасаволавелира Зеленый. Хьоьга бехказавалийта ца боху ас, Анисимыч. Хаьа суна, къинхетаме, догдика хиларал совнах, оцу нохчашна чӀогӀа безам болуш хьо хилар, амма луъу-луур дан ма ца тору. Капитан цхьана юккъана дуьйцура сецча, вистхилира салти. Александр Семёныч, ас хӀун дан деза, и нохчий шаьш басурманаш, вайн мостагӀий белахь, майра, тешаме, оьзда нах ма бу. ДоттагӀа доттагӀа ву церан, мостагӀа мостагӀа ву. Цул сов аьлча, бакъдерг цаьргахь ма ду. Стенна гӀертара вай церан махка? Вешан оьрсийн латта кӀезиг дара вайна. Уьш вай линешна тӀелетар олу вай. Ткъа хьенан латта тӀехь яра и линеш? Нохчийн латта тӀехь яра-кх. Уьш шайн даймохк маршо ларъян гӀертара, ткъа вай цаьргара уьш ший дӀа а яьккхина, церан коча Ӏазап дукъ долла гӀертара. Вай церан ярташ, ялташ, бераш, зударий хӀаллакдора, цара дуьхьало йора. ХӀа, ницкъ ешна гӀелбелла кӀелбиссалц, вайх лийти уьш, вай туьйли оцу цхьа кана турпалхойла. ХӀа, мохк схьабаьккхи вай, сатуьйхи цара. Маршо а схьаяьккхира цаьргара, сатуьйхи цара. Хьуна новкъа ма хета, Александр Семёнович, тхо ахархой адамийн хьесапехь ма дацара Россехь. Духкура, оьцура, жӀаьлех, говрех хуьйцура, еттара, Сибрех хьийсадора, и эхье, крепостный, лол, шайн коча тетта доьлча, шайн гӀиллакхашца, амалшца, динца ца догӀу вай Ӏедал гӀуллакхаш шайна тӀетеӀо доьлча, кхин хӀун дийр ду ца хаьа, махках бевлла уьш. Бевлла аьлча а, вай нуьцкъала баьхна-кх. Цигахь бӀарзбелла, шаьш хӀун дийр ду ца хиъна, схьабаьхкина-кх. Кхузахь хуьлуш дерг гуш ду-кх хьуна. Мацаллой, махкаллой, цамгарший хьоькхуш кхачош бу. Муха ца лозу царех дог? Бераш, зударий. Александр Семёнович, хьуна ма хаьа вай Ӏедална бехкенна уьш хӀаллакьхуьлийла. Мел вайна ца лаахь а, правительствос дина дика а, вон а оьрсийн халкъана тӀе ма догӀу. Оцу нохчашка Ӏазап хӀоттийначийн декъехь церан гӀоьнча ма ву вайша. Ваьшшина бертаза, Александр Семёнович. Зеленис леррина ларйогӀу шен деншико бехкевеш дечу къамеле. Шен нийсачу букъа тӀехьа ши куьг диллина, кегийра гӀулчаш йохуш, меллаша чухула дӀаса а лелаш. Стоьлан уллохула, дӀа салтичунна тӀе ялх гӀулч, юханехьа ялх гӀулч. Ткъа Чеботарёвс, ша юкъахь ваккхарна кхоьруш санна, са ца тоьуш, Ӏаннийна дӀадахийтира шен дагахь дерг. Ша дуьйцуш лаьтташехь, цо леррина тергал йо штабс-капитанан горга юьхь. Цхьа халла хаалуш, таьӀна мара, сийна бӀаьргаш, хьаьрса корта, доцца хьовзийна мекхаш. ХӀетта 30 шо кхочуш Ӏаламат безамехь эпсар вара иза. Биъ бутт гергга хан яра Чеботарёв цуьнца волу. Оцу йоццачу хенахь цунна чӀогӀа везавеллера Зеленый. Дуьххьара бӀаьрг ма-кхийтти, хиира цунна шен керла эпсар дог цӀена а, къинхетаме стаг хилар. Хенан йохалла цуьнан леларехь а, къамелехь а, цо наггахь кхуссучу дешнашца хиира паччахьан правительствос лелочу политикана иза реза вацар. Мел велахь а, иза шайн стаг хилар, и тешам бара Ефрем Анисимовичан. Иштта эвхьаза и къамел дойтура. Салтичун юьхь дуьхьал ца хьоьжуш, ши бӀаьрг цӀена къа а боьхна, дӀасалелара Зеленый. Цуьнан багах довла хӀора дош, шад санна, букъах, бетах детталора цунна, шаьлта санна, дагах чекхдийлара. ХӀаъ, бакълуьйш и къена салти. Лаахь а, ца лаахь а, и шиъ декъашхо ву оьрсийн правительствон чоьхьарчу а, арахьарчу а къизачу политикан. Венгрин интервенци ярна а, польский гӀаттам хьашарна а, Къилбаседа Кавказера дуккха а аборигенашна тӀаьххьарчу стага тӀе хӀотталц схьакхалхорна а, хӀетте а ша якобинцийн, декабристийн идейний тӀаьхьенах лоьру. Иза-м аьттехьа дацара, господин штабс-капитан, бохура цо ша-шега, дуьххьал дӀа ницкъ болчийн, адамаш, халкъаш духкучийн, шайна хеттачу агӀор церан кхоллам хуьйцучийн. Карарчу зерзакъех цхьаъ ю кхоъ. Нагахь ахь цхьа жимма дуьхьало яхь, цара тӀе мара а таӀийна, ткъарш аьлла йора йолуш. Цул даре де, хьайн дагахь дерг кхочушдан гӀорта хьовха, атталла бакъдерг бакъ ду а, харцдерг харц ду а ала ца ваьаш, хьо кӀилло хиларна. Стенах кхоьру хьо? ХӀан-хӀа, ткъа карьера юкъах яларна? Ойла цхьаъ ю хьан, гӀуллакхаш кхин, шен юьхь йолу Янус. Волавелла лела капитан, салтичунна хьалха сецна, цуьнан белшаш тӀе куьг диллина, юьхь дуьхьал хьаьжира. Сецна латточу юьхь тӀера дукъачу, хьаьрсачу цкъазамашна бухара цуьнга хьуьйсура хьанал жухара бӀаьргаш, дуьненахь дуккха а вонаш лайна салтичун юьхь кхебарш ирх, пурх эхнера, сиреллера юкъа бакуьш. Ефрем Анисимович, мел хан ю ахь тӀамехь гӀуллакх деш? 27-гӀа шо, цецвелира Чеботарёв. ТӀом маса шарахь бина ахь? 23 шарахь. Оцу 23 шарахь Нохчийчохь вара-кх хьо? Вара ткъа. Ас хьуна дийца ма дийцина тхаьш цигахь цӀий Ӏийнор. Иза-м дийциний-кх ахь, амма кхин ца дийцина, юха а Чеботарёвн цӀеначу бӀаьргаш чу хьаьжира капитан. Ала, Анисимович, внезапный гӀопахь хьо веза суд хилаза хӀунда виссира? Цхьана минотана воьхна салти, юха хӀумма а ца хилча санна меттавеара. Хьан оьздал, иза къайле ма яц. Дерриг чекхдаьлла. Тхешан батальонерчу кхаа салтичунна нохчийн агӀонгахь вада ас гӀо дар жимма бакъалгахь дерзаделира. Вай, хӀунда? Чеботарёв цкъа вуьйхира, юха ша хирг хир аьлча санна, куьг ластийна, сацам боллуш вистхилира. Хаьий хьуна, Александр Семёнович, оцу ламанхошца болу тӀом салташна кӀордийна хьеха чекхбаьллера. ТӀом, тӀом, тӀом. Оьрсийн салтий кхаа тӀаьхьенна ву. Оцу нохчашна шайн даймохк маршо ларйора. Ткъа оха, тхуна стенна оьшура тхаьш санначу оцу мисканийн цӀий Ӏийнор? Оха кхузахь мел даккхий хьуьнарш гайтарх, ца вуьйш 25 шо даьлла, Росси вирзича юха а помещикан дукъ кӀел ворта йолла ма еза. Тхан цӀий Ӏийнош, схьалаьцна латтанаш хьолахоша совгӀатана лора. ЦӀахь а, кхузахь а тхан цӀий Ӏуьйра. Ткъа тхо дацочийн хьал Ӏаьа. Доцца аьлча, Александр Семёнович, цӀа а бирзина, юха а Ӏазапе оьгучу нохчашкахьа бовла лаар дуккха хан. Муха делахь, цара латториг бакъонца къийсам бара. Цигахь маршо яра, ткъа даймахкахь каторга. Хьо хӀунда ца вахара цаьрца? Лем оьцура Зеленис. Чеботарёвс белш саттийра. Гой хьуна, Александр Семёнович, массеран амалш цхьадерг ма яц. Лам чу веддачо дин хийца дезара, шен даймахках гуттаренна дог дилла дезара. Суна ма ца лаара иза. Ӏедал мел къиза делахь, Росси сан даймохк бу. Керста дин, сан дин. Ца вахьа, и бӀарзбелла хьийза нохчий. Нехан ялсаманел шен жоьжахате тоьлу. Капитан тӀе а веана, реза хилла белшах куьг туьйхира салтичо. Бакъ боху ахь, Ефрем Анисимович, бакъ. Даймохк даймохк бу. Дика белахь, вон белахь, вай даймохк бу-кх иза. Дика хир дара цигахь Ӏедал жимма адамалле хилча. Кхечу махкахчул къизо ду вай Ӏедал. Къаьсттина муьжгашца. ХӀун дийр ду, вайшинга хийцалур дац-кх иза. Оцу ницкъ болчара хӀуппа аьлча доьза вовр ма ву вайша. Дан хӀума дац, Анисимович. Мацца а цкъа цхьа зама йогӀург хир ю, массарна а маршо йолуш, къаьмнийн барт беш, хӀара цӀий Ӏенош доцуш. Амма хаац-кх, маца гуш яц иза. Ткъа хьан амалх лаьцна аьлча, Анисимович, оцу нохчашка хьо санна дог лозуш, хьожуш хьуна со а, сан аьллар хилча, хӀара миска кхелхинарш шайн цӀахь хуьлуьйтур бара ас. ХӀокху дуьненан дерриг хьал церан долахь хуьлуьйтур дара ас. ХӀун дийр ду, Анисимович, ницкъ бац. Суна хала ду, Анисимович, гӀаддайна сан, неӀсагӀи тӀе баьхкина и нохчий десачу куьйгашца дӀахьовсо. Амма ницкъ бацахь царна гӀо дан. Сан алапех вайшинга кхабалур ма вац, мацалла леш волу масех эзар стаг. Амма Чеботарёв хӀоьттина лаьттара. Хьан оьздал, Александр Семёнович, уьш еха баьхкина бац, схьахетарехь, хьуна тӀе цхьа дехар дохьуш баьхкина. Уьш герзаца кечбелла, дикачу дойшкахь береш бу. Нагахь айхьа баккъал бахахь, схьа чу кхайкха уьш. Эпсарна сий делла, цхьана кога тӀехь дӀа а хьаьвсина, аравелира салти. Цхьа масех минот яьлча, шеца шиъ нохчо а валош, вухавеара Чеботарёв. Хьан оьздал, шиъ арахь сеци говрашца, шиннах хьалхарчо горга юьхьмарш, сийна бӀаьргаш болчу безамерчу нохчочо оьрсийн маттахь маршалла делира. Церан гӀиллакхаш мелла а девзачу Зеленис шинна куьйгаш лоцуш, маршалла а хаьттина, стоьла улло охьаховшу гӀанташ гайтира царна. Анисимыч, ахь даим хестадора хӀокхеран хьаша тӀеэцаран гӀиллакх, салтичуьнгахь вирзира капитан. Вайша юьхьӀаьржа хин воцу хӀума лело хьайна дика хуур ду хьуна. ХӀорш дӀабаха арабевлча, кухне биги, юург ло веанне. ХӀан-хӀа, Александр Семёнович, иштта дан ца деза иза, корта ластийра салтичо. Кху шинна юург хӀинцца яла еза. И хӀун ду? Вузийний бен хьеше деана гӀуллакх хатта бакъо яц вай кхеран Ӏедалехь. ТӀаккха дера беза кху шинна хьалха сиха кхача билла. Араиккхинчу Чеботарёвс хӀорш вовшашка хьалде хаьттина бовлле, стоьл тӀе кӀай бебиг, шекара чай, хурманаш, шишиш, цинандальский чагӀар хӀоттийра. Чу чагӀар а доьттина, хьешашна хьалха стаканаш хӀиттийра капитана. Шениг кара а лаьцна, хьалагӀаьттира иза. Ши хьаша хьалахаьттира. ДӀаэ ца лууш, хьомсара хьаьжий, вайна вовшийн довзарна тӀера цхьацца каднера вай. Хьешаша стаканаш дӀа ца оьцура. Ахьа бехк ма билла, господин эпсар, бохийна, амма тоъал нийса оьрсийн маттахь вистхилира сийна бӀаьргаш берг. Кху хӀусамдена там хирг дӀовш мала а реза хир ву тхойша, амма малар мала йиш яц-кх. Тхан дино тхуна дихкина иза. Баркалла хьуна. ХӀун дийр ду ткъа, ца магахь ницкъ бойла дац. Шен карара стака къурд ца беш охьахӀоттийра Зеленис. Охьаховшал хӀета. Кхача догӀур токхе бацахь, дӀаэцал шайна. Ши хьаша, багахь цхьа шабар-шибар дина, цхьацца баьпкан юьхк схьа а эцна, пӀелгашца кӀез-кӀезиг йоккхуш, бага а туьйсуш, меллаша Ӏийша велира. Зеленис леррина тергал дора цаьршинна аматаш. Сийна бӀаьргаш долчун аьрру куьйга пӀелгаш дацара. Цуьнан къамеле ладоьгӀча, бӀаьргаш чу хьаьжча хаьара Зеленина, и стаг тӀемалочул тӀех политик, дог цӀена, адамалла долуш стаг хилар. Ткъа важа шолгӀаниг вист ца хуьлура. Векъана шуьйра белш, онда пхьарс-ност, ютта гӀодаюкъ курра саттийна ворта. ХӀетта къеждала доьлла кортий маж. Юург йиъна цхьацца стага чай а мелла, шаьшшиъ паргӀатваьлча, хӀусамдена баркалла а аьлла, шайн гӀуллакх дийца вуьйлира ши хьаша. Господин эпсар, тхо муш уллора схьадаьхкина. Муш уллора? Цецвелира Зелени. ХӀаъ, господин эпсар. Ла а биний аша и генан некъ? Сийна бӀаьргаш долчо корта хьовсийра. Ла а догӀур дуй ткъа цигара дуьйна? Бохамо арадаьхна тхо, господин эпсар. Бохамаш бӀарздина, махках девлла тхо. ХӀинца кхузахь иза эзар-эзарза са а даьлла, оха дийца ца оьшу, хьуна гуш ду-кх тхоьга хӀоьттинарг. Тхан жайнаша дуьйцу, мацца а цкъа цхьана эхартан заманахь къематде хӀуттур ду бохуш. И къематде тхуна хӀоьттина-кх. Нохчочо дуьйцучунна тӀетовш, корта еабора капитана. Адам цхьа а мостагӀалла а доцуш, шайн лаьмнашкахь, аренашкахь машаре бехара тхан дай. ТӀаккха тхан лула Теркан раьгӀнашка баьхкина баха охьахевшира гӀазкхий. Вежарий санна бертахь бехара уьш, тхан дай, вовшийн чукаре а йолуш, вовшашка лерам а болуш, вовшашна дика хилча хаза а хеташ, бохам беача, хала а хеташ. Амма тхо а, тхан дай а, церан дай а дуьнен чу а бовлале, тӀамца тхан махка даьхкира оьрсийн эскарш. ХӀетахь дуьйна мостагӀалла доллу тхан махкахь. КӀезиг-кӀезиг юлуш, херо юьйлира. ТӀаккха мостагӀалла дуьйлира тхуний, гӀазкхашний юккъе. Тхешан мохк, доьзалш, синош лардан тхо гӀерташ, уьш тхоьгара дӀадаха шу гӀерташ. Кху тӀаьхьарчу дайцачу шарахь хаддаза вовшийн цӀий Ӏенийра шу, тхан къаьмнаш. Хьуна бакъдерг хаа лаахь, шуьниг ду декъаза къам. Россехь йийсарехь кӀеззиг хан йоккхуш суна хиъна иза мел доккхачу Ӏазапехь, харцонехь а долу. Цунна тӀом ца оьшийла. Муха делахь а, цӀий Ӏенакх, бехке верг Далла го. Къам доккха ницкъ алсам хиларна шу туьйли, кӀезиг а, гӀорасиза долу тхо эшна. Шаьлтан макъар тӀе ка а диллина, тӀулгах хӀоьттича санна, вист ца хуьлуш хиъна Ӏачу вукху нохчочун кийрара узам бовлуш санна хийтира капитана. Тхо эшна, къамел дора сийна бӀаьргаш долчо. Нийсса ахту хӀаллакдина. Тхоьгара мохк, маршо дӀаяьккхи аша. Латта доцуш диссина тхан къам, ирчачу хьоле дуьйжира. Нагахь хьо Нохчийчохь хиллехь, хьуна гина хир ду дерзана тхан бераш, тӀелхигаш кхоьхкина лела баккхийнарш. Цу тӀе аша тхан коча Ӏиттира шайн Ӏедал, гӀиллакхаш, хьоьшура тхан дин. Оцу юккъехула эладита даьржира кеста нохчашкара герз дӀаоьцу, керста дине берзабо, Сибрех кхалхабо уьш аьлла. Кхечара эладита айира. Туркойн паччахьо тхо дӀа а доьху, цигахь тхуна къастийна дика мохк бу. Дала а делла, цига дӀаваха луучунна оьрсийн паччахьо бакъо а ло. Кундухи Алхазан Мусий, Ӏуспан Сайдуллий шайца богӀурш эцна, цига кхелхаш ву аьлла. Оцу шина стага а бохура, и дерриг а бакъ ду. Нахана хьалха кхо некъ хӀуттура: я даймахкахь мацалла хьегар, эххар а керстанаш хуьлуш, я оьрсийн Ӏедалх летта хӀаллакьхилар, я кхуза туркойн махка схьакхалхар. Цхьаберш тӀаьхьарчу новкъа бевлира. Кхузахь мукъа а маршой, сискаллий карор яцара те аьлла. Ткъа уьш мел чӀогӀа гӀалат бевлла гуш ду-кх. Кундуховс Сайдуллас Ӏехийна тхо. Туркоша тхуна къастийна боху мохк екха, деса, дерзана гунаш ду. Цига дахча тхо делла дӀадевриг хилар шеко яц. Нахана лаьа-кх цига баха. Шен къамел сацийна, дакъаделлачу балдех мотт хьаькхна, дӀасахьаьжира нохчо. Схьахетарехь, хала дара цунна шаьш хьегна Ӏазап далхо. Шайн эшамна къера хила, стоьла тӀехь бош хепахь лаьттачу графинара доьттича стака чохь хи дӀакховдийра цуьнга Александр Семёновича. Жима ши къурд бина, стаг стоьла тӀе охьа а хӀоттийна, шен къамел дийсинчуьра дӀадолийра нохчочо. Нахана лаьа-кх цига баха, господин эпсар. Уьш хӀинца кхетта махках довларца шаьш далийтинчу гӀалатах. Нагахь Дирбикиран дехьа къастийначу махка дӀахахь, цигахь лийр ду тхо. Муша диссахь, лийр ду. Малхо доттуш, догӀанаш лийчош тхо цигахь лаьтта масех бутт бу. ХӀинца тӀегӀерташ йочане гуьйре ю, цунна тӀаьхье борз санна ӀадогӀу. Ткъа тхан кӀелхӀитта хӀусамаш яц, кийра бузо хӀума дац. Шайна йолах эскаре хӀитта боху тхоьга туркоша, шайн лолле дерза. Иза дан тхуна лаац. Нагахь хӀара Ӏа дӀадаллалц мукъана а кху Мушаний, Ванний, Къарсаний гонах дӀатардича, бӀаьсте яьлча, цхьа Дала дайттинарг дийр дара оха. Тхо цигахь совцийта дуьхьал ву боху шун паччахь. Цхьа кӀира хьалха шеца 3000 дошло а волуш Муше веара инарла Эмин-паша. Бертахь цигара дӀадовла, ца довлахь шайн нуьцкъала дохур ду боху цо. Ойла е, итт тӀе хан елла нахана. Ткъа нехан сацам хилла цигара дӀа малхбузе а ца баха, зударшций, берашций цхьаьна летта бала. Инарлас тоьхна хинна кханаллам чекхйолуш ю. Тахана цхьа Ӏанахь а кханаллам цӀий Ӏенар ду. Кхелхина кху махка баьхкинчу нохчаша, кегийчу бераша, гӀорасизчу зударша, къеналла сира боьллачу баккхийчу наха, массара а хӀара дехар эцна, хьуна тӀе хьовсийна тхо, господин эпсар. Хьан карахь ду церан синош. Чоьйн чухуларчу гӀовтал хьалхарчу киснара схьадаьккхина, диалгӀа тоьхна кехат кховдийра цо Зеленига. Цуьнгара схьа а эцна, даржа а дина, тӀехьаьжира капитан. Чехкачу хотӀаца кегийра Ӏаьрбийн элпашца яздина дара ший а кехат. Керахь дӀаса а хьовзийна, хӀуманах ца кхетта, шина хьеше хьаьжира иза. ХӀун ду кху тӀехь аша яздийриг? Ас дийцинарш доцца оцу тӀе яздина ду. Тхаьш бохам, тхаьшкара Ӏазап, бала. Оха доьху, тхаьш мушанний, ванний гонах дитийла. Нагахь цунна шаьш реза дацахь, тхаьш даймахка юхадерза тхайна бакъо ялар. Шиннах цхьаъ. Александр Семёнович хьала а гӀаьттина, ши куьг букъа тӀехьа тӀекӀел диллина, меллаша чухула дӀасаволавелира. Цхьа а вист ца хуьлуш ши-кхо минот елира. ЦӀенах тесначу, гӀеххьа тишачу куза тӀехула цӀийзара капитанан когара цӀена эткаш. Цуьнан нийса букъ, цхьа беза мохь тӀебиллича санна, оцу минотехь хаъал сеттира. Кура корта таьӀнера. Шен тодинчу Ӏаьржачу мекхашна шина агӀора наггахь куьг хьокхуш, лекхачу хьаьжа тӀе шед гулбина. БӀаьргаш цӀенкъа а доьгӀна, мосазза дӀасавахара иза. ХӀетталц дош аьлла вист ца хуьлуш, и оьрси тергал веш Ӏачу аьрзун хиира. Иза дог цӀена, къинхетаме, комаьрша, куралла йоцуш, амма шен лаамехь воцуш стаг хилар. «Шуьгарчу хьолах дика хета со, доттагӀий», — элира цо, шен боларх ца вухуш. «Аш тхуна тӀебоьллу бехк нийса бу, шун дехар бакъонца ду. Амма сан ницкъ бац шуна гӀо дан». Белш хьала а тухуш, ши куьг дӀасатесира цо. «Сан карахь хӀумма а ма дац. Тифлисера схьадаийтина омра кхочушдар. Иза ду сан декхар». Цхьа а сиз ца талхош, доцца аьлча, цигарчу хьаькамийн карахь тайниг ю-кх со. «Хьайггара хӀума дан бакъо йоцийла-м тхуна а хаьий, — кӀеда-мерза элира Маккхала. — ХӀара тхан дехар цига дӀадахьийтахьа, господин эпсар. Тхоьгара къа-бала хиъча, тхуна орцах бевр бара-кх уьш». Капитан гӀайгӀане велавелира. «Шуьгахь долу хьал ма дика хаьа-кх цигахь. Шозза яздина ас, цамгарший, мацаллой шу хьоькхуш хилар. Туркоша къастийначу махка тӀе охьаховшахь, шо далале, шу делла дӀадевриг хилар. ХӀун боху цара? Шу схьадохкуьйтуш шина паччахьна юкъахь хилла барт бу. Шуна мохк Диарбекарний, Эрзинжанний дехьара билгалбеш, шина паччахьна хилла барт. Цаьршимма вовшашна делла дош дохо йиш яц, боху. Со ца теша цунах», — корта хьовзийра дуьххьара вистхиллачу Аьрзус. «Ишттаниг хила йиш яц. Дош дохор бохуш, сила долу адам хӀаллак муха дийр ду? ХӀан-хӀа, эпсар, туркоший, аший билгалйинчу оцу меттиге дӀа ца хелхаш, бала сацам бина наха. Я Мушаний, Ваний шахьаршна гонах дитта тхо, я цӀехьа гӀур ду тхо. Шиннах цхьаъ. И тхан дехар Тифлисерчу оцу сардаре дӀадахийта. Дала тхох къинхетам бар даг чу тосур дац те цунна?» Дуккха къахьегна кӀадвелла хӀоьттича санна, везза кресло чу охьа а хиъна, пӀелгийн юьхьигашца стоьла тӀехь яй оттуьйхира капитана. ТӀаккха стоьла тӀехь Ӏуьллу нохчийн дехаран кехат схьа а эцна, ваьхха цуьнга хьийжира. «ДоттагӀий, — элира цо, доккха са а даьккхина. — Кхузахь мел дукха дийцарх, ваьш догӀур доцу гӀуллакх дуьйцуш, эрна хан йойу вай. Юха а боху ас, шуьгарчу бохаман дакъа кхаьчна соьга, шух дог лозу сан. Амма шуна гӀо дан ницкъ бац. Ас дича ден дерг, сан ницкъ кхочушберг шуна букъа тӀехьа къайлаха лелочу, хуьлуш долчу гӀуллакхех шу кхиор ду. Амма иза ас шуьга дуьйцур ду дийца сайн бакъо йоццушехь. Шух дог лазарна, шуна гӀо дан со гӀорасиз хиларна, шу бихкина бӀаьргаш айса дӀабаьстича мукъана а, шайна некъалахь шуна атта хиларг дог догӀуш. ХӀетте а Ӏад Ӏийр вара со, шу шиннех со а ца тешахьара. Цундела дуьйцу ас хӀара шу дехар, шуна лаарна. Ас наместнике дӀа ма дохьуьйтур ду, амма кхунах хила гӀоле яц. Тхан правительствос шу юхане цӀа доьрзуьйтур ду бохург хьехочохь дац шуна. Цуьнга дог ма даха. Ас шайна мохк боьхучу Мушанний, Ванний гонах шаьш дитарг дог ма дахалаш. Цкъа делахь, тхан Ӏедало туркошна бакъо лур яц шу цигахь совцийта. ШолгӀа делахь, оха бакъо елча а, цигахь шуна бала мукъа мохк бац. Цигара латта нехан долахь ду. Диара Бекирна дехьара мохк пачхьалкхан долахь бу. Цундела хьийсадо шу цига. Нагахь бертахь шу цига ца гӀахь, туркоша нуьцкъала дуьгур ду шу. Шуна ма хаьа, Эмин Мухлис-паша 3000 дошло валош, шаьш долчу сакъера ца веанийла. Шу цӀера девллачул тӀаьхьа телеграфаца воккхачу везире шена кхин а тӀе эскарш а, нохчашна дуьхьал герз даккха бакъо а ехна цо. Воккхачу везира кхочушдина цуьнан ший а дехар. Хаалаш, бертахь цигара шу дӀа ца довлахь, цӀий Ӏенарг хилар. ХӀара туркой шу бусалбанаш белахь а, кхаьргахь цуьрриг къинхетам бац. Иза-м шина хьешана а хаьара, иза дерриге а шайн бӀаьргашна ца гинехьара, ша еаний тӀехь ца лайнехьара-м, и шиъ хӀара дехар дохьуш кхуза вогӀур вацара. Хьалха киснара схьа а даьккхина, пуржийна таӀийна дато негӀар диллина, сахьте хьаьжира хӀусамда. Лаамаза ара хьажавелира Аьрзу, хӀетта екхначу стигалахь гучубаьлла малх чубуьзна болуш боллура. Шайн дийцарш чекхдаьллий те хетта, маккхал, кхо хӀун олу те аьлла, Аьрзуга хьаьжжира. Амма Аьрзу жоп даларна меттана, доккха са а даьккхина, голаш тӀе ши куьг дуьллуш, хьалагӀаьттира. ХӀета ши некъ хӀуьтту-кх тхуна хьалха, элира цо гӀайгӀане. Цигахь туркойх летта далар я юханехьа цӀехьа гӀортар. Юханехьа цӀа дохуьйтур дац шу, корта ластийра Зеленис. Туркоша дозане кхочуьйтур дац, я тхайчара цигара дехьа довлуьйтур дац. Ткъа хӀун де оха? Вагийна хаттар динчу Аьрзус тӀетуьйхира. Тхан дехар дӀадахьийта, эпсар. Ма хуьллу сиха. Хьанна хаьа, муха кхаьчча а дозане кхаьчча, къинхетам бина, сардал цӀа дита а мегий тхо-м? ТӀулгах динарг даций цуьнан дог? Хаац, доттагӀий, суна хаац шуна хьехар дала. Ас сайна хетарг аьлла, ас шайна хуург де. Муьлххачу новкъа довлахь а, Дала аьтту бойла-кх шу. Ас шимма хӀун до? — хаьттира цо маккхал хьалахаьттича. ДӀадоьлху тхо. Мича? Мича дан а дац, юханехьа новкъа девр ду-кх. Буьйса ткъа? Буьйса а йоккхур ю-кх гӀалел арахь. ХӀан-хӀа, иза дойла яц, дуьхьало еш корта хьовзийра Александр Семёнович. КӀадделла, гӀелделла шу кхин садаӀар доцуш юха муха доьлху? Шуна хьешан цӀа-м дац сан, амма божалла ду, чохь сийна йол йолуш, Анисимича хаза дуза а дина, цу чохь паргӀат догӀур ду шу, Ӏуьрже гӀевттина новкъа девр шу. Ши хьаша вовшашка хьаьжира. Шуна новкъарло хир ца хилча, говраш садаӀийтархьама, Ӏийр-м дара тхо, элира маккхал. Буьйсанна уьш яржо меттиг хир яц тхуна. Ткъа хӀокхеран даймахкахь хӀинцале а хӀорш тӀеэца кечам беш бара. Терк областан тӀеман юкъерчу отделан начальнике инарла-майоре Эла Тумановга. Лоьмар 2244, 18-гӀа август, 1865-гӀа шо. Хьомсара государь Александр Георгиевич. Сох тешийначу областера кхелхина Турце боьлхучу туземцийн тӀаьххьара парти 17-чу августехь кхузара дӀаяхарца а, кху шарахь кхин тӀе кхалхор сацорца а доьзна, хьан сийлаллина тӀедуьллу ас хьайх тешийначу отделера цхьа а доьзал хӀинцачул тӀаьхьа Турце дӀа ца хецар. Ткъа кхелхинчу ламанхойх сан канцелярера билет доцуш шен даймахка цӀа бирзина нах, нагахь церан керахь вайн консулаша визировать дина паспорташ делахь, гонах хаа хӀоттадай, Владикавказе схьахьовсабе. Цуьнца цхьаьна хьоьга дӀахоуьйту ас, нагахь санна Турцера цӀа веана стаг цхьаммо къайлаваьккхина меттиг хилахь, наибаша цунах уггар луьра жоп дала дезар а, ткъа и стаг цӀа верзар шен хеннахь Ӏедале ца хаийтина юьртда Россех дӀавохуьйтург хилар. Инар-лейтенант Лорис-Меликов. Аргунский округан начальнике майоре Ипполитов. Хьан оьздалла. Цуьнан лакхалле Терка областан начальникан инар-лейтенанта Лорис-Меликовн омрийн копи хьоьга дӀаяийтарца, хьан оьздалле дехар ду сан, хьох тешийначу округера Турце кхелхинчу нахах Теркан областан начальникан канцелярера билет керахь доцуш, шайн даймахка цӀа бирзина нах хилахь, юххе хаа даьккхина, уьш сихонца Владикавказе дӀахьовсор а, Турцера цӀа баьхкина и нах левчӀина муьлххачу ярташкахь хилла хаийтар а. Инарла-майор Эла Туманов. УьтталгӀа корта. ТӀаьххьара буьйсанаш. ХӀай Дела, хьайн олхазаршна ахь цхьацца бен белла, ткъа сан бен бохийна, дегӀера ницкъ эшна, бодашкахь тилавелла. Со цхьаъ ву мухӀажар, гӀорасиза лелаш, гӀорасиза лелаш. Туманян. «МухӀажар илли». Даккхийра делха доьллачу догӀано юьхьанца кӀеда татанаш велхуьйтуш, чан гӀаттийра туьпахь. ТӀаккха къега дуьйлира, цхьаццанхьа Ӏаьмнаш хӀиттира. ТӀехула агӀорхьара басар охьауьйту Ӏоврийн татолгаш. Наха ишттачу меттиган дуьхьалонашна хьалххе даьхначу хершнаш чу а хьийзаш, лаха мел девлла стама луш, десташ, даккхийчу хишка а доьрзуш, Мурат-чайх дӀадетталора. Амма оцу догӀанна дуьхьало ца ялора туьпарчу хӀусамашка. Уггар дикачех лоруш йолчу маьчиг тоьлий тховх цецах санна чекхдийлара иза. Юьхьанца юкъ-юкъа ладарш гучудевлча, царна кӀел пхьегӀаш хӀитто вуьйлура маьчиг, жимма Ӏийча, массо а маьӀӀехула. Уьш тӀеӀена доьлча, пхьегӀех дог а диллина, куьйга корта а лаьцна, ойлане ваьлла, охьахиира иза. Тоьлий чохь, когаш къилбехьа а болуш, тишачу юргӀий кӀел аркъал Ӏуьллура цхьа сахьт хьалха кхелхина Зару. Цомгаш ма яра иза, амма еллал кӀел йиссина яцара. Нана а, шел кегий бераш даьллачхьана, дено-дено худалуш, мажлуш, еккъа цхьа даьӀахкаш бен ца йиснера иза. Миччахьара а шайна караеана кхалла хӀума цунна кхоайой юьтура дас, вашас, амма цо ца юура, хьийстича а, бехкаш даьхча а, човхийча а, аттал дуьхьал йист хуьлура ткъа. Гонаш Ӏаьржъелла, кӀоргге хьех чудегначу, чохь са доцуш санна кхоьлинчу жухар бӀаьргех къорра хиш лешара. Мерах седа оллалора, кхуьйсу левсе санна, хьасайзе ийлора дакъаделла нехан у. Куьйра СайдулгӀарна тӀаьхьа воьдучу дийнахь тӀаьххьара йист хилла, йилхина дӀатийна иза, мотт цецаш санна, кхин багара дош ца долуш, селхана охьа а йижина, тховса дӀайийли. Истанга маьӀигаш лаьцна, дакъа цхьана агӀор такхийна, цӀенкъа юккъе, хьаьрдех, тӀелхигех мотт тобина, шен болу боцчу ницкъаца айина, хьалха лакхе, тӀаккха лахе йоккхуш, йоӀан дакъа оцу тӀе а даьккхина, тӀе верта а тесна, дӀахьулдира цо. ТӀаккха цунна кӀел хи ца хӀоттийта, дагарца гонах даьккхина харш неӀарх ара тесира. Дакъа догӀанах дӀа Ӏалаш а дина, Ладар кӀезиг Ӏийдало, са лаьхна. Ӏаьндой къорза-гали кхоьллина, охьа а хиъна, дӀатийра иза. ТӀаьххьара шен бӀаьргех хи даьлла хан халла дагайогӀура маьчиган. Мацах-мацах цкъа, беран хенахь дара иза, Бийболатан заманахь. Ярмолан сардалан хьаьрбевллачу инарлаша оцу гонахарчу ярташкара 300 стаг гезлойн гӀопехь къиза вийначу дийнахь. Байинчаьрца вара маьчиган да а, деда а, хӀара бен бер доцуш къона, хеназа лаьттах вахара да оцу дийнахь вилхира маьчиг. Оцу дийнахь и къиза ши инарла вийра майра туьпарчу Очур-Хьажас, амма цаьршимма вийна 300 денна ца велира. Охь, вай, уьш 300 вийча севца белира. Веанчу Ярмолан инарлас сийначу цӀарах ягийра ярташ. ХӀетахь дуьйна 40 шо даьлла, ткъа оцу 40 шарахь цкъа а бӀаьргех хи ца даьлла маьчиган. Амма тховса дуьхьалара вала хаьттира царна. Оцу 40 шарахь Ӏаьа иза, тховса и арахь серашха детта шийла догӀа санна, охьахецаделла-кх. Берриг ницкъ тӀе гулбой, сацадо иза маьчиг. Амма оцу 40 шеран къаьхьа денош хоьртуш воллучу цуьнан декъаш ден тӀе моссаза кхеча, тӀехбогӀу ши бӀаьрг. Ткъа мел дукха хилла и декъаза денош, дуьззина 40 шо, маса де хуьлу уьш? Хьанна хаьа, маьчиган хаац оццул шерийн денош лара. Ткъа ойланаш кхерста, кхерста уьш нохчийн лаьмнашца, аренашца, кхерста уьш буьрсачу Теркаца, аьрхачу Яьссаца, беркатечу хьаннашкахула. И къена хьаннаш юьзна акха кхуьуш стоьмаш, ораматаш, акхарой, олхазарш хуьлура. Ахь лаьттах буьртиг Ӏоьттинчохь ялта кхуьура. Ялта аьлла хӀума дацара, цхьа хьийкъина хуьлура иза. Йокъано я тӀамо ялта хӀаллакдинчу шарахь хене довлура. БӀаьсте яллалц хьаннашкахь гуттар а баа тобелла кхораш, хьаьмчаш, хьорамаш, масийтта тайпа стоьмаш хуьлура. Кхузахь дац хӀумма а, ког биллал латта а, цхьа кола а яц цхьанна долахь йоцуш. Мохк-м иштта бара кхузахь, ткъа адамаш, уьш дукхийра. Цигахь даймахкахь дерриг дар дагна гергара, гондахьарчу къаьмнашкара гӀо а хуьлура. Мотт башха-башха белахь, гӀиллакхаш догӀуш цхьа ламарой бара уьш. Биллина тӀом хиллехь, оьрсашца а тарлора. Бакъдерг аьлча, цӀеначу оьрсечул догдика, къинхетаме, тешаме адам хила йиш яцара. Ӏаж санна, цӀебос беттало, елаелла, екхаелла кӀай юьхь, цхьа а тайпа шалхо йоцуш кӀорга хьанал бӀаьргаш, партал, амма зоьртал догӀмаш. Царех ца тешийла а, уьш ца безийла а, цаьрца гергарло доттагӀалла ца леладойла а дацара. Амма цхьа хӀу ийна я къотӀалгӀа йина оьрсийн цӀарца лелачу хӀуманел къизий, эхь доцуш, ямарта адамаш ца нислора. Шайн дайшкахь дуьйна и ший зеделлера нохчашна. Ткъа гуьржий шайн мотт кхин белахь, лаамехь а, лаамза а оьрсийн паччахьехь бевлла, шайх летахь а, цхьа вежарий лорура цара. Кхузахь кхин хьал ду. Кхузара эрмалой гуьржий тера а бац дозанал дехьарчех. Дика адамаш дер ду уьш, амма кхузара адамаш туркойн бӀешерийн Ӏазапо кхерий, шайн лаам байна, лолле дирзина. ХӀокхарна дош ца хета цхьаъ дийцар, кхидар, хӀоранна бӀаьргаш чохь я мекарло, я дуьненах дог диллар го. ХӀаъ, Васал цуьнга алам элира, маршой, нийсой лоьхуш, йиша-ваша а халкъ а дитина, ша цкъа даймахках ваьлла, ткъа и харцой, къизаллий шена тӀаьхье кху лаьмнашка еана. Маршо, нийсо лаьттахь йоцуш ю. ЦӀахь Ӏехьа, маьчиг, ма бехира цо. Амма маьчиг ла ца дуьйгӀира цуьнга. Ла ца дуьйгӀира маккхале а, аьрзуга а. Ла ца дуьйгӀира зудчуьнга а, берашка а. Диъ лаьттах доьллина, пхоьалгӀаниг делла Ӏуьллу, куьйре хилларг хаац. Маьчиган иза гучуьра дӀадаьлла. ЯтӀа санна къегӀара стигала. Стигалахь ткъестоьхча бӀаьрнегӀар тухучу юкъана серла долура дуьне. Дато серий санна, охьадоьлхура догӀа. Амма маьчигана хӀумма а ца гора, хӀумма а ца хезара. Шен кочах чу букъа тӀехула Ӏийдало ладар а ца хаалора. Ткъа эс массо а стуха цунна хьалха хӀуьттура Зазо, шен ялх беран гӀаларташ. Церан оций, можий яхьаш, чӀораш санна дуткъий пхьаьрсаш, настарш, пӀендарш, севсина а, чу егна а гаьш, букъа тӀе хийшина пханарш, хеда йохку вортанаш, баьккхий кортош, и бахьана долуш хӀаллакьхилла бераш. Маьчиг воьлхура. 40 шарахь ша къурдаш деш кийрахь сецийна бала кхин дӀа сецо собар ца хилла, арахийцира цо. Маьчиг воьлхура, шина куьйга корта а лаьцна, зуькарлахь санна, шовкъе дегӀ техкош, цхьа а тайпа гӀовгӀа, узам боцуш. Кийрахь. Тахана шаьш Эрзумера цӀа ма-кхаьччинехь, суьйранна кхеташо кхайкхийра АрзугӀар. Бакъду, дийцарш хӀинццалц санна дах ца делира тховса. Цкъа делахь, тӀеялх кечъелла, тӀаьхь-тӀаьхьа езлуш, Ӏаржлуш, стигалахь гуллуш догӀана мархаш яра. ШолгӀа делахь, дийца а, къийса а хӀума дацара. КӀелхьардовла некъ бацара цхьаъ бен, юханехьа цӀа дерзар боцург. Цунах лаьцна хьалха а дийцинера. ТӀаьххьара сацам бара юхадерзар. ТӀеман низамехь дӀадахьа. Нах пхеа тобане а бекъна, и тобанаш цхьацца хьовсош, дозанаш дӀахьийсо. ХӀора тобанца 500 тӀемало хир ву. Ах дошлой, ах гӀашлой болуш. Оцу тобанах жоп лур ду 500-чо. Цул совнах хӀора тоба пхеа декъе йоькъур ю, хӀоранна цхьацца 100 тӀемало а волуш. Царех жоп 100-чо лур ду. Уггар хьалха дӀаяхана тоба дозано дехьа яллалц йиснарш кхузара меттах евр яц. Иза дехьа яьлча, юккъехь цхьана-шина дийнан некъ буьтуш, кхузара иттех дийнахь дӀаевр ю йиснарш. Тахана туьпахь долу дерриг хӀума: говраш, стерчий, ворданаш, ялтий нийсса оцу пхеа тобанна доькъур ду. Сацам тӀеэцначул тӀаьхьа кхузахь доккху цхьа де эрна хуьлу. Цундела кху кхаа дийнахь хьалхара тоба новкъа яла еза. Сацам хилира оцу тобанан коьрте шен бӀоца чора хӀотто. ДогӀана дуьххьарлерачу тӀадамашца дӀайоьхначу кхеташонера цӀа баьхкина АрзугӀар, вертанаш кхоьхкина, буьнахь тӀетта а таьӀна, хевшина Ӏара. Стигалахь сетташ, кеглуш иккхинчу ткъесо аре серлаяьккхинчу цхьана секундан генна стигалан лакхенца гучуболура севсаран ломан бухь, оцу тӀехь кхоламе лаьттачу храман гӀаларт. Аьрзун ойланаш цхьанхьара кхечо юьйлуш кхерстара. Хеталора, кӀудалара охьаӀенаш санна, тӀедоьлхучу оцу догӀана хӀора тӀадам лелийна даш хилла шен дага тӀе Ӏена. ХӀорш виъ вертанех хьаьрчина Ӏаш ву, виъ могуш ву, цомгуш, меца Ӏохкуш бераш дац, ткъа йисинчу хӀусамашкахь кху сахьт хӀоьттина хьал шера гора Аьрзун. И дерриг догӀа къиза тӀедоьлху царна чохь долчу адамашна, зударшна, берашна, къеначарна. Шайна тӀеӀеначу ладаршна кӀелхьара дӀахила хьовха атталла, ха-харц а ницкъ боцуш, цамгарой, мацаллой кӀелбитинчарна. Ткъа масане хир бу уьш, тӀедоьлху и догӀа бен ца хеташ, велла Ӏуьллуш, кху харц дуьненара дӀавахана марша ваьлла. Кху дуьненахь цкъа а хир яц маршо, нийсо. ХӀора Ӏуьйранна уггар хьалха дан деза гӀуллакх берларш дӀабохкар дара. Оцу тӀера дӀадолалур ду кхана а де. Хир ду-кх и декъий, тӀадийна, мустаделла хьожане. Иза-м и дара, ма атта хир бац юханехьа некъ. СхьадогӀуш говраш, стерчий, ворданаш даа рицкъа дара цаьргахь. Шаьш могаш, гӀелбаланза а бара. Цул сов, шина паччахьан Ӏедалш Ӏуналла а дора. Ткъа хӀинца хӀун хир те? Некъан гӀирсаш дӀабевлла церан, нийсса ахадам делла дӀадаьлла, диснарш бу ах цомгуш, важа ах халла шайн догӀмийн дола деш. Даа рицкъа дац, Уьш хилла цхьа а халонаш, туркоша бакъо ца ло царна юханехьа дӀабаха. Ткъа оьрсийн эпсаро элира цаьрга, шайн Ӏедало хӀорш Россе буьтур бац. Юханехьа некъ хала хир бу. Бахархошкара гӀо хир дац. Ӏедало ницкъ бийр бу. Нуьцкъашка, дозанашка кхаьчча, дехьа ца довлийтахь, оцу зилал дехьа девлча, шайн цӀа Нохчийчу кхаьчча санна, паргӀатбевр бара хӀорш. Цигахь гуьржий бу, нохчийн лулахой. Паччахьо юкъа мел питанаш тийсахь, церан цкъа а дац вовшашца мостагӀалла. Уьш вежарий хилла буьсур бу даим. Аьрзун ойла даймахкахула хьаьвзина еана, дехьарчу туркойн юьрта йоьссира. Дуьхьал хӀоьттира Эсетан сурт, бӀаьстенан юьххьехь, Ӏаьрчахехь, шена ма-гарра. Цкъа деши бос беттало месаш, букъ тӀехула охьа а хесна, ерзина нийсса стомма носта чахчаре кӀел лаьцна. ТӀаккха шех кхерелла, куьйгаш нехан тӀе дӀаӀийна, юха йиккхина. Юха ша хонкара дӀавогӀу аьлча, хазахетта, меллаш голаш тӀе охьа лахъелла. СхьадогӀуш новкъа, наггахь цунах бӀаьрг кхетара Аьрзун. Амма дагахь диснарг даим цунна дуьхьал хӀуьттург Ӏаьрчахехь гина сурт дара. ХӀун хилла те цунах, хеттара цо шега. Схьакхаьччхьана гина а яц суна иза, миска, гати а кхелхина боху. Шахьби, молла велахь а, сутара къиза стаг ву. Вайшиннах цхьаъ хьалха йоьдучу тобанца дӀаваха веза, Аьрзу, тийналла йохийра бодашкара схьа вистхиллачу маккхала. ХӀун элира ахь? Набарх ваьллаш санна цӀеххьана хаттар дира Аьрзус. Юханехьа некъ вай схьадогӀучул эзарза хала хир бу. Вайшиннах цхьаъ хьалха йоьдучу тобанца ваха веза. Цхьаъ бохург хӀун ду? Я ший дӀаваха веза, я тӀаьхьара тоба новкъа яллалц ший кхузахь саца веза. ХӀан-хӀа, Аьрзу, къаста дезар ду вай. Ший дӀавахча, кхузара адамаш листа стаг хир вац. Ший кхузахь сецча, хьалха йоьду тоба корта боцуш юьсу. Ткъа буьсучу ерриг дегайовхо оцу хьалхарчу тобанах йолу. Нагахь иза дозанал дехьа ялалахь, тӀаьхьа йогӀу йиъ чекхъер ю. Аьрзу дагахь тӀетайра маккхал далочу бахьанашна. Нохчийчуьра схьабаьхкинчу наха цӀе йоккхуш берш берриге а МусгӀар, СайдулгӀар, ШахьбигӀар, ШамхалбекгӀар, кхин, кхин а уьш, цуьрриг кху нехан бала а боцуш, шайна баха хевшина, кхузахь биснарш берриш шаьш хӀун дан деза а, хӀун дита деза а ца хууш, цхьа пекъарш. Ткъа хӀара шиъ дӀаваьлча, гӀуллакх гуттар а галдолу церан. Амма цаьршиннах кхузахь муьлха виса веза, хьалхарчу тобанца новкъа муьлха вала веза? Иза маккхал къастор шена. Хьайна бакъахь хеттар де, маккхал. ХӀета хьо хьалхарчу тобанца новкъа вала веза. Со бух соцур ву. Мегар ду. Ӏела хьоьца а витина, со и чорий новкъа вер ву. Ӏела а вига шаьшшинца. Со сов юьсур кхузахь. ХӀета хьой, Ӏели, оцу тобанца дӀа а гӀой, со и чорий кхузахь вита. Иза дан йиш яц, хӀунда? Чора пхи бӀаьнча ву, сой, Ӏели, хӀумма а вац. Аьрзус аз айдира. Тхо кхоъ дӀа а вахана, хьо хӀуьттийла дац данне а. ЦӀи тоьхна ваша дӀа а тесна, нанас винарг эцна цӀа веана бохур ду. Сой, Ӏели, соц, хьой, чорий дӀагӀо. ХӀан-хӀа. Ас ойла йина дерригена а, шу кхоьа дӀагӀо. Нагахь бухахь висар кхераме ду хьуна моттахь, и бакъ дац. Кхерам хьалхарчу тобанна бу. Шаьш дийриг цунна дийр ду туркоша а, оьрсаша а. Цундела хьо чорийца, хьоьца Ӏела а хуьлийла лаьа суна. Цул совнах къаьстарна дукха Ӏийр ма дац вай. Нагахь дерриг дика дӀахахь, иттех де шуна тӀаьхьа дӀавогӀур ву со а. Делахь хӀета, шу кхоъ дӀагӀо, со бухахь соцур ву, мохь туьйхира Аьрзус. Мохь ма яккха, Аьрзу, лохку човхийра иза маккхал. Наха юккъехь хьан сий ду. Ахь аьллачунга ла дика догӀу, цундела хьо хила ма веза коьртехь. Ткъа наха буьллу болу бехк юхаверза ца туьгура Аьрзу. Нагахь хьуна цхьаъ хилахь, юьртахой юьхь-дуьхьал тхо муха хьовса деза? Ӏожалла ма ю когаш кӀел, маккхал куьг ластийра. Вай девзачарна хаьа, Аьрзу, цхьаннан махьара ца лазийта. Вукху кхаамо синош дӀалур дуйла. Вай дегнаш уьш Дела а ву, уьш дуьтура вай, амма хӀорш дӀа а тийсина, дӀадаха я дӀабоьлхучарна тӀехь совца бакъо яц вай, я Далла гергахь, я нахана гергахь, тӀехула тӀе аьрзу. Хьуна дицделла ткъа вайша къоман мехкан гӀуллакх айина араваьлла хилар? ГӀуллакх къоманий, махканий тӀехӀоьттича ша, йиша-ваша, юрт тӀехьататта еза. ОьгӀаз ваханчу аьрзуна вехьар лагӀлуш сецира. Цкъа делахь махкахь вер вац ша аьллачунна тӀера, шолгӀа делахь иза бакъ ву, тӀета дийзира цуьнан. Амма ахь ма-аллара, Ӏожалла ю бага а гӀаттийна, тӀаьхьахӀоьттина лелаш. Аьрзунна дуьхьало мел яларх пайда а эцна, кхидӀа къамел дора махкахь. Я шуна а, я суна а цхьаъ хир. Хьалха мила лерра, тӀаьхьа мила вуьсур хаац. Нанас дена дина йиша-ваша дацара сан, ши чой а бацара, уьш белла. Цхьа а висча, ден доттагӀчо дола деш кхиийра, амма вина юрт, юьртахой, и сайн верасаш битина. Аьрзу, хьуна тӀетевжира со. Берахь горга бо хилла ша цхьалха висар дагадарна дара, хаац, я доттагӀчух къаста дезарна хало хӀинцале кийра хьавизина яра а хаац. Махкахь аз дегийра. Цхьана минотана со цунах а хилла, юха хьалха санна, паргӀат вистхилира иза. Суна дика ваша хилла хьо, Аьрзу. Суна дика вежарий хилла шу, Ӏела, Чура. Гати юьртахоша дика дола а дина сан. Нанас дена бина вежарий беллачу дийнахь хилларг хаа, бохаман къахьо, Ӏовша кхетам боцуш, жима вара со. Иза атта лайна ас, амма, Аьрзу, шу кхаанна къаьсттина хьуна хӀума хилахь, Дала цхьа собар ца лахь, сатоха хала хир ду суна. Уьш дийца оьшуш дац. Дела ву вай дегнаш гуш. Цундела уггар хьалха вовшашна къинтӀера девр ду вай. Денна хӀора сохьтехь, хӀора минотехь шуьгара там хазахетар бен, цкъа а цатам ца хилла суна. Со санна, и вай кхоьллина Дела реза хуьлда шу. Аьрзу шеквелира махкахь бинчу сацамах. Кхузахь сацар кхерамза хилча, и хабар хӀунда дуьйцу цо? Да-нана берашна а, бераш дена-нанна а, йиша-ваша вовшашна а санна, Дела а къинтӀера волийла вайна. Хьо лахахь, вешех довлу тхо, хьо виссахь, дика ваша ву тхан. Амма Делан Ӏожалла сацаелла яц цхьаьнгге а, муха делахь махкахь шу кхоъ новкъа а ваьккхина, бух саца лаьа суна. Хьуна ма-хаъара, кху ткъех шарахь вовшийн дош кхачийна дацара вайша. Лууш верг динера, гуттар а ахь аьлларг динера ас, цкъа мукъана а сан даге хьажахь. Цаьршинна къамеле ладоьгӀуш тийна Ӏийна Чорий, Ӏелий дуьххьара вистхилира. Махкал, тхуна а бегӀий йоцуш ду хьо кхузахь витар. Аьрзус бохург де ахь, Махкал, амма Махкала вистхила ца битира уьш. Иза юха дийца ца оьшу, Чора. Ас тӀехь сацам хилла баьлла, кхин дуьйцур вай. Хьалхарчу тобанан некъ хала хир бу. Цуьнан некъ тахь, кхиам чекхдер ду вай юхадерзар. Варий, собаре хилалаш, некъаца йолчу ярташкарчу, шахьаршкарчу бахархошца гӀиллакхе хилалаш. Талораш ма делаш, цул ехар тоьлу шуна. Цхьа ткъех стаг говрашкахь цхьаьна дийна новкъа хьалха дӀаэхийта. Яртий, шахьарий коьртехь Ӏедал ду. Нагахь Ӏедало хам таллехь а, дика нах боцуш яц шуна уьш. Оцу Ӏедале дикачу нахе шайна кхачанца оьшучуьнца гӀо дар деха. Мелла а гӀо дарца Ӏийр бац. Шу юхадерзо тӀехь эскарш даха тарло. Дозанехь оьрсийн эскарш дуьхьало ян тарло. Варийлаш, шаьш довлуш, герз ма айалаш, шайн оьгӀазло сацаелаш, Деле собар дехалаш, шайн зударий, бераш, цомгашнаш хилар ма дицделаш. Ма хуьллу машаре, ма хуьллу гӀиллакхе чекхдовла гӀорта. Мухха довлий, дозанах дехьадовла, тӀаккха хала дац. Цигахь вайн лулахой, гуьржий бу, вайца гӀиллакхаш дохуш. Царна юккъекхаьчча, цӀахь санна дарийца, сатийсаме вистхилира Чора. Уьш Ӏийр бац вайгахь озанца. Ткъа Солта-Мурд гӀаьрга, Берс гӀаьрга ала дезарг хьайна хаьа хьуна. Кхузара жоьжахате дӀакхайкхий нахе, кхин схьа гӀертар хьеха ма дайта, ткъа туркошкара гӀо хир бохучух дог дилла ала. Ай, хьо ма васеташ дан хӀоьттий, ва Махкал, цецваьлла хаттар дира Аьрзус. Кхузахь гуттаренна виссавойла-м яц хьан, махкахула вер велира. Хиндерг Дела воцучунна хаац, Аьрзу, вай веаннах цхьаъ мукъа а Делан лаам цӀа кхачахь, адамех дӀатоха дезарш, дуьйций ас. Дерриг а ца кхачахь, цхьадерш дӀакхочур ду вай, доккха са даьккхира Чорас. Амма къаха хир ду-кх хӀинца а. ХӀинццалц вай ерриг дегайовхо, кху бусалба туркойн паччахь веара, хӀинца иза а хаьрций. Ва наха, гуттаренна дуьссур ду те вай оцу оьрсийн паччахьан Ӏазапа кӀел? Цхьаммо а жоп ца делира Чорин хаттарна. Цара муха ло, шайна а хууш ца хилча, шаьш цунах догӀуш хилча, Чорин хаттаро ойлане эгийра уьш. ЦӀаьххьана ткъестоьхна аре серлаяьлча, АьрзогӀера буьйна неӀарехь адаман гӀалар тоьттира. Ӏела кхайкхира гӀаларт, халла хезаш. ХӀетта набарт тесна Ӏела, шен белаш тӀера верта а дожош, букар таьӀна, неӀаре вахара. «Хьо мила ву? ХӀара-м ша яра Эсет, догӀа цӀаьххьана тийра. Хезира цхьана геннахь, лаьмнашкахь къорра стигал къекъаш». Чу яьлла Эсет, Чорас шега деллачу вертанах хьаьрчина, цхьана сонехь дӀатийра. Хи Ӏийдалора кочах, корталех, тӀадийна месаш логах, беснех ледара. Иза мел къийла яларх а, ца сацалора дего дегӀ, етталу цергаш. Амма юьхь йогура, цӀе леташ санна. Дега кӀоргехь эхь хӀуьттура, ша цхьа йоккха юьхьӀаьржо йича санна. Генара хезаш хетара шега хеттарш дечу маккхал аз. Эсет тӀаьхьа кхийтира цо хоьттучух. Со, са, тӀеэха меттиг бац кхин. ТӀаккха са уьйраш елхар къурдаш деш, дийцира шений, Шахьбиний юккъехь хилларг. Хезначо Ӏадийна виъ стаг вехха лаьттира вист ца хуьлуш, оьгӀазалла сецош. Хьан бедарш тӀадийна, ткъезза гевлла Эсет, тийналла йохийра маккхал. Хи дӀа Ӏовда ахь, хӀара сан гӀовтал тӀе а юхий. Коч екъаелла, хьалаолла, хӀара Чорин башлакх ю хьуна коьртах хьарчо. Хьо яьлча, тхо чу кхойкхура ахь. ДогӀана мархих, цӀанъелла йоьлла стигала кӀезиг-кӀезиг серла юьйлура. Туьпа дӀа мел хьаьжначохь къегара хӀиттийна догӀана Ӏаьмнаш, кӀезиг-кӀезиг лагӀлуш, амма тӀехь ца хедаш, охьаоьхура Ӏовраш. «Цхьа хӀума дагадеана-кх суна, кӀентий», — долийра маккхал, кхо накъост буьйна юьстах а ваьккхина. «Кхузахь долу адам шен йиша-вешина гӀо дан ницкъ кхочуш ду. Арахьарчу стеган гӀо дар хьехочохь дац. Эсет бен боьхна лела, хьанна тӀе тевжар ю и цхьалха йиссина декъаза зуда? Хьанна тӀе бохург хӀун ду?» — цецвелира Чора. «Тахана дуьненахь, кхана къематдийнахь вай виъ ваша ву-кх цуьнан. Цуьнан-м шеко яцара, Чора, амма вайца хан яккха хало хирий те цунна? Цунний, Аьрзуний вовшийн дезар вайна хууш ма ду. Вай кхаанна-м йиша хир яра иза, ткъа Аьрзуна? Ас Делах дуй буур бара-кх шуна, сол дика ваша цуьнан нанас-дена винарг хир вацарх», — доггах жоп делира Аьрзус. «Со къонах вац аьлла хета хьуна, маккхал? Я со оьздангаллех воьхна меттиг хиъна хьуна?» «ХӀан-хӀа, Аьрзу, ас юьйцург къонахаллий, оьздангаллий яц. Суна дика ма хаьа хьан дог, амма хьан дега кӀоргехь важа безам бехар бу, денна марс буьйлуш, шинна а аш-м Ӏазап хьоьгур ду. Цхьа Дела воцчунна сан дагара хуур дац, я хӀинццалц ца хиъна иза. И кӀезиг ду. Ткъа хьуна хӀун лаара, маккхал?» — хаьттира Чорас. «И Эсет кху Аьрзун цӀар тӀе яккха». Аьрзун юьхь дуьхьал алу тоьхуш санна чахчийра. «Ахь баккъал бохий иза, маккхал?» «Боху дера», — оьгӀазвахана вийхьачу Аьрзун багах дош ца долура. «Да висар яа, и дешнаш соьга аьлларг хьо а воцуш, кхин велар-кх», — элира цо эххар а оьгӀазе, цуьнан мотт озийна схьабаккха. «Ахьа-м со Шахьбил лахваьккхи, баркалла хьуна, маккхал». «Суна хетарехь, маккхал бакъ ву», — гӀо даьккхира Чорас, Аьрзу оьгӀазваханийла а хиъна. «Нагахь Эсет реза елахь, дича тарлуш хӀума ду иза. Мел муха делахь а, кху гаттехь вайца цхьаьна Ӏен некъ бан аьрха хир ду Эсетан. Ойла ела ахь, Аьрзу. Шуьшинна вовшийн дезийла дуьненна бохург санна хаьа. Дала цхьана кхолламна схьахьашийна иза. Хьуна хӀусамнана а, тхуна нус хир цунах. Маккхал долийнарг даггара къобал деш, ши дош ала там ца хеташ, ладоьгӀуш лаьттара Ӏела. Хьуна хӀун хета, Ӏела? Цуьнгахь вирзира маккхал. Кху шинна барт тайна, и гӀуллакх нисделча, хӀара дерриг дуьне сайн хетар дара-кх суна. Делахь, аьрзу ду, тхуна луург дан дезахь, хадам бира маккхал. КӀентий, ас лелаш ца до сайна иза езар. Цунна со везийла а хаьа. Оха шимма вовшашка сатуьйсуш 10-13 шо ду. Амма цуьнан аьтту боьхначу юкъах пайда эцнарг хирий те со? Цу тӀе хӀинца кхо бутт бен ца кхаьчча, гати кхелхина. ТӀе гӀовтал оьхина коьртах башлакх хьарчийна, араяьллачу Эсета чубийхира уьш. ШолгӀачу дийнахь шаьш новкъа довлале, тарам, маьчиг, тешаш хӀиттош, Эсета аьрзун цӀера тӀеяьккхира маккхал. Кавказан наместникан Кавказски эскарийн коьрта командующийс инарла Фельдцейхмайстер, цуьнан императорски локхалло, воккхачу эро Михаил Николаевича тӀеман министре Милютине деллачу рапорт тӀера. Лоьмар, 1874, 28-гӀа декабрь, 1865-гӀа шо. Кхалхар доладале хьалха портаца бинчу тӀелацамца вай дозанашна герга йолчу пашаликашка нохчий дӀатарбойла яцара. И тӀелацам цхьа сица ца талхош кхочуш бара, вайна мел доккхачу маьӀне ду хууш, туркойн администраци шина правительствон хиллачу бартаца ца догӀу гӀуллакхаш лело гӀертахь аьлла, кхузара вай дӀахьийсо партеш Анатолехь дӀанисъяр, тӀехь тергам латто, портас бина тӀелацамаш нисса кхочуш бара туркойн Ӏедалера. Леха бакъонаш а елла, кхалхоран юьхьехь тӀеман комиссаран бакъонаш кера а елла, генеральни штабан капитан Зеленый Турце хьажийра ас. Ас ла ма-дегӀара, туркойн Ӏедалшна шаьш бина тӀелацамаш кхочуш ца бан ойла хилла. Вай дозанашна гергахь соьца нохчий цигара дӀабаха цхьа а тайпа гӀулч ца яьккхира. Туркойн администраци Ванний, Мушанний гонда Ӏен лууш болчу нохчий цигахь бита гӀертийла хиъначу капитана Зеленис, кхалхийнарш дӀатарбарна тӀехь куьйгалла дечу туркойн комиссаре Нусрет-пашега июль баттахь сацам боллуш дӀахьедира, уьш цигара дӀа а бахий, барт бина ма-хиллара, Диарбекирна а, Эрзинганна а дехьа дӀатарбе аьлла. Оцу хьокъехь шаьш шимма вовшашка яздинчу кехаташка а, хиллачу къамелашка а ладоьгӀча, капитанна Зеленина хиира, центральни правительствос Нусрет-пашина елла инструкци вайца хиллачу бартаца йогӀуш ца хилар. Нохчашна магийначу меттигашна юкъара я Ванан, я Мушан пашаликаш оцу инструкцица дӀаяьхна ца хилар. Меттигерчу Ӏедалшна а, комиссарна а хьалха ша хӀитто лехамаш кхиам боцуш буьссийла хиъначу капитана Зеленис телеграфаца и гӀуллакх Константинополерчу вай векале дӀахаийтира. Шайн комиссаро дӀахьо некъ шаьш къобал ца бо, портас моттийтинехь а, шина правительствон юкъахь хилла барт нийса кхочушбар чӀогӀа тӀедуьллуш, лакхарчу визиран цӀарах цуьнга омра динехь а, амма нохчашна шаьш билгалйинчу меттиге уьш дӀабига уггар аьттонан цхьа бутт хан хӀумма а ца деш яхийтира цара. Цунах пайда эцна, нисса ах герга нохчий Мушан гонах гулбелира, ткъа тӀаьхьа тӀеоьху партеш Эрзерумски аренашкахь севцира. Константинополера и омра а кхачаре, капитанан Зеленин дӀахьедаршца Нусрет-пашас хьалха Эрзерумски вери хиллачу ИсмаьӀал-пашина тӀедиллира, Эрзерумехь севцна нохчий Карпуте дӀахьовсабе аьлла. Нусрет-паши иза а, тӀаьхьа тӀедина омраш а тергал ца динчу ИсмаӀал-пашас нохчийн аьтто бира Эрзинганехь волу Кундухов Муса вай эскарийн инарла-майор хилла, шайна тӀекхаччалц цигахь совца. Ткъа шен аьттонна уьш Анатолехь муьлххачу цхьана меттиге гулбан Ӏалашо йолчу Кундуховс Карсий, Муше а вахана, Нусрет-паший, капитан Зелений Эрзрумехь ца хиларх пайда а эцна, Карпутехь хьийсо Эрзрумера нохчий цига а ца бохуьйтуш, Муше хьовсийра. Цул тӀаьхьа Нусрет, меттигера Ӏедал мел гӀертарх, Муше бен кхин цхьаннахь а ког дӀатоссур бац шаьш аьлла, дуьхьалбевлира нохчий. ТӀаккха кхечира лакхахь дийцина Мушера нохчий Диарбекире хьовсабе боху Портан омра. Партеш цига дӀахьовсорна тӀехь гӀом муххале а ца дира меттигерчу Ӏедало, мелхо а оцу гӀуллакхана новкъарло йора. Туркойн администрацин кӀодалла бахьана долуш, хӀумма а дан ницкъ ца тоьъначу Нусрет-пашас дийхира ша комиссаран декхарех мукъавитар. Иза мукъа а воккхуш, цуьнан декхарш дерриге а Эрзрумский керлачу велин Эмин Мухлис-пашина дехкира. Ша барт хӀуъу дийцахь, башха хӀара аьлла хӀума ца дира цо. Ерзинчу стигалийн кӀел шелонехь биссина нохчий дохко бевлира шаьш Даймохк битарна. Оцу хьоле эгначу царех цхьаберш вай агӀонгахь берза Ӏалашо йолуш Александрополе боьдучу новкъа бевлира. Константинополо меттах хьадина меттигера туркойн Ӏедалш эххар самадевлира, амма хӀетале Мушан округе 18 000 гулвеллачу нохчочо сацам боллуш дуьхьало йира цигара дӀавала. ТӀехула тӀе цара къолаш, талораш дора, нах бойура, керстанийн ярташ йохайора. Оцу дерригенал сов Мушана шозза атака ян гӀоьртира. Дуьххьал дӀа меттигерчу эскарийн начальник жигара хилар бахьана долуш биссира Мушан бахархошний, нохчашний юккъехь боккха тӀом ца хуьлуш. Иштта чекхбелира сентябрь. Муша гонахара ламанхой дӀабаха ойла яц капитана шега хаьттича, Валис Эмин-пашас лакхарчу визире нохчашна дуьхьал герз даккха бакъо йийхира. ВорхӀалгӀачу октябрехь велина кхечира и ехна бакъо, цуьнца цхьаьна омра деара нохчех дукхахберш Диарбекирски областе кхалхабе, биснарш Ӏадаккха Ваней, Мушей, Эрзинганей, Бейбуртей, Эрзрумей, Чилдирей дӀатарбе аьлла. Капитан Зеленис дуьхьало йора уьш Ванехь, Карсехь, Чилдирехь битарна. 11-гӀа корта. Алхаза Мус. Хьуна елха нана яц, мостагӀий, кху махкахь. Хьуна тийжа йиша яц, мостагӀий, кху махкахь. Хийла кӀант воьжначу, мостагӀий, кху махкахь. Хьо цхьалха хеталой, воха ма вохалахь. МостагӀий, кху махкахь хьо хилар ма дицде. Нохчийн илли. ШолгӀа бутт бара юханехьа новкъа бевлла нах дозанашка гӀерта. Къилбаседехьа мел гӀоьрти де дийне мел дела, нилха юьйлура церан тобанаш. Уьш хьоькхура къизачу мацалло. Говр жижиг даац нохчочо. Дино ца дихкина цунна иза. Дуьххьал дӀа говр муьлххачу цуьнан бохамехь, тешаме доттагӀа ву. Шен дин кӀелхьарбаккха, ша Ӏожалла тӀеоьцийла йогӀу. Амма хӀинца яйа дийзи говраш, церан жижиг даа дийзи. Бераш, зударий, къенаниш мацалла ца балийта, ткъа уьш хьоькхура къизачу Ӏожалло. Эрзрумерий, Мушерий схьа Александрополе богӀучу оцу бехачу некъаца цара дуьтура кегий, даккхий кешнийн керла баьрзнаш, мацахлера иллеш. Эшарш хӀинца есанза сингаттамерчу мукъаме дирзинера. Некъашкахь сих-сиха совцура велларг дӀаволла. Ца хезара веллачунна тӀехь зударийн белхарш. Ца гора тезета хӀиттийна тхьамданаш. Велларг дӀаволла юьстах бовлура дегӀехь мелла а ницкъ болу нах, моллий. Хийрачу лаьтте лора вертан я истанган, бӀегӀан юкъа хьерчош. Я хьарчо уьш йоцу шайн тӀелхигашца Къонахчун дакъа. Сихха тӀе латта а хьокхий, лохха барца бой, гӀевланге дечиг югӀура. ТӀаккха сингаттаме долалора моллин аз: «يس والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين». Моллас ца хоттура, велларг муха стаг вара, ца дуьйхура цуьнан къинтӀера довлар, цуьнан дикаллин тоьшалла дар. ДӀавуллучунна дукха хьолахь гергара хьовха юьртара а ца хуьлура стаг. Амма накъосташна тӀаьхьакхий сихбелла, кош юххера дӀабовлуш церан лерехь декара весет. ХӀан-хӀа, веллачун весет шел тӀаьхьа буьсучу бахамах, хьолах, тӀаьхьенах лоций ца хуьлура. ХӀоранна а весет цхьаъ дара. Нагахь Ӏожалло, новкъахь, ца совцош, нана Нохчийчу шаьш дӀакхачахь, даймехкан лаьттана шен цӀарах барт лолаш, дуьненах Ӏехавелла шех ваьллачу кӀантана гечде алалаш цуьнга. Юьртан кешнийн кетӀахь шен безаман цхьа шога тӀулг бохалаш. Чилдарна сехьа бевлча, доккха догӀа а дилхина, некъ боьхначу цара цхьана метта ши де даьккхира. ШолгӀачу дийнахь цигара гена довлале некъахошна хезира шайна тӀаьхьа догӀу говрийн тата. Уьш юха хьовса а кхиале, царна го бира марсадаьхначу дойшкахь тӀекхиъначу дошлойн отрядо. Юхадерза, шед лестош мохь хьоькхура тӀекхиъначийн коьртехь волчу Ӏаьржачу эпсаро. Шодмаш а уьйуш, зударшний, берашний тӀе говраш туьйсура дошлоша. Наха сихха кочара схьаэцна тоьпаш дошлошна тӀелецира. Зударийн карахь къегира гӀалакхаш санна шуьйра еха шаьлтанаш. «Герз ма Ӏеде», — мохь туьйхира Аьрзус. Цунна ца лаьара цӀий Ӏано. ХӀара янне а дов хьере меттиг яцара. Уьш тоьлур ма бац туркойн пачхьалкхан эскарал. Ӏедало даржийначу эладиташа, кхузахь дерриг бохург санна, адам кхелхина баьхкинчу ламанхошна дуьхьал даьккхина. Къаьсттина гӀертара туркойн Ӏедал бухарчу гуьржашний, эрмалошний, тӀебаьхкинчу ламанхошний юккъе мостагӀалла дожо. Цкъа балла бохкучу хӀокху пекъаршна ца оьшу цхьаьнце дов. Шайн новкъа къилбаседехьа дӀадаха шаьш дитичхьана, церан цхьаьнце а Ӏоттабаккхам бац, амма туркойн дошлойн оьгӀазечу яххьаш тӀехь гуш бац къинхетам, хьаса. Ва нах, лата деза те? Ва нах, кхин даймохк ца гуш кхузахь дала деза те? Ӏелина гира, зӀок санна, хьаьвзина мара а болуш, йоккха бага а йолуш волчу овзачу туркочо цхьана зудчун букъах шат тухуш, зудчунна тӀехьа лаьттачу жима стага дошлочунна топ йожош. Уллорачу Аьрзус кӀел куьг а тоьхна, тоьпан юьхьиг хьалатосуш. ИргӀаяьллачу тоьпан тата шалхадолуш ламанца кхерстина гижа а кхиале, гучувелира кхин цхьа бери. Цо тоьхначу маьхьаро юхабехира туркой. Дукха хан ялале гучуелира чаболахь новкъа догӀучу коьртачу эскаран юьхь. Хьалха сирачу динахь вогӀура зоьрталчу дегӀахь чӀогӀа тамехь паш. Туркойх вухавелла и велахь а, бӀаьрг ма-кхийтте хаьара иза Кавказан ламанхо а вуйла. «Ассаламу Ӏалайкум! Мила ву шу коьртаниг?» Шена суждана эгна туркойн дошлой тергал ца беш, нохчийн маттахь хаттар дира цецбевлла лаьттачу нахе. «Со ву», — хьалхавелира Аьрзу. Паша леррина хьоьжура Аьрзу. «Вовзац хьуна со, Алхаза Муса». Шен цӀе яьккхича цецваьллачу Кундуховс когашкара коьрте, тӀаккха юхане бӀаьрг кхерстабора хьалха лаьттачу лекхачу дегӀара озачу стаге. Ша мел гӀелвеллехь а, цо курра агӀор тесна латтабора баьлла корта, дегӀах цӀий йийла санна, цуьнан юьхь тӀера схьахьоьжура майра ши бӀаьрг. «Ва нах, мича Ӏагийна те суна хӀара стаг?» — ойла йора Кундуховс. «ХӀинца хӀорш бовза хала ма ду, хьанна хаьа, хӀара суна хьалха лаьттарг ма ца цкъа. Со лийлина я ас лийлина наиб хила а тарло». Мел ша кура къиза велахь а, и гӀелделла гӀаддайна, ах дийна адамаш гича, ламаст меттах Ӏайра Алхаза Мусин. Амма мисканийн, кхо бутт хьалхалерачу элдар догӀмех шайн майра дегнаш доцург хӀумма а ца диснарх хӀинца. «Аз гӀо дийр, паччахьан правительствон хӀорш Ӏехош, махкахь баха. Гечдийр дуй те суна Дала? Цо гечдича, кхеран тӀаьхьа Ӏено. Бехк ма биллахь, суна хьо вовзац, элира цо эхар. ХӀунда билла? Тахана цхьанне а ца лаьа тхо довза. Тхоьгара кхета дика дац. Тхо юхадерзийнарг, тхо къиза хӀаллакдинарг чинехь, даржехь лакха ма воккху. Ткъа Чалтачашна шен шаьлтан кӀел корта буьллург вовза ца лаьа. ДагадогӀий хьуна, 4 шо хьалха ахьий, Чермий, Орцасий, Беной ярташ а ягийна, карахь мел долчух баьхна цигара бахархой, Ӏаьнан шелехь, берашца, хьаннашкахь, таллархоша акхарой санна, лоьхкуш лелийна. Кундухов Аьрзунна жоп ца луш, говрара охьа а воьссина, урхан нуьйрана хӀоьх тесна, некъана юьстах корта тосуш, шена уллохь лаьттачу эпсаре масех дош аьлла, юха Аьрзунна тӀевирзира. Кху адамашна хьалхара дӀавалавайша. Цунна гонах лаьттачу эпсарех цхьаммо мажбелла лаьттачу бай тӀе жима куз баржийна, оцу тӀе горга ши гӀайба тесира. Цаьршинца юьстах волуш, кхозлагӀниг гина, Ӏела царна тӀаьхьахӀоьттира. «ХӀара соьца верг сан ваша ву», — элира Кундуховс, Аьрзун тӀаьххье охьа а хууш. «Вевза суна, Апако. Ас сайн паччахьо сайна тӀедиллина декхар кхочушдора», — хьалха Аьрзус юкъахдаьккхинчу къамелан тӀе вухавирзира Кундухов. Бойсхар, Солта-Мурд, Ӏумий, Атабий, уьш бара оцу шарахь Ӏенийначу цӀийнан бехке. Ткъа нохчийн долара мегаш долу латта дӀа а даьккхина, уьш дерзанчу лаьмнашка а боьхкина, мацалла бала битарна бехке мила вара? Вай цигара диссина халкъаш санна, дуьхьало ца еш, бертахь Россехь дӀакхетадехь, шуна хир дацара хӀума. Хахьпа зуда бен ца йоьду дуьхьало ца еш боьршачу стеган кара. Аша элаш, оьрсийн паччахьна доьхкира шайн халкъаш дешех. Тхан бацара тхо дохка элий, тхо маьрша дара. Тхуна ца лаьара цхьанна а лайш хила. Кхетий хьо, цхьанна а. Цундела летара тхо, я цуьрриг дохко а ца девлла. Маршонна дуьхьа валам, и маршо хӀун ю хаа дезий? Хьуна и хаац, я хуур дац, Алхас Мус. Нах бохка, эца, ямартло ян, сий доцург лело бен, шун элашний, инарлашний кхин хууш хӀума дац. Шу гӀорасизчаьрца майра ду. Шаьш маьрша делхьара, шу гӀертар дацара маьрша нах лолле берзо. Маьршачу стага цкъа а стаг лолле ца верзо. Цунна дика хаьа маршонан мах, и шуна хаац. Цул иза а дитий, дӀогахь, хьо ала гӀиртинарг алахь, шаьш тӀедда кхаьчначохь чӀаьнк тесира Кундуховс. Со-м хьуна со вовзийта гӀертара, 4 шо хьалха цхьана буса Бенойн хьаннашкахь ахь цхьа кӀеззиг нахана дош делира, кхин нохчашна дуьхьал герз ца айба а, зулам ца дан а. Оцу ахь дош деллачу нахах цхьаъ ву со. ХӀетахь ахь аьлла дешнаш дагахь ду суна. Дитта ша охьакхеташ, уллорачу диттах тевжа, боху хӀирийн кицано, элира ахь. Цхьа бохам тӀебеача, вай вовшашна тӀетовжаза ца довла. Ас дош ло шуна, тховшашул тӀаьхьа цкъа а шуна зуламан куьг ца айба а, ког ца баккха а, дош ца ала а, амма хьо хьайн дашах воьхнийла хиъна хьуна, и карладаккха дӀадаханчу Ӏай хьайн юьрта веанчу шина стагах цхьаъ ву со. Со волчу тӀехучуьра нохчий цкъа а ца хедийра кху тӀаьхьарчу шарахь. Дукханна цхьаъ дагахь латто атта ду, цхьанна дуккханна сибат дагахь латто хала ду, шого жоп делира Мус. Хьо волчу листинарш кхуза халхаран хьокъехь дагабовла оьхура, ткъа тхойшиъ кхечу гӀуллакхана веара. Соьца масане гӀуллакх хилира нехан. Тхойшиъ хьоьга хьайн даш тӀехь саца аьлла веанера. Хьан цӀе хӀун ю, сан цӀе Аьрзу ю. ДагавогӀу, амма ца вийцаш вевзар вацара. Хийцавелла хьо. Кхузахь оха баьккхина кхо бутт кху тӀаьхьарчу 20 шарал хала беана тхуна. Ас ца дохийра шуна делла дош. Со сиха дӀавахара шун махкара. Цул тӀаьхьа ас цкъа а дакъа ца лецира Ӏедало шуна дуьхьал дечу гӀуллакхашкахь. Амма тхан нах Ӏехо Ӏедална гӀо динарг хьо ву, Мус. Нах тешара хьох, ахь деллачу дашах. Ламанан кӀенташа дош лардо, иштта схьадогӀуш гӀиллакх ду вай дайшкара. Нахана хьо къонах ву моьттура, ткъа иза бакъ ца хиллера. Хьажахьа хӀокху писан хецаялар. Дагахь яппарш йора Кундуховс. Лергах хьокхий со, хӀокху туркойн жоьжахатица ца йожийна кхеран Ӏовдал гуралла. Схьа а лаьцна ваьхна, Диарбекиран набахти таса веза. АхӀа, и дан ца тарло. Цо зулам дийр ду сан Ӏалашонна. ХӀокхарна дуьхьал ас ницкъ баккхахь, хӀуй пака хуьлу ас даим дагахь латтийна. Шен дуьхьа ас оццул хан ницкъ байина сан маьрса сатийсамаш. Ас кхарна дуьхьал герз а яхьа, бисинчу нохчашна юкъахь сий довр ду сан. Айса оццул леррина кху хьолан тӀе далийна сайн гӀуллакх, хӀара туьйлигаш бахьана долуш дохо деза ас? ХӀуъа хилча а дохор дац, тӀехула де кху эскаро кхерор буй ткъа уьш? Шаьш тӀаьххьара са уьйш белахь, летта бала кечбелла. Суна евза кхеран хьере майралла. Хазачу дашо бен берт балор бац. ХӀумма а дац, мел сай, сий дахь. Нийса шу нийсачуьнца санна, къамел дара ас кхуьнца. ДегӀаре ваьлча а дац хӀумма а. Парижана дуьхьа-м ламаз дан а мегар ду, аьлла-кх Генрих Наваррскис. Цкъа делахь ас хьоьга доьхур ду айхьа олу дош ойла а йина алар. Хьан къамел дукха шога а, со ца лоруш а хетало, элира Мусас, шен оьгӀазвахар сецо гӀерташ. ШолгӀа делахь нах Турце кхайкха Нохчийчоь ца веана со цкъа а. Шу яртийн тхьамданаш сайх дагабовла со волчу баьхкича, ас сайна хетарг аьлла. Хьо-м ца веара, хӀара хьан ваша Апаком лелийра хьан дагахь дерг, шегара долчух къайлах-къулах нахала даржош. Хьо Делах тешахь, тешахьа сох аьрзу. Суна ца моьттура айса долийначу тӀаьхье иштта декъаза хир ю. Шуна дика болх бан гӀиртира со. Мегаш долу латта дӀа а даьккхина, лаьмнийн кӀажа дерзийначу шуьгахь ирча хьал дара. Оцу гӀелонах хьалха довлуш шуна кхоа бен некъ бацара, я мацалла далар, я сагӀа дехьа арадовлар, я шайгара дӀадаьккхина латта герзаца юхадерзор. Суна хаьара, аш тӀаьххьара некъ харжар. Юха а цкъа цӀий Ӏаназ ца долура аьрзу. Оцу хьолехь шу дисича, цкъа а цигахь синтем хир боцийла хуучу оьрсийн Ӏедало сацам бинера ахнохчийн ГӀебартийн теркал дехье, гӀалгӀазкхашна юккъе бекъа, шу мах керла станицаш яхка. Тхуна хаьара иза. Шу цигара бертахь дӀадевр дацара, Ӏедало шу дуьтур дацара, кийча тӀом бара иза. Суна шера ма хаьа, хьо хӀунда веана. Оьрсийн Ӏедална дуьхьал аш кечбечу керлачу гӀаттаман тхьамданаш тӀедилларца туркошка шайна гӀо деха цхьа барт бан веана хьо маккхал кхуза. Амма оьрсашца и керла тӀом чекхбер бара, шух нийсса ах хӀаллакдеш, диснарш махках дохуш. Цул суна бакъахь хийтира шуна юкъара цхьа масех эзар доьзал бусалба Турце а кхалхийна, биснарш маьрша бахийтар. Тхох къахеташ лелла-кх хьо. Дела ву-кх сан дог гуш. Харц лоь хьо, алхаза Муса. Харц дийцича, эхь ду къонахчунна. ДӀадаханчу Ӏай хьо волчу веана ас маккхала элира хьоьга, Хонкара кхалхар къобалдеш хабарш ма дийцахьара ахь хьайна тӀебаьхкинчаьрца. Цигахь Дала делла бохуш, тхан наха юкъа эладитанаш ма даржадахьара ахь. Цига бахча нах шайл хьалха баха эдагой санна хӀаллакьхир бу, лахь шайн лаьтта тӀехь лера уьш, и нах Ӏадда битахьара ахь. Бехарий? Бехира. ХӀунда дира ахь хӀара? Бахьана ас дийцина хьоьга. Харцо хьо, алхаза Муса. Къайлаха цхьа Ӏалашо хилла хьан. Кхузахь туркошна я дӀогахь оьрсашна дина барт бу хьан. Ца хилча, берриг хьан бахам безачу мехах дӀа а эцна, цара хьо схьа а хуьлуьцур вацара. Кхуза схьа ма кхеччи туркоша хьуна паши чин лур дацара. ХӀан-хӀа, сан барт бара шина агӀонца. Шу дуьхьа шу хӀаллак ца хилийта. Муха керчахь мотт, Муса? Нохчийчоь ДегӀаста дӀалаьцча, цигахь тӀом чекхбаьлча, кхидӀа хьо ца оьшура оьрсийн паччахьна. Хьо мел дукха вахарх чин яьккхи лакхаваларе дог дохийла яцара хьан. ТӀехула де оьрсийн Ӏедало мукъа бохура, Муса-эла, шу ялхой а, Цигахь хьайн гӀуллакх галдала долийна хиъна, хьо кхузахь иза тодан, нохчий а эцна, схьавеана, тхан нехан цӀий Ӏена Ӏаш. Цигахь инарлийн чине кхечира хьо, и ца тоуьйтуш, кхуза а далийна, юха а цкъа тхо хӀаллакдарца. Баша хили хьох, хьан дагахь кхин а дикка хӀуманаш ду, амма кхин тхо Ӏехалур дац. БойсхагӀара имам ваьллачу шарахь айхьа хӀаллакдинчул уьттазза сов адам хӀаллакде ахь кхузахь схьа а далийна, махках даьккхина мацалла, къизалла. Хьан эладитане мотт цецъяхь, хӀара адам шен махкахь хир дара. Гора, Аьрзу яӀ, со бехке вара бен кхин хӀуманах ца хаьий хьуна, доккха са даьккхира Кундуховс. Хьоьца ца къийсархьама, ахь бохург бакъ ду аьлла соцург хир ву-кх. Амма со дуьнен чохь ца хиллехь, шуна хилларг хиндерг ду-кх ахь суна тӀетеӀорг. Со ца хиллехь, кхин инарла хир вара, 4 шо хьалха шу гӀатта ма Ӏаш. Иза сол къиза дера хила а мегара. Шу кхузахь схьадало а вер вара кхин, сох, хьох доцуш дацарш. Ницкъ болчо гӀорасизниг эшош, вацош схьадогӀу дуьне. Оьрсийн къам, мохк дукха ду, ницкъ болуш ву церан паччахь. Дукха хан яра дуьненан нуьцкъалчу паччахьаша вай исбаьхьчу лаьмнашка сутара бӀаьргаш хьийса де. Вай ницкъ бацара цаьрца къийса. Царех цхьанна кӀел совцаза ца долура. Девнехь эшна кӀел совцучу бертахь тӀедерзар тоьлуш лерина дина тхан дайша шаьш динарг. Делира дера царна-м чинаш, даржаш, совгӀаташ. Дуьхьало йинехь, шу санна хӀаллакьхир бара. Сий а, пусар а хир дацара. Шуна хаа ма деза, Аьрзу, оьрсашна дуьхьало ян гуьржийн паччахьашний, хӀирий, гӀебартой, гӀумкий, жайгӀой, элий ца кхаьчна ницкъ шайн кхочур боцийла. Хаа деза, го баьккхина Ӏар халкъаш шена муьтӀахь хилла севцича, оцу юккъехь цхьа кӀайдарг хилла лаьтта шаьш тӀе ца дерзийча, оьрсийн паччахьо дуьтур доцийла. Царна оьшурш шуй, тхой даций, вай исбаьхьа лаьмнаш, Ӏалам ду. Уьш бертахь шайга дӀа ца делла, халкъан паччахьо хӀаллакдийр ду. Иштта дера шен инарлашка цо денна де омра. Шу ловзош Ӏийр вацара. Цигахь гаттехь шу дита йиш яцара. Латта ца тоьура. Шуьгара дӀадаьккхинарг элашний, эпсаршний совгӀатана декъна. Дукхах долчунна тӀе гӀалгӀазкхийн станицаш ехкина, диснарг паччахьалла дола даьккхина. Шу массо а мацалла леш хиларх, паччахьо цигара гӀалгӀазкхий дӀабохур бац, эпсаршний, элашний декънарш шуна юха а дерзор дац. Иза ма хаьа хи чуьрчу пхи дашна а. Цул шу цхьадерш, Россин кӀорге вуьйш, ГӀебарт диснарш теркал дехьа кхалхийча, оьрсашна юккъе даржийча, уьстагӀий санна хир ма дара шу. Церан дине а, матте а, гӀиллакхе дерза а магара. Бертахь шу девр дацара шайн махках, кийча керла тӀом бара иза. Гой хьуна, Аьрзу, со дуьненахь ца хиллехь а хир долуш хӀуманаш дара уьш. Ткъа цигахь, кхузахь шу аьтту бан со мел гӀирти хууш, вай кхоьллина Дела ву. Хаьа тхо, Мус, жимма кӀадвелира Аьрзу. Диарбекирехула дӀа цуьрдуьгуьйтуш, Мушаний, Байбуртаний, Эзрумний, Къарсаний уллохь тхо совцо гӀерташ ахь хьайн ницкъ кхочур лелийний хаьа, амма паччахь инарла Алхаз Мус 4 шо хьалха тхоьца берта валийнарг, цигахь, кхузахь тхан бала кхаьчна лоьлуьйтург хӀун ду хаац-кх. ХӀинца дӀа ойла йича, хетало и дерриг а ахь паччахь Ӏедална бертахь лелийна. Нагахь тхо шекдерг бакъ хила карадахь, ларлолахь, Алхаз Мус. Лаьттах воларх, стигала валарх тхуна карор волу хьо. Кундухов вист ца хуьлуш сецира. ЦӀаьххьанчу гӀайгӀа йоьссина цуьнан майра ши бӀаьрг тӀуьначу лаьтта, некъан йистонца хевшиний, эгний Ӏохкучу адамашна тӀаьхьа сецира. Цуьнан омре ладоьгӀуш кийча лаьттара туркойн дошлой. Цуьнгара дош даьлча, уьш жӀаьлеш санна тӀекхийсалур бара оцу балла бохкучу нахана. Ткъа маса кхачалур ву царех Муше, юханехьа, иттех? Биснарш лийр бу. ХӀетахь кхеран гӀаттам, хьошалгӀа командованин приказ кхочушдира цо. Ягош хӀаллакйира дийна ярташ. Таллархочо эха санна, хьаннашкахь адамаш хьийзийра. Амма нохчаша оцу гӀуллакхана командовани ца йира, ткъа операцина тӀехь куьйгалла дина иза Муса вира бехке. ХӀинца а Велин приказ кхочуш царна хьалха дерригенца бехке хир ву цунна уггар коьртаниг нохчий шех тешор ду. Ткъа кхеран цӀий туркоша шаьш Ӏанора. Хевшина Ӏачу нехан цхьана тобано цӀеххьана гӀийла Назми валийра. Бусалба паччахьо ша волчу доьхура, кериста паччахьо цӀахь сов ца бохура. Къематде хӀуттуш ду молланаш бохура, цӀе йоцуш, мохь боцуш, Нохчийчоь йогура. Мел дезар дӀатесна вай махках девлира, паччахьийн багахь берг ямарт-ворта хиллера, алхаза и Муса сийна цӀе хиллера. Ӏуспана Сайдулла цӀарна мохь хиллера. Тешхачу молланаша вай Ӏехош хиллера, цара вай кхачий-кха къематан кху дийне. Оцу назман хӀора дош бу Роха, лерга хьаьвзий дегӀах лазар тухуш, массо а пхонах чекхдолура Кундуховна. Цкъацкъа ойла хуьлура цуьнан лерга пӀелгаш дохка я дина а хиъна, цхьана агӀор къайлаван. Амма уьш ший а дойла яцара, цергаш дӀаӀийна цо сатуьйхира назма чекхъяллалц. Аьрзу, нехан неӀалтал доккха таӀзар дац стагана. Суна хаьа, шу тӀаьхьено сайна и кхайкхор дуй. Шу мехкаш дӀалоьцуш дакъалаьцна со а, висина адамаш а замано шен кхелана гӀовттийна хилла, кхин хӀумма а дац. Юха а боху ас, сох, со санначу иттех 100 стагах новкъа дала кӀелдисса а хӀума дац. Тхо ца хиллехь, кхин хир бара. Со вина мохк ца безаш ца веана со кхуза. Шуна цӀа дерза а мега, доьрзур ду Дала мукъалахь. Амма суна иза юха гур бац. Сой, Сайдуллий, кхин масех стаг юхарасе вуьтур вац паччахьо. Дерриг дуьйцур дац ас. Цунна хан дукха еза, амма сайн цхьа къайле хьуна йийца лаьа. 4 шо хьалха беной хьуьнах шаьш сайх ас хӀунда тешийра бохучу хьан хаттарна жоп хир ду хӀара. Оьрсийн паччахьна тхаьш гӀуллакх деш делахь а, оьшу дуьненан даьхни дацахь а, тхо цхьадолчаьрга ца лалора вай халкъашна тӀехь цара латто къизалла, цара вай сийсаздар, эхь ца хеташ талор. Цундела оха цхьаьна пхеа стаг барт бира, оьрсийн олалла вай махкара дӀадаккха. Уьш пхиъ сой, Ӏуспи Сайдуллий, Цуги Ӏелахий, Уцми Мусий, Атажукинний вара. Тхан Ӏалашо кхочушъян боккха ницкъ оьшура, ткъа цунна хан езара. Амма оха хьалхара гӀулч тоссушехь дуьйхира дерриге а, Атажук Эло мотт бира тхуна. Эла Уцми Муса Россех кхалхийра, ткъа тхо виссина кхоъ лацаза висира. Со цецвийлира цу балхах. Суна ма хаьара, бартан коьртехь со ву аьлла, Атажукина мотт бинийла. Къаьсттина цецвуьйлура со, со витарх. Ас дуй ма биънера, оьрсийн паччахьна муьтӀахь хила, со цуьнан эскаран инарла вара. Ткъа ас и сайн дуй къарбеш, пачхьалкхана ямартло йинера. ХӀетте а ца лоцура, чинах ца вохавора. Амма суна кечдина кхин дуьра таӀзар хиллера церан дагахь. Инарлас Лорис-Меликовс цхьана дийнахь шена тӀе а кхайкхина, доцца схьахьедира соьга, я оьрсийн Ӏедална реза боцу нохчий а эций, Сайдуллица, Ӏелаханца Турце кхалха, я оха оцу нохчашца цхьаьна дуьнен чуьра кӀур бойу хьан. Кийра цхьа бала хьаьвзина, ша Ӏаччохь меттах хьеш, синтем байна Аьрзу цӀеххьана хьалаиккхира, шен кхоьлина бӀаьргаш хетталц бен доцуш, дехьа лома бас доьгӀна, гӀийла къамел деш Ӏачу Кундуховс гӀулч таса кхиале, катоьхна пхьарс лаьцна, лаьтта охьаозийра Аьрзу. Хьайн Делан дуьхьа, Аьрзу, со дийцина валлалц ладогӀа, дехаре хьалахьоьжура иза. ХӀинца хьоьца къамел дийр оьрсийн инарла а, я туркойн паша а вац. Ткъа шуьца цхьаьна лаьмнашкахь вина кхиъна ламаро ву. Аьрзу тоьхна шен куьг Мусин карара а даьккхина, бӀаьрганегӀар ца тухуш цунна тӀе а вохавелла, сецира. Ӏелин дика евзара вешин амалш, тӀехьажа хьаьжча а хаьара цунна, иза гӀийла хилча а, самукъе хилча а, оьгӀазе хилча а. Ткъа хӀинца Аьрзун юьхь тӀера кӀеззиг йиссина цӀелла яйнера, кӀайделла лахара балла цергаца а лаьцна. Цо буьйна къуьйлура шаьлтан кӀайн маьӀна мукъ. Цуьнгара цхьа доьхнар даларна кхеравелла, Ӏела дерригенна а кечвеллера, амма Аьрзус гӀелбелла, хевшиний, эгний Ӏачу зударшкий, берашкий, кхерамна кийча ирахь хьийзачу накъосташкий бӀаьрг тоьхна, доккха са даьккхира. Суна хаьа дагахь дерг, Аьрзу, юха а гӀийла къамел долийра Кундуховс. Суна тешах, ямарта жӀаьла алаза висси хьо. ХӀаъ, цхьана маргонца дешнашца жӀаьла сийсаздора ас. Дика жӀаьла тешаме хуьлу шен дений, цӀенний, ткъа хьо ямарта хилла хьайн дена, оьрсийн паччахьна, ямарта хилла хьайн цӀенна, даймахкана, хьайх тешначу адамашна. ХӀан-хӀа, Муса, жӀаьла аларх юьззина ца йолу хьан бакъ цӀе. И миска адамаш дацахьара хьо ларвеш дерриг туркойн эскарш хиларх, ас са доккхур дара хьан. Хьоьца, кху хьан веший, хӀетталц цхьа дош аьлла, вист ца хуьлуш, шаьлтан макъар тӀе ка а диллина, шина нохчочунна тӀера бӀаьрг ца боккхуш, Ӏаш волу доккха, месаш дегӀара Афока къамела юкъавуьйлира. ЛадогӀа, Аьрзу, тхо хьоьца адамийн маттахь къамел дан гӀерта, ткъа ахь кхерамаш тийсина, Ӏиттарш йина ца Ӏаш. Тхо сийсаздо, нагахь хьо вицвеллехь, тхаьш хьо винчу лаьмнашкахь дина а, кхиъна а хиларний, ткъа майраллий, оьздангаллий диллича, хьол тӀех бен оьшуш доцийла а хоуьйту хьуна. Аьрзу, вагийча санна цӀаьххьана Афокина тӀевирзира. Ши-ши кӀилло ву бохург тхуна дага ца деана, Апако, амма тешам, оьздангаллий хьехо эхь хета дезара хьо. Ши-шинна ямартлоно 5000 доьзал мацалла хӀаллакбина кхузахь. Нохчийчохь тхан цӀий Ӏанош инарлийн чин даьккхира хьан вашас, ткъа кхузахь схьакхачарца паша хилий цунах. ХӀетте а тешам, оьздангаллий хьехайо ахь, хӀара адам юхадерзадай, я дӀадахийтий, айхьа дийриг дай вала, Алхас Муса, шен вешин кирийн маттахь и човхош, масех дош аьлла, юха Аьрзунна тӀевирзира Муса. Ас юха а боху хьоьга, Аьрзу, хӀинца хьоьца къамел дийриг я оьрсийн инарла, я туркойн паша а вац, ткъа хьо санна махках ваьлла ламаро ву. Хьайн Деле собар а дехий, со дийцина валлалц ладогӀа. ХӀаъ, Аьрзу, сан даг чу ямарта ойланаш лилхина хила а тарло. Айса бохург цигахь ца хуьлийла хиъча, шу бохамах пайда эца дагадеара суна. Ас ойла йира, оцу ломан кӀажа хьовзийначу нохчаша, царех 10 дакъа дича, исс декъана а латта ца тоьа. Оцу хьолехь уьш совцур бац, оьрсашна и хаьа. Амма нохчашкара дӀадаьккхина латта Ӏедало къемата а царна духадерзор дац. Лаххара а нисса ах нохчий шайн даймахкара дӀабаха деза Ӏедал, амма уьш бертахь махках бевр бац. Ца хьебеш бичча а, дӀабаха гӀоьртича а кийча керла тӀом бу иза. Юха а хӀаллакьхир бу уьш. ТӀаккха суна бакъахь хийтира инарлас Лорис-Меликовс сайна хьалха хӀоттийначу шиннах хьалхарчу новкъа валар. Нохчийчуьра 5000 доьзал дӀабаьккхича, цкъа делахь, дуккха а латта бух буьстучарна мукъа долура, шолгӀа делахь, хӀара уггар коьртаниг дара, цо уьш кӀелхьарбохура керлачу тӀамах. Цундела ас сацам бира сайца кхалха реза болчу нохчашца Турце кхалха. Сайдулле а, Ӏайлахане а дийцира ас сайн дагара. Ас цаьршинга ца хаийтира айса лелориг оьрсийн Ӏедалца бертахь хилар. Кху хьоле шу оьгур дуйла ца хаьара суна, Аьрзу. Бакъду, шул хьалха кхуза баьхкина чергазой, абазеш, убыхаш, шапсугаш суна кхин а ийрчачу хьолехь гинера. Амма туркойн паччахьо со тешийра нохчийн доза шаьш дийриг хиларх. Дерриг галдаьккхинарг шайн дозанца йолчу меттигашкахь совцийта оьрсийн Ӏедал дуьхьал хилар ду. Ткъа шайна къастийначу лаьтта тӀе дӀадаха шуна а ца лаьа. Бехк бац шу, дуьйш дерзош доцуш, оцу екхачу махкахь дукха стаг хене вер вац. Цундела туркойн а, оьрсийн а бертас со дуккха а гӀиртира шу кхузахь совцо. Ницкъ кхачаца. Муса цхьана ханна вист ца хуьлуш сецира. Лаьттара схьаэцна цхьа дакъаделла чамхал. Цергаш Ӏуьйжуш Ӏийна, Аьрзу вист ца хуьлийла хиъча, юха а шен къамел дӀадолийра цо. ХӀан-а, Аьрзу, са бехкена хӀаллакьхуьлуш ду шу кхузахь. Со а Ӏехавелира, шу а Ӏехаделира. Бехке ву. Сох бекхам эца луучо суна 1000 шо оьмар еха. Цхьана агӀор шуна къилвоьжна цо дог огуш, вукху агӀор даймахке сатуьйсуш вехачул, суна верг дӀавалар гӀоле ю. Ас дуьненахь йоккхучу хӀора минотал луьра таӀзар дац суна. Ӏела ца тешара Кундуховс дуьйцучу дукха ханнах. Амма цхьадолчех тийшира, къаьсттина цуьнан тӀаьхьарчу дешнех. Ӏелина хиънера даймахкахь валаран, цуьнга сатийсаран къаьхьачахь. «Тхоьца ца верза», — араделира Ӏелига цӀеххьана. Доккха са дохуш, гӀайгӀане вела а кхераш, Ӏелига хьаьжира Муса. «Э, къонах, хьуна и ала бен хаац. Туркошна со кхузахь оьшу, оьрсашна со цигахь я кхузахь хьашт вац. Туркоша со дӀа а хьажор вац, оьрсаша дозанал чоьхьа волуьйтур вац. Шун къайлах-къулах цӀера гӀертар дара, валаза виснарг дӀа а кхочур ву, ша ерташкахь къайлаваьлла а вуьсур ву. Ткъа со? Со къайлавер вац цигахь, билгал ву. Даймахке сатуьйсуш валлалц кхузахь къиза ваха деза сан». «Муса, хьан цхьана а дашах ца теша со, — элира Аьрзус. — Хьайх тешам байина ахь. Ас бехк ца буьллу, Аьрзу. Хьо вохкалуш стаг ву. Хьуна хала хир дац кхузахь ваха». Къиза дешнаш кхуьйсура Аьрзус. «Аьрзу, ма е Ӏиттарш, сан собарх къинхетам бехьа», — къаьхьа-мохь белира Кундухов. «ХӀаъ, соьгахь шортта ахча ду, туркоша со лоьру. Царна чӀогӀа оьшу шайн мостагӀий, эскарш, тӀеман Ӏилман девзаш волу инарла. Цигахь сайна гӀенах гун доцчу дарже кхача мега со кхузахь. Амма хӀун до цунах? Кхузахь паччахь хилла вехачул, суна-м лаьмнашкахь къелла валар тоьлий, амма тӀаьхьа кхетта-кх». «Дала хьукам дойла хьуна. Вало, Ӏела». «Собар, Аьрзу. Шу юхадерзо хьажийний со-м», — масех гӀулч ма-тессинехь сецира Аьрзу. «Хабар а ца дахьадеш, кху адамашна кхел кхайкхий, валахь, Алхаза Муса. Духа ца дерза, лийр ду тхо. Эрна къа а ца хьоьгуш духа дерза, оьрсийн паччахьан омра ду кхуза кхелхинчу нохчех цхьа а юха Россин дозанал чоьхьа ца валийта». «Хаьа тхуна, амма дозане а хевшина, оха юха а дехар дийр ду. Шу тергал дийр дац, муха дирзина цӀа доьрзур ду тхо. Къайлаха цӀа вирзинарг Сибре хьажор ву шух, оьрсий Сибре делара тхо, кхузахь хуьлучул. Цигахь керста дине дерзор ду шу. Шу зударий цигахь шарбалш йоцуш, гаурашца делар бу, шу берийн бераш нохчийн мотт, гӀиллакхаш, дин дицлур ду. Тхуна са ма гатдехьа, Алхаза Муса. Оха муха Ӏалашдина тхаьш, тхешан дин Ӏалашдийр ду. Цул, Алхаза Муса, хилац ца дерриг дӀадоладе вай, декъий ца хьахь, дийна тхо юхадуьгур дац аша. Ва нах, хӀун де те ас? — хеттара Кундуховс шега. Герз айича, хӀан-хӀа, хӀан-хӀа, цул дӀабохуьйтур ас хӀорш. ХӀокхарна гергахь со ламанхо, хӀокхеран дуьхьа махках ваьлларг, хӀокхеран гӀайгӀа бан гӀертарг хилла вис веза. Ма дийцахьа, Аьрзу, шу юхадерзо дагахь хилча, со Ӏийр вацара хьоьца, хӀара захало дуьйцуш. Ас-м шу дӀадохуьйтур дара, туркоша дозане дуьтур дац, цара дитахь, оьрсаша шайн дозанал чоьхьа довлуьйтур дац. Суна хууш ду, шуна дуьхьал шина а агӀоно цига инзаре дукха эскарш оьзний. Ас аьлларг а дай, юхадерзийша, Аьрзу. Суна лаац оцу пекъаршна дуьхьал герз даккха, амма дозанехь шух къинхетам бийр бац кхара а, я вукхара а. Цул кхузахь совций, кхара бохург дайша, йолахь эскарехь гӀуллакххий, кӀоршаме хаьттира Аьрзус. Цигахь оьрсийн паччахьо тхо санна, кху Хонкара махкахь туркоша бӀаьрздина гӀуьтту къаьмнаш цӀийла керчош лелий. Хьуна а, хьан керлачу дайшна а моьтту хир ду, шайн мохк доьзалш, синош лардеш дайчу шарахь цӀий Ӏенийна тхан нах цӀийга марзделла акхарой ду. ХӀан-хӀа, Алхаза Муса, тхо хир дац цхьанна а леш, цхьанна а йолахой. Иштта дӀаалахь туркойн паччахье, марша Ӏойла, меллаша къилбаседехьа буьйлабеллачу наха цхьа чаккхарма некъ бале. Царна тӀаьхьа кхиира, юххе ваьлла бере а волуш, ши гӀудалкх. Генара бӀаьрг ма-кхийтти вевзира Ӏелин, Мусин ваша Афок. Мусас некъана хӀара кхачан сурсаташ даийтина шуна, элира цо, аьрзун тӀе а веана. ХӀорш дӀаэцар дийхира цо. Юха а дийхира цо, аса доьху шуьга, тхойша вонна дага ца лецар. Диканиг дечух лийлира-кх тхо. Шун дегнаш лоьхург лойла шуна Дала. Дала шен къинхетамах ма дохийла шу, вай дерриге а. ГӀудалкхаш цаьрга дӀа а елла, юхаозийна говр ма йоьтту лаьллина, некъо гола туххучохь къайлавелира Афок. ШийтталгӀа корта. Стилланий, Харибданий юккъехь. Султан, цул уллорнаш бусалбанаш бу моьтту хьуна. Уьш гаврил оьшу, Дависар геӀ сайн кара нисбелча, султан хьалха а волуш, ас 24 дакъа деш, борур бара уьш, имам Шемал. Эриванский областа тӀеман губернатор инарла Астафьевн кехат. Кавказский эскарийн коьртачу штабан начальнике, цуьнан локхалле инарла-лейтенанте Карцовга. Къинхетаме государь Александр Петрович, ши кӀира хьалха Александрополь улло вай дозанашка кхаьчначу нохчийн 78 стаге зудчой соьга дийхира, шайн дай баьхначу махка юхадерза шайна бакъо ялар. Туркойн правительствос цхьа а тайпа гӀайгӀа ца беш битинчу оцу нахера ирчу бохаме хьалхуучу ас дийцарш дан сайна тӀе векалш бахкийта пурба делира царна. Оцу векалша соьга дийцира, шаьшларчу цхьа цӀеханчара дуьйцучух а тешна, даймохк битина шаьш схьакхалхар. Цара дуьйцучух схьа а Ӏехаделлехь, шаьш цкъа а Россера схьакхалхар дацара, Турцехь шайн беш цхьа а тайпа гӀайгӀа бац, шаьш Ӏаламат ирчачу къелле, бохаме а эгна, цигахь шайна къастийна мохк стагана валий бен ваха мегар долуш бац. Турце юхадоьрзучул Сибрех даха а, я цигахь вай дозанашкахь дала а реза ду шаьш, бохуш. Ши кӀира дара хьалхара тоба Арпачайна уллохь туркойн эскарш сацийна латто. Цул бутт хьалха кхаьчна нохчийн кӀеззиг доьзалш бара бухахь. ХӀинцале гӀаьххьачул шайн кешнийн ков-керт лаца кхиънера уьш, шаьш кхуза кхаьчначу дийнахь дуьйна даймахка дӀадахийтахьара шаьш бохуш, кера куйнаш, корталеш детташ, цара дукха дехарш динера дозанерчу туркойн хьаькаме Сулейман бейга а, оьрсийн хьаькаме цхьана инарлига а. Сулейман бейс бохура, шуна схьадахка лиъча, схьа а дахкийтина шаьш, дӀадаха лаахь, дӀа а дохуьйту шаьш. Амма оцу дӀогарчу торгӀалчу бӀогӀамна дехьа лаьттачу оьрсаша шу дозанах дехьа ма довлийта бохуш, уьш реза хилчахьана ца сецадо. Ткъа оьрсийн инарлас боху, шу дозанах сехьа довлийта шен бакъо яц. Юх-юха а дийхира наха, шаьш хӀинца оьрсийн Ӏедална муьтӀахь хир дара, цо хьаькхначу сизалла тӀехдевр дацара, дӀадахийтахьара бехира, гӀуллакх ца хилира. ХӀета шайн махка ца дахийтахь, мичча а цхьанхьа Россех дитахьара шаьш бехира. Реза ца хилира инарла. Сибрех даха реза хир дара шаьш бехира. Оцу хьолан тӀе нисбеллера Ӏела-ГӀара. Дозанца волчу оцу шина инарлица дийцар эрна хир ду аьлла, царна тӀех а ваьккхина, Тифлисе сардална тӀе аьрзу коьрте а хӀоттийна, виъ стаг хьажийра цара. Амма сардала а духатуьйхира церан дехар. Аш яздина, Турцехь волчу шен эпсаре делла дехар хьалххе шега схьакхаьчча, ша иза Петарбух дӀадахьийтинера, нохчий юханехьа цӀа берзар бохург хьеха а ма дайта аьлла, шен вешера жоп деана шега, элира цо. Шайн лаамехь шайн бусалба паччахь, бусалба вежарий болуш дӀакхелхиний шу, бохура сардала, шаьш дӀадаханчохь Ӏад Ӏе юханехьа а ца хьийзаш. Амма хӀорш хазахета цига ца кхалхар, шаьш гатбина, бӀаьрзбина хӀорш даймахках бевлла хилар хьеха а ца дора. И дерриг а херан шайн лаамехь хилларг лерий, ма атта хета-кх царна нехан бохам. Сардал волчуьра селхана схьакхаьчна АрзугӀара. Цара деанчу хабаро дегнаш дохийна нехан, ма къинхетамзе ду-кх сардалан дог. ТӀулгах дича санна, тӀулг а ма беш, тӀе дуккха а хиш Ӏенча. Амма оьрсийн паччахь цуьнан вешин инарлийн дегнаш даш лаца-кх оцу берийн, зударийн бӀаьргех догӀанахь къеначу хишка. Мушерий, эрзрумерий схьа Арпачай олу цу бехачу некъаца кешнийн баьрзнийн ларъюьтуш, кху дозане кхаьчна и адамаш. И 2600 ӀиндагӀ сацийна-кх оцу лаьттачу тӀоргӀалгӀачу бӀогӀамо. Цунна дехьа, къилбаседехьа, лаьмнашна тӀехьа лаьттачу церан даймахко тӀеийзабо уьш. Иза бу оцу адамийн догӀмашна ницкъ лург, уьш къилбаседехьа дӀабуьгург. Ялх бутт хьалха шена букъ тоьхна, тилла дахана шен бераш тӀедоьху цо. Даим церан лерехь дека, царний бен ца хууш, маттахь цо бечу кхайкхаман аз. И царна го маьлха а, бетта а серлонца. Иза царна хеза мах эсалчу тулгӀешца, шовданийн декарца, олхазарийн шакаршца, шайн сингаттамечу иллешца тийсаш техкачу хьаннашца. ГӀа-бацо, дорцан, угӀаро, дерриге а Ӏаламо дӀа мел хьаечу межено и кхайкхам шайга кхийдабо моьтту царна. ХӀинца и кӀай Ӏаьржа мохане бӀогӀам мохаза берта хилла лаьтта царний, церан даймахканий юккъехь. Цул дехьа церан дахар ду, ткъа сехьахь Ӏожалла. Амма буйнахь шийла герз къуьйлуш, тӀулге йолуш санна, къинхетамезечу яххьашца оцу бӀогӀамна дехьа, сехьа эскарш лаьтта, сехьа агӀор церан бусалба вежарий, дехьа агӀор 90 шарахь хьакхеран цӀий Ӏенийнарш. Амма шинна агӀорчийн ойла а, Ӏалашо а цхьаъ ю. ХӀорш оцу бӀогӀамна тӀе ца бита. Иштта ду шина а мехкан паччахьийн омра. Иза дика хаьа оцу 2600-на. Амма царна кхин цхьаъ хаьа: оцу бӀогӀамал сехьахь диссахь, бутт балале шаьш дерриг лийриг хилар, дехьа довлалахь, ах мукъ некъ ца леш даймахка дӀакхачаре догдохийла юйла. Дерриге а хилира, Ӏела ойла а кхиале. Хьалхарчу буса хан яллалц кхеташонашкахь къийсинчул тӀаьхьа массеран а цхьана бартаца сацам хилира, нагахь бертахь ца довлийтахь, бертаза дозанах дехьадовла. И сацам тӀеоьцуш, дукхах болчара дог дохура дозанехь долу шина агӀон эскарш оцу адамашна, аьлча а, оцу адамийн гӀаларташна дуьхьало ца яре. Дуьхьало яхь а, герзаца йийр яц. Хьанна хаьа, ирх-пурх шайн махка дӀакхачале новкъахь белла а хӀорш кхачалур бу аьлла, дӀахеца а мегий уьш. Герз дуьхьал даккхахь, хӀумма а дац, доккха хӀунда шайна, кху дозанехь уьш буьтур бац, юхаберзийча, уьш лийр бу. Ӏазап хьоьжуш, берийн дай-нанойх дог Ӏийжаш, кӀезиг-кӀезиг лечул, кхузахь цхьана дийнахь я сехьарчий, я дехьарчий карах белла дӀабовлар гӀоле ю царна. Оцу мехкан Ӏаламо а ца бора царех къинхетам. ХӀора де а догӀура юкъа дохк тӀетеӀаш я гуттар сецаш, я серий санна догӀа детташ. Амма таханлера де хаза деанера. Ламанан дукъа тӀе хӀуллу хьалабаьллачу малхо догӀмаш, дегнаш дохдора адамийн. ХӀора а чӀогӀа тешна вара сийсара шайна хилла сацам Дала къобалбина хиларх. 28 тобане а бекъна схьакхалхийтинчу царех 28-чу апрелехь уггар хьалха Нохчийчоьнна букъ тоьхначу тобанца болу ӀаьлагӀар 17-чу июнехь Арпачайна гена йоццуш йолчу Хазапинан заставехула дозанал сехьа а баьхна, туркошка схьабелира. Тахана октябран 17-гӀа де ду. Нийсса биъ бутт хьалха цхьана жоьжахатера кху жоьжахатечу атта битира уьш, хӀинца юханехьа битац-кх. Я массо а велла, кхузахь вожа, я дозанал дехьа а девлла, нана Нохчийчу кхача сацам бина, меллаша дозанна тӀедоладелира 2600 адам. Къений, къоний, зударий, бераш. Оцу йоккхачу тобанна цхьа чаккхарма хьалха вогӀура каралаьцна кӀай байракх йолуш итт стаг. Церан карахь дегӀаца а цхьа а тайпа герз дац. Яьстина, зударий санна, хестна ю гӀо декъаш. Уьш юха цкъа машарна хьалха баьхна векалш бу. Ткъа важа виссина 2600 стаг юкъ-юкъа каралаьцна КӀай байракх йолуш, меллаша ког боккхуш, ламанан басеца чӀуг етташ, царна тӀаьхьа вахавеллера говрашкахь гӀаша. Хьалхарчу оцу иттанца вара Аьрзу, Ӏела, Чора. Массарна хьалха воьдучу Аьрзун кӀажаш хьоьжуш, тӀаьхьа уьдура Ӏела. Ӏелин геннара дуьйна гора гу тӀехь некъа тӀе ерзийна лаьтта яккхий тоьпаш. Царна уллохь, тӀехьа зингатийн туьйлиг санна, и гу сийсош, туркойн гӀаш салт дошлой. Доза дӀанехьа ду, ткъа яккхийчу тоьпийн юьхьигаш махкана чоьхьа ерзийна цара. Дагахь цецвелира Ӏела. Ва нах, тхуна тӀетохарна ца бохку хир бу хӀорш. ДӀа мел боккхучу когаца туркойн эскарна герга гӀертара уьш. Царех схьакъаьстина цхьа ах бӀе дошло, Ӏелахарна дуьхьал а веана, хӀокхарна тӀекхаччале сецира. ХӀинца шера къаьстара церан сутара яхьаш. Дозанал дехьара цхьа кхара лелочуьнга хьуьйсура оьрсийн салтий. Ша дуьнен чохь даьккхинчу оцу 39 шарахь тахана дуьххьара даг чу кхеравалар иккхира Ӏелин. Хьалхахь лаьттара герзах доьттина, лата кийча шина паччахьан эскарш, ткъа хӀорш 2600 адам гӀаларца, юккъерчу къонахийн карахь дац герз. Марше сатуьйсуш, шайн карара герз зударшка а делла, уьш тӀехьа лоьцуш, хьалха а бевлла, шаьш санна гӀелъеллачу говрийн урхаш лаьцна гӀаш оцу буьрсачу ницкъана тӀеоьхучу божарийн. Ӏуьйренан меллачу махо тӀекхоьхьура тӀаьхьарчийн гӀийла мукъам. ТӀам чехка олхазар. Нохчийчу хьо догӀу, маршалла луш ала тхан муъма вежаршка. Даа рицкъ ван доцуш, дийша мотт ван боцуш, тхо лелаш ду алий кху пана ван махкахь. Шийлачу буьйсанна борз угӀу ван хезча, алалахь, ма мотта, мацалла и угӀу, и угӀуш ю ала ардангахь хадарна, тхо цунах тарделла лелаш ду алалахь. Шен сих ца кхоьру Ӏела, ткъа хьалха вогӀу вешина Аьрзуна цхьаъ хиларна кхоьру. Аьрзу хадахь дерриг йиша-вешех ваьлла, гӀаш санна цхьалха вуьсу иза доккхачу дуьненахь. Амма тахана хӀунда боьссина цуьнан даг чу и кӀилло кхерам, дуьззина 16 шера хӀора дийнахь, хӀора сахьтехь, хӀора минотехь бара кхул а луьра кхерам. МостагӀчунна чухохкучу хенахь даим хьалха хуьлура цаьршинна дой, тӀекхаьчча, тӀом уггар буьрсачохь юхадовлуш, массарал тӀаьхьа хуьлура и шиъ. Оцу 16 шарахь йиллина дӀа, хьалха а, тӀаьхьа а, массо а агӀор, массо а ханна шен сутара бага а гӀаттийна, царна тӀегӀертара и Ӏожалла. Амма бӀаьрнегӀар тухучу юкъана Ӏелин даг чу кӀиллоллий, кхераваларрий ца доьссинера. ХӀетахь цунна хаьара, шайна хьалха верг шайх лата, шаьш дайа, шайн мохк дӀалаца, шаьш лолле дерзо, шайна Ӏазап дохьуш веана мостагӀа вуйла. Цундела иза массо а минотехь кийча хуьлура дерригенна а. Иза ларвора цуьнан кадечу нуьцкъалчу дегӀо, семачу лергаша, ненан Ӏуналло, даймехкан Ӏаламо. Мацвелча вузвора, шелвелча вохвора, чевнна дарба дора, мостагӀчух къайлавоккхура. И нана даймохк бара оцу 40 шарахь цуьнан халкъо ницкъ оьцу, кхачано доцу хьоста. Цунах хаьдда, уьш тера бу ненан некхера даьккхинчу берах, гӀо дан хадийначу мархалх, хи чуьра аратесначу чӀерах. Амма муьлш бу те царна хьалха лаьтта и туркой, доттагӀий я мостагӀий? ДоттагӀий боцийла-м хиънера, мостагӀий ма хилахьара. ХӀун ду хаац, тахана эккха санна детталора дог готтачу кийрахь, цкъаццӀа ойла хуьлура Аьрзу тӀехьа а лоцуш хьалха вала, амма воккхачу вешина хьалхавалар гӀиллакхехь ца догӀура. Воккхахо ваша хиларал совнах, кху махкахь Дала а, наха а дӀатеттинчу 5000 доьзало баьччина хьалха ваьккхина ву Аьрзу. Ӏелас тӀера бӀаьрг ца боккхура вешина. Шуьйра берш, ютта гӀодаюкъ, деха пхьаьрш, буто хенан маьӀигаш, хебаршка ихна оза гесар кӀаг, Месала куйна кӀелхьара схьакъера дуккха а хенахь дуьйна башаш чу коьрта сирачу чоьш. Цуьнан 40 шо а дац, Ӏелел дийна пхи шо воккха ву. Ялх бутт хьалха бацара оцу коьртехь цхьа а къоьжа чо. Ткъа хӀинца йиш йиллича санна бу, къежвелла, халонаш аьхна цуьнан майра юьхь лекха хьаша, амма дегӀ ду чӀу санна нийса, аьлла дара. Совцал, векалийн некъ лаьцна, лаьттара хьалха ваьлла кхо эпсар а волуш, даьхна шу таррашца ах бӀе герга дошло. «Мича гӀерташ ву?» — кӀоршаме хаьттира кхааннех, хаза хьовзийна Ӏаьржа мекхаш долчу бештинчу эпсаро, байракх карахь хьалха вогӀучу аьрзунна тӀе а вирзина. «Шуна ца хаьа, тхо тхешан махка гӀертийла?» — хаттар дира аьрзус, дукха хийцам боцуш туркойн маттаца бохучу гӀумкийн маттахь. «Ткъа бакъо хьан елла шуна?» Аша дехьарчу оьрсаша и бакъо яларе дог дохуш, бутт бу кху Арапачахь ерзанчу стигала кӀел адам лаьтта. Оцу батта чохь масех бӀе стаг велла тхан. ХӀинца хӀун до аша? — ца лоруш кӀоршаме хеттарш дора эпсаро. Къилбаседехьа дӀадоьлху тхешан махка, кхааннах ши эпсар гӀадвахана велавелира, кхозлагӀниг, къонаниг реза воцуш хьоьжура цаьрга. Кхузахь лаьш кхачош лаьтта тхо, — шен декхар дерг дуьйцура аьрзус. Схьакхелхинчу тхан нахах ах бен дийна ца биссина, дийна биснарш буй ткъа дийна. Шуна го кхорш, даймахках шен халкъах хаза стаг велла ву, цо мел дика хьегахь, тхо сингаттамо а, мацалло а цамгарший хӀаллакдо кхузахь. Тхан цхьана йовсарийн гӀоьнца шу, оьрсийн Ӏедалш Ӏехийна тхо. Цунах кхетта нах. ШолгӀачо тур санна хьаьвзина мара нилха мекхаш, цӀена яьш маж йолуш, ийзинчу Анашо бӀаьргийн нур дайинчу озачу эпсаро дӀанехьа гуди пӀелг хьажийра. ДӀогахь лаьтта яккхий тоьпаш, царна уллора салтий гой шуна? КхидӀа аша ког баккхахь, шуна тӀетоха дина омра ду цаьрга. Царна тӀехьа 5000 дошло лаьтта, шуна тӀехахка кийча. Церан декъашна тӀехула бен, тхан дозанал дехьа а девлла, гаврийн махка ког бовлло бац аша, аьлла, цуьрриг шек вацара. Эпсаро дуьйцура цара дендерг хиларх. ТӀех дика евзинера цунна церан къиза амалш, хӀетте а аьрзус кхин дуьйцура. Тхо девнна ара ца девлла, эпсар. Ца го хьуна, тхох цхьанна а юкъах атталла шаьлта а яц. ТӀехула тӀе кху дуьненахь мел долу герз караделла тӀехецча а, цуьнца шуна дуьхьало ян ницкъ ца биссина тхан догӀмашкахь. И нах я кхузахь лийр бу, я белла кхачабаллалц къилбаседехьа дӀаоьхур бу. Юханехьа ког боккхур бац, эпсар. Ас аьлла шуьга, нагахь кхидӀа аша ког баккхахь, оха мозий санна дойур ду шу, тӀечевхира векъана эпсар. ХӀун дийр ду ткъа, эпсар? Оцу наха кху дозанехь бала я дехьа а бевлла, къилбаседехьа дӀабаха сацам бина. Делахь лийр ду-кх шу кхузахь. Тхуна герз гӀайба дохку шу, юкъавуьйлира Ӏелин уллохь лаьттачо. Вайх цхьана Дала кхоьллина, цхьана умматехь бусалба вежарий ду. Оцу мискачу зударийн, берийн, баккхийчу нехан цӀий Ӏано ойла ю шун? Аш тоьхча, да цӀий дац церан догӀмашца. Уьш халла синош доьӀуш чархаш ю. ДӀадахийта тхо. Мича? Тхайн даймахка. Даймохк мичахь бу шун? Са а доьхур уьш, чуьра велира вешан эпсар. Шу кӀиллош лаьхкина, махках а яьхна, цига охьа ца хевшина оьрсий. Юха шу цига хьан дуьту? Гаврийн паччахьна шайнаш, шайн динехь берш бен ца беза. И хаьий шуна? Кхузарий, гӀажарий, хаьрий масийтта эзар эрмалойн доьзал дӀабигна цо. ХӀордал дехьара тхан керста ялхой кхалхийна шен махка. Шен керстанаш дӀабуьгу, бусалбанаш схьалоьхку. Цо дӀабигна керстанаш юха ца гӀерта, ткъа шу, бага са а кхаьжна, дӀагӀерта. Цигахь тхан даймохк бу. Цу тӀе шун Ӏедал а ду оьрсичул тӀех аьлла, къиза. Сацийта, мунепикъ. Собаре хилалахь цхьа жимма, йистхилира хӀетталц дап аьлла Ӏийна къона эпсар. Шуна хӀунда ца хаьа, оха дӀадахийтича, дехьа лаьттачу оьрсийн эскарша шаьш дехьа довлуьйтур ца хилар? Цул меллаша юхадерзийша, тхо къила а ца духкуш. ХӀун ду шуна цигахь оццул марзделларг? ДӀадахча а ду-кх шу оьрсийн паччахьо Сибрех лохку. Цигахь шелонна лийр ду. дийна диснарш керста дине а дерзийна, хьакхарчий а юуш лелар ду. ТӀаккха дуьненах, эхартах довлуш ву, суна къахеташ ву, хӀаллакьхилла дохкуш ву. Кхузахь дехачул Сибрех даха а, жоьжахате даха а реза ду тхо, эккхийтира Ӏелина тӀехьа лаьттачу цхьаммо. Сацийта, хьакха, цӀох туьйхира векъанчу эпсаро. Цул Ӏовдалш, оха бохург де, шайл хьалха кхуза кхаьчна, важа ламанхой санна, тхан эскаран могӀарш кхетта, шайна йолал сов маьхза даа мерзаниг, тӀедуха диканиг. ХӀуьллаӀайна мехкарий санна хаза денна хуьйцуш лело керла-керла зударий хир бу. ТӀехула тӀе хӀордал дехьара керстанаш тхан кога кӀел латто гӀо деш, хӀонц южур ю шуна, къаьсттина хаза хуьлу церан зударий. Ткъа дукха хан ялале оха шуна гӀо дийр ду шайн мохк маьрша баккха. Оха бохург дахь, элий санна дехар ду шу, ца дахь, кхузахь лийр ду. Собаречу аьрзус кӀоршаме вела къежаш, ладоьгӀура векъанчу эпсаран къамеле, ткъа сиха чора оьгӀазе чугӀоьртира. Тоийта, и зурма тхуна лоькху дукха хан ю. Хьалха Нусрет-пашас, тӀаккха Эмин-пашас, юха алхазам Муса-пашас. Тхо схьакхаьчначу чолхечу дийнахь дуьйна тхан мохк гаурех маьрша баккха шаьш гӀо дийр ду тов, дӀадаханчу 18 шарахь дага ца даьхкира шуна тхо, 11 шо хьалха оьрсаша шайн тӀом болабаллалц, цара шайга шарбаллаш еш яйталц. Баккъал аьлча, кху махка кхаччалц тхуна моьттура, шу бусалба дегнаш ду, шуьгахь ницкъ бу, аша дуьйцург дош ду. Тхуна дан гӀом муххале дацара шу, шаьш ду шу нахера гӀо оьшу. Шу девзинчул тӀаьхьа оха сатесна цӀа а дирзина, керста оьрсашца цхьаьна лулахь машаре, дахаре. ДӀадовла новкъара, тхешан махка дӀадахийта тхо. Чора, вон ма ала, доттагӀчунна мишта гира Ӏелас. Дов долийча вай тоьлур дац кхузахь, тӀаьххьара минот хӀотталц машар бийца беза кхаьрца. Чорас корта хьовзийра. ХӀан-хӀа, Ӏела, машар хуьлуш тӀера дӀадаьлла хӀара, оьгӀазвахара тӀехдаьлла вехьара Чора. ХӀорш къинхетам боцу адамаш ду, и суначул дика хьайна хуушехь лела хьо. Ца го хьуна, тарраш а даьхна, чухахка кийчаш лаьтта дошлой. Ца го хьуна, яккхийчу тоьпашна уллохь кӀур туьйсу милташ. ХӀетталц шен вешина а, кхаа эпсарна а тӀера бӀаьрг ца баьккхинчу Ӏелина хьалха дӀахьаьжкӀира цхьанна омре ладоьгӀу герз карахь туркойн эскарш. Совца, совца де и жӀаьлеш, мохь хьоькхура векъанчу эпсаро. Ӏела тӀаьхьа хьаьжира. ХӀорш машар бан гӀерташехь, тӀекхиира тӀаьхьабогӀу нах, чов хилла. Дала шен тунгаре чу текхачу экханах тарделира Ӏелина и адамийн татол, 2600 адам, зударий, бераш, къеннаш, чу эгна бӀаьргаш, озий якъаелла яхьаш. Хьокхан тӀе оьхкича санна хетара церан иръеллачу берашех кхозу мацах цӀа хиллачу бедарийн тӀелхигаш. Хала дара и тӀелхигаш цхьана хенахь чо эш, гӀовталш, вертанаш, башлахаш хилла бохучух теша. Кхин а хала дара и адамаш цхьа масех шо хьалха дуьненахь цӀе яххана майра, каде, говза тӀемалой хилла бохучух теша. Чохь са доцуш санна, севцца, кхоьлина бӀаьргаш, евлла яхьаш, кенах тарделла кортой чоьш. Дукхах берш когаш Ӏуьйра, важа берш неӀармашийн бахтархаш когахь, мацалла гӀелделла, тӀехь дерзина, мажделла, пӀендарш, пханарш тӀе а девлла, куьйгаш лаьцна юххе даьхний, гехь, марахь бераш. Дакъа кешнашка эцна боьлхуш санна, гӀелъеллачу говрашкара чу а биссина, церан архаш лаьцна тийна, кхоьлина меллаша тӀеэхира уьш. Схьагарехь хийлаза, шен куьйга къиза кхел йина, векъана Ӏаьржа эпсар лаьттара, бохамаш эшдаьхначу оцу адамех цецваьлла, шен карара юьйлина тапча йицъелла. Ӏела дозанехь дӀахьаьжира. Туркойн гӀашлойн отрядаш, коьртехь говрашкахь баттара даьхна тарраш буйнахь, эпсарш а болуш, тоьпаш хьалха а лаьцна, цхьатерра гӀулчаш йохуш, схьатӀеуьхура. Царна аьтту аьрру агӀонашца, тӀехьа дикачу дойшна тӀехьа, чухахкавала кийчаш лаьттара масех эзар дошло. Вежарий, йижарий, кхайкхира Аьрзу, нахехьа а вирзина. И тӀедогӀу эскар чухахкабала кийчаш дош лой, тӀетоха кечйина яккхий тоьпаш лой шуна? ТӀаьххьара а хотту шуьга: духа доьрзу вай, я хьалха дӀагӀоьрту вай? Хьалха дига, Аьрзу, буханехьа некъ бац, даймохк я Ӏожалла. Зударшна бераш, цомгаш шарна хӀун де вай? Маьхьарш юккъехула декара Аьрзун аз. Дерриг кхузахь делла дӀадевр вай. ГӀазот, хан ма ялийта, Аьрзу. Шена тӀе а ялийна дӀахӀоттийначу говра тӀехиира Аьрзу. Шай-шай говрашна тӀехевшира бӀаьнчаш, гӀуллакх девне дала долийла хиъна, туркойн кхо эпсар, шайн дойшна шодмаш тоьхна, хаьхкина вухавахара. КӀентий! — буьрса дийкира дерригенахь дог диллинчу Аьрзун аз. КӀентий, кхидӀа вай гӀулч тассахь, туркоша вайна тӀе тоьпаш тухур хиларна шеко яц. БӀаьнчаш, шай-шай бӀо тӀамна кечбе, зударий, бераш, герз айа ницкъ болчо кара герз эций, тӀамна юьстах довла. Далла а, кху къизачу дуьненна дицделла вай, вешан турпал дай орцане кхойкхуш, кху тӀаьххьарчу дийнахь уьш санна турпал оьгур вай. ДӀакхийса кӀиллой, кӀай байракхаш. Къосам, хьалаайа вай ворхӀе дай хилла цӀен байракх. Хьалха дуьйлало, кӀентий. Цхьа масех минот ялале Къосам ехачу гӀожа тӀе йихкина, лаккха хьалаайира цӀен байракх. ХӀара бусалба дин тӀедаллалц бӀеннаш шерашкахь нохчийн къоман хилла цӀен байракх. Иза хӀаваэхь дӀаса а ластийна, илли долийра Къосам. Болатан шаьлтанаш баттара яхий вай, къизачу мостагӀийн догӀмаш тӀехь кегъе вай. Делерачу орцанца кхалхаго хада вай, мостагӀийн декъаш тӀехь ваьшна некъ билла вай. Масех минот ялале 300 герга дошло дойшна тӀе а ваьлла, бӀаьгӀаллийн низаме хӀоьттина, Аьрзун омране ладоьгӀна сецира. Меллаш, амма низамехь хьуьнчуй, боьрий дӀасабовла буьйлира зударий, бераш, къенанаш а, хезара бӀаьнчийн омранаш. Ӏелас бӀаьрг туху шайн ницкъе: 300 дошло, шаьш а гӀийла, говраш а гӀийла, бӀаьннашка нийсвелла, тоьпаш карахь лаьтта 500 алсам гӀаш тӀемало. ТӀемалой аьлча а, и гӀаларча, ткъа царна тӀе оьху буьзна берстина хьерабевлла туркойн салтий. БӀаьнчаш, тӀемалой, шоӀийпах дӀасабаржабе, чора, дошлошца! Аьрзун омра хадийра хӀаваъ къардеш евллачу яккхий тоьпийн, туркойн гӀашлоша тоьхначу тоьпийн татанаш. Ӏелина гира вешин юьхь чӀечкъашка йоьдуш, цо шен нехан тӀе куьг хьуш, шен дошлошна хьалха вала воьду Чора, цкъа аркъал сеттина, тӀаккха разаваьлла, говрара чу вужуш. ТӀеман девза аз хезна, цкъа марсабаьлла Аьрзу дин, шен дена бохам хиллий хиъна саца а сецна, терсира. Говрара чу иккхина тӀехӀоьттачу Ӏелас дӀалецира нуьйра тӀехь шалха вахана ваша. Мичара елий а ца хууш, Ӏелина улло хӀоьттира баттара яьккхина шаьлта а карахь Эсет. Шиммо меллаша говрара охьа а ваьккхина, лаьтта виллира Аьрзу. Стигала къекъайора юьйлуш яккхийчу тоьпаша. Канашца Ӏенош санна, го баьккхина охьаоьгура цара схьаеттачу чаччамаша. ХӀаваэхь шакарш етташ, цӀийш тӀех лелхара даьндаргаш. БӀаьгӀаллийн маьхьарий деттара шинний агӀорчара: «АллахӀ! АллахӀ!» Цхьанхьа юьстах лаьттачу къеначу наха шайн ницкъ ма-кхоччуш чӀогӀа нохчийн бӀаьгӀаллийн илли бохура. Делерачу орцанца кхалхаго хада вай, мостагӀийн декъаш тӀехь ваьшна некъ биллий вай. Амма Ӏелиний, Эсетаний ца хезара юьйлу яккхий тоьпаш, тӀемалойн буьрса маьхьарий, къеначу нехан бӀаьгӀаллийн илли, зударша хьоьху цӀогӀа, берийн белхарш, чевнаш хиллачийн узарш. Ӏелас а, Эсета а, цхьаъ коьрте, важа когашка а даьлла, маракъуьйлура лен чов хилла Аьрзу. И гондахь хуьлуш дерг гӀенах долуш санна, стигала къекъаш, гонах дохк хӀуьттуш хийтира цаьршинна. Дозанехь хиллачу оцу гӀуллакхах лаьцна Александр Петровича шега делла рапорт дешна, цунна тӀе сихачу хотаца йоццу резолюци язйира воккхачу эло Михаила. Суна Ӏаламат хала хета цигахь цӀий Ӏанор. Новкъа ду и, ца Ӏанийта сайн ницкъ ца кхачар. Сайна даго хьоьхург дан сайн бакъо хиллехьара, и декъаза нохчий цхьана минотана а ца сецош, вай махка буьтур бара ас. Шалго бара Михаил Николаевичан мотт. Лаьхьана санна, цуьнан цхьана генаца моз дуттура цо, вукхунца дӀовш деттара. ТӀаьхьо тӀеман министре Милютине шен рапорт тӀехь яздира цо. Оцу юккъехула дӀабаханчу октябран 17-чу дийнахь Александрополь улло Арапачай вай дозане кхечира кхелхина баханчу нохчех 200 стаг. Вай бохург хуу дан реза хир дара, махка дерзийтахьара шаьш бохуш. Царна тӀаьххье Арапачай оьхучийн барам 2600 хьалабелира. Нохчий вай дозане буьйлабеллийла хиъначу Эрзерумский Велис кхелхинарш юхаберзабе аьлла, дош лоцуш, Муса Кундухов царна тӀаьхьа вахийтира, амма цуьнга уьш ца совцабелира. Кхелхина баьхкинарш мел халчу хьолехь хиллехь а, царех масех доьзал юхаберзийтаро, цигахь биссина берриг нохчий юханехьа буьйлабалуьйтур хилар гучу ас, кхелхинчийн дехар духа а тоьхна, омра дира, дозан тӀехь чӀогӀа тергам а латтабе, нохчий бертаза империн махка тӀе ца бовлийта. Оцу агӀор долу дерриге а вай эскарийн дакъош Арапачайна тӀе а оза аьлла, нохчийн тобанаш вай дозанашка эхар шена ма-хеззинехь, капитан Зеленис Эрзерумский Велига дӀахьедира, кӀира далале вай доза нохчех цӀандина хила дезар. И дӀахьедар динчул тӀаьхьа туркойн Ӏедало эскарш дахийтира Арапачайра нохчий дӀабаха. Цара тӀе яккхий тоьпаш тоьхна, цигара юхабаьхна нохчий гонах туркойн эскаре хаа хӀоттийна, Къарсе дӀабигира. 13-гӀа корта. Вешин весет. Нагахь санна Турцис, Англис тхаьшна гӀо ца дахь, нагахь санна дуьхьало ян кхиболу берриг гӀирс кхачийна тхаьш кӀел диссахь, тӀаккха тхешан цӀенош, салпал а ягийна, зударий а, бераш а дайина, тхешан лаьмнашка юханехьа дуьйлуш, тӀаьххьарчу стагана тӀехӀитталц леташ лийр ду тхо. Шайх Мансур, Ушурма. Ӏелина хиллачу бохаман дакъа кхаьчна гӀелделча санна, кхоьлина сингаттаме деара шолгӀа де. Го баьккхина массо а хӀума къайладоккхуш даьржира, лаьттахь хьаладуьйлуш санна, маьӀ-маьӀнехь боьранашца хи цӀийло дуькъа тӀуьна дохк. ХӀаваэхьа ловруш, пел дуьйлуш, меллаша тата доцуш, лаьтта охьаоьгуру аьхкенан духар тӀаьххьара охьатосуш цӀанлучу дитташна тӀера мажделла гӀаш. Лаьтта бухара санна, лахчуьра дахкар кӀелхьара, цхьанхьа юьртара схьахезара жӀаьлеш леташ, Ӏуьйренна нӀаьнеш кхойкхуш. Ӏаламо шек доцуш дӀахьора шен раж. Оцу дахкарна кӀелхьарчу юьртахь, диссинчу дерриг дуьненахь Ӏуьйранна дӀадолалуш ду дахар. Кху сохьта цхьаберш шайн хӀусамашкахь ховха набарш еш Ӏохку. Вуьш къинхьегаман денна кечлуш бу. Де долало цхьаберш белош, вуьш белхош, кхозлагӀнаш хьаналчу къинхьегамца шайна я нахана бецаш, вукхара уьш бацош, Ӏехош, талош, бойуш. Дахарехь латто и буьрса къийсам буьйсанна цхьаьна йоццучу ханна дӀатуьй, ткъа Ӏуьйранна кхин а карзахе юхаболало. Адам дуьненна даьллачхьана хӀора де иштта тӀедогӀу, иштта дӀадоьду. Уьш хийцаделла муха, маца догӀур Ӏелина хаац. Цунна цхьаъ хаьа: цхьанна бохам кхечуьнан ирс лами хилар. Лома басахь, тӀехь лаьттал дукха хиллачу тӀулгех цӀандеш даьккхинчу цхьана жимачу ирзехь, къанделлачу бӀагӀар кӀел сийсара буьйса йоккхуш севцира уьш. Селхана малх чубузучу хенахь кхетам чуьра ваьллачу аьрзо юххе хиъна, сахиллалц даьлла Ӏелий, Эсеттий. Стом чкъордеш яьржинчу хьардаш тӀе виллинчу аьрзун кӀел тесна ду цуьнан чоа. Вешин чевнна хьерчош этӀийна Ӏелин коч. Азанаш яьхна гӀовталх. Го баьккхина дӀасакхийсина Ӏохк, цӀийш юьзна тӀелхигаш. Цаьршинна гуш, хезаш, хаалуш цхьа а хӀума дац, веккъа цхьа аьрзу воцург. Ткъа иза Ӏуьллу верриг цӀий ихна, халла хаалуш садоьӀуш. Оцу цхьана буьйсанно буткъ бина, чорх лаьтташ санна, ирбина аьрзун мара. Кегий сурхаш тоьхна бетагонах детта цӀий ду сирделла догӀучу месалчу мехаш тӀехь. Эсета сихдина хи хьоькхушехь, дакъало лилхина балташ. Ӏелас мара къуьйлу вешин базбелла корта. Ши-кхо гӀулч дехьахь вертана кӀел когаш гуш Ӏуьллу чорийн дакъа, йоьхначу неӀармача чуьра аракъеда когийн Ӏаьржа, эттӀа пӀелгаш. Вертана кӀелхьара чевнех Ӏийдаделла цӀий жима Ӏам хӀоттийна детта. Селхана суьйранна садаьлла цуьнан, дӀаволла а ца кхиъна, буьйса тӀаьхьаяьккхина. Аьрзу, Дела елахь хьо везарг, къастадолу те вайша? — кийрахь йоьлхура Эсета. ХӀай веза Дела, хьайн къинхетам бай, витахьа суна хӀара тхойшинна бер дуьхьа. Куьрк санна бетталучу шен кийрара цхьа башха хеталуш, кхагара хьожа йогӀура цунна. Ойланаш цкъа дӀаяханчу хенахь кӀорге уьдура, юха еха таханена, тӀаьхьа соьцура, тӀаккха кханенан сурт хӀотто гӀертара. Хаьдда иза доьзалх, йинчу юьртах, даймахках, берриг бевза безарех. Шена везачух йолуш йолу хӀинца. Ва нах, вала воллу те аьрзу? — воьхна Ӏийзара Ӏела. Аьрзун хиллачу луьрачу чевно са а даьхна, дуьххьара селхана дуьйна къонахалло дӀатесна, вешин корта шен кара а биллина, Ӏара иза. ТӀейиллина бел зӀок берг, диг долуш дечиг ламе айбина тата доцуш, тӀевеара Турко, Эрмало. Ламе охьа а хӀоттийна, Туркочо доӀина куьйгаш лецира, ткъа Эрмалочо шайн маттахь кадам беш гӀайгӀане корта лестабора. ТӀаккха шиммо бартий, куьйга эшарий къамел долийра. Велларг дӀаволла гӀо дийр ду оха. Цкъа чорина, юха охьа чу белларш дӀабухкуш гу тӀе пӀелг хьажийра Туркочо. Оха тхаьшца гӀирс беана оцу гӀуллакхана. Ткъа шу дархо юьрта тхешан хӀусаме дӀавуьгур ву. Цкъа аьрзуна, юха юьртане пӀелг хьажийра Эрмалочо. ТӀаккха стигала пӀелг хьажийна тӀетуьйхира. ДогӀа делха герга ду, дохк долуш шийла ю. Дархо мегар вац арахь. Юьртахь табиб карор ву. ГӀоьнна орцах бевлла Ӏуьйре дуьйна хаддаза кхуза оьхура гонахарчу ярташкара туркой, эрмалой, курдой, гуьржий, ахархой. Тахана изза гӀирс айбина, изза аьлла баьхкинарш хӀорш пхоьазлагӀнаш бара. Чевнаш хилларш шайн ярташ дӀакхоьхьура цара, ткъа байинарш лахчу гулбора. Уьш дӀабохка кешнаш долийнера. Хьалха баьхкинчех ши турко, бӀаьрчигах, къосамах тоьхна, чорин каш даккха хьовсийнера Ӏелас. Баркалла, совбола, Дела реза хуьлда шуна, корта тебора Ӏелас. Тхан веллачун каш дохуш ду, чов хилларг цкъа кхузахь вуьтур ву оха, кхечаьрга хьовса шу. Дела реза хуьлда шуна, нохчийн гӀумкийн меттанаш эдеш, цхьа таро йира цо. Ши стаг шаьш оьшуш, хьаша юха а схьакхетар ву аьлла, шайн ламе айбина дӀавахара. Дахкар лахула, лахчуьра хьала декъий гулдина охьадехкинчуьра схьахезира орцахбевлла баьхкинчу меттигерчу зударийн тайп-тайпана меттанашкахь цӀоханий, маьхьарий. Цкъа узарш долийна, тӀаккха жимма Ӏийча, сийсара санна, харцле вуьйлира аьрзу. Маккхале, берсе, солтамурде, Ӏуме, атабе, ШоӀайпе кхойкхура. ОьгӀазе дов дора Мусин, Сайдуллин, Эмин-пашин доьгӀучу сица кийрара схьа тов етталора. Де даьллачу хенахь цӀеххьана дагар а сецна, садаӀар тоделла ши бӀаьрг беллабелира аьрзун. Ӏелига а хьаьжна, хи дийхира цо, Ӏелас жимачу кица чохь бете даьхьна хи лахьийна дӀа а мел, доккха са а даьккхина, хиллачух бакъдерг шега дийцаре дог догӀуш санна, хӀиттина бӀаьргаш вешина тӀе а доьгӀна, сецира иза. Амма Ӏелас жоп ца лора. Мелхо а иза кхоьрура. Кхетаме веана самаваьллачу аьрзун, селханлерчу дийнан эрчо хаарна кхоьрура. Цунна шен нийсархо, лулахо, бераллехь дуьйна шеца ирс, хало йоькъуш схьавеана, бӀаьхаллин доттагӀа, велла Ӏуьллу чора гарна. Амма и ца хууш дуьссий яцара. Делахь хилларг ца хууш дӀайоьду хӀора минот аьрзун могушаллин пайдехь хетара цунна. «Чора, дӀаваха?» — хаьттира цо эхара. Ӏела воьхна а висира. «Иза суна хууш ма ду, Ӏела. Чора дийна вац боху сан даго. ДӀаволлаза ву иза. Даим санна иза сайна юххехь хета-кх». Ӏела вист ца хилира, ткъа Эсет елха хӀоьттира. «Со хӀун лачкъо гӀерта хьо, Ӏела? Со вохарна кхоьру хьо. Вайна ганза, вай Ӏовшаза хӀума ма ца дисна. Дуьне доладаьллачхьана адамашна гина, дуьне дохкалц царна ган биссина берриг баланаш, бохамаш, эрчонаш вайна гина, вай шерашца дӀаихна, вай цецдаха, вай стогаллех дохо хӀума хир ду ца моьтту суна. Къемат адам маьхьшаре лоьхкуш дийнахь къонахаллех, собарх ма вохалахь, Ӏела, сайн ницкъ то ахь, хьоьга дан весет ду сан. Чора, дӀавоьллиний аш?» — шолгӀа а хаьттира цо. Легаш гӀерта, шад сецош, корта ластийра Ӏелас. «Оцу мисканех хӀун хили? Хьанах?» — ца кхийтира Ӏела. «Нахах, вайн накъостех», — кӀелхьарвала кхин некъ ца хилча, дӀаса ца хьийзош ма-дарра дӀадийцира Ӏелас. Туркойн эскарша тӀеяккхий тоьпаш тоьхна, юхабаьхна, цхьаберш хьаннашца баржийна, дукхахберш лаьцна, гонах ха а хӀоттийна, юхабигна, баьржанаш лоьхуш, маьркӀажа-бода боллалц хӀара хьаннаш къажйира цара. Аьрзун кийрара узам белира. И хиларна хийрира со, хӀетте а теша ца лиира. Муха делахь а, вайца цхьана динехь болчу бусалбанаша хӀара дийр дац моьттура. Доцца аьлча, нахана луург дина, хьалхавелира-кх. Кхузахь Ӏаьнна кӀел бахьанехь а лийр бара. Байинарш дукха буй? Хаац, мел бу. Дикка-м бу уьш. Зударий, бераш, къенанаш, чевнаш хилларш бу дуккха а. Царех хӀун деш ду? Гондахьа ярташкара орца деана тахана. Туркой, гуьржий, курдой, эрмалой, чевнаш хилларш ярташка дӀакхоьхьу цара. Байинарш дӀабуьхкуш гӀо до. Дела реза хуьлда царна. ЦӀахь а, арахь а, мичча махка вахча а ша санна гӀийланиг ваша каравоккху стагана. Цхьана къомах хьовха, цхьана нанас вина велахь а, хьал дерг накъост вац гӀийлачунна. Мисканна шаьш санна, мискачарна, гӀийлачарна орцах бевлла-кх. Дала дуьненахь а, эхартахь а декъала бойла уьш. Вай беллачарна а Дала гечдойла, эхарт мукъана а декъала дойла церан, Ӏела. Цуьнга хьажийта со, кху харц дуьненара дӀавалале цуьнга доггах цкъа бӀаьрг то ас. Ахь хьаьнга хьажийта боху, Аьрзу? — тӀе охьатаьӀира Ӏела. Чорийга, шена гӀоьнна маьӀчиг къовсам вало вахара Ӏела. Эсет, юха-м ца йоьхна хьо? — велавала гӀоьртира Аьрзу. Дукха сиха чекхдели вайшинна ирс. ХӀума дац, цкъа нийслург хир хьан ирс а. Даим хьо йоьлхуш хир дац хӀара. Эсета бӀаьргех мел хиш хьаьлхира. Хьуна-м хӀума хир дац, Аьрзу. Вай беран дуьхьа Дала вахор вай хьо-м. Аьрзус шен корта хьалаайбира. ХӀун, ахь баккъал? БӀаьрхиш юккъехула ела къаьжна Аьрзунна тӀе охьа а таьӀна, цуьнан догучу балдашна барт белира Эсета. Ши кӀира а тӀехдаьлла. Цуьнан дуьхьа ца Ӏийнехь, селхана оцу туркойн тарраша кӀел иккхина лийр яра ша-м. Аьрзус ши бӀаьрг хьаббина доккха са даьккхира. Оххой! ХӀинца хала дац-кх вала. Схьабаьхкинчу къосамхара ларвеш охьа а хаийна, доттагӀчуьнга хьажийтира иза. «Валлахь, хьол дика а хилла, кӀант-м ца ваха Далла дуьхьал. Вуьшта, Ӏожалла, декъаза хили-кх вайшинна. Ткъех шо дара цо вайшиннах кадетта, иза эшош вайша схьаоьху. Амма хӀинца атта схьалеци, уггар вайшинна гӀаддайна сахьт лехна. ТӀеман арахь эзарша шена дуьхьал ваьллачу гӀорасиза хиллачу цо хӀокху зударий Ӏожалле вилли-кх вайша. Дала гечдойла хьуна. Къаьстина дукха Ӏийр вац вайша. Новкъа цхьаьна вала а мега». Шаьш иза хьалха лежачу дӀанисвича, дукхах дерг воьхна хьийзачу Ӏелина а долуш, Аьрзун ойла айа гӀоьртира Маьчиг. «Иштта ма ала, Аьрзу. Делан къинхетам боккха бу. Сан дегӀа тӀехь ши пӀелг биллал меттиг яц мо боцуш. ХӀетте а ца леш, хӀара дика хьега висна, хьо а талур ву». Ахьа иштта аьлча, Ӏели, Эсета а бӀо ма буху, церан дегнаш ма догӀу де. Дуьненахь Ӏелин ваша дуьххьарлеш вац, и хаа деза цунна, — зуьйш вешига хьаьжира Аьрзу. Хьуна хӀума хила йиш яц, Ӏелин жимма аьрхо хета иштта. Цхьа а вуьсу ша бохург дагатосу, хьо-м талур вай. Халла хаалуш, гӀийла вела къежира Аьрзу. Эххей, Маьчиг, ма даккхий хӀуманаш дац моьттахь хӀорш, вай маца кхийрина Ӏожаллех. Бакъду, шена везарг вала ца лаьа, эццахь дуьне деса хетало, амма дан гӀо дац. Вай дай-наной а делла, вай и лийр ду. Дерриг йиша-ваша цхьана дийнахь ца лаьа, цхьаъ массарел тӀаьхьа вуьсу, царех уггар декъазниг. Хьой, къосаммий санна, церан Ӏожалле къаьхьо Ӏовша, и декъазниг хила воллу хьо, Ӏела. Хьо ма вохалахь, вай доха йиш яц, хало бохам тӀебеаш бухуш хиллехь, нохчий тоххарехь. ХӀаллакьхилла кхачийна хир бара, хӀинца соьга дика ладогӀалахь, Ӏела. Цхьа хан яллалц вист ца хуьлуш, ши бӀаьрг хьаббина сецира Аьрзу. Ӏела, цӀа а висина хьан ши кӀант, ца вагарвича, сол тӀехь вай цӀийнах стаг ца вуьсу, хьо воцург. ХӀумма а стаг хьегар воцуш, декъаза кхаж баьлла хьан. Ерриг дегайовхо Ӏумарах, Ӏусманах ю. Цаьршиннех вай цӀийнан тӀаьхье хиларе, сайл тӀаьхьа вуьсу хьо цаьршиннах Ӏехаваларе дог доху. Делахь, хӀун гур хаац, амма хӀуъу хьайна тӀедарах собарх, къонахаллех ма вохалахь. Нагахь вохахь, кху къизачу дуьнено къинхетамца кӀелхьарчор ву. Дайша вайна хьехначу оьздачу новкъа цхьаннахьа корта ца тахьош, майра гӀулч йоккхуш, хьалха дӀагӀой, вослахь кош. Ког шаьш охьакхеташ меттигаш йогӀур ю. Хьо эшна меттигаш нийслур ю. Амма воьжначохь Ӏилла ма сацалахь. Тоьллачу мостагӀчуьнга къинхетам ма бехалахь. Маршонах дог диллий, нехан лай хилий ма вахалахь. МостагӀашна яхь ца луш верзалахь вай дайша тхуна дуьхьал. Хьо цӀа верза, мухха верзий а, жимма са ца даьлча, дийцалац суна. Къилбаседа дехьара схьахьоькхначу махо даржийра дохк. Ломан дехьа басахь гучудевлира курдойн четарш. Гена доццуш дежара церан жа. Тахана ца хезара жаӀуьно шен дагца лоькху башха йиш, вовшашка детта маьхьарий. ЧӀир кхобуш дӀатийнера хӀара агӀо. ЧӀожаца кхалхадуьйлуш кхерстара лаха охьачохь уппанаш, дечигаш хедош деттачу дагарийн татанаш. Аьрзу, дегӀе ницкъ гулбеш, вистхила хьевелча, хӀара шех ийзало те аьлла хетта, хьалагӀаьттира къосам. Вало, Маьчиг, гӀой катоха вайша, амма Аьрзус сацийра иза. Къосам, дӀасамаваьллахь, ас кхидӀа Ӏелига шу кхаанга хир ду, охьахаийра иза Аьрзус. Вай ден дайша болийна бӀешарахь бахбелла тӀом вай къандеш чекхбелира, нийсса аьлча, иза хӀинца а чекх ца баьлла. Къийсам бахлур бу. Иза чекхбер бац, Вайгара махкаца цхьаьна ша дӀаяьккхина маршо оьрсийн паччахьо юхаерзаяллалц. Цо соьга дика ойла яйтина вай хӀинццалц схьабинчу некъан. Суна хетарехь, оцу новкъа вай бӀаьрзе даьхкина. Оцу бехачу тӀамо ваьшна бина ницкъаш, бохамаш, ваьшка хьегийтина баланаш, халонаш берриге а керстанех окхур вай, уггар хьалха оьрсийн къам бехке дора. Вай молланаша вайна хьоьхура и тӀом бусалбанашний, керстанашний юккъехь бу бохуш. Вайга гӀазоте кхойкхура. Вай ваьш, олура, гӀазотана гӀевттина. Амма иза харц дара. Цхьанна а ца лаьара гӀазотехь велла, ялсамане ваха. Цул шен тховкӀел, шен йиша-ваша тӀе а хьийзаш, Делан цамгарх боьжна, Ӏожалла тӀеэца лаьара хӀоранна а. Амма оьрсийн паччахьо вайна тӀе салтий лоьхкура. Вай вешан синош, доьзалш, даймохк ларбан гӀерташ летара. Аьрзуса къамел деш, чӀаьнга кӀел буй гӀортийна, леррина ладоьгӀуш Ӏийна Къосам, иза цхьана юккъана садаӀа со цунах хилча, вистхилира: «Делахь, ма бакъ лоь хьо, Аьрзу. Ма нийса ду-кх ахь бохург. ГӀазот даккха воьду ша аьлла, керстан махка а вахана, царех летта велла нохчо суна-м ца хаьа велла. ГӀазот, хьанна эшара иза? Хьанна дагадогӀура иза? И керстанаш вай махка ца гӀиртинехь, ца хи болу тӀом бара вай бинарг. Да-нана а, кхоа ваша а кхиъна вогӀуш кӀант хилла сан, хӀинца цхьа а вац царех. ТӀамехь байина берриш бакланан инарлийн дош лоруш, юьртахь цӀе тесначу дийнахь цӀеношца ягна тхайн къена нана йицлац суна. Да хьалххе вийнера. Веа вешех со цхьаъ виснера. Орцахбевллачу наха чуьра араяла а ца тигна, йоккха стаг йитина, даьхки шаьш аьлча, мостагӀех сийсош, йогучу юьрта иккхира со. ХӀетта чу кхерстинчу цӀаро юкъ хьарчийна, цӀенкъахь Ӏуьллура нана. Катоьхна схьаэцна иза мара а къевлина, со ара иккхича, махехь кхин а марсаелира цунах лаьтта цӀе. И яйа гӀерташ, воьхна хьийза со, тӀекхаьчначу шина гӀала гӀазкхичо юкъавоьллира. Къосам, нана яларг, ша а йитий кӀелхьарвала хьажа, мохь оьхура ненан. Тапча тоьхна шиннах цхьаъ вожийна, дӀахьажийначу суна иза ягна яьлла гира. Сан дог дагийначу минотах пайда оьцуш, мостагӀчо тур тоьхна, охьаяхийтира сан хӀара бесне. Цо ластийначу туьрах сан корта ларбира ас каде дуьхьал тесначу тоьпо. ШозлагӀа а тоха дагахь цо тур айича, цхьаммо бешара схьатоьхна вожийра иза. Со юьрта вахана аьлла хезна, тӀаьхьавеанчу сан кӀанта 17 шо долчу Лечас тоьхнера цунна. Тхойша юьртахь волуш, Леча а вийра, цхьаъ бен воцу кӀант, со кӀелхьара а воккхуш, ша вуьйжира. Иштта хилла чов ю хӀара сан юьхь эрча яьккхинарг. Цунах куьг массо а схьахьаькхий, карладуьйлу и де. ХӀетахь, Ӏела, цхьа а висира со. Аьрзус аьллачунна бохий ас-м, гӀазот даккха хьаьддера со йогучу юьрта мостагӀашна юкъа. ХӀан-хӀа, вина нана кӀелхьара яккха вахара. ГӀазот даккха веанера сан Леча юьрта. ХӀан-хӀа, иза шен дена орца ваьллера. Оххой, ма гӀазот дага ца догӀура суна цу дийнахь. Ма дицделира суна дуьне, эхарт, дерриг. Суна гург, сан дагахь дерг сайн доьзал, сайн хӀусам, сайн юрт мостагӀех ларъяр дара. 1000 шарахь тхаьш дахарх, 1000 ялсамане тхаьшна лург хилча, сан дай, кхоа ваший, сан кӀантий, тхо гӀур ма дацара керстан махка гӀазот даккха. Иза-м дийца а ца оьшура. Бехк ма биллахь, Аьрзу. Ахь садоӀушехь, цхьа ши дош ала воларх вахавели со. Баркалла, Къосам. Суна ала луург, амма ала суна ницкъ ца тоьург дерриг а элий ахь. Берриш керстанаш вешан мостагӀий бу, бусалбанаш доттагӀий бу моьттура вайна. шина агӀор галдаьлла хилла. Селханлера де дукхатерра дара дӀадаханчу Ӏай-Шелахь, сту бийначу арахь, вайна тӀехӀоьттинчух. ХӀетахь керахь герз доцуш, шайна тӀебогӀучу вайнахана яккхий тоьпаш йиттира паччахьан эскаро. Оцу салташца цхьа оьрсий, цхьа керстанаш хилла ца Ӏара. Инарла Тумановна юххе хӀиттина бара цуьнан багахь даьлла омра сиха кхочушдан кийча нохчийн эпсарш: Къурмин Къосам, ВахӀабан Ӏоду, Чермин Орца, Мустапан Махьмуд, Мустапан Девлет-Мирза, кхиберш, молланаш а цхьаьна. Селхана вайна яккхий тоьпаш йиттинарш бу бусалбанаш. Дерриг а махкахула богӀучунна тӀедогӀу адамалла, къинхетам боцурш массо а динехь а, хӀора къомехь нисло. Дин, къам олу вай, амма дерриг цхьана Дала а кхоьллина цхьа адамаш ду. Вайга гӀоьртича, Ӏазапехь, балехь, халонаш Ӏуьйшуш бу и. Вайна гина оьрсий, гуьржий, эрмалой, туркой, гӀажарий, курдой, тайп-тайпанчу къомах динехь бу уьш. Амма кхоллам цхьаъ бу. Тахана дуьненахь, кхана эхартахь вайх къасталур боцуш цхьа мисканаш бу. Цуьнан тешалла ду селханлерий, таханлерий ши де. Туркойн инарлаша вайна яккхий тоьпаш еттийти, ткъа тахана кху гондӀара бусалба а, керста а, вай санна гӀийла нах вайна орцах баьхки. ГӀийланиг, мисканиг, иза мичча къомах велахь а, вай цигахь а ваша вара, вай кхузахь а уьш карий вайна орцах бовлуш. Цундела суна нийса ца хета вайгарчу бохамна муьлхха а цхьа къам дийнна схьалаьцна бехке дар. Махкахула олура хӀара дерриг зулам, харцо дӀовш цхьанхьара цхьа кӀезигчу нахера схьадолуш ду. Мухха дерзий, цӀа дерза шу, хьанна хаьа, махкахула буьйцу и оьрсий, гуьржий, къемуьжгий. Вайгахь бовла а мега, амма Ӏела, сан ваша, сан тӀемало, хьуна пурба дац вайгарчу бохамна бехкечех, гӀийлачийн мостагӀойх бекхам ца оьцуш, кхоа а велла, суна дуьхьал эхарт ван. Маршо я Ӏожалла, шиннах цхьаъ. Изза весет делахь хьайн тӀаьхьений а. Кхин дӀадийца ницкъ бац, кӀентий. Ӏела, сан настарш шелло, даг тӀе хьала гӀерта шело. Хуьлуш дерг хаьара суна, амма хьо чӀагӀлолахь, кхул доьхна денош дукха догӀур ду хьуна. Чора а, со а цхьана кош вилларш. Цуьнан доьзал дола делахь сан чоий бустама чохь. Вай Гати-Юьртара латта ду иза сан бесний кӀел додаллаш махкахула, берсега ала аьрзу цӀеххьана луьйчуьра а сецна, цхьана чӀогӀачу лазаро ов тоьхча санна, дегӀ дузуш, юьхь чӀачкъийна, къаьрзина Ӏелига а хьаьжна, малвелла дӀатийра. Аьрзу дош даккха гӀерташ цуьнан базбевллачу коьртах куьг хьоькхура Ӏелас. Аьрзу! Ша хӀун леладо а ца хууш, вешина тӀе тийсало Ӏела, меллаша дӀа а теттина. Аьрзун меженаш нийсира маьчиг. Ӏадийначу акхаро чух Ӏаннашца кхерстира Эсета елхаран къора мохь. Цуьнга терра тийсаш хетара меллачу махо техке, мажлуш ерзина юйла хьум а. ТӀекхозаелла Ӏаьржа стигал бӀаьрмециг елха юьйлира. Лечунна еса дезаш молла вац, къелеш ду тхо, ойла йора маьчиг. ГӀазотехь веллачунна моллас деша а, лийчо а, марчо-хьарчо а ца оьшу, Мункиран, Некаран а кошахь цуьнга барт хоттур бац. Ялсаманин неӀарш цунна йиллина хир ю. ХӀур лаам мехкарий цуьнга хьуьйсуш хир бу, олу Ӏеламнаха. Ца ваьллаш а денна, вала а, дийна висачу гергарчун дог эца а хаза дешнаш ду уьш. ТӀамехь денна лечу царна деша молланаш, хьерчо марчош мичахь лаьтта? Тханна къанделла божабераш лелар дерзина, эхье меттигаш дӀахьулъян йома а йоцуш, амма керстан карах воьжнарг бен гӀазот хуьлий техьа? Цунах шек вара Маьчиг. Цхьаммо а цунна жоп луш ца хезнера. ХӀорш бусалбанаш ма байина. Дуккха а ойла йинчул тӀаьхьа Маьчиг эххар сацийра. Адамаш дойуш, уьш муьлххачу къомах белахь а, берриш Делан мостагӀий бу аьлла. ХӀун башхо ю царна юккъехь? Башхо ма йоккха ю. Масала, оьрсийн салтий паччахьо нуьцкъала валийна, ца ваьллачу денна лета нохчех. Хазахета ца лелара иза-м, ткъа цаьргахь бевлла, шен къоман а, динан а вежарийн цӀий Ӏенош лелла ямартхой, нохчийн эпсарш. И ямарт жӀаьлеша дайинарг хир ву гӀазот. Ткъа хӀун хийцам бу керстанийн, бусалбанийн эскаршна юккъехь? Цхьа герз ду-кх цара тхуна деттарг. Шинна хьарчара Ӏенадо тхан цӀий, къизаллица вовшех тола гӀерта ший Ӏедал. ХӀан-хӀа, кхузахь белларш гӀазот бу, тӀехула тӀе шайн махкана генахь белла хӀорш. Иза дилла догӀу цхьаьна йолий. Кхузахь байинарш ша гӀазот леринехь, зене хир дац-кх аьлла, аьрзун коьрте а хилла шабаршца, шена хуу масех аят дезаш вуьйлира Маьчиг. Ткъа тӀамо верина декъаза къосам, тӀе моьнаш хӀиттина, сенаш мехаца тӀетта ийзича санна, хеббачу юьхь тӀерачу къаьрзинчу шен цхьаъ бен боцчу бӀаьргара шинна метта комаьрша хиш Ӏенош, озий белш егош, кийрахь воьлхура. БӀаьрзваьлла хьийзачу Ӏаьрас цунна карладаьккхинера иштта и санна ша цхьа а висина де. Эсета тийжар тӀаьхь-тӀаьхьа йиша хилаш, елхаре а дирзина, эххар а аз дайна сецира. Дуккха а хенахь дуьйна башаза баьлла вешин къоьжа корта шен нехан тӀе таӀийна, горгам хилла хебан Ӏара Ӏела. ТӀаккха шен коьртара схьабаьккхина куй гӀевланга а буьллуш, аьрзун корта меллаш ларбеш, оцу тӀе охьа а биллина, цуьнан бӀаьргашна а, хьаьжна а, беснешна тӀе дайий куьг хьаькхна, хьалагӀаьттира. Ваьхха лаьттира иза, чу цӀий хӀоьттина, кхохкийна, хьела бахана шен гӀайгӀане ши бӀаьрг вешин юьхь тӀе боьхна. Аьрзу дӀакхелхинчу хенахь, оцу цхьана сахьто тӀекац йиллича санна, къежбира цуьнан корта. Массо а чо ира хӀоьттира, кан санна хьирчина дара маж, корта. ХӀун до ас дуьненахь ваьхна? Уьйриг хилла ойланаш, хеттарш, жоьпаш хьесара цуьнан коьрте. Айса сайна а тоьхна лийр вара, амма иштта валарал доккха къа ма ца дуьйцу. Иштта веллачун эхарте даха дог хилийтац. Ийманах ваьллачо бен лелор дац иштаниг. Къа, ийман, мичахь ду и шиъ? Харцой, бакъой, хьарам-хьанал, тешам, ямартлой хоьржуш мила лела кху дуьненахь? Ас хӀинццалц вайна баланаш тоьар ма бу, хӀинца ас латочу къих хьалхавала. Суна-м ца оьшуш, аьрзу ваьлла ду дуьне. Хьоьжуш латта, хьоьгу Ӏазап. Амма муха вала веза? ДӀога лекхачу тарх тӀера чу а иккхина, Ӏела дуьхьал дӀа тарх тӀе волавелира. КӀаг чу ког нислой, охьакхеташ, тӀаккха а гӀоттуш, кӀохцала кул тӀе Ӏотталой, юха эккхаш, тарх тӀе боьхначуьра ши бӀаьрг дӀа ца боккхуш, хьалха дӀаоьхура иза. Шина накъост Ӏара иза стенга воьду, цо хӀун леладо ца хууш, хатта там ца хеташ, тӀаьхьа хьоьжуш. Амма эзар шарахь ойла ярх цу шинна хуур дацара Ӏелас дагалаьцнарг. 100, 200 шо долуш нохчашна юккъехь стаг ша-шен вер ца хуьлуш, ша-шен вер стеган осалалла, кӀиллолла, оьзда вацар лорура цара массо а хенахь. Цул доккха эхь дацара доьзална хьовха, тайпанна а, юьртана а тӀедаа. Мацах цхьана хенахь шу цхьамма ша-шен вийна хиллера бохуш, тӀаьхьарчу тӀаьхьенна тӀехбеттамаш бора. Ӏела ломан басах хьалавоьдура. ДӀа мел тосучу цу гӀулчаца, цунна дуьхьал хӀуьттуш шен дахар дӀадаханчу буьрсачу шерийн Ӏаьржа денош, жимчохь хилларш, баккхийчийн дийцарех дагадогӀуш, тӀеман кхехкар, малхетта къесах лепа тарраш, цхьамзанаш, йогу ярташ, стигалахь соьца Ӏаьржачу кӀуьран мархаш, зударий, берийн маьхьарий, хьайбанийн Ӏехар, жӀаьлийн ухар, бӀеннаш, эзарнаш кешнийн керла-керла баьрзнаш, хӀолламийн хьаннаш, декъий, цӀий, цӀий, татолашца, иттаннаш шерашкахь саццанза, маршонехь къуьйсу бӀаьрзделла хьийза адам, мацалла, цамгарш, паччахьан Ӏедалан къизалла. Кхузахь мукъана а маьрша, Делан цамгаршца Ӏожалла тӀеоьцийла хиларе довка даьхна, махках бевлла схьакхелхина 5000 доьзал. ХӀара туркойн жоьжахати. Дерриш карладуьйлура, дерриг дуьхьал хӀуьттура. Да, нана, йижарий, вежарий, доттагӀий, нийсарой, бӀаьхаллий, накъостий. ТӀамой, мацаллой хӀаллакдина зударий, бераш. Царех хӀоранна гӀаларто Ӏелех бехк боккхура. ТӀаьххьарчу вешех ваьлча, хьо цхьа а вуьсу хӀунда моьттура хьуна? Хезара цунна цхьанхьара гуш воцчун аз. Мила ву дуьненахь цхьалха? Нахана хиллачу диканехь а, вонехь а дакъалаца стогалла а, тешам боцу кӀилло, ямартхо ву-кх, амма къонах цхьа а вац. Дуьненахь мел долу догдика адамаш дерриш цуьнан йиша-ваша ду. Ткъа кӀилло, ямарт, тешха стаг, иза ворхӀ вешин ваша велахь, цхьа а ву. Кхетий хьо, Ӏела, ву хӀун верза? Тхан чӀирий къонахалла ца тоьхна, воьду хьо, хезара зударийн, берийн белхаш. Атта ду тарх тӀера чу а иккхина вала. МостагӀех бекхам эца, къийсаман некъ чекхбаккха къонах веза. КӀилло, кӀилло! Хьажал схьа, оха Ӏожалла тӀе муха эцна. Чевнаш дерина шайн догӀмаш оьхьур тоххара вукху дуьненан бирзинчу цуьнан бӀаьхаллин накъосташ, къеначу тӀемалоша. Дицделла хьуна, оха Ӏожалла тӀе муха эцна. ХӀан-хӀа, иза сан кӀант вац. Цкъа гучу а даьлла, дуьхьал куьйгаш туьйсуш, мархашлахь къайладелира цуьнан ден гӀаларт. Сан цӀий хила йиш яц иштта осал, кӀилло кӀант. Ӏели, сан жима Ӏела, хьо мича вогӀу? Нана хьалха лелхара цунна. Ца го хьуна, дуьненах марзо оьцуш бевллачу хенахь, заманан халалло хеназа кхалхийна хьан йижарий? Ца го хьуна, шуна болчу сингаттамо къиза йийна со? Тхан чӀирий къонахаллам ца тоьира хьан? Вай цӀенна эхь мукъа а ма дехьа, айхьа дагалаьцнарг ахь чекхдаккхахь, ас баийна накха хьарам бу-кх хьуна. Ву хӀун верза, Ӏела, ву хӀун верза? Вийна со цӀа валийначу дийнахь сан 17 шо а ца дуьззера. Хьан 34 ду, хӀетте а воьхна, кхеравелла, хьаьдда вогӀу хьо. ХӀан-хӀа, Ӏела, сан ваша вац хьо, элира цӀийша а висна гучуваьллачу лоьмас. Ас Ӏийшинчу халонийн эзарлагӀа дакъа ца гина хьуна, лоьмина дуьхьало йира Ӏелас. Ахь цхьана шарахь бен ца бина тӀом ас 16 шарахь, хьо шолгӀачу чевнах велла, суна тӀехь уьш исс ю. Хьо вайн дена тӀаьхье велла, ткъа ас шу массеран а Ӏожаллин къаьхьо мелла. Со-м адам дай, кхидӀа садетта ницкъ бац, хьере хилла. Саца, мича воьду хьо? Аьрзун омре буьрса мохь хезира цунна тӀаьххьара. Цхьа сахьт хьалха ас хьайга дина весет масех дицдехьа. Маршо ян Ӏожалла бохург, маршо яккха ницкъ ца тоьахь, бертах а эккхий, ле бохург даций, ткъа герз карахь, къийсамехь вожа бохург ду. Хезий хьуна, Ӏела, маршо ян Ӏожалла? ВайгӀарчу бохамна бехкечех бекхам ца оьцуш, суна дуьхьал ван пурба дац хьуна ца аьллера ас хьоьга? Ткъа хьо, атталц, со лаьтта а ца кховдош, суна тӀаьхьа сихвелла. ЦӀаьххьана са метвеана сецначу Ӏелина, ша 100 аьрш лекхачу берда йистана кховлучу генахь карийра. Чухьаьжначу цуьнан кешнашна аьхкина гу, лахо Ӏин йисте охьадехкина декъий гира. Цига хьийзаш бара бес-бесара духаршца, амма цхьатерра беркъий, масех къомах божарий, зударий. ХӀинца дӀатийнера зударий, ца хезара тийжарш, цӀогӀане маьхьарий, гӀаргӀов йоцуш тийна. Байанчийн декъий лаьтте луш дара адамаш. ХӀан-хӀа, Ӏела цхьаъ вацара оцу дийнахь, вешачух къаьстина бӀаьрзвелла хьийзаш. Аьрзус ма-аллара, и дуьххьара а, я тӀаьххьара а вацара вешех къаьстина. Масане хир ву царалахь тӀаьххьара висина ваша, йиша, доьзалхо дӀавуллуш. Амма тарх тӀе хьалаваьлларг цхьа Ӏела бен вац. ХӀинца иза ша ца тешара, ша дагалаьцначух. КхоалгӀачу теснехь бердах оьккхура иза. ТӀаккха иза лахьо даьӀахк йоцуш ваьржар вара. Эзарза Ӏожалла эшийна, дийна волу шаьш жоьжахати веана, маьхьшаре гина, сиртан тӀехваьлла, Ӏела ле бердах эккхий. Ой, иза зудах яций? Зуда хӀунда хьехайо? Зудчо мичара дийр ду ишттаниг? Иштта лечу стеган цӀе а яц. Аьрзу, со вуха вогӀу хьуна, мохь туьйхира цо лах чу а йирзина. Маршо, я Ӏожалла. Лах чу воьссича цхьана юкъарлахь иза тӀе Ӏоттавелира. Деттачу цӀийлахь тӀехула йоьза, мозий хьийзаш, меженаш яржийна аркъал Ӏуьллучу шен ненах хьерчаш, шийла мохь хьоькхучу дерзинчу жимачу берана. Ӏела гучуваьлча, ши куьг хьалха а кховдийна, дуьхьал хьаьдда иза. Цуьнан настарх хьаьрчира. Цуьнан баьллачу, модаш буьзинчу коьртах куьг хьаькхна, йоӀ хьаьстира Ӏелас. ТӀаккха тӀе вахана, Ӏадийна, къаьрзинчохь севцна зудчун бӀаьргаш дӀахьулдеш, цуьнан юьхьтин кортале тесна, йоӀ мара а йоьллина, шен беллачарна декхар дӀадала вахара. Дозанал дехьа, воккхачу эло Михаил Николаевича кхидӀа а яздора шен вешига Александр шолгӀачуьнга. Кху сахьта кхелхинарш Сагантлуке-хула юхабуьгуш бу, вай комиссаран бертахь йовхо тӀекхаччалц аьлла. Карса а, Алтинский а пашаликашкахь цомгаш, гӀелбелла 140 доьзал битина. Кхелхинарш вай дозанашкара юхаберзо эскарш хьовсорца цхьаьна, цара лакхахь йийцина талораш ярна а, шайна луъург лелош хиларна а, цаьргара герз дӀаэца сацам бина туркойн Ӏедало. Мушехь вай дозанехь хиллачу гӀуллакхех лаьцна болчу хаамашца цхьаьна инарла-адъютантера Игнатьевгара сан гӀоьнчане хаамаш кхаьчна, оцу гӀуллакхаша Порте Ӏаламат чӀогӀа са а гатдина, Мушана а, Эрзрумана а тӀе мехкан массо а маьӀӀера, столицера цхьаьна эскарш оьзна, кхелхинчарна тӀе шен зуламе Ӏаткъам ца байта. Кундухов кхайкхина Константинополе дӀа а вигна, цигахь цунна кхин декхарш лур ду. Нохчаша цигахь лелочу гӀуллакхаш дерригенех дог даьккхинчу Портас, хьовха, уьш ма хьехочохь дацара, муьлхха кавказский ламанхой Турце тӀеэца дуьхьало йо бохуш. Цундела цигахь хӀоьттинчу хьолан ойла а йина, ас сацам бина, тӀедогӀучу шарахь кхалхо билгалбина нохчий цкъачунна ца кхалхош совцо. Кавказский эскарийн коьрта командующий инарла фельдцейхмейстер Михаил, лоьмар, 1868, 28-гӀа декабрь, 1865-гӀа шо. Оцу хенахь Турцехь, кхечахь, шайн хӀоьттинчу бохамах лаьцна тӀаьхьо Тарама шен юьртахошка яздора. Ӏа герга гӀортарна, Мушехь тхайх нийсса ах адамаш хӀаллакьхиларна, дерриг а ца леш кӀелхьардовладаларг дог даьхна, Москва паччахьан мехкан дозанаш дуьйладелира тхо. Цигахь туркойн эскарш дуьхьал девлира тхуна. Шина а агӀорчех дикка адамаш дайира, эххар а тхуна дуьхьал ваьллачу эскарпашас меттигера бахархой тхох кхоьру аьлла, бахьана а хӀоттийна, Мушехь а, Гасан-гӀалахь а герз дӀаийцира тхоьгара. Тхайгара герз дӀаоьцурш бусалбанаш ца хиллехь, царех латта дино тхаьш бакъо луш хиллехь, оха иза дӀалур дацара, тхаьш дерриг а делла дӀадовлалц. ТӀаккха тхо дӀасадаьржира Диарбекире, Чабакчаре, Муше, Гасан-гӀале, Эрзруме. Цул тӀаьхьа, 6 шо даьлча, лечкъина Даймахка цӀа вирзинчу Маккхала Бенахь шен бӀаьхаллин накъосташка дуьйцура. Тхо Хонкара кхаьчна, дукха хан ялале, докъара, даржо мохк ца хилла, мацалла делира тхан даьхни. Бераш мацалла ца далийта гӀерташ, тхаьш салпал йоьхкина, кхачийра оха. Хьалхарчу деа шарахь туркойн Ӏедало дама а, цкъа-цкъа дуга а лора тхуна, амма иза тхуна логах тохалла ца хуьлура. Халла луш долу иза сацийра тӀаьхьарчу шерашкахь. Мангало буц санна хьоькхура тхо, мацаллой, уьной, махкаллой. Туркойн Ӏедалан омрица 1000 стаг волуш Диарбекирерчу нохчех дошлойн бӀо вовшах туьйхира, цуьнан эзарчу хӀоттийра аьрстхойн юьрта тӀе Цуги Ӏайлаханан вешин кӀант, 40 шо хенара Шамхалбек. Оцу хенахь Ӏаьрб-махкахь хилла гӀаттам хьошуш дакъалоцуш бара Диарбекирерчу нохчийн и бӀо. Нисса 100 шарахь ша мерза сатийсинарг кӀезиг хиллехь а, кхочуш хилира Оттоманийн порти. Амма иза кӀезиг хилла ца Ӏаш, дуьххьарлера а, тӀаьххьара а кхиам бара цуьнан. Хьалхарчу книгин чаккхе, 1962-й, 1970-й шераш. Мескита, Москва, Мескита. Айдамиров Абузар, «Еха буьйсанаш», роман «Хенан хаамаш», шозлагӀа арахецнарг Соьлжа-ГӀала, Нохч-ГӀалгӀайн издательство «Киншка», 1990-гӀа шо. 560 агӀо.